Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 20. júní. Fyrir fundinum liggja 23 mál. Við hefjum leika á umræðu loftgæði samanber 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 19. júní að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata, Viðreisnar og Vinstri grænna. Og frummælandi málsins Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og kæru borgarbúar. Mikilvægi loftgæða í okkar iðandi borg mál sem hefur fengið aukna og verðskulda umræðu. Með aukinni heilbrigðisvitund hafa kröfur aukist að tryggja íbúum borgarinnar bestu loftgæði hverju sinni. Þetta gert til að koma í veg fyrir það heilsutjón sem mengun og svifryk geta haft í för með sér og á þetta sérstaklega við fólk með skert öndunarfæri en ekki síður til að vernda okkar yngstu borgarbúa fyrir skertri lúnarýmd. Reykvíkingar búa við mjög góð loftgæði þegar miðað við á heimsvísu, en borgin númer 7 á lista Umhverfisstofnunar Evrópu yfir þær borgir í Evrópu sem hafa bestu loftgæðin. Þó að það sé vissulega góður mælikvarði, þá það augljóst að það má gera mun betur og bregðast við þegar uppkoma aðstæður í borginni þar sem ógna heilsu fólks. Talið að 2–3% dauðsfalla á Íslandi megi rekja til mengunar hjá fólki með undirliggjandi sjúkdóma samkvæmt Umhverfisstofnun. Það allt að 60 einstaklingar á ári og við þessu þarf sannarlega að bregðast, en förum aðeins yfir hvað við að gera í dag. Frá 2009 hefur Reykjavíkurborg verið með viðbragðsáætlun í formi skammtíma aðgerða þegar loftgæði slæm. Reykjavíkurborg var fyrsta allra sveitarfélaga til að innleiða slíka viðbragðsáætlun og henni framfylgt af heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur og starfsfólki borgarinnar. Viðbragðsáætlun þessi samanstendur af aðgerðum sem hægt að grípa til ef loftgæði slæm, þar á meðal viðvörunum þegar mengunarefni fari yfir ákveðin mörk, þar sem hvatt til þess að draga úr umferð og virkja notkun á vistvænum ferðamátum. Tilkynningum komið á fjölmiðla, leikskóla, grunnskóla og íþróttafélaga meðal annarra og sérstaklega hugað að því að koma upplýsingum til þeirra hópa sem hvað viðkvæmastir fyrir. Þessar tilkynningar einnig hægt að sjá á heimasíðu borgarinnar. En aðgerðirnar snúast ekki eingöngu upplýsingamiðlun. Í aðgerðaráætluninni einnig farið í aðgerðir til að rykbinda stóra stofnbrautir og forvirkar aðgerðir svo sem efnisval varðandi hálkuvarnir. En nú í vetur var ákveðið af stýrihópi vetrarþjónustu að söltun væri valdaleiðin í hálkuvörn á stigum fram yfir Söndun. En einnig var aukin áhersla lögð á tíðari þrif á götum. Aukin umræða hefur skapast í kringum hvaða aðgerðir heilbrigðiseftirlit borgarinnar geti beitt til að draga úr mengun og tryggja þannig bætt loftgæði og þá helst hefur rætt takmörkun á bílaumferð götur borgarinnar. Ljóst að áramót voru loftgæði slæm og köfnunarefnisdíoxíð fór ítrekað yfir heilsuverndarmörk og þá spurningin hvernig hægt að bregðast við svona toppum til að koma í veg fyrir slíka daga. Í dag starfar heilbrigðiseftirlitið eftir verklagi sem ég nefndi hér áður. Fyrir 2 árum, í janúar 2021, voru lögð fram í samráðsgátt drög að reglugerð takmarkanir og bann veghaldara við umferð vélknúinna ökutækja stundarsakir vegna loftmengunar og gaf heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur umsögn hana. Niðurstöður samráðs hafa ekki verið birtar og reglugerðin hefur ekki komið út.
Þar með hefur ákveðin forvinna verið þegar unnin og því möguleiki að taka þær umræður áfram. Augljóst að samtal þarf að vera gert í samráði við nærliggjandi sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem og Vegagerðina sem veghaldari á okkar stærstu umferðaræðum. Án náins samstarfs milli sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu, Vegagerðarinnar og lögreglu erfitt að sjá hvernig niðurstaða takmörkun umferðar á höfuðborgarsvæðinu geti átt sér stað. Þá má ekki gleyma hlutverki Veðurstofunnar og samráð við hana þar sem möguleiki að spá fyrir svona dögum og þannig gefa út viðvaranir fram í tíma því veðurfar leikur stórt hlutverk þessa daga þar sem loftgæðin eru sem verst. Ég get ekki lokið minni umræðu hér án þess að minnast á fílinn í herberginu, nagladekkin. Umræða nagladekk hefur lengi verið fókusmiðjan þegar kemur að umræðum svifryk í borginni. Það nauðsynlegt að draga úr notkun nagladekkja innan borgarmarkanna því aðrir kostir eins og harðkornadekk gætu dugað hér innan bæjar. Við erum hins vegar höfuðborg Íslands og hingað kemur fólk akandi frá svæðum þar sem bíleigendur kjósa nagladekk vegna öryggissjónarmiða. Mér finnst að Reykjavíkurborg eigi í fyrsta lagi að tryggja að götur séu greiðfærar með öflugum hálkuvörnum og snjómokstri og minnka þannig þörfina fyrir nagladekk. Í öðru lagi á Reykjavíkurborg að upplýsa og fræða áhrif nagladekkja á loftgæði og hvetja til þess að bíleigendur velji dekk við hæfi. Og ennfremur ætti Reykjavíkurborg að hvetja stjórnvöld til þess að skapa hvata fyrir bíleigendur til þess að velja vistvæn dekk frekar en nagladekk. Það mætti gera með stýringu á verði vistvænna dekkja. Erindisbréf frá borgarstjóra stofnun starfshóp aðgerðaáætlun loftgæði var samþykkt í borgarráði síðastliðinn fimmtudag, en markmið með starfshópnum að marka langtíma stefnu loftgæði og uppfæra aðgerða- og viðbragðsáætlun Reykjavíkurborgar. Sem formaður þessa starfshóps hlakka ég til að takast á við þá áskorun að tryggja bætt loftgæði í okkar höfuðborg. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Líf Magnúðardóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, loftgæðamál hafa verið mér hjartansmál alveg frá því ég byrjaði að hafa afskipti af stjórnmálum. Og þó að loftgæði Reykjavík séu ein þau bestu í heimi, þá fer svifryk engu að síður yfir heilsuverndarmörk og það ógn við heilsu okkar og líf og spillir annars góðum loftgæðum. Umferð og útblástur bíla helsta orsök svifryksmengunar og þá sér í lagi bíla á nagladekkjum. Og þá skipta aðrir þættir máli í myndun svifryks eins og slit á vegum, bremsum, dekkjum en einnig hefur tegund vegyfirborðs, umferðarmagn, umferðarhraði og vegþjónusta eins og söltun og skolun áhrif. Að búa við svifryksmengun sem fer yfir heilsuverndarmörk og setur þannig heilsufar íbúa höfuðborgarsvæðisins í hættu, það algjörlega óásættanlegt og við eigum og verðum að bregðast við með þeim tiltæku ráðum sem hafa gefist best og aðrar borgir hafa sýnt okkur að duga. Það hægt að grípa til skammtíma og langtíma mótvægisaðgerða, meðal annars með því að setja skammtíma takmarkanir og fjölda bíla og lækka umferðarhraða ásamt því að bleyta götur þegar þurft er. Þetta vitum við allt saman. En eins og kom fram í máli Aðalsteins Hauks Sverrissonar, borgarfulltrúa, að þá eru þetta líka naglanir og við því þurfum við að bregðast. Minnum þess að eitt sem fórum við í ágætis átak, þetta á ekki alltaf að vera átak, þetta á bara að vera normið.
Við eigum öll að temja okkur naglalausan lífstíl. En hvað sem þessum aðgerðum líður, þá áríðandi að við sem við stjórnvölin erum grípum til allar þeirra árangursríka aðgerða til þess að draga úr umferðartengdri loftmengun. Vegna þess að sandurinn sem héðan kemur á Suðurlandinu, við getum lítið við honum gert nema þá að fara í einhverjar viðbragðsaðgerðir. Við ráðum svo sem ekki mikið oft við náttúruna, en við ráðum við því sem við sannarlega höfum búið til sem maðurinn gerir. Þann 1. janúar 2020 þá tóku ný umferðarlög gildi og samkvæmt 85. grein þeirra að þá unnt að takmarka eða banna umferðarstundarsaki á vegi eða svæði þegar mengun yfir heilsufarsmörkum eða hætta talin á að svo verði. Og til grundvallar slíku banni að þá skal liggja fyrir rökstuðningur fyrir takmörkun umferðar vegna mengunar, studdu mælingarniðurstöðum og mengunarspá. Og þetta höfum við allt í höndunum og getum strangt tekið brugðist strax við. Mér finnst bara mjög gott að við sem að setja af stað þennan stýrihóp. Ég var þegar farin af stað með vinnu inn á umhverfis- og skipulagssviði í hinu farsæla góða vinstri meirihluta, en nú hefur náttúrulega hinn misfarsæli meirihluti tekið við. Halda því til haga hérna fyrir Sjálfstæðisflokkinn sem í rauninni að móðga okkur vinstri með því að kalla þennan meirihluta vinstri. En þrátt fyrir þennan útúrdúr að þá liggur ýmislegt til inn á sviðinu hvað við getum gert. En svo það líka þannig að við erum að innleiða snjallborgina með snjöllum umferðarljósastýringum, við getum notað snjöll hraðastýringar umferðarljósatæki eða hvað það heita, ég veit það ekki alveg. En þetta allt saman til og þessu hefur verið beitt víða í Evrópu og bandarísku borgum og þetta það allt þarna. Við þurfum bara að safna þessu saman og við þurfum að hafa hugrekki til þess að beita þessum tækjum sem við höfum. En sem sagt, ég fagna því að þessi stýrhópur sem þessi tillaga var lögð fram á okkur Vinstri grænum hérna í upphafi ársins að setja saman þennan stýrhóp til þess að einmitt að sanka að sér og vera með svokallað með leyfi forseta best practice. Ég fagna því að hann sé að fara að vinna aðgerðaáætlun gula og gráa daga. Það margt róttækt sem hægt að gera og ég vona svo sannarlega, svo ég ítrykki það enn og aftur, að hann hafi hugrekki til að beita þeim róttæku aðferðum og aðgerðum sem hafa sannað sig í öðrum borgum og gætu duga vel hér. Mér langar líka að nefna það að endurhönnun gatna og takmörkum mengandi þátta gegnir það mestu. Og þetta ekki bara loftgæðamál, heldur þetta líka loftslagsmál. Og það umferðin sem við eigum kappi við að etja til þess að ná niður. Þannig að þetta bæði loftgæðamál en líka loftslagsmál. Þannig, gerum allt til þess að endurheimta frelsi okkar til þess að vera úti á stilltum frostdögum og fallegum vordögum og við skulum ekki leyfa mengunni að hafa vinninginn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Meðal manneskjan andar að sér 11.000 lítrum af loft á dag og því gríðarlega mikilvægt að tryggja góð loftgæði, að við séum að anda að okkur góðu lofti í þeim 25.000 andadráttum sem við drögum að jafna inn yfir daginn. Og þegar við að tala aðgerðir til að bæta loftgæði, þá þarf að fara að rót vandans sem hér meðal annars kapitalisminn og hvernig auðvaldi hefur fengið að éta upp náttúruna sér til hagnaðar. Þá þarf að beita aðgerðum líkt og sköttum og reglum gagnvart fyrirtækjum sem menga mest og það lífsgæði almenning sem að vera leiðarljós allra loftslagsaðgerða en ekki hagnaðarkrafa fyrirtækja eiganda. Og til að bæta þau lífsgæði og skoða hvað við getum gert núna hér í borginni, þá þarf að tryggja góðar umhverfisvænar samgöngur og hér nauðsynlegt að leggja áherslu á að efla almenningssamgöngur.
Þær þurfa að vera það góðar og áreiðanlegar þannig að hægt sé að leggja bílnum og treysta því að strætó muni skila þær alla leið. En við búum ekki við þannig aðstæður, strætó óáreiðanlegur, ferðir ekki nógu tíðar og ferðatími langur og þrátt fyrir það að leiðirnar þekja ekki svæðin nægilega vel og þannig að oft þarf að ganga talsverða vegalengd til að komast á leiðarenda. Ofan á það búið svo illa farþegum sem reiða sig á strætó dag eftir dag, helgar, snemma á morgnana og seint á kvöldin þar sem það ekki einu sinni hægt að hafa samgöngumiðstöðvar opnar yfir þann tíma sem að strætó gengur. Og skoðum til dæmis Mjóddina, þá auglýstur tími sá að það lokar alltaf klukkan 6 á kvöldin og á virkum dögum opnar 7 á morgnana, svo opnar Mjóddin 10 á laugardögum en ekki fyrr en 12:30 á sunnudögum. Og ég veit að það stundum svona opið fram yfir lokunartíma en það ekkert öll sem eru meðvituð það og þessi opnunartími, hann ekki beint að segja kæru strætófarþegar, verið velkomin að bíða hérna inn í hitanum og fá okkur sæti á meðan að beðið eftir vagni. Og svo það hlemmurinn sem mörg upplifa að sé ekki fyrir sig, að hlemmurinn sé ekki fyrir þau sem að bíða eftir vagni, heldur fyrir greiðandi viðskiptavini sem snæða á máltíðum í mathöllinu og södra þar hvítvín. Og eins og með Mjóddina þá hlemmur ekki búin að opna þegar fyrstu vagnar fara þar Og af hverju ég að tala allt þetta, opnunartíma samgöngumiðstöðva og það auðvitað til að draga fram að vilji stjórnvalda eða frekar vilja leysi til að skapa góða umgjörð utan almenningssamgöngur, það ræður miklu í því hvort að fólk sé tilbúið til þess að treysta strætó eða ekki. Allt þetta skiptir máli. Og þegar ekki hugað að almenningssamgöngum, þegar ekki litið til reynslu þeirra sem treysta algjörlega á strætó og til þeirra sem starfa sem vagnstjórar, að þá grotna kerfið niður og það ekki verið að bæta strætó og með því í raun verið að ýta fólki frá þeim möguleika. Og þegar við erum að ýta fólki frá því að nota almenningssamgöngur, þá hefur það auðvitað neikvæð áhrif á bílaumferð og mengun sem hlýst af því. Og í nýlegri könnun kom sem sagt fram að það sem standi helst í vegi fyrir því að fólk noti strætó að leiðakerfið henti illa, til dæmis tímasetningar sem henta illa og að ferðatími sé of langur og þá einnig stór hluti sem telur sig ekki þurfa á strætó að halda. En þetta kemur allt fram í könnun prósent fyrir strætó í maí 2022. Og svona viðhorf síðasta meirihluta borgarstjórnar og þessi með núna sá að í framtíðinni komi borgarlína sem muni leysa samgönguvandann og því óþarf að vera að bregðast við stöðunni í dag. Og með þessari nálgun þá ekkert gert til að leysa stöðuna núna. Og til þess þá þarf að hlusta á það sem strætófarþegar að kalla eftir og nota það til að bæta strætó og þar með auka líkurnar á því að fleiri sjái sér fært að treysta strætó í stað bílsins. Það sem strætófarþegar hafa verið að kalla eftir til dæmis fleiri ferðir, að vagnar byrja að ganga fyrr á virkum dögum og helgar og rútín okkar náttúrulega svo misjöfn þannig að sum byrja að vinna snemma, önnur klára seint og það mikilvægt að hafa almenningssamgöngur í boði út frá mismunandi vakta og vinnutíma fólks. Þá hefur líka verið kallað eftir tíðari ferðum, ekki bara yfir daginn, heldur líka á kvöldin og helgar og þá þarf einnig að bæta aðstöðuna, að hafa góð biðskýli og aðlaðandi samgöngumiðstöðvar. Þannig að eitt af fyrstu skrefunum í því að bæta loftgæðin og tryggja heilnæmt umhverfið, það hlýtur að vera að draga úr mengun með því að bæta vistvænar almenningssamgöngur og gera þær svo góðar þannig að sem fæstir telja þörf á því að vera á bíl og að við bara gerum almenningssamgöngur bara virkilega aðlaðandi. Við getum ekki lagt ofurtrú á það einn daginn muni fleiri nota almenningssamgöngur ef við erum ekki að bæta þær núna út frá reynslu þeirra sem að best þekkja til. Og svona annað sem að snýr beint að okkur og varðar heilnæm loftgæði náttúrulega aðstaða og skattlagning á mengandi skemmtiferðaskipum og það að tryggja aðgengi að góðum grænum svæðum í nærumhverfi okkar allra sem svona stuðpúði gagnvart slæmum loftgæðum. Og það ekki bara nóg að grænu svæðin sé til staðar, heldur þurfa þau að vera aðlaðandi, vel skipulögð og vel hirt þannig að fólki líði vel þar. Þannig að svona
Til að draga þetta saman þá þarf að stórefla almenningssamgöngur og beita öllum aðgerðum sem hægt gagnvart mengandi starfsemi okkar nærumhverfi og efla aðgengi að góðum og vönduðum grænum svæðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Frú forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Til umræðu nýlega stofnaður stýrihópur sem hefur það hlutverk að marka langtímastefnu loftgæði og uppfæra aðgerða og viðbragðsáætlun Reykjavíkurborgar loftgæði. Flokkur fólksins styður að sjálfsögðu þessi megin sjónarmið sem felast í þessari áætlun og að halda svifryksmengun innan lögbundinna marka. Orkuskipti eru mikilvæg en Flokki fólksins finnst ganga allt of hægt að breyta bílaflota Reykjavíkur yfir í vistvæna bíla. Flokkurinn óskaði upplýsinga hversu margir bílar í eigu Reykjavíkurborgar væru vistvænir rafmagnsbílar eða metanbílar. Okkur barst svar í febrúar 2023 og það var sagt að segja sláandi að sjá hve hægt hefur gengið að koma á vistvænum ökutækjum í borginni. Samkvæmt upplýsingum frá sviðum borgarinnar og B-hlutafyrirtækjum Reykjavíkurborgar þá meiri hluti bíla, dísel eða bensínbílar. Sem dæmi, af 72 strætisvögnum eru 50 dísilvagnar. Orkuveita Reykjavíkur á 200 bíla og 117 af þeim eru dísilbílar. Þarna eru svo sannarlega sóknarfæri hjá borginni til að gera betur, því það sýnir ekki mikið metnað í að flýta orkuskiptum þegar aðeins fjórðungur bílar sem borgin notar eru knúnir af vistvænum orkugjöfum. Eitt af markmiðum stýrihópsins að breyta ferðavenjum Reykvíkinga og það væntanlega átt við að borgarbúar nýti sér í auknum mæli almenningssamgöngur. Flokkur fólksins telur mikilvægt að þessi byrja á því að fá skýringar á hjá Reykvíkingum hvers vegna þeir nota ekki almenningssamgöngur í meira mæli og eitthvað í framkvæmd almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu sem höfðar ekki til almennings. Og ég vil taka svo hjartanlega undir með borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að það augljóslega eitthvað að. Og það svo mikilvægt að vera í góðu sambandi við fólkið í borginni, við borgarbúa, og fá þau með okkur í lið því við þvingum ekki fólkið í almenningssamgöngur eða að hjóla. Svo geta nú reyndar ekki allir hjólað. Já, við þurfum að í stuttu máli þá eru almenningssamgöngur á engan hátt valkostur við einkabílinn eins og staðan í dag. Í mörgum löndum Evrópu eru til almenningssamgöngur sem virka, sem sagt í raunverulegu valkostu við einkabílinn og við ættum að horfa til þeirra. Og það staðreynd að einkabíllinn sá ferðamáti sem flestir kjósa og ekki hvað síst þeir sem vinna fjarri langt frá heimili sínu og bílum fyrir fjölgandi, það sína staðreyndir. Já, og Flokkur fólksins hefur ítrekað og margsinnis bent á ljósastýringavandamál og tafir og teppir í umferðinni og þær valda mengun, tafirnar, þannig að við þurfum að greiða þar úr. Grunnreglan á að vera svo að einkabíllinn á að komast frá A til B með sem minnstum hindrunum og stoppum svo að hann sé minnst í gangi og þannig mengar hann minnst. Já, markmið hópsins að minnka hlutfall nagladekkja sem bara gott markmið. En við teljum að það megi aldrei vera á kostnað öryggis. Ekki má gleyma hvar við búum og við hvaða veðurskilyrði. Ef veturinn snjóþungur verða alltaf einhverjir að vera á nagladekkjum svo þeir komist leiðar sinnar.
Hver og einn verður að meta þetta og taka mið af aðstæðum. Ekki á að refsa fólki fyrir að vilja lifa við öryggi og fólk sem telur að það verði að vera á nagladekkjum á að hafa val það. Auk þess getur skipt máli hvernig malbyggið samansett og hvernig það þrifið. Þessi atriði geta haft mikil áhrif á svifryksmengun. Ef svo þá ábyrgð Reykjavíkurborgar mikil að taka fram malbygg sem hefur sem minnsta svifryksmengun í för með sér og án tillit til hvernig dekk ökumenn nota. Fulltrúi Flokks fólksins hefur ítrekað rætt loftgæði á kjörtímabilinu og hefur skorað á Reykjavíkurborg að taka frumkvæðið og skoða möguleikann á öðrum valkostum en flugeldasýningu á stórum viðburðum sem borgin kemur að, eins og hverfishátíðum og á menningarnótt. Jafnframt lagði Flokkur fólksins til að borgarráð samþykkti að hvetja borgarbúa til að styrkja starf björgunarsveita án þess að kaupa flugelda. Mikið svifryk hefur mælst í loftinu áramót af völdum flugelda og svifryk frá flugeldum talið varasamt og heilsuspillandi, eins og við erum að ræða hér. Flokkur fólksins hefur ítrekað lagt til að dregið verði úr ferðalögum borgarfulltrúa, borgarstjóra, starfsmanna og embættismanna allra sviða. Fjarfundir ætti að vera meginreglan þegar kemur að fundum fjarri vinnustað, en með slíku fyrirkomulagi væri dregið verulega úr kolefnisspori og kostnaði. Umhverfisráðherra hefur tekið þetta skref nú þegar í sínu ráðuneyti og borgin gæti tekið það ráðuneyti sér til fyrirmyndar. Annað, eitt af því sem ekki hefur verið horft til í baráttunni við svifryksmengun trjágróður. Rannsóknir sýna að trjágróður dregur úr svifryki. Plöntun trjáa einföld aðgerð sem hefur góð áhrif. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt til við skipulagsyfirvöld að þau stórauki plöntun trjáa meðfram stórum umferðaræðum í borgarlandinu. Einnig höfum við lagt til að hafi verið skógrækt til kolefnisjöfnunar, allt frá græna treflunum við Rauðavatn að Hengli. Við höfum jafnframt lagt til að Reykjavíkurborg hætti að slá gras á mönum og umferðareyjum. Að slá þessi svæði óþarfi eins og margir hafa bent á. Villigarðar eða órækt nú viðurkennt sem hluti af sjálfbærni. Þessi svæði eiga að fá frið til að þróast samkvæmt náttúrulegum ferlum og auk þess dregur þessi aðgerð úr mengun. Þetta sem sagt okkar innlegg í vinnu þessa stýrihóps og vonandi horft til þessara þátta og svo vil ég bara óska borgarfulltrúanum Aðalsteini Hauki Sveinssyni og þeim stýrihópnum bara velfarnaðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Bondan komin í lag að tæka? Að tæka bonduna? Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér eru loftgæði Reykjavík til umfjöllunar, enda nú búið að skipa enn einn stýrihópinn á vegum borgarráðs sem á að marka langtímastefnu loftgæði og uppfæra aðgerða og viðbragðsáætlun Reykjavíkurborgar bætt loftgæði. Slíkir stýrihópar hafa áður verið á kreiki á þessum vettvangi og borgarstjórn hefur þá samþykkt tillögur að bæta loftgæði í borginni. En þrátt fyrir allar slíka stýrihópa, allar slíkar uppfærslur og allar slíkar yfirlýsingar að bæta ástandið fer svifryk ítrekað yfir heilsuverndarmörk í borginni, þannig að heilbrigðiseftirlitið sér sig knúið til að vara borgarbúa við of mikilli loftmengun. Og þeir sem eru viðkvæmir í lungum eða með undirliggjandi öndunarfæra sjúkdóma ráðlagt að halda sig innandyra. Leikskólar sem staðsettir eru nálægt stofnbrautum hafa sífellt oftar þurft að halda börnum innandyra vegna svifryksmengunar.
Samkvæmt loftgæðaskýrslum Umhverfisstofnunar Evrópu síðastliðin ár er talið að rekja megi allt að 80 ótímabær dauðsföll til svifryksmengunar á Íslandi á hverju ári. Fengnir hafa verið erlendir sérfræðingar til að meta aðstæður hér. Einn slíkur, Larry G. Anderson, kom hér árið 2017 til að rýna gögn loftgæði í Reykjavík og nágrenni sem Umhverfisstofnun og Orkuveita Reykjavíkur hefðu mælt síðustu 2 til 6 árin á undan. En þar var fylgst með magni svifryks, nítróxíð og brennisteinsvetnis í andrúmslofti. Þessi gögn voru síðan borin saman við gögn frá Bandaríkjunum og í ljós kom að svifryksmengunin í Reykjavík var mun meiri en í stórri iðnaðarborg í Bandaríkjunum. Dr. Larry G. Anderson taldi nauðsynlegt að greina betur og rannsaka hvað valdi þessari miklu mengun og taldi að ekki sé hægt að leysa þennan vanda fyrir en vita sér hvað veldur honum. Oft hefur því verið haldið fram að notkun nagladekkja sé að kenna og það hefur nú komið fram hér í máli nokkura borgarfulltrúa sem hafa talað hér á undan mér. En Anderson tók ekki undir það því frá þeim komi gróft ryk en hér sé fínt ryk að ræða sem sé mun hættulegra og sem krefjist daglegra mælinga. Ljóst er að borgaryfirvöld hafa ekki hlustað á né tekið mið af þessum ábendingum né heldur farið í nauðsynlega rannsóknir til að greina orsökina, enda hefur ekki enn tekist að draga verulega úr svifryksmengun og halda henni undir heilsuverndarmörkum. Borgaryfirvöld hafa heldur ekki hlustað á þær tillögur sem lagðar hafa verið fram af okkur sjálfstæðismönnum til að draga úr svifryksmenguninni. Árið 2019 lögðum við fram 5 metnaðarfullar tillögur þess efnis að draga úr svifryksmengun sem vísað var til meðferðar umhverfis- og heilbrigðisráðs, en nú 4 árum síðar hafa þær enn ekki verið teknar til skoðunar. Tillögurnar snúa meðal annars að því að skoða verði efnisval borgarinnar á gæðum þess sands sem dreift er götur og stíga, farið verði ítarlega yfir gæði malbiks sem lagt er á götur borgarinnar, dregið verði úr losun jarðefna á umferðareyjum og gróðursvæðum meðfram umferðarsvæðum, en komið hefur í ljós að jarðefni safnist fyrir við gangstéttakanta og umferðareyjum sem síðan þyrlast upp og eykur svifryk í andrúmsloftinu. Þá lögðum við til að frítt verði strætó á gráum dögum, takmörkun þungaflutninga með efni sem valdi geta svifryksmengun á gráum dögum. Þungaflutningar með uppgröft og jarðefni hafa stóraukist á stofnbrautum á undanförnum árum og eiga stóran þátt í aukinni loftmengun. Því er nauðsynlegt að skoða takmörkun á þessum þungaflutningum með efni á gráum dögum. Þá lögðum við til að unnið yrði gegn dreifingu byggðar í nærliggjandi sveitarfélög með því að útvega hagstæðar byggingarlóðir í borgarlandinu nær vinnustað fólks. Á síðustu árum hefur þéttingarstefna borgarinnar snúist upp í andhverfu sína og leitt til mestu dreifingar byggðar í sögu Reykjavíkur. Þannig hefur fólk neyðst til að flytjast í nærliggjandi sveitarfélög á landsbyggðinni sem hefur lengt vegalendir þess til og frá vinnu. Það nú varla umhverfisvænt. Það er ótrúlegt og óábyrgt hversu lengi borgaryfirvöld hafa látið reka á reiðanum að fara í aðgerðir í þeirri viðleitni að bæta loftgæði í borginni. Því miður hefur borgin skellt skollaeyrum við ábendingum fræðimanna í þeim efnum og ekki einu sinni farið eftir eigin samþykktum í þeim efnum. Ekki einu sinni farið eftir eigin samþykktum. Það nú reyndar svo að það er mörg horn að líta þegar hugað er að loftgæðum í Reykjavík og þeirri mengun sem dregur úr þessum loftgæðum. Borgaryfirvöld skella ekki bara skollaeyrum yfir svifryksmengun. Þau eru nákvæmlega jafn andvaralaus og áhugalaus þegar kemur að jarðvegsmengun og mögulegri dreifingu hennar út í andrúmsloftið. Með hugsanlegum skelfilegum afleiðingum ef ekki er viðhöfð ítrasta aðgærsla. Þetta kom berlega í ljós á síðasta borgarstjórnarfundi þar sem við sjálfstæðismenn settum fram tillögu umhverfismat á jarðvegi þess svæði sem fyrirhugað er sem byggingarland í Skerjafirði. Hversna skildum við sjálfstæðismenn nú hafa farið fram á umhverfismat á þessu fyrirhugaða byggingarsvæði og jarðvegi þess? Jú, það er vegna þess að þarna finnst einhver mengaðasti jarðvegur í borgarlandinu samkvæmt ágætis frummatsskýrslu Eflu. Niðurstaða Eflu gefur til kynna að 88% af öllum heildarjarðvegi svæðisins sé svo mengaður að hann er ónothæfur og ólöglegur í íbúðabyggð.
Þar af 17% jarðvegsins svokallaður rauður jarðvegur, svo mengaður að hann ónothæfur og ólöglegur á öllu byggðu bóli, í íbúðabyggð sem atvinnubyggð. Þennan jarðveg segir í skýrslu Eflu meðal annars: magn og mengandi innihald rauða jarðvegsins með þeim hætti að gríðarlega mikilvægt að átta sig vel á umfanginu. Svo gera megi aðgerðaráætlanir snýr að uppgreftri flutningu, móttöku og meðhöndlun. Enn fremur segir, með leyfi forseta: hér þarf að hefja án tafar samtal við umhverfis- og heilbrigðisyfirvöld, ekki síður en skipulagsyfirvöld, til að koma þessari meðhöndlun og notkun mengaðs jarðvegs í fastar og lögformlegar skorður. Hér augljóslega kveðið á mikilvægi þess að rannsaka svæðið mun betur til að halda vel utan rauða jarðvegi. En borgaryfirvöld hafa ekkert látið uppi frekari rannsóknir svæðisins né neina aðgerðaráætlun. Þvert á móti hafnaði meirihluti borgarstjórnar tillögu okkar sjálfstæðismanna lögformlegt umhverfismat svæðisins á síðasta borgarstjórnarfundi. Á sama tíma heimtuðu sömu borgaryfirvöld að lendingarljós færi umhverfismat til þess eins að öryggisbúnaður við flugvöllinn yrði dreginn á langinn. Ekkert hefur heldur verið gefið upp það hvert eigi að flytja þetta gríðarlega magn af baneitruðum jarðvegi, né heldur hvernig að meðhöndla hann. Ég veit ekki til þess að slíkur móttökustaður fyrirfinnist í landinu. Í síðustu viku átti ég samtal við sérfróða mann skaðlega áhrif þessarar jarðvegsmengunar á heilsufar fólks. Ég bað hann að renna yfir skýrsluna frá Eflu og kíkja þar á töflur yfir mengunarefna í jarðveginum og skaðleg áhrif þeirra. Daginn eftir lét hann svo mælt að hér gæti verið á ferðinni eitthvert hrikalegasta umhverfislys í sögu Reykjavíkur. Meðal efna sem þarna að finna í allt og ríkum mæli kadmíum sem getur valdið krabbameinum, kóbalt sem getur valdið hjartasjúkdómum, taugasjúkdómum og fleiri sjúkdómum, króm sem getur valdið krabbameinum, kopar sem getur valdið lifrar- og nýrnarbilun, nikkel sem getur valdið krabbameinum, vanadín sem getur valdið krabbameinum, sink sem getur til dæmis valdið taugasjúkdómum, blóðleysi, anemíu og fleiri sjúkdómum, margvísleg olíuefni sem mörg hver mjög skaðleg heilsu fólks og PAH sem krabbameinsvaldandi. Kræsingar af þessum toga auka ekki loftgæði og allra síst fyrir þá sem búa steinsnar frá fyrirhuguðu framkvæmdasvæði. En það ekki að sjá að borgaryfirvöld hafi minnstu áhyggjur af þessari mengun sem Efla vara þó alvarlega við. Góðir borgarfulltrúar, það ekki nóg að bretta upp ermar. Það þarf að hefja standa. Það í raun sama hvar komið að loforði þessa borgarstjórnarmeirihluta, alveg sama hvort málefni snúist loftgæði, leikskólarými eða lýðræðishugsjón og íbúðalýðræði. Allstaðar það sama sagan. Allstaðar það orðin tóm. Yfirgengilega skrautlegar yfirlýsingar manngæsku og góðan ásetning þessa meirihluta. Innantómar yfirlýsingar sem allir hafa nú þegar séð í gegnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum loftgæði í dag. Þarft málefni fyrir okkur öll. Við sem þjóð erum nefnilega stolt af landinu okkar, stolt af landsins gæðum, vatni sem við drekkum ferskt úr ám og lækjum, ósnortin náttúra, úvinn og ófyrirséð og blessa lofti sem við öndum að okkur, ferskt, svalandi. Hreint vatn, hreint land, hreint loft. Loftgæði fallegt orð, gæði loftsins sem andað að sér á föstum stað og tíma. Íslenskt samfélag hefur tekið miklum breytingum á skömmum tíma. Bærinn við sundin sem þróaðist í þorp og endaði sem borg. Fólk sækir í þéttbýli og þjónustu, vill búa í borgum og eltir atvinnutækifæri. Reykjavík borg í vexti og alls ekki eina borgin sem í vexti, heldur þetta viðvarandi verkefni allra borga sem eftirsóttar til búsetu.
Samhliða fólksfjölgun og aukinni velmegun fjölgaði bílunum. Með fólki koma bílar. Hefur það komið upp síðustu misserinn að loftmengun fari yfir heilsuverndarmörk. Síðustu 5 árin hefur íbúum á höfuðborgarsvæðinu fjölgað tæplega 28.000, þar af Reykvíkingum tæplega 16. Þegar sveitarfélögin á Reykjanesi eru tekið með þá heildarfjöldi íbúa 255.000 og það 12% fjölgun á umræddu tímabili. Á VF Samgöngustofu kemur fram að heildarfjöldi ökutækja í Reykjavík eru rúmlega 126.000. Þegar höfuðborgarsvæðið og sveitarfélögin á Reykjanesi sem tekin eru saman, þá heildarfjöldi ökutækja 261.000. Fleiri bílar en fólk. Áætlanir gera ráð fyrir svipari fjölgun íbúa næstu 4 árin. Í viðtali sem birtist við Hrafnkell á proppi skipulagsfræðing í Kjarnanum í lok árs 2021 kemur fram með leyfi forseta. Undanfarið hefur árleg fjölgun á höfuðborgarsvæðinu að jafnaði verið 4.000 íbúar. Miðað við hvernig við erum að þjónusta ferðaþörf þessa fólks í dag, þá bætast við 3.000 bílar á hverju ári. Ef þú myndir raða þessum bílum öllum upp á rauðu ljósi við Kringlumýrarbrautina, þá myndir röðin enda við Kúagerði á milli Straumsvíkur og Voga. Það fer í gegnum Reykjavík, gegnum Kópavog, gegnum Garðabæ, Hafnarfjörð og endaði í Vogum á Vatnsnesströnd. Leið sem tæplega 22 kílómetrar. Með hverjum 4.009 íbúum fylgja 3.000 bílar. Þetta þýðir á einu kjörtímabili bætast við 12.000 bílar á götum höfuðborgarsvæðisins. 12.000 bílar. Þetta umbreytingaskeið sem við lifum kallar á nýja hugsun, nýja nálgun og mikið hugrekki. Samgöngusáttmálinn rammar inn hágæða almenningssamgöngur og fjölbreytta ferðamáta. Aðalskipulag Reykjavíkur til 2040 regnhlífin yfir framtíðarborgina, græna þétta mannlífsborg. Svæðaskipulag höfuðborgarsvæðisins sem fangar allt atvinnusvæðið, höfuðborgarsvæði í samfellt búsetusvæði og húsnæðissáttmálinn kortleggur borgina og uppbyggingu næstu ára. Sýn meirihlutans í borginni og okkar í samfylkingunni skýr. Hvað þarf til að skapa grænt, vistvænt og heilbrigt samfélag fyrir okkur öll, komandi kynslóðir og börnin okkar? Því það ljóst að við getum ekki haldið áfram á sömu braut. Fleiri bílar, fleira fólk. Við þurfum færri bíla, fleira fólk, fjölbreytta ferðamáta og hágæða almenningssamgöngur. Og hvernig skyldi það nú vera? Einmitt í loftinu sem við öndum að okkur að finna efni, litlar síbreytilegar agnir sem geta verið á föstu formi eða í vökva. Þessar agnir falla niður úr andrúmsloftinu nálægt mengunar uppsprettum, flokkast í vissa stærðir og þær agnir sem við þekkjum undir heitinu svifryk. Gróft svifryk og fínt svifryk. Gróft svifryk miðast við 2,5 til 10 mikrometra, en fínt undir 2,5 mikrometra. Og ég ætla að biðja ykkur að tapa ykkur ekki í stærðinni, kæra borgarstjórn, en á Vísindavefnum myndi að finna mynd sem hjálpar til að sjá stærðina fyrir sér. 1 korn af fínum fjörusandi eru 90 mikrometrar, mannshár 50 til 70 mikrometrar, þannig að þessar agnir eru agnar smáar. Svifryki sem undir 10 mikrometrum kemst inn í öndunarfæri manna, læðist niður berkjur og þær allra smæstu setjast að í lungnablöðrunum og frásóast þaðan út í blóðrásina. Þannig svifryki ekki bara heilsuspillandi fyrir lungu, hjarta og æðar, heldur ferðast agnirnar í gegnum blóðrásina út allan líkamann og geta valdið bólgum í höfði, leitt til sjúkdóma eins og Alzheimer og elliglapa, fara í gegnum fylgju til fósturs og geta haft áhrif á þroska barna. Rannsóknir sýna fram á að 2 til 4 sinnum meira magn agnar er að finna í öndunarfærum barna en finnast hjá fullorðnum. Börn eru viðkvæmari og útsettari fyrir svifryki og þetta getur hamlað þroska þeirra. Hérna áðan var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að tala vísa í einhverjar rannsóknir, einhvern fræðimann sem taldi að nagladekk hefði ekki áhrif á svifryk. Í íslenskri rannsókn Þrastar Þorsteinssonar, prófessor í umhverfis- og auðlindafræði sem unnin var fyrir Vegagerðina árið 2021, sýnir hann fram á, og hún heitir Áhrif hraða á mengun vegna umferðar, koma einmitt fram sláandi niðurstöður staðreynd nagladekki og hversu víðtæk og afgerandi hlutdeild þau hafa í svifryki. Vissuð þið að bíll á nagladekkjum eys 2 kílóum af svifryki á ári miðað við meðalakstur
á meðan bíll sem eykur á nagladekkja eigi 300 grömm af svifryki. Og þá búið að taka tillit til þeirra þátta í mengun bílsins eins og dekkjaslits og bremsuryks. Einn bíll sem eykur á nagladekkjum á veturna mengar á við 6 bíla sem keyra á annars konar vetrardekkjum. Umhverfis- og skipulagssvið borgarinnar heldur utan talningu á nagladekkjum og samkvæmt þeim tölum 44% bíla síðustu árin en heldum dekkjum. Ef hlutfall nagladekkja 44% á ári og svo reiknum við aðeins miðað við núverandi fjölda bíla í borginni í meðalakstri skila bílar Reykvíkinga 136 tonnum af svifryki út í andrúmsloftið á ári hverju. 136 tonn. Einn stór vörubíl tekur 40 tonna hlass, þannig að við erum að ræða rúmlega 3 stóra vörubíla á ári undir svifryk. Ögn sem við skilgreindum undir 10 mikrometrum verður að 136 tonnum á ári. Ef við næðum hlutfalli bíla á nagladekkjum úr 44% í 20% myndi sami fjöldi bíla skila 84 tonnum af svifryki í andrúmsloftið eða 38% minna. Ef hlutfall nagladekkja næðist niður í 10% yrði samdrátturinn í svifryksmengun 54%. Þannig að það til mikils að vinna að minnka notkun nagladekkja. Forseti, ágæta borgarstjórn, eftir þessa upptalningu þá hljótum við að geta sannmælt að svifryk ekkert smámál í borgarsamfélagi dagsins í dag. Þessa smáu agnir sem í tonnum þyrlast út í andrúmsloftið í kringum íbúan okkar og börnin okkar. Slæm loftgæði að hafa áhrif á heilsu fólks, sérstaklega viðkvæma hópa og börn og eldra fólks og fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin telur léleg loftgæði eina mestu ógn mannkyns. Það til mikils að vinna að draga úr notkun nagladekkja, minnka umferð, lækka hraðan og stýra umferð með gjaldtöku, en á sama tíma undir sterkar almenningssamgöngur, tryggja borgarlínunni brautargengi og hvetja til fjölbreytta ferðamáta. Við viljum ekki vera kynslóðum sem kæfir, komandi kynslóðum í slæmum loftgæðum. Tökum af þeim gæði sem við ólumst upp við, hreint land, hreint vatn, hreint loft. Til þess þarf pólitískt hugrekki að standa með umhverfinu, standa með komandi kynslóðum, standa með börnum okkar allra sem við berum svo sannarlega ríkar skyldur til. Samhliða þessu myndi ég vilja sjá markvissari gagnasöfnun nálægt íþróttamannvirkjum sem liggja við þungar umferðaræðar eins og við Mjódd, Hlíðarenda, Víkina og samhliða Suðurlandsbraut. Það væri líka mikilvægt að halda utan þann fjölda skipta sem stjórnendur í leik- og grunnskólum, jafnvel frístund og íþróttafélögum þegar að forsvarsmenn þeirra og stjórnendur velja að halda börnum innri vegna slæmra loftgæða þrátt fyrir að þau séu innan heilsuverndarmarka. Það sérkennilegt að uppi ríki lagaóvissa heimild sveitarfélaga til þess að standa með heilsu íbúa sinna, að þau hafi ekki skýra heimild til þess að takmarka eða banna umferð stundasakir þegar loftgæði eru heilsuspillandi og það bara mjög gott að fá þetta hreint í þessum stýrihóp. Þannig ég bind vonir við að þessi vinna sem stýrihópurinn leggur upp með og þessi aðgerðaáætlun sem mun fæðast, að setja verið skýra línur að minnka hlutfall negldra dekkja, að ávarpa yrði lausnir til að draga úr loftmengun og að við höfum hugrekki til þess að standa með borgarbú með þessari viðbragðsáætlun sem við munum sjá. Því að við viljum borg fyrir fólk, ekki bíla, fleira fólk, færri bílar, hreinna loft. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Dóra Björt Magnúsdóttir, Guðjónsdóttir. Forseti mun loka mælskrá í þessu máli eftir 2-3 mínútur þar sem ekki hafa fleiri óskað eftir að koma mælskrá í svolítinn tíma. Þannig að gjöra svo vel, Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæri borgarbúar. Ég vil byrja að þakka kollega mínum Söru Björgu Sigurðardóttur borgarfulltrúa fyrir frábæra ræðu. Gaman að hlusta á hana og gaman að hlusta á allar þessar merkilegu tölur því að þær skipta sannarlega máli í samhenginu. Umhverfisstofnun Evrópu hefur metið það svo að á Íslandi megi rekja alltaf 80 ótímabær dauðsföll til svifryks í lofti á hverju ári, eins og hefur verið nefnt hér í dag. 80 dauðsföll, það alveg fullt af fólki.
Eins og sést á mælingum loftmengun oft á tíðum með öllu óviðunandi innan Reykjavíkur. En hvað loftmengun? Hér ein skilgreining tekin úr Læknablaðinu með leyfi forseta. Loftmengun má lýsa sem ástandi þar sem styrkur efna eða efnasambanda í andrúmslofti orðinn það hár að hann veldur óæskilegum eða skaðlegum áhrifum á heilsu almennings eða óæskilegum áhrifum á náttúru eða mannvirki. Enn fremur, loftmengun dregur úr lífsgæðum og lífslíkum manna. Loftmengun dregur úr lífsgæðum og lífslíkum. Vá! Loftmengun dregur úr lífsgæðum og lífslíkum. Þetta sannarlega alvarlegt viðfangsefni. Með þeim alvarlegri. Því þetta snýst ekki þægindi, ekki kósí, ekki eitthvað skemmtilegt eða uppbyggilegt. Þetta snýst líf og heilsu. Þetta snýst lífsgæði og því grafalvarlegt viðfangsefni. Stundum mikið dregið það fram í þessu samhengi hvað við viljum ekki láta takmarka okkur, hvað við viljum mikið hafa frelsi til þess að gera það sem við viljum, það sem okkur finnst þægilegt. Það auðvitað ótrúlega pirrandi þegar einhver sjónarmið mæta þeim að þú þurfir einhvern megin að huga að þínum eigin neysluvenjum eða hegðun og takmarka þig á einhverja vegu. Það samt eitthvað sem við verðum að taka inn í myndina, að frelsi ekki bara frelsi til að gera, frelsi líka frelsi frá því að búa við óviðunandi loftmengun. En við erum ekki bara að tala frelsi, við erum líka að tala tækifæri. Tækifæri til þess að gera það sem við viljum gera. Við sjáum að það sem skiptir máli varðar samgöngur í borginni að búa til tækifæri fyrir þau okkar sem að vilja sannarlega nota aðra samgöngumáta en þá sem að menga mest. Taka almenningssamgöngur, strætó eða það borgarlínu sem kemur, hjóla og ganga. Við vitum það að ef við byggjum innviðina, þá kemur fólkið. Ég skil vel það háværa ákall sem liggur fyrir aðgerðir á gráum dögum. Sum hafa talað að gráadaga ætti í rauninni að skilgreina sem gula daga. Það margt í þessu samhengi sem mögulegt og við verðum að taka þetta verkefni alvarlega og gera miklu betur. Því það sannarlega óboðlegt að börn, eldra fólk og fólk með undirliggjandi sjúkdóma get ekki farið út úr húsi vegna heilsufarsaðstæðna á gráum dögum. Það ekki mikið frelsi í því að geta ekki farið út. Og ég þarna, ég með lungnasjúkdóm, ég með astma og það rosalega óþægilegt að upplifa þetta. Við sem hér sitjum berum ábyrgð, allt sveitarstjórnarfólk sem á þingfólki okkar hinum megin við götuna, við berum öll ábyrgð og þurfum að gera betur. Mikilvægt að stofnaður var stýrihópur á síðasta borgarráðsfundi aðgerðaáætlun vegna loftgæða. Og það hefur verið gert lítið úr því að stofnaður hafi verið enn eitt stýrihópurinn, en það nú einfaldlega þannig að það góð stjórnun að fólk komi saman til að ræða mál og finna út úr þeim. Frekar en að standa í sittkoru horninu og velta vöngum, þá sitjum við saman og finnum lausnir með sérfræðingum. Það uppbyggilegt. Það góð stjórnun. En það af og frá að ekkert hafi verið aðhafst til að draga úr loftmengun á vettvangi Reykjavíkurborgar hingað til. Búið raunar að leggja gríðarlega góðan grunn að vinnu þessa stýrihóps. Og við megum vera stolt af því góða starfsfólki sem að vinnur að þessum málum á hverjum degi, bæði á vettvangi heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur og vettvangi umhverfis- og skipulagssviðs þar fyrir utan. Loftgæði utandyra hafa verið mæld reglubundið í Reykjavík síðan 1986. Reykjavík hefur í raun verið í forystu þegar kemur að því að vakta mengun og gefa á tilkynningar þegar þurfa þykir. Það má segja að umræðan loftmengun í Reykjavík sé gjarnan meiri en loftmengun annars staðar. Ein ástæða þess að vöktunin í Reykjavík meiri. En því miður stoppar mengunin ekki við sveitarfélagamörk. Höfuðborgarsvæði allt eitt umferðarsvæði. Við fáum umferð víða að frá öllu landinu og heldur ekki eini veghaldarinn. Vegagerðin heldur utan þjóðvegi í þéttbýli. Og þeir skipta rosalega miklu máli í þessu samhengi.
Það er því afar brýnt að allt höfuðborgarsvæðið og helst landið allt ef því að skipta taki höndum saman það að stemma stigu við loftmengun. Einnig að mismunandi stofnanir taki höndum saman. Sameining heilbrigðiseftirlits á höfuðborgarsvæðinu sem í bígerð gæti verið spennandi stuðningur við þá vegferð. En einnig hefur verið í gangi mjög mikilvægt samtal á milli mismunandi ábyrgðaraðila og stofnana sameiginlegar aðgerðir og mun ég koma betur inn á það samtal. Vöktun skiptir þó öllu máli enda eru upplýsingar mikilvæg forsenda upplýstrar og faglegar ákvarðanatöku. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur vinnur í samræmi við viðbragðsáætlun heilbrigðisnefndar Reykjavíkur loftgæði eins og hefur komið fram og var hún fyrst samþykkt árið 2009 og uppfærið 2012 og 2020. Viðbragðsteymi undir forystu Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur hefur starfað síðan áætlunin var samþykkt eins og farið hefur verið yfir. Vegagerðin hefur verið í viðbragðsteyminu okkar alveg síðan 2009. Til að stemma stigu við svifryksmengun hefur rykbindingu verið beitt markvisst af hendi Vegagerðarinnar þegar viðbragðsteymið metur þörf á því. Og það hefur verið gert með auknum þunga undanförnu og sást glöggt í vor þegar ábyrjandi betri loftgæði voru innan höfuðborgarinnar en í nágranna sveitarfélögunum. Vegagerðin og nágranna sveitarfélögin hafa sýnt því áhuga á að vera með samræmdar aðgerðir og upplýsingagjöf. Sameiginlegar tilkynningar væri mjög gott skref sem og rykbinding alla leið, enda hefur sumsé verið mest rykbindingu í Reykjavík. Það er þó svo að rykbinding auðvitað plástur á sárið. Langtímaverkefni að draga úr umferð og í það allra minnsta að sporna við aukningu umferðar, samhliða íbúafjölgun sem gríðarlega mikil. Á árinu 2022 fjölgaði Reykvíkingum næstum því heilt Seltjarnarnes. Umferðin á höfuðborgarsvæðinu hefur aukist 12% milli ára. Umferðin í borginni í febrúar jókst einnig 12% milli ára, mest á Vesturlandsvegi ofan Ártúnsbrekku. Svo mikil nú aðförin að einkabílnum að umferðin í borginni jókst 12% milli ára, krakkar. Hvað að gerast? Sólarhringsumferð Ártúnsbrekku gríðarleg, 60.000 bílar og þetta eru ansi margir bílar og það mikil aukningin og þetta eitthvað sem við verðum að bregðast við, halda áfram að gera betur, miklu betur. Eins og við þekkjum eitt stærsta verkefni á vettvangi skipulags- og samgöngumála einmitt að breyta samgönguvenjum íbúa til að gera þeim kleift sem vilja ganga, hjóla og nota almenningssamgöngur. Því það miklu auðveldara að vera bíl í dag. Einnig verið að minnka hraða og það hefur verulega áhrif í þessu samhengi. Safnað hefur verið saman mikið af upplýsingum aðrar aðgerðir til að draga úr mengun erlendis og aðgerðir sem hafa verið beitt erlendis frá. Hvað að virka og hvað ekki, hvað raunhæft og hvað ekki. Þetta allt saman í skoðun og það mikið samstarfi í gangi. Skrifstofa samgöngustjóra borgarhönnunar hefur í þessu samhengi fundað með Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, Vegagerðinni, lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og Umhverfisstofnun mögulegar aðgerðir til að stemma stigu við loftmengun þar sem rætt var hvaða aðgerðir hægt að fara í og hvað þarf að breytast og svo framvegis. Samtalið hefur haldið áfram milli Reykjavíkurborgar, Vegagerðarinnar og Heilbrigðiseftirlitsins og núna síðast var haldinn fundur með fulltrúum allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu með það að markmiði að skapa grundvöll fyrir sameiginlegum aðgerðum. Þetta skiptir öllu máli. Stærsti orsakavaldurinn á loftmengun á höfuðborgarsvæðinu eru þjóðvegir í þéttbýli og þar Vegagerðin veghaldari. Vegagerðin vill grípa til aðgerða og mér skilst hún sem í rannsókn í gangi hvað nýtist best til að draga úr mengun. Þegar niðurstöður liggja fyrir þar einnig góður pakki til að byggja aðgerðir á. Við getum gert og erum að gera ansi margt til að draga úr loftmengun en við þurfum að klára það verkefni að finna út úr þeim heimildum sem liggja fyrir lögum, hálkuvarnir, snjómokstur, að gera meira til að draga úr notkun nagladekkja. Stundum eru önnur dekkraunar öruggari kostur en nagladekk þegar hálka úti. En hér hefur verið talað að ekki megi draga úr loftmengun á kostnað öryggis. En ég vil minna á að það ekki mikið öryggi í því að viðhalda ástandi sem dregur úr lífsgæðum og lífslíkum manna. Við verðum að bregðast við og við verðum að vera djörf. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls að lokum í þessari umræðu og síðustur á mælendaskrá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst þakka fyrir þessar góðu umræður og samstöðu sem mér heyrist ríkja innan borgarstjórnar að taka loftmengun og loftgæðamál mjög alvarlega og þess vegna bind ég mikla vonir við tillögur og vinnu þess stýrihóp sem að fara af stað með hópi sérfræðinga og embættismanna við að hnykkja á bæði langtímastefnu og aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar varðandi þessi atriði. Áhrif loftgæða og svifryks á heilsufar hefur fengið aukið vægi í umræðinu undanfarin ár og þá ég að tala alþjóðlega umræðu og umræðu á vettvangi læknavísindana. Þetta endurspeglast hér á landi kannski fyrst og fremst í því að Reykjavík hefur haft bæði stefnu, markmið og verið leiðandi í því að mæla loftgæði en ef við förum til dæmis til London þá þetta eitt stærsta viðfangsefni borgarstjóra Lundúna vegna þess að mengun gríðarlega mikil og alvarlegt vandamál sem Sadiq Khan hefur reyndar persónulega reynslu af en á mjög marga mælikvarða að þá loftgæði risastórt viðfangsefni og vandamál í borgum. Hér á Íslandi var Reykjavík svolítið ein að sinna þessu fyrir mörgum árum en stjórnvöld og umhverfisráðuneytið og Umhverfisstofnun hafa í raun gert umtalsvert á undanförnum árum og tekið sér tak ef svo má segja, sett vera metnaðarfulla áætlun að vinna bættum loftgæðum á Íslandi og það stefnumörkun sem ég hvet fólk til að kynna sér sem heitir Hreint loft til framtíðar. Aðgerðirnar sem þar eru settar fram eru byggðar á alþjóðlegum rannsóknum og meginmarkmiðið skýrt með leyfi forseta að stuðla að loftgæðum og heilnæmu umhverfi tilvitnun lýkur. Undirmarkmiðin eru býsna róttæk og skýr, nefnilega að fækka ótímabærum dauðsföllum af völdum loftmengunar í færri en 5 árið 2029, fækka fjölda þeirra daga þar sem svifryk fer yfir heilsufarsmörk úr 20 niður í 0 árið 2029 og að ársmeðaltal brennisteinsvetnis verði áfram undir skilgreindum mörkum. Eitt af því sem hefur kristallast í umræðinu undanfarið að það þarf að huga að ytri umgjörðinni og ná fram sameiginlegum skilningi allra á hvað felist í lagaheimildum og reglugerðum varðandi heimildir sveitarstjórna og heilbrigðiseftirlita og heilbrigðisnefnda til að grípa inn í. Hér var bleiki fíllinn nefndur nagladekk. Borgarstjórn hefur ekki verið með þá stefnu að banna nagladekk en hefur hreyft því að barátta ýmissa í Osló leiddi til þess að tekið var gjald af nagladekkjum sem hafði töluverð áhrif á neyslu, þar að segja minnkaði notkun þeirra. Það var raunar dálítið athyglisvert að það voru læknar á barnaspítala í Noregi, sérstaklega þeir sem voru með yngstu börnin sem að beittu sig hvað harðast fyrir þessu í samstarfi við ýmsa fjölmiðla sem sinntu þessu mjög mikið og það var vegna áhrifa loftmengunar á lungnaþroska barna. Þannig að þarna eru mjög skýr tengsl á milli heilbrigðis og umhverfismála en þetta eru skiptar skoðanir og ég tek undir með þeim sem að hafa verið að benda á í umræðunni að umræðan loftmengun getur ekki haft upphaf og endi sinn í umræðu nagladekk þó að þau séu sannarlega hluta því vegna þess að greiningar Umhverfisstofnunar benda til þess að 70% til dæmis af því svifryki sem við að etja sé frá umferð og þar eiga dekkin hlut, ekki bara naglarnir, heldur líka beinlínis gummíið. Það er talað hér hreinsun gatna sem getur skipt máli og getur gert gagn
en mjög erfitt á erfiðustu þar að segja frostadögunum vegna þess að þá getur ekki notað vatn og við vitum það líka að smæsta rykið að því alls ekki hægt að sópa upp né heldur nituroxíðinu sem svo lofttegund sem við þurfum líka að hafa í huga í þessu. En eins og margir hafa sagt hér í umræðunni, hver staðan? Loftgæði á Íslandi og í Reykjavík einhver það best í heiminum. Það enga síður svo að mat Umhverfisstofnunar Evrópu að 80 ótímabæra dauðsföll megi rekja árlega til svifryks og loftgæða á Íslandi. Í nýlegu endurmati hefur þessi tala aðeins lækkað, kannski nær 40 til 60, en þetta samt gríðarlega há tala. Rannsóknir til dæmis Laufeyjar Tryggvadóttur, forstöðumanns hjá Krabbameinsskrá Krabbameinsfélags Íslands á áhrifum óbeinna reykinga var að til þeirra mætti rekja 56 dauðsföll á ári. Þannig að þetta eru háar tölur. Við getum mátað þetta inn í töluna dauðsföll í fyrstu bylgju COVID ef við viljum fá einhvern samanburð, þó þetta sé ósambarilegt. En þá sýndi samfélagið að það var ríkur vilji til þess að breyta ýmsu til þess að koma í veg fyrir að þær tölur hækkuðu til jafns við tölurnar eins og þær voru í ýmsum löndum. Ég held ég þurfi ekki að hafa þetta mikið lengra. Það engin tilviljun að ein af aðgerðunum í lýðheilsustefnu Reykjavíkurborgar það að uppfæra aðgerðaáætlun loftgæði og loftmengun. Það var meðal annars með vísun til þess sem að stýrihópurinn var settur af stað núna, en líka með vísun til þess að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hafði fengið samþykkta tillögu inn í skipulags- og samgönguráði að vinna sambærilega vinnu. Vísa ég til í raun aðgerða lýðheilsustefnunar til svona frekari svona fyllingar í þessu, en mér finnst satt best að segja að stýrihópurinn sem nú að fara af stað hafi fengið býsna gott fóður hér úr umræðunni í borgarstjórn, bæði frá meiri og minnihluta og mikla hvatningu til þess að gera þetta vel. Ég vildi nefna svona í almennu pólitísku samhengi að lýðheilsustefna Íslands sem hefur verið til umfjöllunar á Alþingi, að henni skipti 7 meginkafla og ég hef haft orð á því að ég sakna þess að loftgæði og loftmengun sé ekki sérstakur áherslu þáttur í henni. Ég held að sé fyllsta tilefni til þess og held að við ættum að halda þeim ábendingum sannarlega á lofti. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, það Líf Magnúsdóttir og Marta Guðjónsdóttir. Líf, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Undir ræðu borgarstjóra þá var ég minnug þess að í janúar á þessu ári að það báðum við Vinstri græn umræðu loftgæði í kringum áramót. Og mér heyrðist reyndar af þeirri umræðu að borgarfulltrúar væri nú ekkert sérstaklega til í það að biðla sérstaklega til Alþingis að fá auknar heimildir til þess að stýra þessu hjá sveitarfélaginu. En mér langar bara að minna á það að flugeldar eru ótrúlega mengandi, þó það sé kannski bara einu sinni 2 ári, að þá þurfum við að hafa það líka í huga þegar við tökum sæti í þessum stýrihópi og förum við sviðið hvað við getum gert til þess að draga einmitt úr loftmengun af í rauninni mannavöldum. Þannig að ég vildi bara, og ég vona svo sannarlega að verði þá viðhorfsbreyting hjá borgarfulltrúum einnig að því sem að lítur að flugeldum og já, á áramótum. Borgarfulltrúar lokið við að veita andsvar, svara það andsvari stutt. Borgarstjóri, gjörðu svo vel.
Takk fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágætis ábending að hafa allt undir í umræðunni. Núna ber þannig við að við eigum mælingar frá mörgum síðustu áramótum. Síðustu áramót voru býsna góð hvað varðandi loftgæðin. Það hefur mjög mikið með veður að gera, en við vitum að áramótin 2019, 2020 og 2021 voru erfið. Þannig að mér finnst alveg sjálfsagt að hafa það með í umræðunni og enda eru markmiðin sem sett eru fram í stefnumörkun stjórnvalda sem ég nefndi áðan, þau að þessir toppar eða þessir einstöku dagar verði býsna fáir þegar komið er fram í lok áratugarins, þannig að við höfum alla daga undir í þeirri umræðu. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá þessum hluta andsvara lokið. Þá hefur óskað að taka til máls Marta Guðjónsdóttir í andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég velti fyrir mér og beini því til borgarstjóra fyrirspurn það hvers vegna tillögur okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem lagðar voru hér fram árið 2019 að hafi ekki verið teknar til skoðunar og af hverju þær fylgdu þá ekki með inn í vinnu þessa starfshóps vegna þess að minnst ein af þeim tillögum sem þar kemur fram samhljóða þeirri tillögu sem að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hefur lagt fram og ratar inn í þennan starfshóp. Þessar tillögur hafa ekkert verið til meðferðar á vettvangi borgarinnar eins og til stóð. Þeim var vísað til umhverfis- og heilbrigðisráðs á sínum tíma og hafa ekkert verið teknar neitt til skoðunar síðan. Síðan langar mig til að spyrja borgarstjóra að því hvernig hann hyggst bregðast við þeirri miklu mengun sem getur stafað þeim jarðvegi sem er á fyrirhuguðu byggingasvæði Skerjafirði, þar sem er baneitraður jarðvegur og verður sennilega ekki mjög heilnæmt loft fyrir íbúa eða þá sem þar eru nærri og getur verið skaðlegur heilsu fólks af því að borgarstjóri var að vitna hér í norska kollega sína, barnalækna og fleiri. Þarna er 20 metrar í húsalóðir íbúa sem er búa næst þessum jarðvegi og þarna er svona 50 metrar kannski í barnaheimilið sem er rekið í hverfinu. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, til að svara því að þá fjallaði tillaga Sjálfstæðisflokksins frá febrúar 2021 þrennt sem viðbrögð við loftgæðum. Í fyrsta lagi að auka þrif á götum borgarinnar, í annan stað að auka viðbragðstíma snjómoksturs og í þriðja lagi að veita afslátt af gjaldskyldum bílastæðum fyrir þá sem væri ekki á nagladekkjum. Það er sjálfsagt að skoða þessar hugmyndir en ég hygg að þær séu bara lítill hluti þessa máls og virðist forðast það að kannski að ræða þetta fyrir alvöru sem að þarf að gera þó ég virði viljan fyrir verkið. Varðandi jarðveginn í Skerjafirði að þá ber að mínum mati að fara með hann eins og annan mengaðan jarðveg að hreinsa hann og fjarlægja. Hreinsa hann og fjarlægja og í raun er dálítið merkilegt að miðað við það hvað þetta liggur þungt á borgarfulltrúanum, ég ger ekki lítið úr því, að borgarfulltrúinn hafi ekki tekið það mál upp við rekstraraðila flugvallarins sem skilur jarðveginn svona eftir sig. Ef að það raunverulegar áhyggjur af því að nærlægu leikskóla stafi hætta af jarðveginn, hefur það verið gert? Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvarari sinni Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á jarðveginum í mengajarðveginum, baneitraða. Reykjavíkurborg er lóðahaldari þarna núna. Reykjavíkurborg heldur á málinu núna og hennar er ábyrgði. Þess vegna spyr ég borgarstjóra. Varðandi það hver er í hlutamáli, hvort að það var herinn hér á sínu tíma eða hvort að það var Shell eða hvort að það eru flugmálayfirvöld. Það finnst mér ekki skipta máli hér og nú.
heldur það þau áform Reykjavíkurborgar að raska þessum jarðvegi sem eru 267.000 rúmmetrar og 88% af þeim jarðvegi mengaður, mjög mengaður og ekki hæfur á íbúðarsvæði. Og ég taldi hér upp í ræðu minni áðan hvaða áhrif talið að þessi efni sem þar finnast í jörðu geti haft á heilsufar og þetta náttúrulega, það náttúrulega ábyrgðarlaust ef borgaryfirvöld ætla ekki að skoða það betur. En gott og vel, við erum búin að fá svari frá borgarstjóra, hann telur bara að það er að ræða við flugmálayfirvöld, ekki benda mig, bendu bara á einhvern annan og talaði við hann. Þetta eru svörin, þau eru haldlítil í svona alvarlegu máli. Hvað varðar tillögurnar sem ég nefndi í fyrra andsvari mínu, þá var ég að tala tillögurnar frá 15. mars 2019 sem að kváðu það að það yrði farið í að skoða gæði þeirra efna sem við notum, til dæmis eins og saltið og sandinn og fleira og það jarðefni sem safnast meðfram umferðareigjum, sömuleiðis að það verði frítt í strætó og þungaflutningar takmarkaðir á gráum dögum. Svo fátt eitt sér nefndi líka kannski að borgaryfirvöld færi að hugsa sín skipulagsáform með öðrum hætti, að þið væri ekki að ýta undir dreifingu byggðar. Hér hefur þéttingin orðið alveg gríðarleg á umliðnum árum með þeim afleiðingum að hér hefur svifrykið aukist. Við tókum bara eftir því þegar að valsvæðið var í uppbyggingu, hvað svifrykið jókst í borginni. Og það mun náttúrulega með 13.000 bílunum úr Skerjafirði, Guð hjálpa okkur þá. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvaröðru sinni og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka svar mitt. Rétt viðbrögð við menguðum jarðvegi að fjarlægja hann og hreinsa. Ég var einungis að spurja þeirra spurningar hvort að áhyggjum borgarfulltrúans hafi aldrei, hvorki fyrr né síðar verið beint að flugrekstraraðilum, þar að segja flugvallarrekstraraðilum, sem svo seint sem í fyrra sögðu að það væri áhyggjuefni að missa þetta æfingasvæði slökkviliðs flugvallarins. Hvernig æfir slökkvilið flugvallarins sig á þessu svæði við Skerjafjörð? Jú, þannig að hella olíu yfir svæðið og kveikja í olíunni. Það er ekkert skrítið að þessum jarðvegur sé mengaður. Þetta er æfingasvæði slökkviliðs sem hefur verið að hella þetta niður olíu viljandi. Og ég held að sé bara öllum fyrir bestu að því sé hætt, jarðvegurinn fluttur og hreinsaður. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvaröðru sinni. Borgarfulltrúinn hefur óskað eftir að mér skilst þetta gera örstutta athugasemd og forseti mun heimila það örstutt. Gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, takk fyrir það að leyfa örstutta athugasemd. Ég bendi á að borgarstjóri formar slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og dálítið sérstakt að hann skuli ekki hafa beitt sig fyrir þá löngu síðan að því að það væri hægt að hella þarna niður olíu. Sömuleiðis þá bendi ég á það að það stendur til og Efla leggur til að þessum jarðvegi verði ekki ekið þarna í burtu, heldur verður settur hryggur upp meðfram öllu Einarsnesi, frá Skeljanesi niður að Bauganesi. Þannig að þá erum við að tala 15–20 metra í íbúðarhús þar sem að fólk býr, bæði börn, gamalmenni og fólk á öllum aldri sem getur orðið fyrir heilsuskaða. Takk fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera örstutta athugasemd. Gerir þá örstutta athugasemd borgarstjóri. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, slökkviliðið á flugvöllunum aðskilið frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins. Það var reyndar gert í óþökk slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins en þannig það samt. Borgarstjóri hefur þá lokið við að gera örstutta athugasemd og þá umræðum undir þessum fyrsta lið á fundi borgarstjórnar í dag lokið. Þá tökum við til umræðu og síðan til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að borgarstjórinn í Reykjavík verði kjörin í beinni kosningu og frummælandi þess máls fyrir hönd fulltrúa Sjálfstæðisflokksins Helgi Ás Grétarsson. Gjör svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mæli hérna fyrir tillögu Sjálfstæðisflokksins beina kosningu borgarstjóra og í sögulegu samhengi þá ætla að minna hérna á að degi fyrir kosningarnar, borgarstjórnarkosningarnar 1986, þá voru menn á vinstri kantinum, listamenn og fleiri, sem sögðu við kjósum menn en ekki flokka, við kjósum menn af velleikum, við ætlum að kjósa Davíð Oddsson borgarstjóri í Reykjavík. Mikilvægi þess að það sé persónuleiki sem að gegni þessu embætti. Svo vil ég líka rifja upp að hugmyndin beina kosningu borgarstjóra var líka reifuð í leiðara í Fréttablaðinu í júlí 2005 og sem var mjög áhugaverð lesning. Í oddvitakjöri í Sjálfstæðisflokksins haustið 2013 fyrir borgarstjórnarkosningar 2014 var einn frambjóðandi, Hildur Sverrisdóttir, sem að setti þessa hugmynd á framfæri og þá var tekið viðtal við Gunnar Helga Kristjánsson í kjölfar kosningana og hann benti á ýmsa galla við hugmyndina og svo í viku fyrir síðustu kosningar þá skrifaði Björn Jón Bragason pistil að ætti að kjósa borgarstjóra beinni kosningu. Prinsipið hér sem að ég að leggja hérna fram í upphafi að þessi hugmynd í íslenskum stjórnmálum hefur verið lengi á lífi. Þannig að í sjálfu sér að þessu leyti ekki nýtt. Það sem mér hefur hins vegar fundist hér í borgarmálunum þetta ár sem að ég hef verið hér að við eigum sem fulltrúar Reykvíkinga vera alveg skýr og klárum það að Reykjavík sem höfuðborg og sem langstærsta sveitarfélagið hefur sérstöðu og það sé ekki þörf á því að fela þann veruleika og að það megi vera ýmislegt öðruvísi hér í Reykjavík en annars staðar á landinu. Bara sem dæmi að ef við tækjum Breiðholt þá væri það að ég held 4. stærsta sveitarfélag landsins. Það er því fyllsta ástæða til þess að hugsa fyrir þá sem eru að velta fyrir sig borgarmálum til lengri tíma hvernig við viljum haga stjórnkerfi borgarinnar og hvernig við viljum tryggja virkt lýðræði og að við eigum líka pæla í Reykjavík sem stað sem að hefur sérstöðu og á að hafa sérstöðu og það sé allt í lagi að reglur hér sé á margan hátt öðruvísi en annars staðar og í öðrum sveitarfélögum. Bara svona örstutt varðandi söguna að það var kosið einu sinni borgarstjóri hér í Reykjavík, það var 1920. Fyrsti varaborgarfulltrúi Stefán Pálsson, sagnfræðingur, skrifaði skemmtilega grein það efni í ágúst 2018 og þá var Knut Simsen kjörinn en hann hefur verið sá einstaklingur sem hefur setið lengst í borgarstjórastól eða frá 1914 til 1932 en hann vann þær kosningar og hérna er mynd af Sigurði Eggers sem laut í lægra haldi. Þannig að við höfum reynslu af þessu. 1926 voru sömu lög í gildi en þá var ekki kosið, Knut var sjálf kjörinn. Svo ég hérna með tölfræði borgarstjóra með lægra kjörfylgi en 40%. Vegna þess að það var svo í sögu frá því að það var flokkspólitískt kosið í bæjarstjórn frá og með 1932, þá var Sjálfstæðisflokkurinn lengi vel með hreinan meirihluta, svo kom vinstri meirihluti 78 til 82 og svo R-listinn 94 til 2006. En ef við skoðum þróunina í raun og veru síðan 2006, þá sjáum við að lægsta kjörfylgi borgarstjóra hefur verið 10,1%, verðandi borgarstjóri hefur 18,7% á bak við sig, núverandi borgarstjóri 20,3%, á síðasta kjörtímabili hafði borgarstjórinn 25,9% og tölurnar hækka síðan aðeins, en við sjáum að heilt á litið þá hefur þróunin síðan 2006 verið sú að borgarstjóri hefur tiltölulega lágt kjörfylgi með hvernig sagan hefur verið. Svo vil ég einnig benda á að kjörsókn var að jafnaði eða yfir 80% hér í borginni, en síðan 2010 hefur verið lægri en 75% og fyrir ári síðan hefur hún aldrei verið jafn lág eða 61,1%. Það er þessum ástæðum sem að hér lögð fram tillaga. Í staðinn fyrir að hafa þetta í umræðuformi, þá lagt til að þetta sé tillaga að borgarstjórn samþykki vissa áskorun
vegna þess að þetta í hendi löggjafans að breyta hér lagareglum svo að þetta verði hægt. Og þetta verða að vera 2 ráðherrar að mínu mati, annars vegar dómsmálaráðherra út af kosningalögum og innviðaráðherra hins vegar út af sveitarstjórnarlögum. Og þannig að það er í mörg horn að líta. Það er í mörg horn að líta ef þessi tillaga á að ná að fram að ganga efnislega. En þá kem ég aftur að því að persónulega finnst mér sem lögfræðingi og áhugamanni stjórnskipun og fleira að það er ekkert að því í okkar landi að hér í Reykjavík séu aðrar lagareglur en í öðrum sveitarfélögum. Það eru hér yfir 140.000 íbúar, það eru 36% af íbúafjölda landsins, hér samfélagið mjög fjölbreytt, hverfin ólík og það er þess vegna fyllsta ástæða til þess að hugsa hvernig við í Reykjavík viljum haga þessum hlutum til framtíðar litið. Kjarni samt vandans og hvers vegna hún lögð fram núna að mín skoðun sú og eins og landslagið í stjórnmálum hér í næstu kosningum mögulega og til lengri framtíðar að með allan þennan fjölda borgarfulltrúa sem hér eru og skiptingu atkvæða þá skapast frjór jarðvegur fyrir pólitísk hrossakaup þar sem að lykilspurningin fyrir þá sem eru í stjórnmálum hver hreppir þetta embætti borgarstjóra. Þetta gerir það verkum að fyrirfram viti í raun og veru kjósendur ekki hvernig þeir eru að kjósa í æðsta embætti borgarinnar. Þetta leiðir þá til þess, bæði núna undanfarið og svo jafnvel til framtíðarlitið, að það er einstaklingur sem situr í stól borgarstjóra með lágt kjörfylgi og að kjörsókn haldi áfram að minnka. Tillagan er einnig sett fram í alþjóðlegu samhengi en þetta var til umræðu á málþingi hjá Evrópuráðinu í Strasbourg í Frakklandi 22. mars síðastliðinn, þar sem meðal annars talaði borgarstjóri Liverpool sem er þarna í pontu. En ég vil líka benda á og það er mjög athyglisverð grein og ræða sem að borgarstjóri í Mykonos í Grikklandi flutti, en í Grikklandi er almannareglan sú að borgarstjóri eru kosnir í beinni kosningu. Svo vil ég líka benda á, það eru fjölmargar fræðirannsóknir sem gerðar hafa verið þetta efni og mjög traustar heimildir hvað þetta í víðsvegar hérna í Evrópu. Það til dæmis ein bók, ritrýnd frá 2017, þar sem hafa verið að lýsa í Englandi, Þýskalandi, Ítalíu og mjög mörgum öðrum Evrópuríkjum, þar sem að borgarstjóri kosin beint. Það var líka mjög vandaður texti og góð heimild umfjöllun stöðun í Englandi frá nóvember 2022, þetta frá breska þinginu. Þannig það fullt af heimildum hvernig mismunandi ríki leysa þetta. Prinsipið er einfalt. Kjósandinn hann á að fá að vita hver gegnir æðsta embættinu í sinni borg og hann geti kosið viðkomandi beint og milliliðalaust þar sem að þetta er það embætti sem er mestan sýnileikan, mestan pólitískan skýrleika og að það er þannig sem að við tryggjum öflugra og betra lýðræði. Fræðilega séð eru ýmsir kostur og gallar sem að fylgja þessu fyrirkomulagi og hér í þessari töflu er ég að benda á nokkra. Það sem að til dæmis Gunnar Helgi myndist á haustið 2013 væri, og það hefur líka verið praktískt vandamál, þegar það er misvægi milli þess sem er kjörinn borgarstjóri beint og svo þeirra pólitísku fulltrúa sem að sitja í borgarstjórn. Það er að segja að það eru andstæðar skoðanir á milli borgarstjórnar sem er kjörinn beint og þeirra sem eru síðan í meirihluta í borgarstjórn. Þetta hafa ríki leyst með ýmsum hætti. Reynslan af því að það sé hægt á svona lagað geti gerst er óheppileg. Þannig eins og til dæmis á Ítalíu eru kosningareglur þess eðlis, þeir eru búin að vera með þetta í 30 ár, að það sé alltaf tryggt að borgarstjóri sem er kosin beint, að hann hafi meirihluta í borgarstjórn. Þannig að það eru ýmis rök með og móti þessu fyrirkomulagi. En einnig vil ég benda á að ein ástæðan fyrir því að ég fór að velta þessu fyrir mér, það var í raun og veru í kjölfar umræðu ársreikning 2022
og þess veruleika sem að mér finnst blasa við sem stjórnmálamanni. Að hér eru ekki pólitískar forsendur til þess að taka þær ákvarðanir sem þarf að taka og leiða borgina úr þeim fjárhagslegum ógöngum sem hún er í. Og þetta stafar meðal annars af kosningafyrirkomulaginu og þetta stafar meðal annars af þeim hrossakaupum sem að fara á stað í kjölfar kosninga. Vegna þess að þú þarft styrka stjórn til þess að geta til dæmis að tekist á við þann rekstrarvanda sem að A-hluti borgarinnar er í. Mínar áhyggjur til framtíðar litið er að óbreytt fyrirkomulag leiði til þess að þessu sé ekki tekið, og haldi verið áfram að fjármagna rekstur borgarinnar með óhagkvæmum lán. Að lokum þá er hér örstutt samantekt. Þetta snýst að borgarstjóri hafi skýrara og lýðræðislegra umboð, að kjósendur getur jafnvel valið einstakling sem er ekki hluti af flokkakerfinu og að það sé þá auðveldara fyrir viðkomandi einstakling að taka erfiðar ákvarðanir sem eru nauðsynlegar fyrir velferð íbúa og framtíð borgarinnar og að borgarstjóri sem þannig verið kjörinn verði leiðtogi fyrir alla. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla svo sem ekki að hafa langt mál þetta. Mér langar kannski að byrja á því að minnast þess þegar Sjálfstæðisflokkurinn gerði eitt sinn oddvita minnsta flokksins í borgarstjórn að borgarstjóra, sælla minninga. En hvað breyttist? Ég kem hérna upp til þess að lesa bókun okkar Vinstri grænna og hefst á lesturinn. Tillaga Sjálfstæðisflokksins beina kosningu borgarstjóra er vanhugsuð tilraun til að reyna að steypa borgarmálin í mót landsmálanna. Það sem litið á borgarstjóra sem einhvers konar ígildi forsætisráðherra í stað þess að vera fyrst og fremst framkvæmdastjóri sveitarfélags. Fortíðar frá þessi reyndir að endurvinna fremur misjafna kerfi frá 3. áratug síðustu aldar ber heldur ekki merki mikla lýðræðisást. Það sem sú hugmynd virðist vera ríkjandi að embætti borgarstjóra hljóti að koma í hlut stærsta stjórnmálaflokksins. Slík hugsun er útbreidd í löndum sem búa við einmenningskjördæmakerfi, líkt og Bretland. Það sem sjálfsagt þykir að stærsti flokkur fái öll völd, jafnvel út á mikinn minnihluta atkvæða. Norræna fjölflokkahefðin viðurkennir þvert á móti að forysta í stjórnarsamstarfi getur komið í hlut allra þátttakendanna í samstarfinu. Og þá er bókunin búin. Og við Vinstri græn ætlum að gera það atkvæði gegn þessari tillögu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur það til máls Alexander Briem. Forseti, borgarstjórn, gott fólk og aðrir áheyrendur. Ég tek eftir að nú fjölgar tillögum í borgarstjórn sem eru í raun áskorun til Alþingis. En þessi er þó að minnstakosti frekar áhugaverð, skemmtilegt umræðuefni. Svo ég leyfi mér aðeins svona að fara yfir það. Bein kosning borgarstjóra er áhugaverð og hún er í raun stórpólitísk. Þetta er ákveðin hugmynd í stjórnmálaumræðunni og ég viðurkenni að fyrir mörgum árum þá þegar ég hugsaði að það fannst mér það ágætt. En síðan þá hef ég íhugað þetta aðeins betur og leyfi mér að fara yfir minn þess persónulega þangagang í málinu án þess að það endurspegli kannski skoðun allra Pírata eða allra í borgarstjórn eða allra í meirihlutanum eða hvernig sem það er. Einfaldlega því að þetta er bara skemmtileg stjórnmálaspurning. Til að byrja á að nefna að það væri undarlegt að ákveða þetta bara fyrir Reykjavík. Við vitum að í minni sveitarfélögum og reyndar stundum í Reykjavík hafa verið ráðnir ópólitískir borgarstjórar þegar það þykir hentugt. Ef það væri ákveðið að þetta gengi yfir öll sveitarfélög, þá vitum við að
það mjög óheppilegt fyrir mörg þeirra. Og ég veit ekki af hverju við ættum endilega að ákveða að þetta væri sérstakt fyrir Reykjavík og þurfum við þá ekki að ákveða líka af hverju það sérstakt, af hverju það gildi Reykjavík en ekki Hafnarfjörð eða Akureyri og ef það gildi Hafnarfjörð og Akureyri, af hverju ekki Vopnafjarðarbyggð eða sveitarfélagið Voga. Kannski Reykjavík með þannig sérstöðu að við ættum að skoða það en við þurfum þá að minnsta kosti að útskýra af hverju það bara Reykjavík en ekki einhver annar. Mér finnst þetta líka lykta þannig af því að vilja útiloka minni flokka frá þáttöku, að vilja stilla völdunum þannig upp að stórir stakir flokkar með innri aga í auðveldara með að sækja valdið. Og vandinn líka að þetta útilokandi fyrir minnihlutahópa, minnkar vægi þeirra og aðgengi að áhrifum. Þannig að þetta lyktar af töluverðri valdhyggju, að vilja sterka valdamikla aðila sem engum háðir. Við Píratar höfum talað það að það þurfi að skapa stjórnmál sem snúast minna einhver ákveðna hausa eða aðila sem þú getur treyst í blindni og frekar að búa til kerfi sem virkur lýðræðisvettvangur. Það opið kerfi, það sem gagnsæi, aðgengi, það sem að upplýsingum og það sem íbúum rétt aukið vald, aukið samtal. Frekar heldur en að kjósa einhvern einn stakan haus sem að fari með allt valdið. Ég ætla aðeins að bera þetta saman nefnilega á landsvísu. Í heiminum erum við með þessi tvö algengustu líkönin fyrir lýðræði. Annars vegar svona forsetalýðræði eins og í Bandaríkjunum, stórum hluta Suður-Ameríku, Afríku og ýmis ríkja Asíu og hins vegar þingbundna stjórn eins og á Íslandi, mörgum ríkjum Evrópu og sum lönd eru svo eitthvað blanda af þessu eða þá eitthvað allt annað. Í forsetalýðræði fer forseti með framkvæmdavaldið og þjóðhöfðingi. Hann kosinn beinni kosningu og þó hann þurfi auðvitað að halda vissri sátt við þingið þá eru þing og forseti í raun tveir jafngildir pólar sem halda ákveðnu jafnvægi og eru oft í höndum ólíkra flokka, jafnvel ólíkra póla, en geta þannig lent í töluverðum átökum. Í þingbundinni stjórn það þingið sem kýs forsætisráðherra sem skipar ríkisstjórn og forsætisráðherra þá yfirleitt líka leiðtogi annaðhvort stærsta flokksins eða þess flokks í meirihlutasamstarfi sem gat fengið það hlutverk en að minnsta kosti treyst af meirihluta þingsins til þess að fara með hlutverkið og háður því samþykki. Sumum finnst það lýðræðislegra að kjósa forseta eða leiðtoga framkvæmdarvaldsins, hvað sem hann kallast, beinni kosningu. Það alltaf á kostnað einhvers annars. Ég nefnilega persónulega alls ekki sannfærður að þetta sé raunverulega lýðræðislegra fyrirkomulag. Og þó svo borgarstjórn sé ekki þingið, þá byggir borgarstjórn í dag nær því fyrirkomulagi sem kallast þingbundin stjórn, heldur en forsetalýðræði. Borgarstjóri kosinn af borgarstjórn og treystir á að starfa í trausti hennar. Ef borgarstjóri væri kosinn beinni kosningu, þá hafði hann sitt eigið umboð, óháð umboði borgarstjórnar. Það væri verið að gera hann veigameiri á kostnað borgarstjórnar. En auðvitað væri það háð því hvaða vald við ákveðum að hann hafi, en það endilega lýðræðislegra að meiri völd séu falin í einum einstaklingi sem þurfi ekki stuðning samkundunar? Það lýðræðislegra að fækka fulltrúum? Í grunninn má nefnilega segja að þetta sé tillaga að taka ákveðin hluta af völdum borgarstjórnar út fyrir sviga og fækka fulltrúum sem fara með þann hluta valdsins niður í einn. Svo í grunninn snýst þetta samskonar hugmyndafræði og fækkun borgarfulltrúa, bara tekið út í öfga. Í dag starfar borgarstjóri í umboði borgarstjórnar og þarf að passa sig á því að gangi ekki lengra en stuðningur hans þar nær. Eins hefur hann beina aðkomu að því að tryggja það samstarf sem veitir honum það umboð, byggt á sínu pólitíska baklandi og eftir atvikum samkomulagi við fleiri flokka. Dagur ekki borgarstjóri í dag í krafti 20,3% kjörfylgis Samfylkingarinnar, eins og lesa mætti út úr ræðu frummælanda, Helga Áss Grétarssonar, heldur hann hér sem borgarstjóri vegna þess að hann nýtur stuðnings 13 af 23 borgarfulltrúum. Það að segja honum var treyst af fleiri borgarfulltrúum til að gegna þessu embætti og sem töldu að þeirra stefnu og þeirra áherslum væri betur borgið með hann sem borgarstjóra en með einhvern annan. Svo gildir svipað þegar Einar tekur við. Ef hann væri kosinn beinni kosningu, mér finnst þessi tillaga lykta af því að hér í borgarstjórn flokkur sem ágætlega stór en óvinsæll utan síns kjarnafylgis. Flokkur sem á erfitt með að sannfæra aðra flokka að samstarf með honum sé farsælt eða jafnvel að þeim sé treystandi til slíks og að sá flokkur sé reyna að koma breytingum sem geri honum kleift að stíga fram hjá því skrefi, að þurfa að finna sér samstarfsflokka. Ef borgarstjóri væri kosinn beinni kosningu
myndum við ekki gera ráð fyrir því lengur að hann hafi endilega slíkt umboð frá meirihluta borgarstjórnar. Þá þarf að vera á hreinu hvað gerist ef borgarstjóri og borgarstjórn eru ósammála, í hvaða tilfellum borgarstjóri ræður og í hvaða tilfelli borgarstjórn. Almennt séð myndi ég líta á tillögu þessa efnis sem tilraun til að draga úr vægi borgarstjórnar og einbeita í staðinn mikilvægustu völdunum að persónukosningu eins aðila. Mér þetta lýðræðislegt, ólýðræðislegt segi ég. Í lýðræðissögu Evrópu og víðar ljóst að þegar framkvæmdavaldinu eru færð meiri völd og beinni völd á kostnað þingsins það lýðræðisleg afturför. Það í stóru samkundunni í þinginu, þar að sjá landsvísu, og borgarstjórn í borginni, þar sem fulltrúar borgarana og mismunandi sjónarmið að koma saman, þar sem loka valdið ætti að liggja samkvæmt okkar stjórnskipan. Tilraunir til að færa okkur í áttina að forsetafyrirkomulaginu tengjast í yfirleitt að vilja einn sterkan leiðtoga sem sé ekki háður því að ná samkomulagi. Ég ekki þar. Þetta gæti líka farið á hinn veginn. Ef að þessi borgarstjóri hefði ekkert voðalega skýr völd eða hans ábyrgð væri ekkert voðalega mikil, gæti hann endað eins og í rauninni bara venjulegur embættismaður. Ef hann hefur ekki sérstaklega traust borgarstjórnar, hefur ekki bakland sem hann getur treyst á og ekki bundinn af samkomulagi eða stefnum flokka, hefur ekki vald til að knýja vilja sinn fram, ef að borgarráð eða borgarstjórn taka ekki ákvarðanir sem styðja við það sem hann ákveður að gera, þá verður hann í rauninni kannski bara svipaður og borgarritari sem eru auðvitað bara fínn embættismaður og ágætis staða en ekkert voðalega valdamikill þannig séð. Þannig að svo skiptir líka máli hvernig borgarstjórnin væri valin og þó það sé kannski umdeililegt hversu lýðræðislegt þetta væri ef að við myndum nota raðaða forgangskosningu þá væri fullkomlega útilokað að þetta væri lýðræðislegra ef einfalda meirihlutakosningu væri að ræða. Það nefnilega bara hægt að hafa einn borgarstjóra í þessu kerfi. Það gerir að verkum að við endum með í raun ígildi tveggjaflokka kerfis með leyfi forseta svokallað first past the post eða fyrstur yfir línuna, líkt og fyrirkomulag kosninga þingmanna í Bretlandi og kosninga í Bandaríkjunum. Og þó því sé beitt með mismunandi hætti, þá það þannig að nema það sé ákveðið að beita forgangsröðunarkosningunni eða rauðuðu forgangsvali, þá lendum við í lýðræðislegum vanda. Ef ekki farin rauðuð forgangsleið, gerir þetta verkum að mismunandi sjónarmið neyðast til að fylgjast að baki eins af tveimur frambjóðendum. Allir þriðju frambjóðendur væru bara að skemma fyrir þeim af þessum tveimur sem þó nærri þeim. Það ástæðan fyrir því að græni flokkurinn og libertarian flokkurinn í Bandaríkjunum ná ekki fram að ganga. Af því að atkvæði greitt til libertarian flokksins gagnast í raun demókrötum og það sem þeir eru yfirleitt ekki þannig þenkjandi að þeir vilji það, þeir sem myndu kjósa libertarians, atkvæði greitt grænaflokknum gagnast í raun helst republikunum og þeir sem myndu kjósa grænaflokkin eru alls ekki þannig þenkjandi heldur, lendum við í því að þriðju flokkar eru spilliafl í slíku framboði. Ef til dæmis vinsæll pírati byði sig fram og sama tíma og vinsæll sjálfstæðismaður, þá þyrfti metnaðarfullur fulltrúi þriðja framboðs að hugsa sig vel áður en hann býður fram. Vill hann taka atkvæði frá píratanum og hjálpa sjálfstæðismanninum eða öfugt? Í þessum kerfum sér stundum viljandi staðið að spilliframbóðum til þess að viljandi eyðileggja fyrir þeim sem kjósendur þess framboðs myndu annars kjósa ef að spilliframbóðið fær ekki fram. Og í þessu kerfi þurfa flokkar og hagsmunahópar að binda saman í blokkir til að passa að þetta gerist ekki og þurfa að kyngja svona liggur við hverju sem af því að það skárra en hinnkosturinn. Í þessu kerfi endar fólk á að kjósa gegn þeim sem það hatar meira frekar en að kjósa þann sem það vill. Þess vegna þetta vond hugmynd. Þennan allra versta hluta væri þetta forðast með raðaðri forgangskosningu en jafnvel þá til þetta sé óráðlegt. Að minnsta kosti fyrir Reykjavík, alveg örugglega fyrir önnur sveitarfélög og bara ekki góð hugmynd. Öll þessu boltaleggingum loknum þá legg ég til að tillögunni sé vísa frá, þetta ekki okkar forræði, þau sem hafa áhuga á þessu geta hæglega barist fyrir þessu fyrirkomulagi á landsvísu. Og það bara í grunninn ekkert lýðræðislegra að þjappa valdinu í eina mannesku. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, gaman að vera komin hingað aftur í þennan sal. Eins og góður borgarfulltrúi okkar Sjálfstæðisflokks Helgi Ás Grétarsson fór yfir, þá eru mörg gild rök fyrir þessari tillögu. Sérstaklega honum innilega sammála að margt mæli með því
að 17. kafli kosningalagana feli í sér sérákvæði Reykjavíkurborg eða stærri sveitarfélög. Því að rétt eins og sá möguleiki fyrir hendi sem í raun og veru bara fyrir smærri sveitarfélögin að viðhafa óbundnar kosningar, þá eru rök sem að hníga því að aðrar reglur geti gilt fyrir stærri sveitarfélög. Til þess að gæta hlutleysi þá gæti löggjafinn til dæmis dregið mörkin við 100.000 manns eins og honum er gjarnt að gera þegar hann setur lög sem eiga alls ekki að beinast að Reykjavíkurborg. En tillagan okkar, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, snýst líka ábyrgð og hvernig milliliðalaus kosning yfirfærir ábyrgð. Ábyrgð borgarstjóra gagnvart borgarbúum og ábyrgð borgarstjóra gagnvart kjósendum. Því að borgarstjóri kosinn beinni kosningu milliliðalaust getur ekki skýlt sér á bak við embættismenn eins og fráfarandi borgarstjóri hefur ítrekað gert þegar á bjátar. Borgarstjóri kosinn beinni kosningu getur heldur ekki falið sér á bak við samstarfsflokka, líkt og fráfarandi borgarstjóri hefur ítrekað gert síðustu ár. Þetta snýst nefnilega ábyrgð og traust og það er það sem þetta mál snýst Þegar Reykjavíkurborg bregst borgarbúum í leikskólamálum líkt og gerðist síðasta haust og mun líklega gerast núna í haust, á borgarstjóri að stíga fram fyrir skjöldu og taka ábyrgð á klúðrinu en ekki tefla fram formanni borgarráðs. Þegar Reykjavíkurborg bregst borgarbúum í snjómokstri líkt og gerðist í desember, janúar og febrúar og mun örugglega gerast aftur í vetur, á borgarstjóri að stíga fram fyrir skjöldu og taka ábyrgð á klúðrinu en ekki tefla fram þáverandi formanni skipulagsráðs. Og þegar Reykjavíkurborg bregst borgarbúum í því að hafa yfirsýn yfir fjármál borgarinnar, líkt og hefur gerst síðastliðin 10 ár og mun líklega halda áfram í 3 ár enn, á borgarstjóri að stíga fram fyrir skjöldu og taka ábyrgð á klúðrinu en ekki tefla fram að sem ég tel vera allt og góðhjörtuðum forseta borgarstjórnar sem að sífellt virðist vera tilbúin í að þrífa upp vesennið eftir karlinn með keðjuna og mun líklega halda því áfram þegar nýr karl fær keðjuna. Síðustu daga hafa komið upp 2 lítil mál sem eru dæmigerð fyrir stjórn borgarinnar undanfarin ár. Í fyrsta lagi stóra körfumálið við Seljaskóla. Fyrstu svör formanns borgarráðs var að svara eins og hann hefur gert í öllum óþægilegum málum frá því síðasta sumar, að kenna síðasta meirihluta málið. Honum orðið þetta svo tamt, ef hann myndi óvart koma slompaður heim, þá myndi hann segja, já, partíið var ákveðið í síðasta meirihluta, ég gat ekki það þessu gert. En svo versnar bara málið áfram, því að nú veit enginn hver tók ákvörðun með þessa körfu og líklega verður bara einhver starfsmaður borgarinn að dreginn fram og látin beðast afsökunar á málinu. Því ekki mun borgarstjóri, framkvæmdastjóri Reykjavíkur, gera það. Það sem algengara það náðist ekki borgarstjóra vegna málsins. Það er það sem birtist yfirleitt í fréttum þegar óþægilegu mál eru. Hitt málið, sem sýnu alvarlegra og ber vott ótrúlega óheilbrigt viðhorf til borgarbúa sem vilja bæta umhverfi sitt og taka þátt í starfi borgarinnar og fá svör þjónustu borgarinnar eða skort þar á. Og þá ég að tala fund íbúðarráðs Laugardals þegar starfsmenn Reykjavíkur afhjúpuðu virðingarleysi sitt gagnvart borgarbúum og fólkinu sem þeir eru að vinna fyrir og fólkinu sem greiðir launin þeirra. Mér dettur ekki í hug að álasa starfsfólkinu þetta því að viðhorf þeirra eru augljóslega hluti af vinnustaðamenningu eða vinnustaðaómenningu sem að streymir niður úr ráðhúsinu. Þau hafa lært af yfirstjórninni. Það er alltaf gott að þegja og gera ekki neitt. Láta eins og málin komi sér ekki við. Það er bara best að kæfa málið. Borgarbúar vonuðu þetta að verðandi borgarstjóri sem í starfsnámi geri þessi vinnubrögð ekki að sínum. Hann ætti að vera minnuð þess að flokkur fráfarandi borgarstjóra hefur tapað miklu fylgi núna 2 kosningar í röð. Og það er ekki víst að Framsóknarflokkurinn hafi efnað því. Og það verður reyndar synd
að ágæti borgarfulltrúar Framsóknar í neðri sætum myndu gjalda fyrir kennsluna. Því að það er þessi óstjórn borgarmála, það er þetta virðingarleysi gagnvart borgarbúum og það er þetta ábyrgðarleysi sem þessi tillaga snýst öðrum þræðum. Að borgarstjóri svari beint til borgarbúa. Þess vegna leggjum við til að þessi tillaga verði samþykkt til þess að fá loksins borgarstjóra sem er tilbúinn til þess að taka ábyrgð á verkum sínum og þess fólks sem vinnur undir hans stjórn. Að fá loksins borgarstjóra sem vill ekki bara kæfa málin. Borgarfulltrúar hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Elísabet Guðrúnar Jónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Það gleður mig að það skuli vera til umræðu hvort fyrirkomulag lýðræðisins sé nægilega lýðræðislegt og að fólk skuli setja fram hugmyndir mögulega leiðir til að bæta það. Við ættum öll að spyrja okkur reglulega með gagnrýnum hætti það hvort kerfið sé að þjóna sínum tilgangi. Er það nógu lýðræðislegt? Væri það lýðræðislegra ef borgarstjórinn væri kosinn í beinni kosningu? Ef svarið við þeirri spurningu er já, af hverju að einskorða þetta við borgarstjórann? Hvað formenn fagráða? Væri ekki enn lýðræðislegra að þeir væri þá einnig kjörnir í beinni kosningu? Þegar út í það farið með fullri virðingu fyrir borgarstjóra, þurfum við yfir höfuð borgarstjóra. Ég hef oft veltið fyrir mér hvort kerfið sé nægilega lýðræðislegt eins og það er byggt upp í dag. Þá sérstaklega velti ég fyrir mér fyrirkomulaginu að skipta okkur upp í meirihluta og minnihluta. Að samstarfsfólki mínu í meirihlutanum ólaustu þá spyr ég mig hvort þetta kerfi sé ekki í rauninni ólýðræðislegt. Það getur í það minnsta í mörgum tilvikum orðið til þess að mál fari á annan veg en endurspeglar raunverulegan vilja meirihluta allra borgarfulltrúa. Heldur en ef málin væri rædd hvert fyrir sig af fulltrúum allra flokka og niðurstaðan í þeim myndi ráðast af meirihluta atkvæða eftir þá umræðu, frekar nú myndi ráðast af málamiðlun sem borgarstjórnarmeirihlutin gerir sín á milli. Ég meina, við skulum bara fara í smá hugaleik við mig. Segjum sem svo að það kæmi upp svo hugmynd að banna ketti í Reykjavík og segjum sem svo að allir 10 borgarfulltrúar minnihlutans væru alfarið á móti því og vilji kattahald óbreytt. Og gefum okkur það innan meirihlutans séu skipta skoðanir ketti. Þar sé það bil helmingur, segjum 7 borgarfulltrúar og þeirri skoðun að kettir eigi að vera leyfðir áfram eins og áður. En hinir 8 vilji hins vegar banna ketti innan borgarmarkana. Segjum þá að meirihlutin taki þessu máli mjög alvarlega og ræði sig niður á málamiðlun. Að kettir skuli áfram leyfðir en með þeim skilyrðum að lausaganga þeirra sé bönnuð. Gerum þá ráð fyrir að enginn í stjórnarmeirihlutanum sé neitt sérstaklega ánægður með þessa lendingu en geti sætt sig við hana til að halda meirihlutasamstarfinu gangandi. Í heildina værum við þá með 17 borgarfulltrúa sem vilja að kettir séu leyfðir án skilyrða að lausaganga sé bönnuð en 8 borgarfulltrúa sem vilja að kettir séu bara alveg bannaðir. Í þessari stöðu það vilji þriðjungs borgarfulltrúa sem verður til þess að ákvörðun tekin sem 2/3 á móti. Þó sum þeirra hafi vissulega sætt sig við niðurstöðuna þá hefði málið líklega farið allt öðruvísi en þarna hefði umræðan verið tekin á annan hátt ef meirihlutasamstarf hefði ekki verið til staðar. Þetta ýktadæmi gerist augljóslega ekki í alvörunni en ég held samt að sambærilegar atburðarásir eigi sér stað reglulega í þessari útfærslu fulltrúalýðræðis sem við höfum búið okkur til. Og ég tel að sé full ástæða til þess að ræða það hvort þetta fyrirkomulag sé endilega besta fyrirkomulagið sem við getum gert okkur í hugarlund. Ég er samt ekki að segja að við ættum að hætta þessu samstarfi hér og nú en ég hvet ykkur til þess að velta þessu fyrir ykkur. Þegar ég hugsa þetta ákveðna vandamál, að ákvarðanataka endurspegli alls ekkert endilega vilja meirihluta fulltrúa og þar af leiðandi ráðist ekki af umboði meirihluta kjósenda, þá finnst mér bein kosning borgarstjóra alls ekki vera forgangsatriði ef markmiðið í alvörunni að gera kerfið okkar lýðræðislegra. Jafnvel yrði það bara ólýðræðislegra eins og borgarfulltrúi Alexander Briem fór svo vel yfir hérna rétt áðan. Ef það að gera ákvarðanatökuna sem hefur dagleg áhrif á líf íbúa borgarinnar lýðræðislegri er hins vegar ekki markmiðið, heldur einungis að auka ásýnd lýðræðis. Þá kann hins vegar að vera að tillagan sé góð. Fyrir mér hljómar þetta nefnilega miklu meira eins og einhver táknrænn lýðræðisgjörningur heldur en breyting sem myndi raunverulega leiða af sér ákvarðanir sem teknar væru með lýðræðislegri hætti. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Þetta er bara farið að verða skemmtilegasti borgarstjórnarfundur sem ég hef tekið þátt í, þar sem að þið eru nú að fjalla um svona bæði mína ástríðu og það sem að ég hérna hef verið að skrifa birtist nú bara á síðasta ári fræðigrein eftir mig í tímariti sem heitir Public Leadership
og ég hef skrifað töluvert stöðu borgarstjóra, þannig að ég gæti bara ekki verið glaðari að fara út í sumarið eftir þessa umræðu. Ég ætla ekki, það sem að skiptir verulega miklu máli er að á þessu máli að þá eins og komið hefur fram í máli allra þeirra sem hér hafa tekið til máls eru alltaf kostir og gallar. En virðulegi borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson nefndi hér dæmi frá Ítalíu og Grikklandi og þeir hafa nú ekki verið taldir vera til fyrirmyndar varðandi það hvort að stjórnkerfið þeirra sé spilt eða ekki, þannig að ég er svona læt að líka milli hluta. En í prinsippinu langar mig til þess að leggja mesta áherslu á það að borgarstjóri er bæði ábyrgur fyrir, eins og komið hefur fram í máli annarra borgarfulltrúa, ábyrgar fyrir innra starfi borgarinnar en jafnframt pólitísku leiðtogi. Og þegar við erum með þessi hlutverk sem að fara saman í starfi okkar eins og við höfum hefð fyrir hér, að þá er nauðsynlegt til þess að borgarstjóri sem leiðtogi hafi til þess bæði þar til gefin völd sem að felast í formlegu hlutverki sem náttúrulega bara hann er kjörinn til þess að vera pólitískur leiðtogi, en af því að hann er borgarstjóri þá er hann líka jafnframt leiðtogi innra starfs Reykjavíkurborgar sem að er bæði hlutverkin eru jafn mikilvæg og það er ekki líklegt að enda höfum við séð dæmi það, utan alltaf var stjórnkerfið og borgin miklu minni þegar við vorum með öðruvísi hlutverk, en síðast þegar við síðasti borgarstjóri sem var fenginn inn en var ekki pólitískt kjörinn, það er ekki svo langt síðan, það var hann hvað heitir hann aftur? Þórólfur, hann var hér í stuttan tíma, en við sáum kannski á þeim ferli eins frábær stjórnandi og Þórólfur að þá vantaði hann pólitíska í rauninni samstöðu til þess að fara gegnum sínar ákvörðunum. Þannig ákvarðanataka, ábyrgð og stjórnvald þarf að vera algjörlega skýrt og það er það sem gerist þegar við erum með pólitískt kjörinn borgarstjóra. Það er ekkert óljóst, ég er algjörlega ósammála því, sérstaklega hefur komið mér óvart eftir ég kom hérna inn í sveitarstjórnarmálin, ég hafði náttúrulega nálgast þetta sem stjórnmálafræðingur, en það er öðruvísi að upplifa það á eigin skinni að það er mikið oddvitaræði. Það er eitthvað sem ég myndi vilja ræða. Að það er mikið oddvitaræði innan bæði, ég held að það sé eigi almennt við sveitarstjórnar stigið og það hefur komið á óvart að það er í rauninni að oddvitarnir eru mjög ráðandi og það er eitthvað sem að við myndum gjarnan hugsanlega vilja ræða, en það er algjörlega kýrskýrt í hugum kjósenda hverjir eru í rauninni í framboði til borgarstjóra. Það eru oddvitarnir í hverjum flokki fyrir sig. Þannig að þráttur að við segjum að það séu persónur og leikendur sem skipta máli, þá er það tiltölulega skýrt í hugum kjósenda hverja vali stendur Og þegar að krísur koma upp sem að gerast reglulega því miður í stjórnkerfi, þá er gríðarlega mikilvægt að leiðtoginn hafi þar til gerð völd sem birtist á 4 máta í hlutverki leiðtoga. Það er í fyrsta lagi formlegu völd og í öðru lagi óformlegu völd, síðan er það vegna þekkingar og í rauninni vegna stöðu. Það er í rauninni mikilvægt að borgarstjóri hafi þar til gerð völd. Og mér finnst í rauninni ekki alveg hægt að taka samlíkinguna við forsætisráðherra, vegna þess að út frá því sem að þið hafa verið að tala að þá er það oft þannig að fjármálaráðherra birtist reglulega í fjölmiðlum en ekki forsætisráðherra verið að ræða þau viðfangsefni. Alveg eins og ég vonandi tek þá ábyrgð og ég virðulegur borgarfulltrúi Friðjón tók það fram að það væri verið að tefla fram öðrum heldur en mér sem fórum í skóla og frístundur, og þá er það einfaldlega vegna þess að þeir hafa ekki haft samband við fyrst. Við getum svo líka farið út í PR-umræðu það hvenær þeir tala við konu og hvenær þeir tala við kalla og hvenær maður er inn í fjölmiðlum og hvenær ekki. En það er bara eitthvað allt annað. Þannig að mér hugnast þetta kerfi sem við höfum búið okkur til. Ég tel það vera lýðræðislegt og ég tel líka að völd forystunar sé best tryggð með þessum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sara Björg Sigurðardóttir. Nú, afsakið, það fór alveg fram hjá okkur. Forseti biðst afsökunar á því. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvara, er það Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur borgarfulltrúa að því hvað hún á við með því að
fyrrverandi ráðinn borgarstjóri Þórólfur Árnason sem var ópólitískur hafi ekki komið málum í gegn. Ég spyr líka hvaða mál á hann við það. Ég minnist þess ekki að það hafi verið eitthvað vandamál í hans borgarstjóratíð. Sömuleiðis langar mig til þess að spyrja hana að því hvort að hún hafi kynnt sér til dæmis kjörtímabilið 1978 til 82 þegar Egill Skúli Ingibergsson var starfandi borgarstjóri og það gekk nokkuð áfallalaust fyrir sig og það var ekki að sjá að hann sem ópólitískur borgarstjóri að það hamlaði honum til þess að koma málum áfram. En ég held að borgarfulltrúinn hafi kannski ekki alveg lesið hér allt svo greinargerðanum með tillögu okkar sjálfstæðismanna þar sem að markmið með tillögunni til lengri tíma hamla gegn pólitískum hrossakaupum embætti borgarstjóra að borgarstjórnarkosningum loknum. Það er alveg ljóst að eftir síðustu kosningar að borgarstjórastóllinn var keyptur ansi dýru verði, til dæmis með flugvelli eins og frægt er orðið. Vill borgarfulltrúinn að slík hrossakaup eigi sér stað í framtíðinni? Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelíu Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Sko, það er ákveðin túlkunaratriði sem að felast í orðum þínum varðandi hrossakaup. Ég tel að í hvers skipti sem að meirihluti sé myndaður að þá sé farið yfir hvaða málefni eru mikilvægust, hverjir gegna hlutverkum og það hefur verið misjafnt eftir því hvaða meirihluti hefur tekið til starfa. Ég kannast ekki við það að Skerjafjörður hafi verið nýttur í þeirri umræðu. Það hefur þá allavega farið fram hjá mér. Ég held að það sé mjög mikilvægt að þegar við þurfum að snúa þessu við og segja að ef flokkar þurfa að koma sér saman það hver er leiðtogi, þá þar með erum við komin nær lýðræðinu vegna þess að í því felst að það þarf að ákveða og rökstyðja og fara fram með hvaða hætti það er gert. Þannig það er ekkert sem að mælir gegn því að það sé gert með þeim hætti sem það er gert. Það gæti einhver kallað það hrossakaup en ég líti ekki svo á að það sé hrossakaup, ekki frekar heldur en að núna þegar að Guðrún Hafsteinsdóttir tekur við, það er ekki hrossakaup, það er bara eitthvað sem var ákveðið þegar af stað var farið að hún myndi koma inn og Jón myndi víkja. Þetta er ekki pólitískt hrossakaup nema þú getur upplýst mig annað. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvaraðurinn sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég spyr borgarfulltrúann Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir að því hvað hún á við með því að við séum ekkert lýðræðislegri með því að kjósa borgarstjóra í beinni kosningu og sömuleiðis hvort að hún telji það vera svo að við séum nær lýðræðinu með því að reisa við fallin meirihluta kjörtímabil eftir kjörtímabil og gera sama manninn að borgarstjóra sem hefur mist þessa meirihluta sem að augljóslega borgarbúar hafa hafnað í þrígang. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvaraðurinn sinni og svara þá andsvaraðurinn sinni Árelíu Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Leið og þú ert komið beina kosningu fyrir borgarstjóra þá aftengist í rauninni borgarstjóri pólitískt flokkum oftast, getur þó stundum verið náttúrulega í framboði undir sem sagt eða með skýran flokk á bakvið sinn sem gerir þá í rauninni umræðuna mjög undarlega eins og við höfum byggt kerfi okkar upp. Ég tel að það sé algjörlega augljóst að þegar að það þarf að semja hver gegnir þessu hlutverki, alveg sama hver persónan hver gegnir hlutverkinu, að þá í rauninni sé það alltaf gert með tillit til þess hver nær mestum árangri út frá meirihlutunum, því það er náttúrulega alltaf áætlunarverk þeirra sem að í meirihluta starfa, hvort sem á þingi eða í sveitarstjórnum að ná árangri fyrir hönd kjósenda sinna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Fá Silja Heimar örstutt að athugasemd, gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að bregðast við þessu andsvari borgarfulltrúans Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur. Hún segir að sá verði borgarstjóri sem hefur náð bestum árangri. Það er ekki að sjá að borgarstjóri sem hér situr nú hafi náð bestum árangri því hann er búinn að missa meiri hlutana í 3 kjörtímabil í röð. Það er ekki að ná bestum árangri og alveg Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Samið að fá borgarstjórn í lok kjörtímabilsins en ekki allt kjörtímabil. Takk fyrir þetta, þetta er ekki stutta athugasemd. Forseti, við stoppum þetta en málflutningi heldur áfram. Andsvörum er lokið, borgarfulltrúi, undir þessari ræðu. Vill borgarfulltrúinn taka til máls undir fundarsköp, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil brýna borgarfulltrúa að misnota ekki þetta atriði að biðja að fá að gera stutta athugasemd og hafa síðan bara málflutning þar sem aðri borgarfulltrúar geta síðan ekki svarað. Það er ekki tilgangurinn með stuttri athugasemd. Þetta er leiðinda ósíður hér í borgarstjórn og ég hvet forseta til þess að stöðva þessar tilraunir borgarfulltrúa til þess að halda áfram málflutninginum með þessum hætti. Takk fyrir þetta. Það er rétt í borgarfulltrúanum. Við höfum heimild til þess að veita borgarfulltrúum tækifæri til þess að gera stutta athugasemdir. Innan þeirra á ekki að vera með málflutning sem er þess eðlis að fólk þurfi að svara. Þetta hefur einmitt verið rætt í forsætisnefnd nákvæmlega þetta og var bara rætt á síðasta fundi forsætisnefndar svo það sé upplýst. En við þurfum og viljum halda áfram og gjöru svo vel, örstutt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég verði góðri trú það að Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, væri formaður borgarráðs en ekki forseti borgarstjórnar. Þannig að athugasemdin kom úr dálítið sérkennilegri átt, hún kom ekki frá forseta borgarstjórnar eins og hún hefði átt að gera, hefði hann talið ástæði til þess að gera athugasemdir við málflutning þeirra sem hér situr. Hitt er annað máli, ég bendi borgarfulltrúanum Einar Þorsteinsson á að það geta allir sett sig á mælendaskrá. Takk fyrir þetta. Forseti er bara mjög þakkláttur fyrir þennan mikla stuðning sem hann fær frá borgarfulltrúum hér, en best væri bara ef forseti fengi að stýra fundi og við þyrftum ekki að vera að trufla það með stuttum athugasemdum störf forseta. En ég tek til mín það að vera þá röskari og stöðva þá svona og við höfum oft rætt það að stuttar athugasemdir ekkert endilega heima undir hverju einustu andsvari og því er áhugi á að breyta. En höldum áfram og þá er næst á mælendaskrá Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mjög skemmtilegur fundur. Ég er sammála borgarfulltrúa Árelíu Guðmundsdóttur að þetta er skemmtilegt. Takka, ég vil allavega, við erum að ræða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að borgarstjórinn í Reykjavík verði kosin, beinni kosningu. Borgarstjórn samhliða og samþykkja áskorun til dómsmálaráðherra annars vegar og innviðaráðherra hins vegar að þeir hafi frumkvæði því að breyta viðeigandi ákvæðum laga svo að hægt sé að kjósa hann beinni vorið 2026 í sveitarstjórnarkosningum. Mér finnst þetta mjög áhugaverð tillaga og umræða sem hefur farið fram í dag. Það vill svo til að ég rannsakaði og skrifaði lokaritgerð í stjórnmálafræði. Can't beat that. Við leyfum afþakkið. Já, við kemum hérna með leynitrix. Hvort það væri betra að hafa faglega ráðinn framkvæmdastjóra eða hvort það væri betra að hafa hann pólitískan. Voru 3 misstór sveitarfélög rannsökuð, viðtöl tekin við 4 aðila sem tengdust framkvæmdastjóra sveitarfélagsins sem voru úr ólíkum áttum innan sveitarstjórnarinnar eða innan stjórnsýslunnar. Í stuttu máli var að stærð sveitarfélagsins sem skipti mestu máli hvort að velja skildi á milli faglegs og pólitísks ráðinn framkvæmdastjóra. Þeir kostur og gallar sem reifaðir voru af hendi frummælandi ræðisins kom ekki inn á það. Stærð sveitarfélagsins er mjög stórbreyta og það má ekki gleyma henni í þessu samtali. Í ritgerðinni kemur skýrt fram
að betra væri að ráða faglegan framkvæmdastjóra þar sem stjórnsýslan fámennari og þörfin á fagfólki brýnni. Í stærri sveitarfélögum væri betra að hafa pólitískt ráðin enda stjórnmálin harðari og sterkur málefnalegur ágreiningur milli pólitískra fylkinga forgangsröðun verkefna og áherslna. Með því að kjósa borgarstjóra í beinni kosningu getur skapast kyrrstaða í framgangi og þróun sveitarfélagsins, sérstaklega að borgarstjórinn ekki sammála þær leiðir sem kjörnir sveitarstjórnarfulltrúar vilja fara. Ég velti líka fyrir mér umboðsvanda þess sem kosinn en í beinni kosningu, þannig að það getur skapað svona umboðsvandi, en í okkar tilvik það borgarstjórinn sem hefur tilhneigingu til þess að vinna fremur á hag ákveðins skilgreins hóp sem kaus hann, í stað þess að hafa almenna hagsmuni í huga og samstarfi aðra borgarfulltrúa. Það má því færa rök fyrir því að fjóraflokka meirihluti eins og starfandir í Reykjavík í dag sé lýðræðislegri leið og kemur í veg fyrir umboðsvanda því innbyggt aðhaldir í samstarfinu til að vinna almanna hagsmunum en ekki hagsmunum einstakra hópa eins og vandinn sem geti skapast í kringum borgarstjóra sem á allt sitt undir einum hóp. Í ræðu frummælanda, borgarfulltrúa Helga Áss, sýndi hann fram á að síðustu áratugina hefði fylgi að baki sitjandi borgarstjóra farið lækkandi án þess að skýra það út eða gera tilraun til þess. Fjölgun flokka eftir hrun ein breyta sem skýrir þessa þróun en fylgi dreifist og fleiri flokka. Önnur útskýring lækkun kjörsóknar líka önnur stór breyta sem gleymdist að ávarpa, þannig að þessi útskýring frummælanda er mikil einföldun og stendur ekki ein og sér. Hún þarf að skoðast í stærra samhengi. Frambjóðendur til borgarstjóra þyrftu alltaf að selja sig kjósendum á málaflokka. Hvaða málaflokka viðkomandi mildi leggja áherslu á í sínum störfum? Ef hann hefði ekki meirihluta kjörinna fulltrúa á bak við sig, þá gætu málin fest í stjórnkerfinu. Frægir einstaklingar hafa forskot á þá sem eru óþekktir, þeir efnameiri sem hafa tækifæri til þess að auglýsa sig með þá sem hafa minni tekjur. Í ljósi þessa þá stend ég eiginlega með fræðiritgerðinni sem ég skrifaði fyrir margt löngu. Upp að vissu leyti mætti líka borgarstjóra kosinn beinni kosningu við faglega ráðinn framkvæmdastjóra, því hann ekki hluti af þessum pólitíska meirihluta, en samt ekki því hann ekki ráðinn af meirihlutanum sem faglegur stjórnandi heldur hann kosinn af almenningi og mögulega pólitískt á skjön við þann meirihluta sem myndast. Áhugavert að frummælandi minnist á hrossakaup, en það annað orð yfir pólitíska fyrirgreiðslu, baktjaldamakk og pólitíska bitlinga. Ég ansi hrædd að Sjálfstæðisflokkurinn hefði og myndi selja Orkuveitu Reykjavíkur, hann myndi leysa félagsbústaði, byggja á Geldinganesi og kæfa íbúa með stærri umferðarmerkjum ef hann kæmist til valda. Og harla gengur tillagan út á það að kjósa borgarstjóra sem velur síðan samstarfsfólk og hleður fólki í kringum sig eftir eigin nefi, en annars veit ég ekki hvað fólki dettur í hugarn upp í Valhöll. Þeir hafa nú sögu. Það veikir líka tillöguna að hún einungis bundin við eitt sveitarfélag, en ekki öll. Ég held að það sé farsælast fyrir Reykjavík og Reykvíkinga að vera með pólitísk kjörinn framkvæmdastjóra. Stjórnmálaflokkarnir í borginni leggja dóm sinn í hendur kjósenda á 4 ára fresti. Átakalínur í borgarþróun síðustu ára sýna að hugsjónir og forgangsröðun fjármuna skipta máli. Það skiptir máli að hafa jafnaðarfólk, sterk félagshyggjuöfl, frjálslynda og sterka miðju núna og þá til þess að vera í brúnni fyrir borginni. Annars tók ég bara ritgerðina með mér og ég get bara leyft ykkur að lesa hana. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Efni ritgerðarinnar mun liggja hér frammi á kaffistofunni. Nei, ég lofa því nú ekki, en takk fyrir samt. Þetta gott boð, kæri borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir. Næst tekur til máls Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fagna því að þessi umræða fari hér fram í dag og vil þakka Helga Áss Grétarsyni, flytjanda tillögunnar, fyrir að leggja hana fram og öðrum sem hafa tekið þátt í þessum umræðum. Mér finnst bara, þó að
ekki margir úr meirihlutanum hafi neitt lýst stuðningi sínum við þessa tillögu, þá greinilegt að hún hefur komið rót á hugan hjá mörgum og þau sýna þeirra að minnsta kosti til að ræða þessi mál. Og þannig það nú fyrir okkur sem störfum í kerfinu og störfum eiginlega fyrir kerfið, að við megum aldrei einhvern veginn fara að ímynda okkur það að það kerfi sem nákvæmlega sem við stöndum við sé best. Það sé best og því megi helst ekki breyta, eigi ekki að breyta, því að sá hugsunarháttur sýnir fram á stöðnun sem á aldrei verða í þessum sal. Þvert á móti það að velta því fyrir okkur í ætíð í bráð og leynd, hvort við getum bætt vinnubröð okkar, bæði inn á við og út á við og ekki síst með hvaða hætti við erum valin. Og þetta alltaf spurning um beint lýðræði og fulltrúalýðræði. Það var athyglisvert að heyra hér athugasemdir Alexander Briem, borgarfulltrúa Pírata, því að Píratar hafa mjög oft verið tilbúnir til að ræða nýjungar, hugmyndir nýjungar, varðandi einmitt beint lýðræði og fulltrúalýðræði og allt þetta. Og hættan þetta svo að spurningin svo, það þetta beint lýðræði á 4 ára fresti þegar að borgarbúar velja sér fulltrúa. Svo fer þetta kannski að vera aðeins óbeinna og við felum síðan eins og menn vita embættismönnum daglegan rekstur mála okkar. Það hefur ekki alltaf verið eins, það hefur verið beinna lýðræði, getum við sagt, í borgarstjórn fyrir einhverjum áratugum. Þá voru embættismenn hér beinlínis í framboði. Það var síðan ákveðið, held ég bara án lagabreytingar, að hætta því kerfi, en þá á þeim tíma þá voru menn eins og borgarverkfræðingur og gattamálastjóri og held ég hitaveitustjóri líka. Þetta voru allt menn sem voru í framboði. Þeir öxluðu ábyrgð á sínum málaflokkum og ef göturnar voru ekki í lagi þá vissu allir, það vissu flestir Reykjavík hvað gattamálastjórinn hét og vissu að hann bar endanlega ábyrgð og gátu sett sig í samband við hann eða hans skrifstofu ef þau voru ósáttir. Og eins var það með hitaveituna og fræðslumálun og fleira. Það var ákveðið að breyta þessu kerfi, það þótti ekki henta með við hvernig kerfi var að þróast. En víða erlendis eru slíkar kosningar, enn við líði, jafnvel kosningar á embættismönnum, að þeir eru kosnir beinni kosningu, til dæmis lögreglustjórar í Ameríku og þessi menn þurfa að fara vel með vald sitt en þeir verða ellidauðir í starfi. Svolítið annað blasir við hjá okkur. Hjá okkur eru embættismenn, þeir eru ránir og yfirleitt allt bara hið besta fólk, en þetta de facto æviráning sem þeir búa við. Og við getum velti fyrir okkur að því að hér eru svona að ræða almennt málin. Við erum að leiti mörguleiti með borgarstjóra sem hefur sýnt af sér röggsemi að minnsta kosti í ákveðnum málum. Við getum velti fyrir okkur hvernig staðan væri ef að borgarstjóri væri bara kosin þegar að annar hætti. Að þegar að borgarstjóri væri kosin þá yrði hann æviráðinn. Ég held að ekkert okkar vildi það fyrir komulag, en mér finnst að líka veltaði fyrir okkur rétt að embættismennirnir sem eru mjög valdamiklir og sjáum rekstur málaflokkana frá degi til dags, og stundum finnst manni sumir embættismennir vera valdameiri borgarstjóri sjálfur, að væri betra að koma á kerfi, annaðhvort beinni kosningu þeirra eða eitthvað svona kerfi þar sem væri tryggt að þeir hefðu ekki kost á ævistarfi heldur, og þeir eru sumir æðstu embættismennir eru kosnir til 5 eða 10 ára, en við sjáum að það að de facto þetta æviráning. Og ég til dæmis í okkar opinbera kerfi, þar sem þessu hefur verið breytt, til dæmis, og það snýrað skólameisturum framhaldsskóla sem ríkið rekur, að lengi vel þá var það nánast, þá bjuggu þeir við æviráningu, svo var kerfinu breytt og
Ég held að það sé varla það deilt að stjórnun framhaldsskóla hefur svona almennt batnað fyrir vikið því að þeir verða fæstir núna held ég ef nokkur býst við það að vera ævilangt í starfinu heldur eitthvað ákveðið tímabil. Stóra breytingar sem hefur orðið á okkur á undanförnum árum það þegar borgarstjórn var stækkuð úr 15 í 23. Það var fullyrt á þeim tíma að slíkt myndi ekki hafa aukinn kostnað í för með sér, jafnvel sparnað. Ég held að það hafi ekki gengið eftir. Alltaf heyrir maður raddir úr borginni að við borgarfulltrúar séum ekki nægilega góðum tengslum við kjósendur og ég tel að leið og við ræðum svona tillögum að borgarstjóri verið kosinn beinni kosningu þá mætti líka velta því fyrir sér eins og hefur verið rætt í borgarstjórn áður fyrir löngu væri hægt að skipta borginni upp í einmenningskjördæmi. Slíkt þekkist líka víðum heim, til dæmis í hinni svokölluðu Íslendingaborg Winnipeg í Kanada, þar sem við höfum haft einhver samskipti við og þar alveg skýrt hver borgarfulltrúi hvers kjördæmis, hvers hverfis og hann ber ábyrgð á því, en svo koma þeir og gott ef þeir borgarfulltrúar voru ekki eitthvað í kringum 20, mér minnir það þegar verið í kringum 20 eins og við erum þó að það sé að vísu fjölmennir í borg, Winnipeg en það var alveg ljóst og þeir áttu fund með okkur fyrir mörgum árum og þeir lýstu á því fyrir okkur hvernig þeir þyrftu að svara til síns kjördæmis varðandi ákveðin atriði og ekki síst fyrirspurnir frá kjósendum en síðan koma þeir enda saman og velja eitt borgarstjóra úr sínum hópi svipaður gert hér. Ég verð að segja að mér fannst að skrítin röksemd fyrir óbreyttu kerfi koma fram í máli ræðumannsins sem talaði hér á undan mér, borgarfulltrúa Söru Sigurðardóttur, að það var hætta á því að Sjálfstæðisflokkurinn kemst til valda og seldi Orkuveituna og ég var hissa að heyra því haldið fram hér. Þetta eitthvað kjaftasaga sem komið á flót fyrir hverjar einustu kosningar að Sjálfstæðisflokkurinn ætti að selja Orkuveituna ef hann komist til valda. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei lagt til að Orkuveitan yrði seld. Sjálfstæðisflokkurinn rauninni stofnaði Orkuveituna eða forvera hennar á sínum tíma, hitaveituna og vatnsveituna og rafmagnsveituna og ég get fullyrt það að það hefur aldrei komið til tals hjá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að einkavæða Orkuveituna og ótrúlegt að því sé haldið fram í þessari umræðu að það er í rauninni ef að bara eins einföld breyting eins og borgarstjórar í kosin beinni kosningu kemist til framkvæmdar. Þau röksemd sem sagt og það komu bara eins og hjá Alexander Brím, borgarfulltrúa Pírata, komu fram alveg ýmis góð rök fyrir því að nú þetta fyrirkomulag sé ágætt en það þýðir ekki það að það sé ekki hægt að finna betra fyrirkomulag og ég held einmitt að það sem þó kynnt sér þessi mál eins og til dæmis í Ameríku það sem þekkist alveg að borgarstjórar séu kosnir beinni kosningu. Ég held að það sé ekki síst þar sem þeir hafa lagt sig fram að höfða til minnihlutahópa og það er alveg frægar kosningar til það sem geta tímið sér rífi pér. Ég held einmitt að við slíkt fyrirkomulag þá leggi borgarstjórar, sá sem vill vera kosin borgarstjóri í beinni kosningu, hann leggi, og ég er ekki að segja að það sé ekki í okkar fyrirkomulag líka, en ég held að þeir leggja sér jafn mikið ef ekki meira fram þeir sem eru kosnir beinni kosningu við að höfða þá til allra borgarbúa og allra, ekki síst minnihlutahópana. En ég held að umræða sé holl. Mér fannst það var athyglisverð frétt sem birtist í gærunni einni íbúðarráðsfundinni í Laugardal, hvernig samspil kannski kjörinna fulltrúa og embættismanna eru þar. Ég ætla ekki að draga ofítjakar en eitt ályktanir af þeim fréttaflutningi, en þetta er eitthvað sem við þurfum alltaf að hafa í huga, samspil E-listans, embættismannanna og borgarfulltrúa, hinna kjörinna fulltrúa, lýðræðislega kjörinna fulltrúa hins vegar. Og mér finnst þessi tillaga bara mjög gott innlegg í þá umræðu og vonast þess að þessi umræðu haldi áfram og okkur takist að ræða okkur á endanum niður á okkar raunverulegar breytingar til bóta hér í borgarstjórn.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, hér á borðinu umræða að kjósa borgarstjóra beinni kosningu og þetta, eins og fram hefur komið hérna í umræðinni, þetta ekki ný hugmynd. Knut Símsen var kjörinn í almenni atkvæðagreiðslu eftir harðan slag við Sigurð Eggerts árið 1920 og var kjörinn til 6 ára og að þeim liðinu var hann sjálf kjörinn, en þegar hann hætti 12 árum síðar var lögum breytt og í fyrsta sinn kjörinn flokkspólitískur borgarstjóri Jón Þorláksson, formaður Sjálfstæðisflokksins. Og Sjálfstæðismenn sátu í þessu sæti óslitið frá 1932 til 78 og svo aftur frá 82 til 94, 2006 til 7 og svo 2008 til 10. Þannig að flokkspólitísk kosning borgarstjóra hefur sannarlega reynst þessum tiltekna stjórnmálaflokki farsæl þegar litið til sögunar. En nú árar ekki alveg jafn vel, fylgið dregst saman, Sjálfstæðisflokkurinn orðinn þyrstur í þessari eyðimerkur göngu og vill þá breyta reglunum. Og hér spurt form og hlutverk og ég í sjálfsvegar alls ekki fráhverf þessari umræðu beina kosningu borgarstjóra. Ég held að þessi aðferð geti haft ýmsa kosti, en líklega einhverja galla eins og gjarnar róttækar hugmyndir. Stjórnmál í dag stundum gagnrýnd fyrir að vera eintómar umbúðir, en ekki innihald, vinsældakosningar en ekki kosningu áherslur í borgarmálum. Og ímyndið ykkur nú, ef að borgarstjóri væri kosinn beinni kosningu og einhver vinsæll og þekktur fjölmiðlamaður dytti í huga að bjóða sig fram. Hann færi bara fram beint úr beinni útsendingu í beina kosningu og fengi bara glimrandi kosningu. Hvar væri við þá? Hann hefði kannski ekki hundsvit á borgarmálunum. Ég fullir að enginn hér myndi vilja sjá þetta gerast. En það áhugavert að velta þessari hugmynd fyrir sér. Borgarstjóri kjörinn beinni kosningu kannski meiri borgarstjóri allra flokka í borgarstjórn? Við þekkjum svona dæmi svipað form frá ýmsum löndum, til dæmis Finnlandi, þar sem að borgarstjóri hefur tillögurétt inn í borgarráð og flokkarnir þurfa að semja málin við hann beint. Þannig skapast nýir meirihlutar hvert mál og þurrkast aðeins út þessi hefðbundnu skil á milli meirihluta og minnihluta. Mér finnst þetta áhugavert og eflaust getum við dregið eitthvað lærdóm af þessu, jafnvel innan núverandi forms. Og það mín skoðun að borgarstjóri eigi að eiga gott samtal við minnihluta, en líka alla borgarbúa. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson minntist hér í ræðu sinni á það að það væri styrkur að borgarstjóri hefði mikið lýðræðislegt umboð og benti á það að borgarstjóri Reykjavíkur hefði undir 30% fylgi síns flokks. Sá sem hér stendur hefur 18,7% og Samfylkingin 20 og hvað var það? 3 eitthvað svoleiðis. En þetta ekki algilt. Það má alveg minna á það að Sjálfstæðismenn treystu Ólafi F. Magnússyni fyrir borgarstjórastólnum sem þá hafði 10% fylgi rúmlega. Og í landsmálunum hafa þeir valið Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra fyrst árið 2017 með tæp 17% af fylgi og svo aftur núna 21 með 12% af fylgi. Þannig að þetta alltaf matsatriði. En af því að frumælandi hér minntist í ræðu sinni á Gunnar Helga Kristinsson, stjórnmálafræðiprófessor, þá langar mig aðeins að vitna til orða hans þessi mál. Hann nefndi það að borgir út í heimi hafi reynt að fara þessa leið til þess að bregðast við dvínandi kjörsókn. Og kjörsókn hér í sjálfu sér ekki af góðu við vildum, en hún samt þokkaleg. Og ég held að dvínandi kjörsókn í Reykjavík megi bara skýra kannski einhverju leyti af því hvað umræðan borgarmálin oft hatrum og leiðileg. Og það bara verkefni allra hér í borgarstjórn að reyna að bæta úr því. Hann benti á það, prófessorinn, að til dæmis í Noregi þar sem menn reyndu að fara þessa leið, þá hafi svo tilraun mistekist og í Noregi hafa menn horfið frá henni. Og prófessorinn bendir á annað og það kallast á við orðræðu ábyrgð borgarstjóra
frá borgarfulltrúa Friðjóni Friðjónssyni og að hann svari til kjósenda og þá bendir prófessorinn á að ef að borgarstjóri er kosinn beinni kosningu þá geti komið upp skrítin staða þar sem að borgarstjóri kannski nýtur ekki stuðning borgarstjórnar. Til dæmis til þess að láta hann fá fjármagn til að moka snjó eða byggja leikskóla og ef við rekjum þá umboðskeðjuna alveg til kjósandans, hverju mega þá kjósendur að refsa í næstu kosningum, borgarstjóranum eða borgarfulltrúanum? Þannig ég held að það eru kostur og gallar við þessa aðferð og mér langar að hrósa borgarfulltrúa hér áðan, Sara Björk Sigurðardóttir fyrirgefðu, sem kom með ansi mörg góð sjónarmið inn í þessa umræðu. Og ég held að þessi tillaga hérna, hún er sett svona til þess að örva okkur öll í umræðinum lýðræði, en ég held hún sé ekki bara einvörðungu sett fram af lýðræðis ást. Ég held að hún sé kannski sett fram í því augnamiði að stærsti flokkurinn í borgarstjórn fengi sinn fulltrúakjörinn og þá er spurning þar borgarstjóri að vera með 50% atkvæða eða bara vera fulltrúi stærsta flokksins. Þetta er umhugsunarefni. En þetta kveikir líka umræðu bara almennt formið hérna í borgarstjórn. Hvort það ætti kannski að kjósa bara borgarfulltrúana líka í beinni kosningu. Þeir getur jafnvel bjóðið sér fram eftir hverfum. Hér var bent á það áðan að Breiðholtið væri samkvæmt skilgreiningunni 4. stærsta sveitarfélag landsins. Og kannski líka er það nauðsynlegt að við séum með svona marga borgarfulltrúa alla í fullu starfi. Mér finnst allt í lagi að ræða þessi mál. Ein rökin gegn því að fækka borgarfulltrúum væri þau að þá hefðum við líklega ekki fengið þessa umræðu hingað inn í borgarstjórn því að þá væri frumvarlandinn Helgi Ás Grétarsson líklega ekki hér í borgarstjórn en þessi umræðu gagnleg þannig að ég fagna því að við séum það mörg hér í dag og umræðan er góð en á kannski betur við í svona víðara samhengi á sveitarstjórnarstiginu og hvernig við getum aukið kosningaþátttöku og aukið lýðræðið í borgar- og sveitarstjórnarmálunum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þann skilning borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar að hafa verulegar áhyggjur af því ef að þessi tillaga næði fram á gang og yrði að lögum að sætur, fallur og glæsilegur fjölmiðlamaður færi úr sjónvarpinu í beinni útsendingu og yrði kjörinn í beinni kosningu. Ég myndi hafa sjálfur töluverðar áhyggjur af því. En það kannski höfum við svona ekki allt og góða reynslu af því núna bara nýlega að svona getur farið. En þetta er nú samt veruleikinn. Svo kannski bara, ég mun örugglega taka aðeins á því hér og eftir, en varðandi fræðiskrif Gunnars Helga og það sem að til dæmis Árelía og fleiri voru að nefna hérna, að það er bara búið að vera ansi mikil gerjun í þessum fræðum upp á síðkastið og miklu dýpri þekking og miklu meiri skilningur og samanburði ólíkra kerfa. Og undirstöðu atriði ef eitthvað svona eins og til dæmis misheppnast í Noregi að sko að mínu mati stjórnskipulega er æskilegasta lausnin sú að borgarstjóri sem er kjörinn beinni kosningu að hann fái að lágmarki 50% atkvæða. Ef það tekst ekki fyrir umferð þá verður kosið milli tveggja efstu í annarri umferð. Svo er það þannig í sumum ríkjum að það er alltaf tryggt að sá sem er kjörinn með þessum hætti að hann hafi meirihluta í borgarstjórn. Og ef önnur ríki geta búið til svona fyrirkomulag þá á það alveg að vera mögulegt hér á Íslandi og hér í Reykjavík og ég undirstrika að sérstaða Reykjavíkur sem sveitarfélag hér á Íslandi er slík
að það er fyllsta ástæða fyrir okkur sem erum hérna kjörnir fulltrúar að við veltum hérna vöngum yfir stjórnkerfinu og hvernig við viljum haga okkar málum til lengri framtíðar. Og þannig að ég ætlaði nú bara svona að koma með þessa punkta að ég tel að tilvísanir í einn íslenska fræðimann að það sé ekki fullnægjandi til þess að slá hugmyndina út á borðinu. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari nei. Er þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Og tekur þá til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara lýsa nokkur ánægju með þessa umræðu. Mér finnst hún skemmtileg og kom úr ýmsum áttum, sumum óvæntum og bara kannski segja okkur að þegar að við setjum einhverja svona hugmyndir á dagskrá þá fæst allavega út úr því áhugaverð umræða. Ég held að það séu sannarlega kostir og gallar við hvaða fyrirkomulag sem þegar við erum að skilgreina hvernig vald og hvernig farið með vald í lýðræðislegum stofnunum og þar getur tekist á eins og hefur verið komið inn á hér sjónarmið ábyrgð og skýra ábyrgð annars vegar en síðan valddreifing og temprun valds hins vegar og ég held að eitt af því sem við kannski ættum að hugleiða í þessari umræðu hvernig þetta getur farið saman, þar að segja skýr ábyrgð og afl til að koma hlutum í verk og tempra vald leið og ég tek undir með þeim í umræðunni sem að hafa dregið það fram að samstarf margra flokka, samtöl þeirra á milli, bæði í formi samstarfssáttmála en líka bara frá degi til dags, það temprar vald í eðli sínu. Valddreifing innan stjórnkerfis gerir það líka og það sem hefur kannski vantað svolítið í þessa umræðu vegna þess að það er sannlega verið að gera tilraunir með beina kosningu borgarstjóra til þess að svona auka áhugann á sveitarstjórnar og borgarmálum sums staðar til dæmis í Evrópu að þá kann ég þess fá dæmi að völd borgarstjóra í borgum meðal annars þar sem eru bein kosning til borgarstjóra sé jafn mikil og völd borgarstjóra í Reykjavík. Þau eru nefnilega mjög mikil því að borgarstjórinn í Reykjavík bæði æðsti yfirmaður allra embættismanna og í raun pólitískur leiðtogi og málsvari og það í raun fyrst og fremst það að vera hluta meirihluta og þannig lifandi þáttakandi í borgarstjórninni sem að tempra þetta vald þó það sé í raun óformlega en þó ekki vegna þess að auðvitað situr borgarstjóri hverju sinni með stuðningi viðkomandi meirihluta. Svo hefur ýmislegt verið sett fram hérna sem að hefur ekki gefist tími til að ræða ítarlega. Það að vinsæll og fallegur sjónvarpsmaður geti náð mikilli hylli strax og orðið borgarstjóri og að við höfum einhverja vonda reynslu af því, ég ætla að mótmæla því. Þvert á móti var Gísli Marteinn Baldursson mjög góður borgarfulltrúi og þau örugglega bara mjög fínn aftur í borgarstjórninni að myndi bjóða sig fram. Það sem að ég vildi síðan aðeins draga fram því að hér hafa nokkrir nefnt það að þetta veri hugsanlega leið stærsta flokksins til að koma aftur einhvern veginn fæti inn í sali valdsins og fara með völd í borginni að þá þetta kannski ekki alveg augljóst vegna þess að ólíkt því sem að hér var dregið fram hvað tilteknir flokkar voru með í stuðningi í borgarstjórnarkosningum að þá eru líka gerðar kannanir í aðdraganda borgarstjórnarkosninga stuðning við einstaka oddvita í stól borgarstjóra og ég verð að hryggja Sjálfstæðisflokkinn með upprifjun á því að fyrir allar 3 síðustu borgarstjórnarkosningar hefur verið gott samræmi milli niðurstaðna þeirra skoðanakannana og hver varð borgarstjóri. Það er að segja, það er asnalegt að rifja upp sjálfur en sá sem hér stendur naut mest fylgis
afgerandi mest til dæmis þegar að Eyþór Arnalds borgarfulltrúi var oddviti Sjálfstæðisflokksins og varð stærsti flokkurinn, að þá mældi sjálft Morgunblaðið munin 46% og 29% ef mann rétt. Og ég man það því ég var að fletta upp að því ég var búin að gleyma því. Það var miklu meiri munur en mig grunaði og endurspeglaðist ekki fyllilega í niðurstöðum flokkana en í sjálfum borgarstjórnarkosningunum. En kannski mitt gengur meirihlutamyndun líka út á það að reyna einhvern veginn að endurspegla svona straum og stefnur sem að búa í hjörtum borgarbúa og það hefur einfaldlega ekki verið ákall borgarbúa að Sjálfstæðisflokkurinn komist til valda í Reykjavík frá því að Sjálfstæðisflokkurinn leiddi Ólaf F. Magnússon til valda. Áhugafólk kannanir ætti nefnilega að kíkja á það að í gegnum reimálið, í gegnum það þegar Sjálfstæðisflokkurinn raun misti völdin, þá hélst stuðningur borgarbúa við Sjálfstæðisflokkinn í skoðanakönnunum nokkuð stöðugur og yfir 40%. En það raun í febrúar 2008 þegar Sjálfstæðisflokkurinn gerir Ólaf F. Magnússon að borgarstjóra, meðal annars að frumkvæði Kjartans Magnússon að borgarfulltrúa sem hér situr, að þá hrynur fylgi niður í 25% og búið að vera þar alveg síðan. Það hafði sem sagt ekki með hrunið að gera, ólíkt kannski fylgi við Sjálfstæðisflokkinn á landsvísu, heldur í raun ákveðin trúnaðarbrest við borgarbúa og kjósendur og sá trúnaðar hafði haldist óslitið gegnum súrt og sætt í 100 ár. Og ég ekki að halla á einhverja einstaklinga með að rifja þetta upp, ég bara að segja að þetta samspil flokka, einstaklinga við borgarbúa og kjósendur flóknari en svo að Sjálfstæðisflokkurinn geti gefið sér að þó að borgarstjóri væri kosinn beinni kosningu þá kæmi hann niðurlegur hans röðum vegna þess að sá flokkur hafi verið hvað stærstur í borgarstjórn allavega sumar kosningar að undanförnu, 2 af síðustu 4 ef mann rétt. Þannig að þetta eru svona bara mín 5 cent. Ég vildi bara í raun hrósa umræðunni hér. Hún áhugaverð frá mjög mörgum hliðum, en það ekki alveg allt sem sýnist og ég held að við verðum að ræða þessi mikilvægur þáttur í þessari umræðu, að ræða ekki bara vald og ábyrgð, heldur líka temprum valds og hvernig temprum valds verður til á sem lýðræðislegastan hátt og svo líka bara hlutverk og völd, bæði formleg, óformleg og í gegnum samtali meirihluta borgarstjóraembættinu í Reykjavík fylgja. Borgarstjóri hefur lokið við sína ræðu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, það Helgi Ás og Marta Guðjónsdóttir. Helgi Ás, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir tölu borgarstjóra og eins og honum vant þá fer hann að tala mikið Sjálfstæðisflokkinn og fortíðina og svo framvegis. Hugmyndina baki þessari tillögu að hugsa til framtíðar og velta fyrir sér stjórnkerfi borgarinnar vegna þess að þessi hugmynd hún fæddist í raun og veru eftir að ég var orðlaus af ábyrgðarlausu tali þeirra sem hér í meirihluta, sérstaklega fulltrúa Samfylkingarinnar fjármálastjórn A-hluta Reykjavíkurborgar. Ég var satt að best segja algjörlega orðlaus og ég fór að velta fyrir mér við hvaða pólitískar aðstæður núna á næstu árum og jafnvel til lengri tíma mun vera tekið á þeim meinum sem í stjórnkerfi Reykjavíkurborgar til þess að ná tökum á rekstri borgarinnar. Og mitt svar var, það verulega hægt á því, sama hvaða flokkur svo sem við völd, að ábyrgðarleysið haldi áfram. Þess vegna fæddist þessi hugmynd og hún fæddist ekki út af einhverju fortíð og eitthvað sem að tengist Sjálfstæðisflokknum, heldur fyrst og fremst hvernig gætu við gert stjórnkerfi borgarinnar og kosningafyrirkomulagið hér lýðræðislegra, skilvirkara og betra, en ég tek alveg undir með öllum þeim sem hér hafa komið fram að við þessa tilteknu tillögu eru margir kostir og margir gallar. En þess vegna er hún sett fram til umræðu, en hún fæddist fyrst og fremst eftir að hafa hlustað á fulltrúa meirihlutans og frá Samfylkingunni sérstaklega ársreikning Reykjavíkurborgar 2022.
Borgarfulltrúum er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágætt að vita hvernig þessi hugmynd fæddist og í ljósi þess að fjárhagslegu veruleiki sveitarfélaga allt höfuðborgarsvæði og reyndar víð land er maður í raun þá undrandi að uppleggið sé það að þetta sé einhver sérregla sem gildir Reykjavík. Því að ef að þetta er eitthvað svona prinsip til þess að bregðast við viðfangsefnum í fjárhagsstöðu þá á það sannarlega víðar við. En nóg það, ég vildi bara virða borgarfulltrúan svars og ekki láta eins og ég væri ekki að hlusta en ég held að sú klíma sem við erum í fjármálum sé sammerk allavega með kollegum okkar hér á höfuðborgarsvæðinu og raunar víða land. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mín skoðun er sú að Reykjavíkurborg sem sveitafélag sé algjör í sérstöðu á Íslandi í samanburði við önnur sveitafélag. Ein ástæða þess fyrir utan stærðina er að Reykjavíkurborg ræður yfir gífurlega mörgum öflugum B-hluta fyrirtækjum. Rekstur þeirra fyrirtækja er hægt að nota til þess að rugla umræðu grunnrekstur A-hluta borgarsjóðs. Þessi sérstæða sem er hér í þessu sveitafélagi er þess eðlis að til lengri tíma fara að hugsa hvert er lýðræðislegt umboð æðsta yfirmann starfsmanna Reykjavíkurborgar, hvert viljum við fara með þetta sveitafélag og hvernig getum við aukið kjörsókn. Þess vegna eru þessi grunnrök fyrir tillögunni að þetta eigi að leiða til meiri ábyrgðar, skýrara vals fyrir kjósendur og að það sé heppileg pólitísk stjórn hérna hjá borginni til þess að ná tökum á fjármálum borgarinnar vegna þess að það er fyllsta ástæðu miðað við skuldastabbann henni A-hlutanum, greiðslu vaxta og afborgana að það séu teknar ákvarðanir til þess að ná árangri. Og það er þetta sem sagt fyrir utan öll önnur rök sem hér hafa komið fram sem er í raun og veru forsendan fyrir því að þessi tillaga er lögð fram en ekki svo mikið fortíðina, þessi tillaga er hugsuð til framtíðar. Borgarfulltrúum er lokið við að veita andsvar öðru sinni og höldum við þá áfram, veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tók eftir því að borgarstjórinn lýsti ánægju sinni áðan í ræðu sinni yfir þeim borgarfulltrúum sem hefðu komið hér beint af skjánum inn í borgarstjórn. Nefndi þar 2 til sögunar en ég hjó eftir því að það vantaði upp á einn sem reyndar gegndi borgarstjóraembætti hér tíma, Jón Gnarr. Spurningin er sú hvort að það hafi falist í því að borgarstjóri hafi ekki verið þá eins ánægður með hans störf þar sem hann var að nefna þessa sem að koma beint af skjánum hér inn til starfa. Sömuleiðis talaði borgarstjóri hér að það hefði orðið trúnaðarbrestur milli Sjálfstæðisflokksins við kjósendur, var þar að vísa til kosninganna 2018. Ég minni borgarstjóran á að þá fékk Sjálfstæðisflokkurinn 30% fylgi, var langstærsti flokkurinn, trúnaðarbresturinn var ekki minni en svo. Hins vegar náði Sjálfstæðisflokkurinn ekki að mynda meirihluta þá vegna þess að borgarstjórinn, hann hefur verið einstaklega laginn í því að fá til fylgilags við sig minni flokka til þess að viðhalda hér völdum sem þá í rauninni ábyrgir fyrir því hvernig hér hefur farið í borginu og hvernig komið fyrir borginni núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég var nú að gera misjafnaða tilraun til fyndni þegar ég var að nefna Gísla Martein Baldursson fyrrverandi borgarfulltrúa til sögunar. En það þarf enginn að velkjast í vafa hugmynd til Jóns Gnarrs fyrrverandi borgarstjóra eða ferils hans. Ég beinlínis skrifaði það drjúgan hluta í tiltölulega nýútkominni bók sem heitir Nýja Reykjavík
og ég eiginlega bara vísa á hana varðandi það. Ég held að það hafi verið gæfa okkar samfélags að Jón stígur fram og kemur inn í pólitíkina og verður í raun farvegur fyrir reiði sem að ýtti í raun undir sko í ýmsum löndum hægri öfgaflokka og alls konar hluti sem við höfum séð minna mæli hér. En Jón og Bestiflokkurinn einhvern veginn tókst að virkja þetta á einhvern uppbyggilegan hátt með ótrúlegu með trúnaðarsambandi, einlægu trúnaðarsambandi sem að Jón hafði við mjög stóran hóp í samfélaginu sem að hluta til hafði ekki gefið sig að stjórnmálum eða ljá því eira sem að stjórnmálamenn voru að segja og gera. Þannig ég held að það hafi bara verið gæfa borgarinnar að Bestiflokkurinn var til, að Jóngnar var borgarstjóri. Og ef þið veltið því fyrir ykkur hvað það raun magnað að þegar Zelenski, núverandi forseti Úkraínu, segir hvað við hafa orðið og honum innblástur að fara í pólitík, þá var það sagan Jón Gnarr. Það engin tilviljun að Zelenski bauð Jóni að vera viðstaddur þegar hann tók við embætti á sínum tíma. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarar, þá andsvörum lokið. Þá til að ljúka þessari umræðu síðustur á mælendaskrá frummælandi Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir umræðuna hérna þessa tillögu og mig langar að koma hérna á framfæri nokkrum grundvallaratriðum vegna þess að mér hefur fundist að sko persónulega sem gamall fræðimaður hefur mér þótt gaman að vinna þessari tillögu og lesa og grúska og það ástæða til þess að uppfæra ýmsa punkta svo að fólk átti sig á tillöguflutningnum. Eitt dæmi sko, sem er svo sem fjallað að hvað svona sérstakt við Reykjavík og sem Alexandra Brím minntist á og svo líka varðandi minnihlutahópa. Kollegi minn Kjartan Magnússon hann svaraði því upp að vissu leyti en Reykjavík er mjög sérstök út af stærðinni, út af B-hlutafyrirtækjunum og það fyllsta ástæða til þess að það séu hér sérreglur að mínu mati. Tillagan gekk líka út á það fyrir minnihlutahópa að þeir oft á tíðum eiga erfitt uppdráttar í hefðbundum stjórnmálaflokknum en ef þetta fyrirkomulag yrði ofan á þá gæti sterkur einstaklingur í ýmsum samfélögum boðið sig fram og vakið athygli bæði á mögulega sjálfum sér náttúrulega en aðallega kannski hagsmunum síns hóps. Ég bendi líka Pírötum á að þáverandi leiðtogi Píröta hérna í borginni Hann lagði þetta til í aðdraganda borgarstjórnarkosninga 2014 og skrifaði það meðal annars blaðagreinar. Þannig að aftur verið að koma með einhverja pólitík að lúta að einhverjum flokkspólitískum hagsmunum Sjálfstæðisflokksins. Ég efast ekkert það að þessi tillaga og þessi hugmynd mjög umdeild innan minns flokks á heildina litið. En hún sett fram vegna þess að ég með þá allan á skoðun og við hér í borgarstjórnarhópnum að það sé mikilvægt að þessi mál séu rædd akkurat á þessum tímapunkti. Hef ég 10 mínútur? Nei. Já, herðu, fyrirgeðu, ég misti aðeins hérna áttina. Já, tíminn að fara upp. Jæja, herðu, sko, svo það annað. Varðandi það sem að Árelia Eydís var að tala varðandi að ég var að vísa í nokkru Evrópuríki meðal annars Ítalíu og Grikklandi. Þetta gerði meðal annars vegna þess að þarna skýrar heimildir og mjög áhugaverðar lesningar til sem aðgengilegar á netinu og Ítalir búin að vera mjög ánægðir með þetta alveg síðan 1993 en þessu var komið á og meðal annars þess að uppræta spillingu og þetta hefur almennt verið að talið ganga vel þar. En ég bendi Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur borgarfulltrúa að þetta hefur núna verið í lífi í Þýskalandi mjög lengi, það sem að sambandslýðveldin hafa og ekki hefur verið talið að vera sér mikil spilling í Þýskalandi,
Englandi er tiltölulega stutt síðan að þetta var leyft. Þannig að það er víða í Evrópu, það sem að þessi aðferð er beitt til þess að ná tökum á rekstri sveitarfélaga og auka kosningaþátttöku og auka ábyrgð. Og svo er líka mjög mikilvægt sem að var mikill misskilningur að mínum mati í ræðu Söru Bjargar Sigurðardóttur hvort þetta ætti að vera faglegur eða ófaglegur borgarstjóri. Tillagan er hlutlaus það. Vegna þess að það er þannig í þessum ríki sem ég minnst á að það getur vel verið þetta sé pólitísku fulltrúar sem fari fram. Aðalatriði í tillögunni er að kjósendur sjálfir, millilega laust, er að kjósa sinn leiðtoga til þess að stýra þessu sveitarfélagi. Og af því að við erum hér borgarstjórn Reykjavíkur, þá er hún orðuð þannig að þetta varðar bara Reykjavík, vegna þess að við getum ekki bundið önnur sveitarfélag. Persónulega, lagalega sé ég ekkert að því að löggjafinn taki það ákvörðun að séu sérreglur sem gilda hérna ákvæði fyrirkomulagi hérna í Reykjavík, vegna þess að Reykjavík hefur það mikla sérstöðu, eins og ég hef þegar rakið þó nokkrum sinnum. Vegna þess að undirstaðan fyrir því að þessi hugmynd fæðist er sú skoðun mín að þeir sem núna stjórna borgin og hafa stjórnað hafa sýnt ábyrgðarleysi við rekstur borgarinnar með tillit til fjármála. Það eru engin teikn á lofti að sú ábyrgð eða ábyrgðarleysi breytist. Það þýðir með öðrum orðum, eins og ég sé framtíðina fyrir mér, undir núverandi fyrirkomulagi, að eina leiðin til þess að reka A-sjóðinn hérna áfram, það er að taka óhagkvæmari lán. Í stað þess að horfast í veruleikann eins og í hverjum öðrum fyrirtækjarekstri og skera reksturinn upp og átta sig á hvaða er sem að er skuldbundið verkefni og hvað ekki. Og það er þetta ábyrgðarleysi og þegar við erum að tala um pólitísk hrossakaup, þá er meðal annars verið að vísa í það að hér er komið eitthvað stafrænt ráð, þar sem að er fullt af fólki að mæta á fundi sem ég skil ekki alveg til hvers, sem er fyrst og fremst þjónusta. Þetta er bara eitt dæmi. Annað dæmi að það er undir forskningsnefnd eru komið mál sem varðar atvinnumál, nýsköpun og ferðaþjónustu. Sko, þetta bara gerist til þess að klára samninga stjórnarsáttmála. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseti vill afsaka að klukkan fór í ranga átt, kæri borgarfulltrúi, en til útskýringar að þá er klukkan nú á nýjum stað, þannig að fingrahreyfingar eru nýjar, þannig að ég beðst forláts á því. En einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar við lokaræðu Helga Áss Grétarssonar og það er Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, ég byrjaði nú að biðja andsvarið því að mér langaði bara nefna eitt með stefnu Pírata. 2014 var það eitt af stefnumálum Pírata að skoða það að borgarstjóri væri kosinn beinni kosningu. En það er líka hluti af grunnstefnu Pírata að skoða ákvarðanatökuna og það sem okkur finnst einn daginn megi alltaf endurskoða og það var tekið út úr stefnunum okkar 2018 þegar við hugsuðum gang okkar aðeins og fórum yfir stefnumálin þá. Og ég held að það séu fáir Píratar í dag sem myndu vilja fara þá leið, allan ekki ég. En svo voru tveir aðrir hlutir, annars vegar sko stafræna ráðið, en svo það komið fram, þá voru saminuð önnur ráð, mannréttindaráð og ofbeldisvarnaráð voru saminuð, þannig að það er ekki fjölgun ráða að ræða. Og svo vildi ég líka kannski bara spyrja því að það var eitt í ræðu borgarfulltrúans Helga Áss Grétarssonar sem olli mér áhyggjum. Skildi ég rétt borgarfulltrúan að það sem að vakti fyrir honum væri að hann væri ósáttur við störf núverandi meirihluta, bara teldi að við sem að hér förum með valdið séum ekki í starfinu vaxin eða séum ekki að gera hlutina sem eins og hann væri, honum finnist að þeir ætti að vera gerðir og sé að leita leiða til að ná völdum til þess að breyta þessu án þess að þurfa að vinna til þess meirihluta í borgarstjórn. Er það ekki frekar ólýðræðislegt? Ég gat ekki skilið ræðu borgarfulltrúans öðruvísi. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Áss Grétarsson. Forseti, borgarstjórn, tillagan er að sjálfsögðu lýðræðisleg vegna þess að það eru þá borgarbúarnir sjálfur sem að kjósa millilega laust þann sem í kjörinn borgarstjóri.
ég var að reyna að útskýra hvers vegna þessi hugmynd fæddist og hún fæðist vegna þess að núverandi fyrirkomulag leiðir til þess að það eru margir flokkar hér í borgarstjórn. Það eru alls konar samningaviðræður sem eiga sér stað eftir borgarstundukosningar þar sem er verið að úthluta bitlingum og embættum og ráðum. Og þegar það eru svona margir flokkar sem stjórna og engin skýr sýn, þá eykur það verulega hættuna á að erfiðar ákvarðanir eru ekki teknar. Erfiðar ákvarðanir eru ekki teknar. Þetta þýðir með öðrum orðum að þessi tillaga, hún til þess að þetta myndi fúnkera í raunveruleikunum og yrði lýðræðislegt, það þarf að líta í mörg horn. Þess vegna er þetta áskorun, það þarf að fara fram alls konar vinna sérfræðinga til þess að tryggja það að þetta uppfylli öll skilyrði lýðræðislegar kosningar og eðlilegt stjórnkerfi og áhyggjur mínar að núverandi kerfi er að ábyrgðarleysið haldi áfram. Þess vegna vil ég ræða að þessum leikreglum sé breytt til framtíðar litið svo sé skýrara hver hafi hið lýðræðislegu umboð og hver beri hina lýðræðislegu ábyrgð. Varðandi hugmyndum Pírata, þá er það bara ágætt að þeir geta breytt skoðun, en ég vildi bara minnast á að þetta kemur líka frá Pírötum. Ég man ekki alveg annað atriði sem að borgarfulltrúinn Alexandra Briem minntist á, en bara til þess að undirstrika að sjálfsögðu byggir þessi tillöguflutningur á öllum grunngildum lýðræðisins og þetta er meðal annars fyrst og fremst að auka lýðræðið og þessi skýrara. Sá sem að leiða hér sveitarfélagið eftir atvikum á pólitískum forsetum að hafi milliliðalaust umboð kjósenda til þess. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Alexandra Briem. Forseti, já, mér finnst það ljóst af máli borgarfulltrúans Helga Áss Grétarssonar að þó að borgarfulltrúinn tali að þetta eigi að vera voða lýðræðislegt, þá hljómar þetta eins og hann vilji sterkari leiðtoga sem þurfi ekki að ná samkomulagi, þurfi ekki að gera málefnasamning, sé engum bundin nema sínu beina umboði og kallar það lýðræðislegt. Mér finnst það ekki lýðræðislegt og það sem að borgarfulltrúinn kallar bitlinga snýst í rauninni bara það að ná málefnasátt, að vinna að því að meirihluti kjörinna borgarfulltrúa telji að þeirra stefnumálum sé vel borgið í þeirri stefnu sem svo er framkvæmt. Og mér finnst það bara í rauninu ólýðræðislegt og til marks það að flokkurinn sem borgarfulltrúinn er hér kjörinn fyrir hefur málað sig út í pólitískt horn og virðist eiga mjög erfitt með að ná einhvers konar málefnasamstarfi við meirihluta í borgarstjórn. Hefur einfaldlega gert sig þannig óstjórntækan í borgarstjórn. Og mér finnst þetta ólýðræðisleg tillaga eftir því sem ég heyri meira af henni. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvari öðru sinni og ég geri ráð fyrir því að svari þá andsvari öðru sinni Helgi Áss Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, já, það rifjaðist upp fyrir mig hver var annar punkturinn. Ég tek þetta sem dæmi stafræna ráðið vegna þess að þegar maður les fundargerðir þess ráðs, þá veltir maður bara yfir höfuð fyrir sér hver er dómgreind þeirra sem er að koma svona ráði á. Það sem að koma fyrir 7 kjörnir fulltrúar, nokkrir embættismenn og það fyllilega óljóst hvað er verið að gera við peninga skattgreiðanda. Ég tek þetta sem dæmi að stjórnmálamenn í þessu kerfi sem við erum hérna með núna eru að taka að sér verkefni sem eru ekki skyldubundin, ekki lögbundin og það er verið að fara illa með fé skattgreiðanda. Hugmyndin með tillögunni er að auka lýðræði, gera kerfið skilvirkara, ábyrgara og auka líkur á vegna þess að það sem að ég hef áhyggjur af þegar kemur á fjármálum þá getur þessi meirihluti ekki stjórnað fjármálum. Það eru mínar áhyggjur fyrir skattgreiðendur. Og alveg sama hvað tautur og raular þá ljúga ekki tölurnar úr ársreikningunum og tölurnar úr fjárhagsáætluninni ljúga ekki. Og stjórnkerfið er því miður, það er mikil hætta því að núverandi stjórnkerfi stuðli að því að óábyrgar ákvarðanir séu teknar. Hugmyndin að stjórnkerfinu er að búa til lýðræðislegt og skilvirkt kerfi eða auka skilvirknina til þess einmitt að kjósendur geti áttað sig á hvern þeir eru að kjósa sem borgarstjóra og
að sveitarfélagið sé rekið af festu og ábyrgð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og er þá umræðu þessa tillögu lokið. Forseti hringir inn fyrir atkvæðagreiðslu. Og mér sýnist nú bara við vera nokkuð mönnuð hérna inni. Það hefur komið til málsmeðferðartillaga frá borgarfulltrúa Alexandru Brím að vísa þessu máli frá. Og ég legg þá tillögu hér upp, má ég sjá, ég ætla að vera viss. Þá leggur forseti málsmeðferðartillögu fram að vísa þessari tillögu frá. Þeir sem eru samþykkir því, vinsamlega skrifi merki. Þeir sem, þetta eru meirihluti, á sem móti kunna vera. Það er Sjálfstæðisflokkurinn og hjáseta hjá 4. Þannig að þetta var samþykkt með, frávísunartillaga var samþykkt með atkvæðum meirihlutans, hjáseta hjá Flokki fólksins, Vinstri grænna og sósíalista og atkvæði á móti frá Sjálfstæðisflokknum. Forseti endurtekur þetta núna fyrir útsendingu. Það var óskað eftir því að forsetar viðhefðu slíkt við tillögur. Þannig að allt færi nú, kæmist nú að lokum til fólksins sem er að hlýða á fundin. Við höfum þá lokið 2 málum á fundi borgarstjórnar í dag og tökum 10 mínútna fundarhlé.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið og við göngum til 3. máls á dagskrá. Það umræða vinaborgarsamning Reykjavíkurborgar við Líf að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Og fyrsta mælendaskrá borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við settum á dagskrá mál sem snýr að vinaborgarsamningi Reykjavíkurborgar við Lviv og kannski meira þetta nú svona framsaga okkar borgarstjóra ferð okkar til Úkraínu. Það var áhuga á því frá borgarfulltrúum, heyrðum við, að fá aðeins að heyra af því. En ég ætla að fara aðeins í aðdragandann örstutt. 5 dögum eftir innrásina í mars 2022 þá sendi borgarstjórn hér frá sér einróma ályktun þar sem innrás sambandslýðveldisins Rússlands inn í Úkraínu var fordæmd og samstöðu og stuðningi lýst yfir við félaga okkar og fólkið í Úkraínu. Og í framhaldi af því þá tókum við strax við okkur hér í borgarstjórn og ég verð að segja að ég allavega upplega þannig, þó þetta hafa nú í rauninni verið á síðasta kjörtímabili, að þá var það öll borgarstjórn sem áttaði sig því að veröldin yrði ekki söm aftur í bráð. Borgarstjóri átti þá fjarfund með Andri Sadvoyi, ég voni ég fari nú rétt með þetta nafn, Andri köllum við hann, borgarstjóri Líf, þann 20. apríl, þar sem þeir ræddu afleiðingarnar af innrás og samstöðu Reykjavíkur með úkraínskum borgum og á þeim fundi var einnig ræddur samstarfssamningur Reykjavíkur og Moskvu sem tók gildi 2007 og sem að við síðan seinna slitum innróma hér í borgarstjórn, borgarráði í september 2022. Þetta þekkið við ágætlega. Þegar ár var liðið frá því að rússnesk stjórnvöld réðust inn í Úkraínu og röfuðu þann frið sem hafði þá ríkt í Evrópu árabil, þá var lagt til að borgarráð myndi samþykkja að formgera vinaborgarsamstarf við milli Reykjavíkur og Lviv og var það tilkynnt föstudaginn 24. febrúar, ári eftir hérna ólöglegu innrás. Og það var lagt upp með það að yrði unnin vinaborgarsamningur sem að liggur þá meðal annars hér fyrir fundinum. Borgarstjóri og forseti, við fórum til Úkraínu með fulltrúum frá stórtækjafyrirtækinu Össur í maí síðastliðinn og borgarstjóri fyrir okkar hönd undirritaði þennan samstarfssamning og hann svona felur í sér auka gagnkvæma skilning og vinsamleg samskipti milli borganna tveggja, taka tillit til gilda og lýðræðis og frelsis og réttarríkis og mannréttinda, stefna því að efla samvinnu borgara og þá á mismunandi sviðum, ekki síst þjóðlífs og menningar og vinna saman af því að þetta samband milli Íslands og Úkraínu yrði styrkt og þá myndum við vilja vera þar með í miðjunni. Það voru skuldbindingar sem snúa þessu, sem skiptast á upplýsingum og reynslu og hvetja til tvíhliða samvinnu og það var þá allt saman á svona grundvelli landslaga í hvoru landi. Þarna eru undir svona klassíski þættir sem gefa hins vegar gríðarlega marglaga og fjölþætta leiðir til þess að vinna betur saman og það eru list og menning, forvarnir og æskulýðsmál. Við höfum verið til dæmis kynna Youth in Iceland líkani sem að flestir hér þekkja nú vel, heilbrigðisþjónustu, endurhæfingar, félagsleg velferð, orka og græn tækni, samgöngu og hreyfanleik í borgum, kynning á borgunum og nýsköpun. Og við skrifum undir þennan samning þarna í maí og ég ætla aðeins að fá sýningu nokkra myndir. Þetta nú svona meira bara kannski áhrifin af því að hafa farið þarna út. Það hefur verið svolítið það rætt af hverju þurfa allir að fara til Úkraínu og það hafa verið mjög skýr skilaboð frá
íbúum Úkraínu og stjórnendum Úkraínu, hvort sem það eru borgirnar eða landið, að þessi stuðningur, það að koma á staðinn og styðja við með svona táknrænum hætti skiptir gríðarlegu máli fyrir fólkið í landinu og fyrir í þessu tilviki borgina. Þarna erum við að koma að landamærunum. Það er náttúrulega ævintýraleg lífsreynsla að koma að svona landamærum á þessum tíma á milli þjóða, fara út úr Póllandi og inn í Úkraínu. Og þetta gekk nú allt saman vel, en þetta er náttúrulega svona skriffinnska og svona umgjörða því svona að þeim toga sem við erum alls kostar óvön og líkist ekkert því að fara á milli tveggja landa í Evrópu dagsdaglega. Hérna sjáum við borgarstjórana 2 skrifa undir og þarna er verið að skrifa undir samstarfssamning milli Össurar. En ég ætla aðeins að leyfa borgarstjóra að fara aðeins meira onni í þennan heilbrigðisþátt og þessa svona endurhæfinga fókus. En það sem að skiptir máli er að setja okkur í spor kollega okkar í Úkraínu í Lviv. Lviv er 750.000 manna borg í vesturhluta Úkraínu. Hún er tiltölulega stutt frá landamærunum við Pólland en samt vel inn í Úkraínu. Hún er ekkert á landamærunum eða neitt slíkt. Hún líkist mikið Kraká og þau tengja mjög mikið við Pólland og þau tengja líka mjög mikið við Austurríki hið forna. Á einu augabragði í byrjun árs 2022 þá breyttist þessi 750.000 manna borg í 2 milljóna manna samfélag. Kollegar þeirra og íbúar frá austurhlutanum komu til borgarinnar og hverjir komu? Jú, það voru konur og börn en mennirnir voru eftir á vígvellinum. Og borg sem tekur á móti þessum fjölda, hún þarf að finna öllum þessum fjölda húsnæði. Hún þarf að finna öllum þessum fjölda fæði og klæði og umgjörð. Og bara svona lítil dæmi, og þetta veit ég að þið þekkið sem sitið hér, af því að hér situm við öll í fagráðum borgarinnar og erum á hverjum einasta degi að skipuleggja og stjórna því sem að svona innviðir borgarinnar snúast og grunnþjónustan. En þarna til dæmis þurfti á mjög skömmum tíma að byggja góða einingu af húsnæði fyrir ófrískar konur. Því að jú, konur eru alltaf ófrískar, alveg sama hvort sem það sé stríðið ekki. Og þarna komu þær ekki bara í einhverju tugatali, heldur í hundruða og þúsundatali. Og voru við það að fara að eiga. Og mennirnir eru að voru á vígvöllunum. Eða í einhvers konar aðstoð við vígvellina í austri. Og það þarf að byggja. Og það þarf að byggja í einum grænum. Og það þýðir ekkert að hugsa reglugerðir eða skipulag, það þarf að gera þetta samt vel. Eins vel og mögulega hægt er í einum grænum. Og það þarf að huga að aðstöðu, útiaðstöðu, það þarf að huga að grænum svæðum, það þarf að huga að samgöngum og það þarf að huga því hvað síðan. Af því að ófrískar konur, svo ég haldi mig bara við þetta takmarkaða dæmi, því að það er svo táknrænt, eiga síðan börnin. Þannig að húsnæði sem var á einum tímapunkti fullt af óléttum ungum konum var skyndilega orðið fullt af iðandi mannlífi af konum og börnum, en mennirnir víðs vegar. Og við fengum að sjá í þessari heimsókn okkar hvernig Lviv hafði tekist á við þessar áskoranir. Auðvitað þekkjum við það og við höfum heyrt það, en auðvitað byrjuðu allar borgirnar á að fylla alla skóla, allar íþróttahallir, allir stórir samkomustæðir sem til voru fylltir. Þetta þekkjum við nú bara úr almannavarna áætlun bara höfuðborgarsvæðisins. Við erum sjálf með slíkar áætlanir ef að eitthvað kemur hjá okkur. En þegar allt gerist svona í einni svipan, þá verða stærðirnar, þrátt fyrir að vera í stórum löndum, ótrúlega miklar og ótrúlega dramatískar. Og þarna sjáum við ótrúlega flottar lausnir sem við getum lært af. Mér langar að segja ykkur líka frá því að hugafarið og samstaðan er ótrúleg og ég sá í fréttum í gær á Ríkissjónvarpsstöðinni að þar var einmitt verið að ræða við hermenn á vígstöðum og það er ekki til neitt í þeirra huga sem heitir að vinna ekki þetta stríð. Og þegar maður hefur verið þarna með þeim, þá er maður með þeim í því. Af því að það er ekki til neitt sem heitir að vinna ekki þetta stríð. Því að hvað er það þá? Þá erum við öll í stríði.
Og þetta hugafar og þessi samstaða var áþreifanleg. Hún var áþreifanleg hjá fólkinu, hún var áþreifanleg hjá stjórnendunum. Þarna var borgarstjórn sem búin að vinna hvern einasta dag öll frá því að stríðið hófst, af því að það verk að vinna. Hreyfanleiki, snerpa, samstaða var eitthvað sem maður tekur mjög mikið með sér. Félagslegar og heilbrigðislegir þættir sem eru svona afleiðandi þættir sem voru ekkert endilega fyrir séðir þegar að stríðið hófst, korter eftir stríð, eitthvað sem maður tekur líka með sér og eitt af því var til dæmis endurhæfinga sjúkrahús sem var byggt. Ég verð að segja fyrir sjálfa mig að þessi ferð var náttúrulega mín fyrsta ferð á stríðsstað, þó ég hafi búið í löndum sem voru að taka þátt í stríði, þá hef ég aldrei sjálf verið á svona stað. Þannig að þetta var ótrúlega dýrmæt lífsreynsla og mjög svo eitthvað sem við tengjum við sem erum að stýra sveitarfélögunum. Því að þó að við séum að hugsa eldgos og jarðskjálfta, mögulega óveður, að þá erum við í dag öll í stríði sem við verðum að vinna og þessi ferð okkar og þessi vinaborgarsamningur okkar gríðarlegt tækifæri fyrir okkur til að láta gott á okkur leiða og taka þátt í að byggja Úkraínu upp. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Gjertsson. Út af fyrir sig ekki miklu við ágæta ræðu forseta borgarstjórnar að bæta varðandi aðdragandann, annað en það að ég hef í ýmsu samhengi hitt borgarstjóra Lviv og mér fannst dálítið mikilvægt að í tengslum við þessa heimsókn þá værum við ekki bara að koma og skrifa undir einhverja viljayfirlýsingu vinaborgarsamstarf og hugsunin var sú, vegna þess að við erum herlaus þjóð, hvað hefur Ísland fram að færa og fyrsta hugsun í því eftir ég heyrði af verkefninu Unbroken sem uppbygging á endurhæfingarstarfsemi fyrir í raun alla Úkraínu í Lviv var að setja mig í samband við stóðtækjafyrirtækið Össur sem við auðvitað þekkjum sem fyrirtæki upp í Árbæ en annað af 2 stærstu stóðtækjafyrirtækjum heims með starfsemi í 46 löndum og gríðarlega mikla reynslu og þekkingu af því að vinna með sár hermanna, ná í samstarf við Bandaríkjaher meðal annars, koma málum í Bosníu eftir stríð í Júgóslavíu og þar fram undir götunum. Þeir hlutir gerðust kannski hraðar en við bjuggumst við og bæði voru sendið fulltrúar fyrirtækisins á ráðstefnum endurhæfingu strax mitt þetta vor og sendinefnd frá Lviv kom hingað svo kannski lítið bara á í apríl og átti fundi bæði með okkur og fulltrúum Össurar. Forstjórinn kom með í þessa ferð og skrifaði undir yfirlýsingu samstarf og gæti farið í samstarf þarna við fleiri en einn aðila raunar og við skoðuðum í sameiningu bæði sjúkrahúsin en einnig nýteknar grafir og kirkjugarða sem var verið að stækka og það þetta bara segir miklu meira en mörg orð að það sem hlut af daglegum vinnuskyldum borgarstjóra Lviv að fylgja þeim hermönnum sem jarðsettir eru og þetta geta verið 1, 2, 3, 4, 5 á dag. Þannig að þarna eru gríðarlegar hörmungar og mikið mannfall og sannarlega þannig að mjög mikið af föllnum hermönnum sem eru ennþá í raun óstaðsettir og í raun bara á vígvellinum ennþá. Þannig að það eru bara þeir sem að koma heim í þeim skilningi sem að eru jarðaðir. Þannig að það var sannarlega áhrifamikið að koma þarna en ég tek undir með Þórdísi Lóu Þórðardóttur forseta borgarstjórnar að það sem að
var auðvitað mjög áberandi var borg full af fólki sem var að láta lífið ganga sinn vanagang og þegar við gengum fram hjá skólalóðinni að þá var barshlátur á skólalóðinni en sandpokar í gluggunum vegna þess að jarðhæðin var jafnframt sprengibyrgi. Og á sama tíma og þetta gengur yfir borgararkitektinn sem hérna með okkur á löngum göngutúr á fullu að hugsa það hvernig hægt að bæta aðgengi fyrir fatlað fólk í miðborginni, vinna með veitingastöðum að því, nýta tækifæri þegar eitthvað fyrir úrskeiðis til þess að gera umbreytingar í græna átt í samvinnu við ýmsar borgir meðal annars í Sviss það hvernig hægt að innleiða enn frekari umbætur í almenningssamgöngum og svo framvegis. Þó það þannig að Lviv býsna framarlega í mjög mörgu af þessu og meðal annars hann sem verksmiðja sem að framleiðir og þeirra eigin hönnun á sporvögnum sem ganga borgina. Þannig að þetta mögnuð borg og falleg borg en bakgrunnur sögunar líka mjög dramatískur eins og þarna á þessu torgi þar sem var sett minnismerki hryllinginn sem þarna fór fram í seinni heimsstyrjöld. Þarna var synagóga sem að núna heyrir sögunni til en var búið að gera þarna mjög fallegt minnismerki og fólkið sem þarna bjó í gegnum stríðið eða þeir sem eftir voru, þeir voru eiginlega fluttir með valdi til annarra borgar sem hét þá Breslau og heitir núna Wrocław og önnur vinaborg okkar. Fólki sem bjó í Breslau var hins vegar flutt lengra norður inn í, þannig að saga Evrópu svo dramatísk í gegnum sögu þessara stríða og það býsna áhrifaríkt að einhvern veginn skynja það að þetta eru sannarlega ekki fyrstu styrjaldirnar eða hörmungarnar sem ganga yfir fólk þarna. En víða voru bros líka þar sem að fólk var að sækja meðferð og þarna erum við með forstjóra spítalans, þarna stuttarmaból, mikið á hlaupum við þessa styttu af einum af frumkvöðlunum í því að koma þessari endurhæfingu af stað. Þessi hermaður brotnaði svona illa fyrir 8 mánuðum, var ennþá að glíma við beinbrot í vinstri lærlegg þannig að það var ekki hægt að setja strax gervifætur og hann eins og aðrir var töluvert mikið að hugsa það hvernig hann geti komist aftur á vígvöllinn og sagði mér að vera ekki svona hryggur þegar ég var að tala við hann. En sagði jafnframt að væntingar hans væri að fá nýja fætur en eftir það sem á undan var gengið væri það höfuðið sem væri kannski mesti vandinn. Og þess vegna var mjög áhugavert að sjá hvað það var mikil hugsun og í raun að svona geðhlutin eða mental health hlutin af þessu endurhæfingarsjúkrahúsi var gríðarlega mikið uppbyggður og útfærður og mikil áhersla á það. En ég sannfærður það að Össur með sína sérþekkingu og vörur getur skipt sköpum. Manni finnst maður vera býsna máttlaus og geta lítið lagt til nema stuðninginn en við erum látin finna það og áttum að skila því til borgarstjórnar að sá stuðningur mikils metinn. Og Úkraína öll nálgast þetta út frá því að lykillinn að bara seiglu og árangri í þessu ömurlega stríði byggi á
því að í raun kalla fram samstöðu og fá stuðning utanfrá, frá Evrópu, Bandaríkjunum og annar stað þar sem að stuðning að finna. Þannig að takk fyrir þá samstöðu sem ríkti yfir í þessum sölum í þessum efnum. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér þótti mjög vænt það þegar borgarstjórn ályktaði einróma stuðning við fólki í Úkraínu leið og við fordæmdum innrás sambandslýðveldisins Rússlands en í Úkraínu, einungis 5 dögum eftir innrásina. Þetta skiptir miklu máli eins og fram hefur komið hér og þetta skiptir líka þá Reykvíkinga sem eru frá Úkraínu með miklu máli og líka fólk auðvitað sem er frá nærliggjandi löndum. Og ég ætla svo sem ekki að fara yfir það í þessari stuttu ræðu allt það sem við höfum gert síðan og borgarstjóri og forseti borgarstjórnar hafa auðvitað gert til að fylgja eftir þessari ályktun og öðru sem við höfum gert. Þetta skiptir máli eins og hér hefur komið fram og ekki síst kannski þetta vinaborgarsamstarf og þessi praktíska nálgun sem þar er sem er auðvitað, já ég bind miklar vonir við það og ég vona að þetta eftir að reynast mikilvægt. En mér langaði að fá að segja ykkur frá því að í byrjun þessa mánaðar þá tók ég þátt í fundi í Tbilisi í Georgíu. Hann var á vettvangi CMR sem er Committee of European Municipalities and Regions. Við vorum komin þarna saman fulltrúar sveitarfélagasamtaka sem eru þá fulltrúar fyrir yfir 130.000 sveitarfélög. Og þetta stríð Rússlands og þessi innrás Rússlands inn í Úkraínu hefur markað í rauninni þá fundi síðan að hún átti sér stað. Og það var í rauninni svoleiðis líka núna. Og ein aðal umræðan var í rauninni samvinna borga og samvinna landshluta og samvinna sambandar sveitarfélaga á svona tímum. Og í rauninni var þetta svolítið sett líka í samhengi við aðrar kreppur sem að borgir og sveitarfélög hafa verið að takast á við og hvernig við getum í rauninni unnið þéttar og betur saman í því að finna lausnir líka til þess að tryggja lýðræði sem kannski tengist aðeins því sem áðan því að stundum þegar kreppir að þá er öll völd tekin til ríkis og jafnvel til einstakra fárra aðila en verkefnin einhvern veginn samt sitja eftir í sveitarfélögunum og fólki sem er þar situr með þau. Og þarna voru nefnd eins og efnahagskreppur og auðvitað umhverfisbreytingarnar sem eru það, náttúruhamfarir og COVID og þessi orkukreppa sem er núna og ýmislegt annað sem að borgir eru praktist núna að vinna með. Og það kom bara glöggt fram hversu mikilvægt það getur verið þegar sveitarfélög vinna svona saman þvert á og læra af hvert öðru, sérstaklega þegar það er byggt á einhverju raunverulegum verkefnum. Þegar það er virkilega verið að skoða, auðvitað getur menningarleg tengsl líka skipt máli, en sérstaklega þegar það er verið að vinna með ákveðin verkefni. Og núna í tengsli við þetta stríð sem nú geisar, þurfa borgir og sveitarfélög í Úkraínu praktískan stuðning. Og það var kallað mjög mikið eftir því og í rauninni óformlega því ég veit að rétt eins og forseti borgarstjórnar kom inn á þá vilja þau fá gesti og vilja sýna fram á, en í rauninni kom fram líka óformlega að þau vilja ekki bara fá gesti. Og það getur líka verið bara svolítið vesen að vera að taka alltaf á móti gestum sem að vilja bara koma og taka mynda sér í Úkraínu en ætla ekki virkilega að hjálpa. Og mín svona tilfinning var og eftir þetta að þetta stríð er ekki bara vitnisburður hugrekki og seiglu fólksins í Úkraínu sem er auðvitað aðdáunarvert. En þetta verður líka vitnisburður það hvernig Evrópulönd og svæði og sveitarfélög geta stutt við hvort annað á tímum þar sem að svona mikil neyð ríkir í okkar heimshluta. Og samkvæmt Sameinuðu þjóðunum það eru 8 milljónir Úkraínubúa á flótta í Evrópu og þetta flest þeirra eru innan Úkraínu. En það eru allt sveitarfélög sem taka á móti þessu fólki. Allt þetta fólk fer inn í einhver sveitarfélög og við höfum vissulega, það var 3100 manns kom til Íslands, í þessu samhengi kannski ekki margir, en við höfum ekki látið okkar eftir liggja að taka á móti þeim og mér langar líka að fá að fagna því núna að það höfum við líka gert í sameiningu, borgarstjórn. Og mér finnst það líka mikilvægt.
við höfum unnið auðvitað með fólki á flótta frá mörgum löndum, en það hefur verið í rauninni að mörguleyti stórkostlegt að fylgjast með okkar starfsfólki borgarinnar í grunnskólunum og velferðarþjónustunni og út allt taka á móti allt í einu nokkuð stórum hópa fólk sem hafði ekki órað fyrir því að það yrði á flótta bara fyrir skömmu áður og taka á móti þeim og starfa með þeim. Og til dæmis bara starfi í samfélagshúsunum okkar báta Aflagrand og Vitatorgi ber þess vel merki að fólk fljótt að bregðast við og tilhinga sér og aðlegast nýjum hópum sem þangað sækja. En Evrópu ber auðvitað bara þessi sameiginlega ábyrgð að styðja við úkraínsku þjóðinni gegnum þessa krísu og þarna var mikið rætt það hvernig við gætum tengt borgir og sveitarfélög meira saman og við gátum stolt sagt frá því sem vorum þarna hvað Reykjavíkurborg var þá nýbúin að gera og það var líka rætt að þessi stuðningur má ekki bara vera núna því öll vonum við auðvitað að þetta stríð taki enda og þá líka fyrst komaðu til með að þurfa mikinn stuðning og þá verðum við líka að vera tilbúin. Og sveitarfélögum alla Evrópu eru auðvitað að takast á við að taka móti fólki rétt eins og við og þar eru sömu áskoranir og við ákvaðum líka á þessum vettvangi að reyna að koma því á að við sem erum þá ekki kannski endilega bara að vinna með Úkraínu heldur við værum líka að vinna okkar á milli það hvaða lausnir fólk að finna upp á, hvernig verið að útvega húsnæði, skóla, leikskóla, almenningssamgöngur, velferðarkerfi, hvernig það að taklast þetta, einhverjar komnir með einhverjar hugmyndir sem að geta skipt þarna máli og þetta áskorun fyrir mörg sveitarfélög og þau eru ekki að víla við það en það bara ef einhver búin að finna frábæra lausnir á þessu getum við þá deilt í og getum við unnið saman að því að vinna það og þarna CMR með ákveðið svona frumkvöðlastarf og að tengja saman bæði sveitarfélög í Úkraínu en líka innan Evrópu. Þetta bara til þess að tryggja þessa sanngjarnu byrðaskiptingu líka til að deila auðvitað bestu starfsfólkinu en líka bara hvernig eru sveitarfélögin að fá þetta fjármagnað. Og það var líka svolítið sameiginlegt verkefni að sveitarfélögin mörg upplifa sig svolítið skilin eftir með þetta og ég held að ef við verum meira samtaka þá gætum við orðið sterkari. En við vorum stödd þarna í Georgíu og hverju ári koma fjöldi flóttamanna frá Georgíu til Evrópu af því þau langar að eignast betra líf. Þetta ekki ríkt land en þau hins vegar búa því að rússneska sambandsríkið réðist þangað inn síðast núna 2008 og þau upplifa mikla samkennd og sterka með Úkraínu og það var ekki síst þess vegna sem þau sóttist eftir að fundurinn yrði haldinn í Georgíu og við fengum að heimsækja þar flóttamannabúðir þar sem fólk hefur búið sem að bjóða áður á hernumdarsvæðinu sem að Rússar hertóku 2008 og það var átakanlegt og reynslu og ég bara deili því með þeim sem fóru til Úkraínu það öðruvísi, maður tekur með sér aðra reynslu þegar maður tala við sveitarstjórnarfólk sem vinnur í svona aðstæðum og við fengum líka að tala við íbúa með túlk og ég mun taka þetta með mér. Georgía hefur tekið að samtals á stríðstímanum á móti 160.000 manns á flótta frá Úkraínu. Fátæk þjóð sem að í rauninni getur þetta ekki og 25.000 þeirra hafa sest að. Þau hafa líka tekið á móti fjölda þúsunda fólks frá Rússlandi og við fréttum það að leigan hefur til dæmis hækkað í Tbilisi 70% eftir að Rússarnir fóru að koma þangað inn. En þau vilja frið og þau vildu hvetja okkur öll sveitarfélög í Evrópu til þess að taka þátt og til þess að taka afstöðu og kannski að læra af því að það tóku fáir afstöðu með þeim fyrir mörgum árum þegar þessi innrás átti sér stað þar og þau vilja meina það og það var svona samdóma álit í þessu þingi að það sé mikilvægt að sveitarfélögin standi með sveitarfélögunum í Úkraínu á stríðstíma eftir stríðstíman og að við viðurkennum aldrei og lítum aldrei framhjá því þegar önnur þjóð ræðst inn og yfirtekur landsvæði annarra þjóða. Og það var Finni sem að sagði, já þeir réðust inn hjá okkur 1911, ég man ekki. Og við hefum ekki ennþá fengið það land en við erum lengur búin að gefast upp á því og það var kannski ekki alveg peppi sem að þau vildu heyra en það eru breyttir tímar og við eigum auðveldar með að standa saman. Og við munum fylgja þess eftir á vettvangi sambandsins og stuðla því að fleiri sveitarfélög á Íslandi geti stigið einhver sambærileg skref og Reykjavík hefur stigið núna og ég held að það geti verið mikilvægt.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka forseta borgarstjórnar og borgarstjóra kærlega fyrir að hafa farið til Lviv í Úkraínu og fyrir að kynna þetta fyrir okkur hér í dag á þessum fundi. Það er greinilegt að þau hafa gert góða för þarna suðurettir eða austurettir eins og sagt er. Og ég er ekki í nokkrum vafa að þetta skiptir máli. Það sem er í gangi er að sömuleyti einfalt og sömuleyti flókið þarna sem kristallast í þessu stríði. Við getum sagt að þetta séu átök þar sem takast annars vegar heimsvaldastefna, forns stórveldis eða heimsveldis og hins vegar spurningum sjálfstæði eða sjálfsákvörðunarrétt þjóða. Okkur hættir til að halda því fram að sjálfsákvörðunarréttur þjóða, hann eigi fyrst og fremst við litlar þjóður eins og okkur og var ekkert sjálfsagt þegar að íslenska lýðveldið var stofnað að það yrði stofnað eða yrði langlíft og við höfum alltaf okkur hættir til að skoða það hluti í því ljósi. En svo sjáum við skoðum heimsöguna og það sem er bara að gerast núna að miklu stærri og fjölmennari þjóðir en við, þær þurfa að berjast fyrir tilverurétti sínum og ekki eins og við sem gerðum það bara með orðum og greinum eftir Jón Sigurðsson og slíka menn, heldur bara með þurfa að fórna blóði og heilu kynslóðunum jafnvel af ungu fólki. Það er líka dálítið sem svo að þetta sé ekkur leyti uppgjör milli einræðis og lýðræðis. Það er uggvænleg þróun í Rússlandi og við sjáum að þeir sem kannski hafa mestu völdin þar eru margir fyrrverandi kommunistar og lita á það sem mikil mistök og mikil klúður þegar að Sovétríkin lögðu upp laupana og vilja blása lífi í þær glæður, kannski kommunisma eða einræðis eða þessa forna heimsveldis, þó að þessi nýr bragur á því. Ég getur líka litið á þetta í Evrópusamhenginu og Evrópuhugsjónarinnar það að breiða út lýðræði sem víðast og koma sér saman stjórnarhætti sem standast tímans tönn og það sem hægt að miðla góðri reynslu í stjórnarháttum hver til annarra sem á sér tvímælalaust stað í Evrópu. Og það er ljóst að hluta þessu stríði snýst það hvort að Úkraína hafi frelsi til að verða Evrópuland í besta skilningi þess orðs eða hvort að hún þurfi að eiga það undir voldugum nágranna í austri sem notar margvísleg rök fyrir því að þessi þjóð eigi ekki að geta ráðið sig sjálf, meðal annars með því að halda því fram að þetta sé ekki þjóð eða hún sé undir svonefndum panslavisma sem sé ákveðin hugsjón sem eigi ekki ganga sig við. Þannig að það er ýmislegt í þessu en samt er þetta svo einfalt þegar allt kemur til alls. Þarna hafði orðið þróun þarna var ákveðin þróun í Úkraínu, auðvitað ekki áfallalaus en það kom þó í ljós kosningar eftir kosningar að þeir flokkar sem vildu færa sig í áttina til Evrópu auðvitað ekki taka landið í eiginlegum skilningi til Evrópu, heldur færa stjórnarhætti og þróa áfram stjórnarhætti að evrópskri fyrirmynd en ekki hverfa aftur til skuggalegrar fortíðar Sovétríkjanna, að mikill meirihluti landsmanna studdi slíka flokka en það var auðvitað einhverjum á móti skapi og einhver liti snýst þetta stríð það. Ég er ekki vafa sem ég sagði áðan að allur svona stuðningur kemur sér vel. Auðvitað skiptir stuðningur Vesturlanda mjög miklu máli. Rússneski herinn ætlaði sér að leggja landið undir sig á nokkrum dögum, það tókst ekki og það er ekki spurning að það skiptir stuðningur Vesturlanda miklu máli, bæði hernaðarlegur, fjárhagslegur
en ekki síður andlegur eða móralskur. Og þar komum við til skjalanna og ég er ekki vafa það að þetta vináttúrusamband sem hefur verið stofnað til á vegum þessara borga, það mun endast mjög lengi, sennilega aldur og ævi, og ekki síst vegna þess að það tókst eins og borgarstjóri kom inn á að færa meiri hluti í þetta samstarf strax heldur en bara kurteisislega heimsókn, því að við sem höfum farið og heimsótt vinaborgir erlendis, við vitum að þetta snýst mest kurteisisleg samskipti, ekkur leyti að miðla þekking á milli og allt í góðu með það. En þarna á mjög erfiðum tímum í lífi úkraínsku þjóðarinnar og þessara borgar. Þá alveg ljóst að við erum ekki bara að koma í kurteisisheimsókn með kurteisisleg samskipti sem hefði verið bara litið á mjög jákvætt út af fyrir sig sem andlegan stuðning, heldur líka eins og borgarstjóri lýsti þessum tengslu við íslensk fyrirtæki sem munu sem munu koma með nánast líknandi hendi til særðra og þjáðra sem nóg af í tengslu við þetta stríð. En svo er þetta bara mjög merkileg borg, söguleg eins og komum við þar inn á. Þarna eru Íslendingar með eitthvað viðskipti, eitthvað bankaviðskipti. Þarna fæddist í þessari borg, þetta er svona borg á mörkum menningarheima hefur verið, en þarna fæddist meðal annars Ludwig von Mises sem sumir segja að sé faðir nútíma hagfræði. Þannig að ég vil bara lýsa aftur yfir ánægju minni með þetta, færa þeim sem fóru þessa ferð þakkir og ég er alveg sannfærður að þarna eru stigin bara góð skref í vináttusambandi okkar við þessa borg og Úkraínu menn alla til framtíðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég ætla nú ekkert að lengja þetta mikið, ég ætla bara að segja að ég tala bara fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna þegar ég vildi þakka ykkur sem að fóruð fyrir hönd okkar í borgarstjórn, fyrir bara ykkar góðu störf þarna fyrir okkur og fyrir okkur hönd í Úkraínu, og ég vil þakka ykkur líka fyrir ferðasöguna. Þar hreyfðu mjög mikið við okkur sem að hlustum og ég get ímyndað mér að þetta hefur verið átakanlegt að sjá, því að maður er einmitt svo kannski inn í einmitt svona búblu hér og þegar að maður fer og sér þetta með fyrstu hendi að áhrifin sem að svona stríð hefur, að það náttúrulega er það ekkert auðvelt. Og þess vegna vil ég bara sérstaklega þakka ykkur fyrir að fara og stofna þessa vinnasambands og þakka ykkur fyrir að deila þessu með okkur og taka myndir og segja ykkur söguna og sagan af einmitt borgararkitektinum og sagan af þessum Hermanni. Maður náttúrulega á ekki til orði við þessa þrautsegi sem að Úkraínu þjóðin sýnir dag eftir dag og maður getur ekki annað gert en að raun og veru fyllast bara innblæstri af því. En þetta er allt sem ég vildi segja og bara ánað með þetta og hlakka til þessa góða vinnasambands okkar og sendi þeim baráttukveðjur frá okkur. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti og ágæta borgarstjórn, borgarstjóri og aðrir áheyrendur. Það er gott að sjá hvað borgarstjórn stendur þétt saman þetta mikilvæga mál. Það nær greinilega út fyrir okkar hefðbundnu flokkalínur og þau atriði sem aðgreina okkur dagsdaglega. Og það er líka ólíkt að fylgjast með viðbrögðum heimsins við þessari innrás sem hófst 2022. Miðað við
hvernig viðbrögðin voru þegar að Krímskagi var innlimaður 2014. Það var þá eins og fólk tryði því á þeim tíma var eins og fólk tryði því að gæti leitt þetta hjá sér. Að kannski myndi smá skiki duga Pútín og hann hefði sér hægar. En þannig virka ekki þess háttar menn og það er gott að heimsbyggðin er búin að sjá það. Gott að sjá að þjóðir heims eru að senda mjög skýr skilaboð það að við ætlum að standa saman gegn þessu. Ég vil þakka borgarstjóra og forseta borgarstjórnar fyrir að fara til Úkraínu, fyrir að vera þar öflugir fulltrúar Reykjavíkurborgar og okkar sameiginlegu gilda og ég vil líka þakka ykkur fyrir að segja okkur frá og sýna okkur myndir. Allt kemur til alls, þá er þetta stríð sem varðar okkur öll, sem við þurfum öll að taka afstöðu til. Þetta er stríð sem heldur bara áfram þangað til árásaraðilinn, í þessu tilfelli sambandsliðveldið Rússland undir stjórn Pútíns. Og ef að Úkraína er sigruð, þá liggur það beinast við að þetta mun halda áfram, hvort að það verði inn í Moldavíu eða inn í Pólland eða inn í Lettland, Eistland, Litáen eða inn í Finnland eða hvað, veit ég ekki, en mér er ekki ákaflega ósennilegt að Vladimir Putin myndi læra þá leksíu ef hann næði að innlima Úkraínu að það væri sennilega best að hætta þessu. Og ef það verður ekki hann, þá mun bara sá næsti læra að þessar aðferðir virki, það sé hægt að komast upp með þetta. Það þurfi bara að vera nógu ósvifin. Og það eina sem virkar í alvörunni, það eina sem virkar er að passa að þetta virki ekki. Er að passa að leksían verði aldrei að það sé hægt að komast upp með þetta. Og þess vegna varðar þetta okkur öll, því að þó það hljómi fáránlega, þá gæti það alveg bara þannig séð á endanum komið hingað, eða hvert sem er. Og ef við stöndum ekki saman núna, þegar að við erum ennþá sterk og þegar að andstæðingur er ennþá til að gera einangraður, hvernig ætlum við þá að gera það? Og hvernig ætlum við þá að vinna? Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og umræða undir þessum lið þá lokið og við göngum til 4. liðar á dagskrá sem umræða íslenskukennslu barna og fólks af erlendum uppruna að beiðni borgarfulltrúa Flokk fólksins. Og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og áheyrendur. Móttaka barna og fullorðinna af erlendum uppruna er eitt stærsta verkefni sem blasir við íslensku samfélagi. Innflytjendum hefur fjölgað mikið undanfarið í Reykjavík og eru nú rúmlega 20% af íbúum og fjölga stöðugt. Það er mikil áskorun framundan við að aðstoða þessa nýju borgarbúa að skilja og tala íslensku svo þeir aðlagast sem best íslensku samfélagi. Íslenskukunnátta fólks af erlendum uppruna er lykillinn að farsæld og hamingju og framgangi þeirra í þjóðfélag okkar. Það að efla íslenskukunnáttu fólks af erlendum uppruna er ekki eingöngu mikilvægt fyrir fólkið, heldur er það liður í að við varðveitum íslenska tungu og menningu. Íslensk tunga og íslenskukennsla er mér mjög hugleikin og hefur verið lengi. Sem kennari til rúmlega 40 ára þá hef ég tekið eftir því að undanfarin 10 ár hefur málskilningi nemenda hrakað og enskan tekið æ meira rými. Fyrir nokkru hittust þingmenn og borgarfulltrúar Reykjavíkur á fundi í Hannesarholti og á þeim fundi var mikið rætt mikilvægi þess að standa vörð íslenskuna. Forsætisráðherra og 2 aðrir ráðherrar töluðu að auka færni allra íslensku væri ein af okkar stærstu áskorunum. Eftir þennan fund í Hannesarholti hef ég mikið hugsað hvernig við tökumst á við þessa stóru áskorun. Við megum ekki bara tala fallega á tyllidögum og gera svo ekkert í málinu. Ég ákvað því að kynna mér stöðuna betur og hef undanfarið talað við fjöldan allan af kennurum og við nokkra skólastjórnendur og mig langar að deila þessum upplýsingum með ykkur hér í dag.
Ég mun beina sjónum mínum að 3 þáttum. Hverjar eru skyldu borgarinnar, hver er staðan og hvað getum við gert betur, borgin og við öll. Þá í fyrsta lagi eru skyldu borgarinnar að sjá íslenskukennslu í leik- og grunnskólum Reykjavíkur. Stærsta áskorun í dag er íslenskukennsla barna af erlendum uppruna. Skólasamfélagið endurspeglar aukin menningar- og tungumálafjölbreytileika. Fjöldi leikskólabörn í Reykjavík eru rúm 32% og fjöltengdir grunnskólanemendur í Reykjavík eru rúm 20%. Fannst þetta athyglisverður munur, hvað eru miklu fleiri í leikskólanum, en hvað það? Íslenskar rannsóknir sýna að mörg börn af erlendum uppruna eru jaðarsett, ná ekki góðum tökum á íslensku tungumálinu og eiga takmarkaða möguleika á framhaldsnámi. Og það er hæst hlutfall brottfalls úr framhaldsskóla er hjá þessum hópi. Þarna er stór áskorun. Og telur Flokkur fólksins að þarna verðum við að gera betur. En hver er staðan við móttöku barna af erlendum uppruna inn í skólana? Fyrsta stigið eru íslenskuverin, en þau eru fyrir börn frá 5. til 10. bekk og þau sem eru nýkomin til landsins og elstu nemendurnir ganga fyrir. Íslenskuverin eru 4 og það eru Austurbæjarskóli, Vogaskóli, Breiðholtsskóli og Ingólfsskóli. Íslenskuverin eru að standa sig mjög vel í erfiðri stöðu. Allir sem ég talaði við hrósa þessu úrræði, en það þarf að gera betur eins og staðan er. Þá þurfa mörg börn að bíða eftir því að komast í þetta fyrsta úrræði. Það vantar fleiri stöðugildi ef heldur áfram sem horfir, sem allt lítur út fyrir að vera, eins og fjölga mikið hjá okkur. Ég ræddi við nokkra skólastjórnendur og kennara og allir töluðu að það þyrfti að fjölga stöðugildum í íslenskuverunum. Eins og ég sagði, þá er íslenskuverin fyrsta stigið, en hvað tekur við á öðru stigi? Hvað býður barnanna í heimaskólanum? Þau þurfa að hafa einhverja að ganga og þann þátt þarf að styðja mun betur. Þetta er það sem kennarar kvart yfir. Við höfum ekki nógu mikið námsefni við hæfi, erfitt að kenna þegar stór hópur skilur ekki það sem verið að kenna. Mér fannst athyglisvert að nokkru kölluðu eftir því að gera íslensku sem annað tungumál og sérstakri námsgrein, þá með sérstöku námsefni. Birta fær líka hrós og er þörf á að stækka það allavega eins og staðan er í dag. Börn þurfa gott aðgengi á bókum og þar eru skólabókasöfnin í algjöru lykilhlutverki. Efnaminna fólk og margir innflytjendur hafa ekki mikið á milli handana til að kaupa bækur fyrir börn sín. Því er mjög mikilvægt að styrkja bókasöfnin okkar. Enskar er orðin fyrirferðarmikil bæði hjá börnum og fullorðnum. Erfitt þegar foreldrar grunnskólabarna tala enga íslensku. Það er erfitt fyrir börnin, flæki málin að þurfa alltaf að hafa tólk. Þetta er flókið, segja kennarar. Við þurfum að vera duglegri við að hvetja foreldra til að læra íslensku leið og barn hefur skólagöngu og benda þeim á leiðir til þess. Við verðum með öllum ráðum að virkja foreldra af erlendum uppruna betur inn í skólasamfélagið. Þá er það starfsfólkið. Reykjavíkurborgar er fjölbreyttur hópur sem endurspeglar litríka flóru samfélagsins. Huga þarf því að starfsmenn með annað móðurmál en íslensku fái íslensku kennslu við hæfi. Reykjavíkurborg hefur þá stefnu að starfsfólk borgarinnar með annað móðurmál en íslensku skuli eiga kost á hagnýtum íslenskum námskeiðum og einnig skulu símenntunar námskeið í íslensku verið í boði fyrir alla starfsmenn. Þetta er sannarlega frábært, en dugir þetta til? Nei, það er ekki nóg að senda fólk á námskeið og svo gefst því aldrei kostur að æfa sig. Hvað á ég við þarna? Jú, það sem mætir fólki er óþolinmæði og lítil hvatning frá okkur Íslendingum og allt og margir grípa strax í að tala ensku og jafnvel þó viðmælandi kunni ekki ensku. Við gefum fólki ekki tækifæri. Það er misskilin góðmennska og hugsunarleysi að tala ensku við alla. Þó fólk er erfitt með að tjá sig á íslensku, þá getur það í mörgum tilfellum skilið íslensku. Við sem höfum búið erlendis og lært önnur tungumál vitum
að skilningur á tungumáli kemur fyrst, áður en við treystum okkur til að tala tungumálið. Við þurfum að vera duglegri að tala íslensku við fólk af erlendum uppruna og mig langar að koma hér með dæmi hugsunarleysi og misskilda góðmennsku. Ég hef undanfarið hálft ár tekið þátt í samráðsfundu menntamálaráðuneytisins og skólaþjónustu og innleiðingu farsældarlaganna. Á síðasta fundi okkar í Hörpunni fór fram mjög gott hópastarf. Ég var í hópi með mjög góðu fólki. Ein í hópnum, starfsmaður Reykjavíkurborgar, var ekki með íslensku sem móðumál þegar viðkomandi átti að koma og þegar viðkomandi átti að koma með tillögur og af úrbótum, þá tilkynnti hún skýrt og greinilega að hún skildi vel íslensku, en hvort hún mætti koma með tillöguna á ensku. Allir tóku því vel og fannst það algjörlega sjálfsagt, en hvað gerðist svo? Það gerðist nefnilega svolítið dæmigert. Þið viti hvað gerst. Allir fóru að tala ensku. Ég ákvað að vera ekki meðvirk og bendi fólki á hvað við værum að gera rangt. Hafði reynd að tala við viðkomandi konu áður, hvort það væri ekki í lagi að við töluðum íslensku því hún sat við hlið mér. Sem betur fer tóku allir vel gagnrýni minni og afsökuðu sig og báru fyrir sig hugsunarleysi. Jæja, en það er svo ótal margt sem við getum gert betur við aðstoða fólk við að læra tungumál okkar. Við þurfum að gera kröfur, en við verðum líka að leiðbeina og við verðum líka að hrósa. Við þurfum öll að vera kennarar ef við ætlum að gera vel í okkar daglega lífi. Og við verðum að samþykkja líka að fólk tali ekki fullkomlega íslensku. Mér langar að lokum bara að biðja ykkur, af því þetta liggur mjög þungt á mér, að hugsa upp í nýju umræðuna hvað við getum gert til þess að eitthvað verkefni eða hvað við getum gert betur. Má ekki kosta mikið, borgin á ekki svo mikla peninga. En ég vil nefna dæmi verkefni, til dæmis átakist Gefum íslensku séns, sem ég ætla að segja ykkur frá aðeins hérna eftir, sem Háskólasetur Vestfjarða, Ísafjarðarbær og Súðavík eru með, og svo bara vona ég eftir að það verði jafn góðar umræður þetta eins og kosningu borgarstjóra beint. Takk fyrir, ég náði þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Hvernig virkar þetta aftur? Upp hér. Takk. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem að kunna á að hlýða. Ég vil byrja á því að þakka Helgu Þórðardóttur borgarfulltrúa fyrir að setja á dagskrá og koma að mjög mikilvægu málefni sem að snertir okkur sem erum á skóla og frístund, náttúrulega, miklu máli. Og mér langar að fara aðeins yfir þetta frá okkar sjónarhóli. Stefna Reykjavíkurborgar er náttúrulega skýr og segir að börn af erlendum uppruna eigi að geta nýtt sér íslenskt skólakerfi jafnt á við önnur börn og megináherslur eru settar á fjölbreyttar kennsluaðferðir og íslenskukennsla fyrir börn með annað móðurmál en íslensku og foreldrasamstarf eins og borgarfulltrúa Helga Þórðardóttir kom inn á, ákaflega mikilvæg. Við þurfum hins vegar að átta okkur á því hvernig, hvar við erum stödd gagnvart okkar innra skólastarfi. Á síðasta skólaári, þar sem nýafstöðnu skólaári, komu hingað bættust við 549 börn af erlendum uppruna í grunnskóla borgarinnar. Þaraf 341 inn í leikskóla. Við erum með 187 börn sem eru með stöðu flóttafólks eða flóttabarna, það er af 91 í grunnskóla og 48 í leikskóla. Ef við horfum á bara heildartöluna sem eru 890 börn, þá er þetta sem samsvarar þorpinu Grundarfjörður. Þetta samsvarar þeim sem að búa þar. Við erum reyndar aðeins fleiri sem eru með börn af erlendum uppruna og þetta er bara síðasti vetur.
Þannig að það er rosalega mikilvægt að átta okkur á þeirri stöðu og taka ábyrgð á þeirri stöðu að við erum höfuðborg landsins sem erum að kljást við, fást við, bjóða velkomin og finna leiðir til þess að koma sem best til móts við þá sem eru tvítengdir eða koma sem sagt inn í skólakerfi okkar. Ég ætla bara að fara yfir nokkur úrræði sem við höfum staðið að. Við erum með 2 verkefnastjóra fjölmenningar á SFS sem hafa það hlutverk að hafa yfirsýn yfir málefni barna með fjölbreyttan tungumála og menningarbakgrunn auk þess að virka sem tengslar okkar við velferðarsviðið, ráðuneyti, ríkisstofnunar og aðrar aðila og stofnanir sem koma að málefnum barna með fjölbreyttan tungumála og menningarbakgrunn. Þeir starfa náttúrulega líka með kennsluráðgjöfum og brúarsmiðum auk þess sem að þeir stýra aðkomu skrifstofunnar að leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi vegna málefna þessara barna. Við erum með verkefnið Velkomin í hverfið þitt sem er móttöku áætlun bæði leikskóla og grunnskóla fyrir aðkomu þjónustamiðstöðvar og frístundastarf. Við erum með stöðumat fyrir nýkomna nemendur sem er sænskt mælitæki sem var tekið í notkun en það metur færni barns á eigin móðumáli og á því tungumáli sem barnið er sterkast í. Við erum með miðju máls og læsis þar sem starfa 2 kennsluráðgjafar, við erum að biðja fleiri, með sérþekkingu í móttöku, aðlögun og kennslu í íslensku sem öðru máli, auk þess sem þeir hafa stýrt og leiðbeint starfsstöðum varðandi stöðumat fyrir nýkomna nemendur. Við erum með brúarsmiði í 3 stöðugildum sem tala arabísku, kúrdísku, pólsku, filipísku og úkraínsku og þeir starfa í miðju máls og læsi. Við erum með stoðdeildina Birtu fyrir börn sem eru í leita alþjóðlegri vernd. Við erum með íslensku ver í öllum borgarhlutum fyrir börn sem eru í 5. til 10. bekk eins og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir kom inn á og talaði einmitt að það hefur reynst alveg ótrúlega vel. Hvert íslensku ver getur sinnt 20 börn á hverjum tíma. Við erum með skólaúrræði fyrir nemendur frá Úkraínu sem eru búsett í tímabundnu húsnæði. Það hefur verið, við höfum nú erum að fara að taka það úrræði og leysa úr því með öðrum hætti. Við erum með gjaldfrjálsa frístund fyrstu 3 mánuðina fyrir barn sem eru á Íslandi. Við erum með fjárveitingar til leik- og grunnskóla vegna kennslu í íslensku sem öðru tungumáli. Við erum með ýmist námskeið og ég ætla aðeins að koma inn á nýjar hugmyndir sem tengjast starfsfólki í leik- og grunnskólum og frístundan til að stuðla að markvissri íslensku kennslu og fjölmenningarlegum starfs- og kennsluháttum. Og þá kemur að því hvað gerum við. Þetta er það sem við erum að gera fyrir börnin en ég held ég hef komið vel inn á það í upphafi að þetta er gríðarlegur fjöldi og við erum bara við erum að takast á við það leið og við erum að takast á við nýja áskorun sem fylgja þessum mikla fjölda. Varðandi íslensku kennslu fullorðinna þá hafa voru tillögur nýlega lagðar fram fyrir borgarráð þar sem er verið að tala ráðningar og bætt starfsumhverfi á leikskólum og í þeim kemur fram að við viljum fara í samstarfi við ríki þróunarverkefni sem snýr að íslensku kennslu og starfsþjálfun sem er sérsniðið fyrir störf á leikskólum. Við viljum að flóttamenn sem eru á skrá hjá Vinnumálastofnun með menntun og sviði kennslu og uppeldisfræða fái sérsniðið íslensku nám á vegum Vinnumálastofnunar og að loknu úr íslensku námi verði boðið upp á starfsþjálfun í leikskólum hjá Reykjavíkurborg til að auðvelda aðlögun að starfi í leikskóla. Að nýr starfsmaður geti fengið starfsþjálfun af viðkomandi starfsstað þar sem að viðkomandi hefur verið nemi, þar sem einhver hefur leiðbeint viðkomandi og það verði nýtt sem ákveður stöðumat fyrir fólk til að halda áfram. Þannig að það má segja að í Reykjavík blasir við sú staðreynd að ríkið hefur skilgreint í rauninni frá verkefninu til að stuðla að góðri móttöku barna af erlendum uppruna. Það eina sem ríkið hefur látið af hendi rakna vegna barna í Reykjavík með stöðu flóttafólks er einskipti greiðsla upp á 200.000 í grunnskólum og 150.000 krónur í leikskólum. Og ég vil taka fram sérstaklega sem að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir gerði einmitt að umtalsefni sínu að ég hef meiri áhyggjur af leikskólum heldur en grunnskólum vegna þess að við verðum að byrja á grunninum og þar erum við með 31% eða 32%. Þannig að í þessu tilfelli er því merkt að minnast á að Reykjavík er eina sveitarfélag á Íslandi sem ekki fær fjármagn úr jöfnunarsjóði vegna móttöku barna af erlendum uppruna og hér þarf ríkið að standa betur með sveitarfélaginu í þessu stóra verkefni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það er Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka Eydísi Guðmundsdóttur fyrir
góðar upplýsingar, en mér leikur forvitni á því að ég eftir að hafa rætt við fólk í íslensku verunum það að það vantaði fleiri stöðugildi þá eða eitt íslensku veru viðbót. Mér fannst þau reyndar svolítið hógværð, allir tölum, já, minnstakosti hálft, en það væri gott að fá eitt. Mér langar að spyrja borgarfulltrúa hvort að það hafi eitthvað verið skoðað, því maður hefur svolítið áhyggjur á næsta vetri. Borgarfulltrúa lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæta forseti, kæri borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir, já, við erum að sækjast eftir einu stöðugildi í viðbót og það er ekki komin ákvörðun það svo ég best viti. Þannig að svo ég sannast segi frá því. Takk. Já, borgarfulltrúa lokið við að veita andsvar og óska þá eftir að veita anda. Bara takk. Takk fyrir það. Og tekur þá til máls Sabine Leskov. Forseti og borgarstjórn, ég þakka líka fyrir umræðuna og málefnalega greinargerð sem fylgdi tillögu frá borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur. Og formaður skólafrísnaðarráðs Árelía Eydís Guðmundsdóttir er búin að fara hér ágætlega yfir málaflokk barna af erlendum uppruna, bendi á þennan agraáætlun sem er í gildi 2021 þegar við bættum töluvert inn fjármagn og aðgerðum, en þessi agraáætlun er í gildi til 2024 í sem sagt málefnum barna erlendum uppruna eða barna með annað móðurmál. En í brennidepli á þessu öllu, af öllu þessu aðgerðum og þeim sem við höfum bætt hér, er þessi rauði þráður að skólastarfið sjálft fagna margbreytileika og vinna með fjölbreytni í nemendahópnum, að kennsluhættir séu í takt við nemendahópinn. Virkt tvítengi og íslenska eru forsendur lýðræðislegrar þátttöku og jafnræðis í menntakerfinu. En umræðan fullorðna fólkið skiptir líka miklu máli hér. Við heyrum mjög oft að fullorðna innflytjendur nenna ekki að læra íslensku sem er nú held ég minnsta rót vandans. En vandinn er svo sannarlega til staðar, að við festum hér samfélag þar sem stór hluti þeirra sem hér búa á ekki aðgang að öllu því sem Reykjavík eða Ísland í heild sinni hefur upp að bjóða. Þessi vandi er raunverulegur og við verðum að koma í veg fyrir að ala hér upp kynslóðir sem hafa ekki nægilegt vald á ríkjandi tungumáli landsins hérna. Og þetta hefur breyst mjög mikið. Þegar ég flutti til Íslands árið 2000, þá var leiðin skýr og við vorum öll sammála, bæði innflytjendur og Íslendingar. Maður kemur hingað, maður lærir tungumáli og því meira sem maður lærir, því meira kemur maður inn í samfélagið. En þessi staða er ekki lengur núna. Í dag er mjög stór hópur innflytjenda sem er einfaldlega ekki í neinum tengslum við íslensku mælandi samfélagi, er í störfum þar sem það tala hvort sem er enginn við á íslensku. Þeir upplifa að það breytir engu hvort þeir læra íslensku eða ekki. Þeir fá ekki betra starf, fá ekki fleiri vinir og finna ekki mun. En við höfum sérstaklega lagt áherslu á samstarfi foreldra, eins og Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi er búin að koma inn á þá, er þetta einn af okkar lykilhópum sem við þurfum að hafa áhyggjur af og þurfum að skoða betur hvað við getum gert. Við vitum hversu mikið áhrif foreldra hafa á námsárangur barna sinna. Menntunarstig þeirra til dæmis almennt, og þetta er óháð tungumáli. Menntunarstig foreldra er stærsti breyta í námsárangur barna. Og við getum gefið okkur ef foreldri talar ekki tungumáli í skólakerfinu. Það er kannski ekki alveg eins og hann væri ekki með neina eða þau væri ekki með neina menntun, en það kemur samt mjög nálægt því.
En við nýtum okkur hér krafta brúasmiðana og þessi brúasmiða hugsun rosalega mikilvægt þarna. Við þurfum að brúa bil ekki bara í tungumáli heldur líka menningaheim, reynsluheim og væntinga. Hver einmitt framtíð íslenska samfélags ef það skiptist til frambúðar í tvennt milli fólk sem tala íslensku og fólk sem tala ekki íslensku? Hvaða áhrif hefur þetta á starf borgarinnar? Samfélagsþróun, lífsgæði, tækifæri. Það ekki áhugi sem vantar. Fjöldi umsókna grunnnám í íslensku í Háskóla Íslands hefur fjórfaldast milli ára. Auk þess að íslenska sem annað mál en vinsælasta greinin þar og það fjölgaði umsóknum sem sagt mjög mikið og fengust 640 umsóknir á þessu ári. Ábyrgðin eins og borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir bendi á hjá okkur öllum. Við gerum eitt vera með að skipta yfir á ensku og mig grunar stundum þetta líka ákveðna útilokunar aðferð. Ef við skiptum yfir á ensku þá erum við að senda skilaboðin æ góða minn, ekki reyna einu sinni, þú verður hvort sem aldrei nóg góður. Þú verður hvort sem aldrei einn af okkur ekki einu sinni reyna það. Það mikið áreitni í því, microaggression á ensku. Og ég reyndi að finna sjálf fyrir þess konar sem kannski aðeins öðruvísi áreitni á þessu toga. Þegar ég að tala alls konar málefni og það eina sem einhver svara æ hvað þú tala fína íslensku. Það þýðir, ég lustaði á ekkert sem þú sagði, ég heyri bara að þú tala með reym. Og þetta ekki gott að því að við þurfum öll að venjast því að heyra og viðurkenna alls konar íslensku, ef við viljum að íslenska lifir. Hvað að gera fyrir starfsfólkið? Mjög mikilvægt. Við erum með stóran hóp af starfsfólki sem hefur ekki íslenska móðumáli og erum þar með íslenskukennslu fyrir starfsfólk á starfsstöðum að kostnaðarlausu. Þetta eru 74 starfsstaði Reykjavíkurborgar þar sem kennt íslensku og mannus- og starfsumhverfisins sækir þá styrki og það eru flestir starfsstaðir sem kenna íslensku fyrir starfsfólk á skóla frístundasviði, 35 samtals og það eru 167 einstaklingar frá skóla frístundasviði sem tóku þátt í íslensku námskeiðum á þessum starfstöðum núna þetta vor. En það má svo sannarlega gera betur og ekki síst til að styrkja innflytjendur að sækja og vinna í ábyrgðarstörfum. Það kannski eitt mjög skemmtilegt dæmi. Það netfang sem heitir erlendur@reykjavik.is. Það geta innflytjendur sem vinna hjá borginni senda inn texta og fá yfirlestur þar. Mjög flott. Borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir nefndi verkefni sem við erum með í dag til samþykktar undir fundargerum borgarráðs sem að styrkja flóttamenn sem eru svo sannarlega með góða menntun í uppeldisfræðum að vinna í leikskólum borgarinnar og þetta svolítið kjarni málsins. Þarna erum við að horfa á mannauðinn fólks sem kemur til landsins og hvernig við nýtum okkur þennan mannauð en leyfum þessu fólki líka að njóta sín til fulls. Þannig að þetta vegferð sem ég styð mjög mikið og styð að við höldum áfram þar. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka fulltrúa Flokks fólksins til að setja þetta á dagskrá, þessa umræðu og svona almennt séð það mjög gott að það sé ýmislegt sem tekið hér til umræðu og mér finnst persónulega líka ágætis viðmið alltaf
líka að vera með tillögur svona til þess að fá hugmyndir hvað er verið að taka afstöðu til. En þetta mjög svona stórt viðfangsefni og í máli Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur var farið svona mjög breytt yfir stöðu mála og ég vil kannski líka benda frummælendunum á að því að flokkur fólksins sá ekki fulltrúa í skóla- og frístundaráði að það var áhugaverð kynning á fundi ráðsins 8. maí síðastliðinn þar sem að glærupakki held ég aðgengilegur á heimasíðu Reykjavíkurborgar þar sem var verið að fjalla málefni barna af erlendu bergi brotið. Ég vil kannski sem sagt kynningin hún var frá íslensku veri Breiðholts og svona bara til þess að svona að koma með aðeins viðbót hérna í umræðuna þá í lok þeirra kynningar fjalla þær áskoranir sem eru og það fyrsta sem nefnt að námsefni í íslensku sem annað tungumál af skornum skammti. Þannig að það strax orðin áskorun fyrir starfsfólk að kenna börnum á erlendu bergi brotið. Einnig talað að lestexta fyrir byrjendur eftir aldri væri mikil bragarbót að fá. Ég vil nú kannski áður en ég held áfram að lesa þetta upp að mín reynsla af þeim sem koma og kynna allan í skóla- og frístundaráði og eftir atvikum á öðrum ráðum sem ég hef setið að það eru allir að vilja gerðir, að gera sitt besta. En auðvitað það svo að allur þessi fjöldi eins og hún kom fram í borgarfulltrúa Árelíu Eydísi að reyni verulega innviðina og einfaldlega hvort að við séum með mannskap og fjármagn til þess að leysa þetta vel. En maður skynjar allavega mín upplifun af þeim kynningum sem maður fengið á þessu sviði að starfsfólk allra vilja að gera sitt besta. En aðstæður til dæmis barna af erlendu bergi brotið sem hingað koma og í öllum þessum mæli eru mjög mismunandi og reynsla að misjöfn og þetta eitt punktur sem kemur fram undir þessum síðasta lið glænanum sem undirliðnum áskoranir. Það einnig minnst á það að því að ég veit að frummælandinn reynslu mikill kennari að það talið að fagleg umgjörð íslensku sem annað tungumál sé bara ennþá í vinnslu. Og þetta orðið það mikil eftirspurn eða orðið það brýnt samfélagsmálefni að hér þarf að bretta upp ermar í því skyni að koma svona undirstöðu atriðunum í lag við að hjálpa öllum að ná tökum á þessu verkefni sem hlýtur að vera flestir sammála að meðan við viljum varðveita tunguna og tryggja að að hér sé ennþá töluð íslenska, að einstaklingar sem hingað koma og ætla sér að búa hér, að þeir hafi góð tækifæri að læra tungumálið. Þannig að það var líka þá einn mjög áhugaverður punktur, svona faglega, að það var að þróa íslenskuna sem sjálfstæða námsgrein í þeim skilningi sem að hún væri annað tungumál. Sem sagt, ég held að þetta hafi allt saman verið mjög fínir punktar sem hafa komið hingað til fram í umræðunni. Eitt sem ég langaði að bæta hérna við að ég fór einu sinni ásamt öðrum hérna held ég íbúðaráði Breiðholts í Fellaskóla og þar var tilraunaverkefni sem mér fannst vera mjög athyglisvert sem fólst í því að skólinn var að reyna að ná til foreldra barna af erlendu bergi brotið og kenna þeim íslensku eða bjóða þeim upp á íslenskukennslu. Og það var mjög athyglisvert vegna þess að eins og hefur verið minnst á og þá þetta ákveðin gagnvirkni að samvinna foreldra og barna. Aðstæður fjölskyldna sem hingað koma eru svo ólíkar og eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Sabine Leskov að þá getur verið að það sé stór hluti sem að telji bara enga þörf á því að læra íslensku.
svo hef ég verið þeirra skoðunar og það hafa svo sem verið hérna prógram að mér sýnist hjá Reykjavíkurborg að það að reyna að efla eins mikið og kostur þátttöku barna af eldurbergibroti í tómstundum, íþróttum, tónlist og öðru, vegna þess að leið og það komin svona meiri þáttaka á þann háttinn félagslega, þá bæði fyrir börnin og foreldrana aukast líkurnar á það séu hvatar til þess að læra tungumálið. Nú, ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra. Það sem að ég held að það sé bara brýnt til framtíðar að miðað við þar aragrú af upplýsingur sem að liggja fyrir, þá gott að þeim sem skipulögum hætti safna saman svo að sé hægt að móta raunhæfar tillögur hvernig eigi að bregðast við þeim aðstæðum sem uppi eru. Vegna þess að miðað við fyrirliggjandi upplýsingar þá líklegt að það haldi áfram að reyna verulega á innviði sveitarfélaga að þessu leyti. Og það þarf bara að vera raunsær með tilliti til þess hversu margar hægt að þjálfa, margar kennarar hægt að þjálfa til þess að ná utan þetta verkefni og hvað eru við sem samfélag tilbúin að eyða miklu fé og athygli í þetta. En blá lokin vil ég bara þakka aftur fulltrúa Flokks fólksins fyrir að koma þessu á dagskrá hér í dag. Ég sammála því að mjög mikilvægt verkefni að ræða og fyrir fólk sem á plani eru ótrúlega margar áskorunir sem að bíða þeirra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls að lokum til umræðu flytjandi og frummælandi Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á því að þakka fyrir góðar undirtektir og góðar ábendingar líka. En ég lofa, ég ætla að byrja á því að segja ykkur örstutt frá átakinu Gefum íslenskunni séns sem Háskólasetur Vestfjarða í forsvari fyrir og taka Ísafjarðarbær og Súðavík þátt í átakinu. Átakið hefur það meðal annars að markmiði að gefa öllum sem eitthvað kunna í íslensku tækifæri til að tala hana og æfa sig og fá stuðning. Tungumál lærist með því að það notað. Fólk þarf áreiti og tækifæri til að tileinka sér samtalið. Skilaboð átaksins eru þau að það þarf tíma, þolinmæði og að sýna umburðarlyndi. Skilaboðin er líka þau að það í lagi að tala íslensku þó maður hafi ekki fullt vald á henni. Okkur í Flokki fólksins finnst þetta verkefni mjög spennandi og eitthvað sem Reykjavík gæti tekið upp í einhverju mynd. Hluta tillögu, ekki núna. En Flokkur fólksins telur að áskorunin sem við stöndum frammi fyrir sé það stór að það sé ekki hægt að setja ábyrgðana eingöngu á skólana eða nokkur íslensku námskeið. Það þarf einhvers konar átak hjá þjóðinni eða hjá borginni þannig að með samstilltu átaki hjálpumst við að gefa fólki tækifæri til að tala íslensku. Ég hef talað fyrir því að við verðum með öllum ráðum að virkja foreldra, barna af erlendum uppruna, betur inn í skólasamfélagið. Ég kynnti mér hér íslensku verkefni þar sem nemendur tóku viðtal við afa og ömmu, tóku það upp og átt að læra nokkur ný orð, fóru svo og kynntu það fyrir samnemendum sínum, virkilega skemmtilegt og ég sé fyrir mér að það væri sniðugt að hafa svona samverustundir með það sem þema væri íslenska og þá kæmi saman börn og fullorðnir og þeir var að læra saman, þetta væri svona einhvers konar samvinnuverkefni. En ég hef lengi verið þeirrar skoðunar að hljóðbókasafnið þurfi að vera aðgengilegt öllum börnum, öllum skólabörnum, en ekki bara þeim sem eru með greiningar. Margir kennara sem ég hef rætt við eru sama sinnis og kvarta yfir hvað aðgengið er lélegt. Hljóðbækur eru nefnilega mjög mikilvægar fyrir börn af erlendum uppruna. Hlustun bætir orðskilning
Og við Flokki fólksins viljum því leggja til við Reykjavíkurborg að hún gerir samning við Hljóðbókasafnið fyrir hönd allra skólanna í Reykjavík svo það opnist aðgengi fyrir alla nemendur en ekki bara þá sem hafa fengið greiningu. Áhyggjur hafa verið uppi að við séum að verða Dubai norðursins. Ég vil deila þeim áhyggjum því framgang okkar minnir oft á gamla nýlenduherra sem vilja fyrst og fremst fá ódýrt vinnuafl. Hættan að innflytjandinn tilheyri alla ævi láglaunastörfum og einangrist og það myndi svokölluð gettó innflytjenda. Við verðum að setja skýr skilaboð til fólks af erlendum uppruna að þeim sé gagnlegt að læra íslensku. Nú ég að tala þá sem ætla sér að búa hérna. Það eðlilegt að fólk komi í sumavinnu, svo það sé engin misskilningur. Það muni auka möguleika þeirra að ná framgangi í íslensku samfélagi. Það mun auðvelda alla þeirra tilveru og samskipti við einstaklinga og stofnanir. Því miður við langt frá þessu marki. Í þessu samhengi langar mig að vitna í orð læknis á Landspítalanum með leyfi forseta. Litni orð, svona þau. Í þeim tilfellum þegar mikið veikir sjúklingar koma á Landspítalann sem kunna ekki íslenskunni annað tungumál sem flesti skilja getur það valdið töluverðum erfiðleikum við að sjúkdómsgreina og meðhöndla. Það getur verið mikilvægt að greina sjúkdóminn sem fyrst og þá sjúkrasagan mikilvægust. Oft verður maður að reiða sig á ættingja fyrsta kasti því túlkar ekki á staðunum fyrir en eftir nokkuð langa stund. Ef ekki ættingjar til staða þá geta starfsmenn af erlendu bergi brotnu stundum aðstoðað, en það alls ekki öruggt, svo vel vilji til. Þegar kemur síðan í ljós að viðkomandi sjúklingur hefur kannski búið árum saman á Íslandi án þess að hafa tileinkað sér íslensku til gagns, þá verður maður sorgmæddur. Tilvitnun lýkur. Ég vil ítreka að íslensku kunnátta fólks af erlendum uppruna lykillinn að farsæld og hamingju og framgangi þeirra í okkar þjóðfélagi. Það við sem höfum lykillinn og það okkar að koma honum til þeirra. Það mikilvægt fyrir alla þjóðfélagsþegna að geta skilið og tjáð sig á íslensku. Það forsenda þess að þeir geti tekið þátt í lýðræðislegu þjóðfélagi og látið til sín taka. Að lokum langar mig að segja við ykkur sem eigi börn og barnabörn, notið sumarfríið til að tala við þau, lesa fyrir þau og þau sem lesa hvetjið þau til yndislestur en njóti fyrst og fremst sumarsins. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá umræðu íslenskukennslu barna og fólks af erlendum uppruna lokið. Við erum komin að máli 5 á dagskrá borgarstjórnar og það tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands frestun launahækkana kjörinna fulltrúa frá 2023 og endurskoðun launauppbyggingar. Til máls tekur tillögu flytjandi Trausti Breiðfjörð Magnússon, já. Sanna með þær og hún vill taka þetta máls og svo ég þá þriðja. Viltu sagt það ekki? Nei, bara þau bæði. Forseti og borgarstjórn, launagreiðslur borgarfulltrúa hafa oft reynst þeim sjálfum erfið, óþægileg til umræðu. En sama hvort borgarfulltrúum líkar það betur eða verr, breytingar á launafyrirkomulagi þeirra aldrei samþykktar án aðkomu borgarstjórnar. Núverandi launafyrirkomulag var nefnilega samþykkt í borgarstjórn árið 2017 og við megum heldur ekki veigra okkur við því að ræða mál sem kunna að vera óvinsæl í sölum borgarstjórnar. Og það nauðsynlegt að borgarfulltrúar spyrji sig hvort launin sem þeir skaffi sjálfum sér séu réttlætanleg. Eru þau að vekja sátt meðal íbúa og hvað finnst íbúum launin okkar á sama tíma og skorið niður til leikskóla, frístundamiðstöðva og annar þjónustu borgarinnar? Þurfum við ekki að byrja á okkur þegar kemur að því að taka þessi mörg kalla erfiðar ákvarðanir í niðurskurðum?
Og hvers vegna eru við alltaf undan þeim afleiðingum verðbólgu og óvissu í efnahagslífinu? Og við sjáum seðlabankastjóra og aðra sjálfskipaða sérfræðinga vinnumarkaðarins kenna verkafólki verðbólguna. Það verði að halda sér höndum í því árferði sem nú ríkir. Og alltaf eru mestu siðferðiskröfurnar settar á þau sem minnsta bolmagnið hafa til þess, þegar það fólk er að reyna að hafa í sig og á. Á sama tíma eru kjörnir fulltrúar stikkfrí og halda því fram að við séum öll í sama báti. En ef við erum í raun öll í sama báti, sem ég tek ekki undir, þá hljóta viðkomandi fulltrúar allavega átta sig á því að í bátnum eru mörg farrými. Og það fer eftir því hvað farrými þú ert, hvort þér verður bjargað þegar báturinn sekkur. Og við sem eigum að vera að þjóna borgarbúum eigum ekki að vera með þeim fyrstu úr bátnum og njóta sérstakrar verndar umfram almenning. Og að tala okkar sósíalista við borgarbúa hefur ítrekað verið rætt óréttlætið og ósanngirnina í málflutningi meirihlutans þegar þau segjast vera að velta við öllum steinum í hagræðingaraðgerðum. Á sama tíma sé aldrei horft til þess að byrja á toppunum og þeim sjálfum og skafa aðeins af eigin forréttindum. Það hefur ekki komið til greina hjá kjörnum fulltrúum í meirihlutanum. Ýmsar afsakanir hafa þannig heyrst og réttlætingar fyrir þeim ofurlaunum sem borgarfulltrúar eru á. Ein svo að þetta sé fyrirkomulag sem megi alls ekki hrófla við, það sé ekki hlutverk þeirra að vasast í eigin launum. En sama hvort okkur líka það betur eða verr eru borgarfulltrúar einmitt að því með núverandi afstöðu. Þeir hafa kosið að gera ekki neitt, sitja hjá og leyfa sjálfvirkum hækkunum að tikka inn tvisvar á hverju ári. Með því sjáum við skýrt hverjar skoðanir þeirra eru á laununum. Það er verið að segja, þetta er fínt fyrirkomulag og launin eru alveg eins og þau eiga að vera. Og einhvers konar örvæntingu er því haldið fram að með því séu borgarfulltrúar ekki að skipta sér eigin launum. En staðreyndin er samt sú að hjá því verður ekki komist í þessu starfi. Við getum annaðhvort haft áhrif til góðs eða ills. Það er hægt að vekja sátt í samfélaginu launafyrirkomulag og launabil milli hæstu og lægstu launa. Önnur leið er að halda áfram á sömu braut, en hún hefur vakið litla sátt og lítinn stuðning í samfélaginu. Og í tillögu sósíalista sem við leggjum hér fram er lagt til að fyrirhuguðum launahækkunum í júlí verði frestað, en leið verði hafin vinna að nýju fyrirkomulagi. Eins og staðan er núna fá borgarfulltrúar 2 launahækkanir á ári. Þetta eru hækkanir í takt við launavísitölu og koma inn í prósentum. Það þýðir eftir því sem laun eru hærri, þeim mun hærri verða hækkanirnar. 7% launahækkunum fólki með yfir milljón á mánuði er því mun hærra en hjá manneskjum á lágmarkslaunum. Og þetta er ekki sjálfbær stefna því launin hækka og stigmagna gríðarlega eftir því sem á líður. Það er einnig mikil verðbólga og óvissa efnahagsmálum og eins og ég kom inn á áðan er margt fólki ábyrgðarstöðu að segja öðru fólki að taka ábyrgð en maður velti fyrir sig hvernig væri við gerum það líka. Og til að koma á samfélagssátt launin leggjum við til að samtök launafólks komi inn í vinnuna og móti með okkur nýja launastefnu. Enda eru það þau samtök sem hafa mestu kunnáttuna til að koma að slíku starfi. Og settar verða þannig fram tillögur að samfélagssátt launabil innan borgarinnar til að bæði auka traust íbúa til borgarstjórnar og spara fé í stjórnkerfinu. Jafnframt verði sett fram viðmið hvað teljist eðlilegt launabil á milli hæstu og lægstu launa hjá Reykjavíkurborg og fyrirtækja í hennar eigu. Og við leggjum til að starfsmaður frá Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu haldi utan stýrihópinn og að niðurstöður liggi fyrir eigi síðar en 1. október á þessu ári. Það er nauðsynlegt að kjörnir fulltrúar sem kosnir eru til að þjóna almenningi sé í tengingu við kjör hans og þarfir. Ef svo er ekki, skapast gríðarleg hætta á firringu og aftengingu sem ég tel reyndar að sé orðin raunin. Fólk sem kosið er til að vera fulltrúar íbúa, fólks á öllum stéttum, á ekki að lifa eins og þær stéttir sem hafa það best á Íslandi. Því að þá fara vandamáli sem lægri stéttir glíma við að hætta að skipta máli. Borgarfulltrúar eru þá orðnir áhyggjulausir gagnvart aðstæðum eins og hækkandi gjaldskrám, farmiðagjöldum í strætó, versnandi velferðarþjónustu og okurleigu, svo dæmi séu tekin. Mál sem þessi hafa ekkert með líf fólks á háum launum að gera lengur. Þannig getur svo rökvilla myndast hjá fólki að fyrst maður finni ekki fyrir þessum vandamálum á eigin skinni, þá hljóti nú flestir ef ekki allir að hafa þann bara nokkuð fínt. Það er þannig sem ég upplifi viðhorf margra í borgarstjórn til málefna borgarinnar. Það hafa það bara allir drullu fínt, er það ekki? Ég hef það allavega gott, þannig að ég þarf ekkert að spá í þessu. En til þess að ljúka máli mínu, þá leggjum við sósíalistar til að borgarfulltrúar neiti og hafni fyrirætluðum launahækkunum næstu mánaðamót og við fyrsta tækifæri verði svo vinna hafin með samtökum launafólks í þeim tilgangi að koma á launastefnu sem vinnur að samfélagssátt. Og það er nauðsynlegt að sett verði fram launastefna sem miðar að því að hámarksbil sé á milli hæstu og lægstu launa.
Því að mati sósíalista ættu kjörnir fulltrúar æðstu stjórnendur aldrei að vera á þrefalt hærri launum en þau lægst launuðu. En punkturinn er samt sá að lægstu launin væri grunnurinn sem önnur laun tækju mið af. Og það verður áhugavert að heyra hver viðbrögð fólks úr meirihlutans verða við þessum tillögum, hvort að í ljósi verðbólgunnar og óvissu í efnahagslífinu sé ekki kominn tími til að fara að fordæmi Alþingis, ganga enn lengra og staldra aðeins við. Kalli ekki bæði efnahagslegar aðstæður og verðbólga á að það sé gert. Sér auk þess ekki fólk sem kennir sig við jöfnuð að það er fyrir löngu komið út fyrir öll mörk hversu aftengt stjórnmálafólk er orðið veruleika venjulegs fólks. Að launabilið milli lægstu og hæstu launa er langt frá því að vera í anda jöfnuðar. Er það ástandið sem við ætlum að sætta okkur við? Og ég mæli fyrir því að þessi tillaga verði samþykkt. Lena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og allt sem að fylgjast með. Ég með svo margar glærur og svo mörg dæmi þannig ég held ég þurfa að tala hratt. En hér ætla ég að ræða launastefnu kjörinna fulltrúa og við sósíalistar teljum mikilvægt að laun borgarfulltrúa sé einhverju samhengi við önnur laun sem eru greidd hjá borginni og launin taki líka með á samfélagsástandinu. Og ég tel að laun okkar borgarfulltrúa þau séu mjög há og sama skapi þá fáum við launahækkun sjálfkrafa 2 sinnum á ári ofan á það ofan á sífellt hærri grunnlaun. Og það tengja við þróun launavísitölunar, það gæti falið í sér lækkun ef aðstæður þróast þannig, en slíkt hefur aldrei átt sér stað á þeim 5 árum sem ég hef starfað sem borgarfulltrúi. Og í sjálfu sér þá finnst mér það ekkert vitlaus hugmynd að tengja laun við launavísitölu, en ef ætlunin er að tengja okkur þannig við almenna launaþróun, þá get ég ekki séð að markmiðinu sé náð, þar sem við erum með há laun til að byrja með, sem eru sífellt að taka hækkunum á meðan aðrir þurfa að hafa gríðarlega mikið fyrir sjálfsögðum og eðlilegum launahækkunum. En eins og þið viti, þá voru laun borgarfulltrúa tengd þingfararkaupi en breyting var gerð þar á eins og kemur fram á heimasíðu borgarinnar með leyfi forseta. Laun borgarfulltrúa voru lengstum tengd þingfararkaupi en í kjölfar úrskurðar kjararáðs númer 2016-3001 ákvað borgarstjórn á fundi sínum þann 15. nóvember 2016 að beina því til forsætisnefndar að ákveða að tímabundið taki laun borgarfulltrúa og launagreiðslur annarra kjörinna fulltrúa sem taka mið af þingfararkaupi ekki breytingu þrátt fyrir úrskurðinn. Og í framhaldinu þá var samþykkt breytt tillaga skipan launamála kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg á þann hátt að tenging við þingfararkaup var afnumin og þess í stað var tekin upp tenging við launavísitölu til þess að endurspegla betur almenna launaþróun þannig að gætt verði samræmis við rammasamkomulag aðila vinnumarkaðarins, tilvitnun lýkur. Og þetta breytta fyrirkomulag það var samþykkt árið 2017 og ef við skoðum aðeins bara hvernig grunnlaunin hafa síðan þróast að fyrir 5 árum þá voru þau 699.184 krónur en eru nú 963.647 krónur. Og þetta þýðir hækkun upp á 264.463 krónur 38% hækkun. Og svona þegar við sósíalistar höfum verið að ræða launamálin þá fáum við þau skilaboð að borgarfulltrúar eigi ekki að vera að vasast í sínum launum, að þetta sé ekki eitthvað sem við eigum að vera að skoða en bendi hér á að borgarstjórn ákvað á sínum tíma að grípa inn í og endurskoða launaþróunina og aftengja við ákvarðanir kjararáðs sem þá þóttu úr tengslum við veruleikann. Og við sósíalistar teljum að það þurfa að endurskoða launauppbygginguna þar sem há laun er að ræða. Og hér ætla að greina frá því sem önnur sveitarfélög hafa verið að gera þar sem samþykktar hafa verið mismunandi útfærslur að launalækkunum. Og ég tek dæmi frá Seltjarnarnesbæ, Árborg, Vestmannaeyjum og Akureyri. Við fjárhagsáætlunargerð fyrir árið 2023 þá var ákveðið að lækka föst laun bæjarstjóra Seltjarnarnesbæjar tímabundið 200.000 krónur á mánuði fyrir árið 2023 og svo samþykktu bæjarfulltrúar 5% launalækkun fyrir setu í bæjarstjórn fyrir það ár en það náði ekki yfir nefndalaun.
og í bókun bæjarfulltrúanna þetta mál stóð meðal annars með leyfi forseta: með því sýna bæjarfulltrúar gott fordæmi í þeim hagræðingaraðgerðum sem við blasa í rekstri bæjarins, tilvitnun lýkur. Og sitt sýnist hverjum hvort að þetta sé næg lækkun, en þetta sýnir fram á bæjarfulltrúa sem hefur frumkvæði að því að lækka launin sín. Og næst skoðum við Árborg sem komst í fréttirnar fyrir að hafa verið að snarhækka laun formanns bæjarráðs áður en þau fóru í launalækkun flatt á alla línuna, og þannig að sýndarmennska segja sumir, en hér þó dæmi hvernig bæjarstjórn ákveður að lækka launin, og það voru þarna breytingar launakjör og starfsaðstöðu bæjarfulltrúa og nefndarmanna samþykktar í febrúar þessu ári, þar sem greiðslur til nefndarmanna sveitarfélaga voru lækkaðar 5% ótímabundið og vísitölutenging viðmiðunarfjárhæðar afnumin í 1 ár. Og bæjarstjórn Árborgar segist með þessu vera að spara 21,2 milljónir á ári. Við upphaf fleiri dæmi hérna að launaútfærslum. Persónulega þá finnst mér dæmið og leiðin sem að Vestmannaeyjar fóru, mér finnst það ekki góð leið, að því til eðlilegt að launaútgjöld að þau breytist eftir því sem að fulltrúum fjölgar, og með það sem við sósíalistar höfum dálítið verið að benda á og leggja áherslu á að upphæð launanna sjálfra, að sú upphæð sé ekki of há. En ég sýni þetta dæmi hérna sem dæmi útfærslu í launamálum í samhengi við heildarútgjöld, þar sem að Vestmannaeyjar ákveða snemma þessu kjörtímabili, sem sagt 9. júní á síðasta ári, að samþykkja kostnaðar vegna fjölgunar borgarfulltrúa úr 7 í 9 myndi ekki hafa áhrif á heildarlaunakostnað bæjarstjórnar. Þannig að þau ákveða að lækka grunneininguna sem var notuð til viðmiðunar við launaútreikning. Akureyri 2021, bæjarstjórn Akureyrarbæjar samþykkti í kjölfar kórónuveirufaraldursins og áhrifa hans breytingar á reglum launakjör, og í breytingunum fólst að frá 1. janúar til 31. desember 2021 þá var ákvæði tengingu við launavísitölu afnumin og laun kjörinna fulltrúa nefndarmanna lækkuðu einnig 5% og tók ekki öðrum breytingum til loka árs 2021. Og svo líka vert að nefna önnur nýleg dæmi þar sem launahækkun hefur verið hafnað, eins og Reykjanesbær sem ákvað núna að þiggja ekki fyrirhuga launahækkun, en þar eru launin tengd við þingfararkaup og ákveðið hlutfall af því. Þannig að það eru fjölmörg dæmi laun kjörinna fulltrúa sem hafa verið lækkuð, og það sem ég nefni hér ekki tæmandi listi. Það þurfti ég að tala ennþá hraðar. Norðurþing árið 2021. Þau ákveða líka að breyta til í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveirunar og breyti kjörinna fulltrúa og æðsta stjórnanda sveitarfélagsins, og svo ég taka úr fundargerð byggðarráðsfundar frá því október 2020. Með leyfi forseta, það kom meðal annars fram mikilvægt að grípa til hagræðingaraðgerða alls staðar þar sem því verður við komið, tilvitnun lýkur. Og þau samþykktu að kjörinna fulltrúa og nefndarmanna lækkuðu til þeirrar fjárhæðar sem að launin námu við upphaf kjörtímabilsins. Það að segja að það var stuðst við viðmiðunarfjárhæð þingfararkaups frá þeim tíma til að reikna út launin. Var að ræða liðlega 6% lækkun, og áætlaði sveitarstjórnin að sparnaðurinn af því væri 3,6 milljónir. Og lækkunin var út árið 2021 og laun sveitarstjóra lækkuðu líka sama hlutfall 6% og þannig náðist fram aukin hagræðing. Ég ætla að fara aðeins lengra aftur á bak og taka eldri dæmi. Við höfum Kópavog, það skapaðist þarna mikil umræða hálaun bæjarstjóra árið 2018. Laun sem hefur tekið verið hækkunum, og reyndar hefur verið mikil umræða gegnum tíðina laun bæjar og borgarstjóra sem ég hef ekki tíma til að fara í hér. En í kjölfar allrar þessara umræðu í kringum launamálin í Kópavogi það var samþykkt að gera breytingar á launum sem tóku gildi árið 2019, og það var ákveðið að lækka laun fyrir sitt í bæjarstjórn 15%, en laun fyrir sitt í öðrum nefndum og ráðum héldust óbreytt, og laun, ég að tala alltaf hratt, laun bæjarstjóra lækkuðu einnig 15%. Og við höfum líka dæmi frá Reykjanesbæ. Þau samþykktu þarna árið 2014 5% lækkun á föstum launum, og þetta var kynnt samhliða öðrum aðhaldsaðgerðum í fjárhagsáætlun.
Við sjáum þessi 5%, það er aldrei svona vinsæl tala sem kemur oft fram í þessum tillögum. En hér höfum við dæmi frá Bolungarvík. Þetta er hérna á efnahagshraunsárinu, þar sem bæjarráð Bolungarvíkur ákvað að lækka laun bæjarfulltrúa 20% vegna erfiðara fjárhagsstöðu sveitarfélagsins sem var í ferli með eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga og þarna þótti eðlilegt að bæjarfulltrúar byrja á því að líta í eigin barm. Og hér höfum við fjölmörg dæmi að kjörnir fulltrúar sé að bregðast við og breyta launum í kjölfar ytri aðstæðna og lokadæmið er hér frá Vestmannaeyjum 2004, þá samþykktu þau líka 5% launalækkun. Hér þá hef ég tekið dæmi frá ólíkum sveitarfélögum sem sýna fram á hvernig kjörnir fulltrúar hafa lagt fram tillögur að breyttum launum þar sem þau hafa talið það eðlilegt og eru þá gjarnan að bregðast við erfiðri fjárhagsstöðu sveitarfélagsins. Og ég hef náttúrulega tekið dæmi frá ólíkum sveitarfélögum og ólíkum tímabilum og það eru ekki öll sveitarfélög eins hvað varðar fjárhagsaðstöðu og aðra þætti og laun bæjarfulltrúa eru líka ákvörðuð, þau eru ekki öll ákvörðuð með sama hætti. Stundum með þingfararkaup, stundum er annað fyrirkomulag við lýði og í einhverjum sveitarfélögum er litið á starfið sem fullt starf en í öðrum ekki. En ég svona nefndi þetta allt til að sýna fram á þau dæmi sem bæjarstjórnir hafa verið að fara í launabreytingum og við síðustu fjárhagsáætlanagerð hér í borginni þá var talað að velta við öllum steinum en það mátti alls ekki snerta þá steina sem að liggja í garðinum okkar. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér með tillögu frá Sósíalistaflokknum, ekki í fyrsta sinn og ekki í annað sinn, líklegast held ég í þriðja sinn ef ekki í fjórða sinn, laun borgarfulltrúa. Og ég ætla ekki að fara, ég er með nánast sömu upplýsingar og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir var með hvað gerðist hjá okkur, en það er eitt sem gleymdist alveg í þessari upptalningu. Þetta er 20 ára upptalning og það var skemmtilegt að sjá hana því að auðvitað er þetta náttúrulega allt landið undir og alveg frá 2004 sýndist mér elstu tölur vera. En það gleymdist alveg að segja samt sem áður að árið 2016 afþakkaði borgarstjórn 44% launahækkun. 44, það var ekki í þessari upptalningu. En það er samt sem áður partur af þessari ákvörðun sem var tekin. Þannig að segja það að borgarstjórn hafi ekki tekið neina ákvarðanir er satt best að segja ósanngjarnt því að hér var fólk árið 2016 sem ákvað að taka ekki 44% launahækkun. Ákvað hins vegar að endurskoða launin, aftengja þingfararkaup eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena kom inn á og fara með þetta í skoðun. Og það var ákveðið í 4. apríl 2017. Þá var nefnd sem hefði þá verið að starfi í hartnær ár ef ég man rétt og tillagan hljóðaði svona: tillaga nefndarinnar með leyfi forseta gerir ráð fyrir því að tenging við þingfararkaup verði afnumin, ekki tekin 44% hækkun og þess í stað verði tekin upp tenging við launavísitölu til að endurspegla betur almenna launaþróun þannig að gætt verði til samræmis við rammasamkomulag aðila á vinnumarkaði. Og þetta er svolítið lykil tillaga hérna. Því að hún virkar þannig að hún stillir laun borgarfulltrúa af. Þeir fá ekki meira en markaðurinn eða vinnumarkaðurinn og þeir fá ekki minna. Ef launavísitalan fer upp og allir í landinu fá launahækkanir, þá fá borgarfulltrúar launahækkanir. Ef launavísitalan fer niður, sem hún hefur gert, bara ekki undanfarið nokkur ár, ef launavísitalan fer niður, þá lækka borgarfulltrúar líka í. Og þetta er gríðarlega mikilvægur punktur. Í þessu felst engin sjálfstaka, engin ákvörðun, í rauninni bara sjálfbært flæði launa borgarfulltrúa við vinnumarkaðinn. Og það getur farið upp og það getur farið niður. Eftir þessa breytingu
þá var sátt það alveg þangað til 2019 þegar að fulltrúar borgarstjórnarflokks Sósíalistaflokks fóru að koma hér með tillögur breytingu á launum. En alveg þangað til var bara sátt það að laun borgarfulltrúa væru bara í eðlilegum farvegi og ætti ekki að breyta þeim að neinu leyti eða garfa í þeim á pólitísku leveli að gera það að neinni pólitík. En síðan þá hefur þetta verið hér og það alltaf talað hvenær eru aðstæður þannig í efnahagslífi að það sé best að breyta launum. Og hér komu tillögur þegar við vorum á COVID-árum og þá var talað það og við sögðum það mjög skýrt hérna og við vísum þeim tillögur frá og feldum og fleira að við myndum bera sömu ábyrgð í þessum sal og aðrir. Þegar og ef laun yrðu lækkuð, þá myndum við lækka. Ef að laun yrðu stöðvuð, þá myndum við stöðva. Og nú erum við hins vegar komin á þá tíma sem að það er mjög eðlilegt að skoða það. Tillaga Sósíalistaflokksins, hún í rauninni tvíþætt. Það var nú reynda farið ágætlega yfir það hér áðan. Það var annars vegar að nú yrði bara frestað þessari launahækkun sem á að koma til greiðslu 1. ágúst og endurskoðun launauppbyggingar verði tekin upp. Og það var kannski ágætt á þessu yfirliti sem að borgarfulltrúi Sanna fór yfir að þetta spannaði yfir 20 ár. Að borgarfulltrúar eða sveitarstjórnir eru ekki að taka svona ákvarðanir ár eftir ár eftir ár. Okkar í rauninni kerfi tiltölulega nýtt. Hér lagt upp með að það verði stofnaður nýr stýrihópur, verði farið alveg aftur á stað í að endurskoða laun borgarfulltrúa og farið í rauninni alveg ofan í þessa vinnu sem þá í rauninni bara búin að lifa í eitt kjörtímabil. Því að þessar samþykktir eru síðan 2017, þær tóku gildi á nýju kjörtímabili, ef ég þekki það rétt, árið 2018 og í rauninni það ekki lengra síðan sem að þetta launakerfi hefur verið og friðurinn sem hefur að mörgu leyti verið laun borgarfulltrúa hefur verið sá að við höfum ekki þurft að hugsa neitt þau. Þeim var bara stillt af og svo tengist þetta þessari vísitölu og því miður þá eru bara vísitölur á Íslandi frekar mikið eins og öldu sjór. Ég ætla ekki að fara lengra onni í fortíðina því að við þekkjum hana öll. En það hins vegar mikilvægt að við séum aðeins í deginum í dag og varðandi stöðuna í dag, þar sem við búum við mikla verðbólgu og við búum með háa vexti, að þá vil ég leggja til að þessi tillaga Sósíalistaflokksins, henni verði vísað í borgarráð þar sem það á að skoða laun borgarfulltrúa til að fylgja eftir vinnumarkaðnum. Það alveg ljóst að ríkisstjórnin hefur ákveðið að setja 2,5% þak. Það ekkert óeðlilegt að þau geri það við sín laun. Þau eru með mun hærri laun en við hér í borgarstjórninni. Þau hafa sett prósentu þak. Við lítum svo á að við viljum og látum skoða þessi mál hvað varðar kjör og breytingu kjörum borgarfulltrúa sem greidd verða þó út 1. ágúst. Hækkun launa borgarfulltrúa fylgi launavísitölu og ætti að fylgja almenni launaþróun í landinu og við stefnum ekki á það að laun borgarfulltrúa munu hækka meira en samið var á almennum vinnumarkaði. Þessar tölur eru allar til úti á vinnumarkaðnum. Það eru ákveðin viðmið sem voru sett í kjarasamninga á sínum tíma, bara núna, glænýjar. Við lítum svo á að við skoðum okkar laun í samhengi við það. Það algjörlega eðlilegt á þessum tíma. Okkur hefur þótt það óeðlilegt hingað til þar sem það var ekki verið að gera það. Það var ekki verið að stöðva neina launaþróun hjá opinberum aðilum eða hjá pólitíkusum, en nú verið að gera það. Og þá algjörlega eðlilegt að við gerum það líka. Við erum hins vegar ekki sammála því að það sé komin aftur tími til þess að endurskoða grunnlaun borgarfulltrúa frá alveg upp á nýtt. Þau í rauninni, þetta kerfi nýtt kerfi. Það bara búið eitt kjörtímabil og 1 ár af þessu kerfi. Og ég held að það mín persónulega skoðun og pólitíska að það sé mjög mikið ekki gott skref að við séum stöðugt að ræða eigin kjör og breyta þeim aftur og aftur og aftur. Við að reyna að finna þessa jöfnu sem að mér sýnist hafa verið ágætt hérna árið 2017 og hana hefur verið ágætt sátt. Það alltaf hægt
að þræta það hvað laun eru há og hvað eru lág. Og það verðum við aldrei sammála um. Það get ég alveg lofað ykkur. Það verður aldrei til einhver sátt laun borgarfulltrúa nema það að hér væru bara allir að vinna frítt. Þá eru nú allir sáttir, hugsa ég, nema kannski bara þeir borgarfulltrúar sem hér sætu. En við viljum gjarnan skoða þetta núna. Þetta þegar, undirbúningur þegar hafinn. Það eru örugglega 2 vikur síðan að ég sem forseti borgarstjórnar óskaði eftir því að við skoðuðum hvaða áhrif vísitölun hefði nú á launin. Hún ekki tilbúin. Okkar launavísitala, við erum komið með ákveðin viðmið það hver hún verður líklegast, en það ennþá mánuður í þessa útborgun og júlí samt sem áður handa við hornið. Þannig að ég legg til að þessari tillögu verði vísað til borgarráðs. Þar mun hún verða rædd, þar munu þessi laun ræðast og skilaboðin okkar eru þau að í þessu árferði sem við erum í núna, þá munum við hér í borgarstjórn stefna að því að laun borgarfulltrúa munu ekki hækka meira en samið var á hinum almenna vinnumarkaði. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Hefur óskar eftir andsvari. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Forseti borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sagði að hafi vantað í yfirferð minni ákvörðun sem var tekin í kjölfar ákvörðunar 2016 og þó ég hafi ekki nefnt það að borgarstjórn hefði afþakkað 44% hækkun, þá fór ég vel yfir það og las bara beint upp af heimasíðu borgarinnar hvernig þróunin hefði verið, að launin hefði verið tengd þingfararkaupi, svo hafi borgarstjórn ákveðið að ekki taka við launahækkunum kjölfar úrskurðar kjararáðs og að hafi farið þarna í endurskoðun og ég nefndi að þessi endurskoðun hafi verið samþykkt 2017. Þannig ég var ekki að taka fram eitthvað sem borgarstjórn ákvað að gera 2016, ég var ekki að taka fram hvaða launalækkun hún ákvað að samþykkja árið 2016, heldur dálítið að tala hvað við ætlum að gera núna. Við fáum hlutfallslega meiri launahækkun en þau sem eru til dæmis á mjög lágum launum og þurfa að hafa mikið fyrir því og ef við lítum yfir síðasta árið að þá hækkuðu grunnlaunin 71.512 krónur á mánuði, það sem sagt fyrir 1 ár. Þá erum við bara að tala grunnlaunin og allir borgarfulltrúar sem eru hér eru með álagsgreiðslur samkvæmt því sem fram kemur að heimasíðu Reykjavíkurborgar. Þannig þannig erum við strax bara löngu farin yfir þetta þak sem var samið á vinnumarkaði. Þannig að það líka að bregðast ekki við og að leyfa þess að þróast eins og það hefur þróast, þar sem við erum sífellt að fá fleiri hækkanir, það ákvörðun í sjálfu sér og mér finnst bara mjög eðlilegt að við tökum upp hlutina. Ég meina við getum ekki sagt að við höfum samþykkt eitthvað og þá bara sé það fínt og við ætlum bara að halda áfram á einhverju braut sem einhver borgarstjórn samþykkti sem sat hérna löngu á undan að við komum hingað inn. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það rétt, borgarfulltrúin fór bara mjög vel yfir forsöguna. Mér fannst bara mjög mikilvægt af því það var nú talað prósentur og það var sérstaklega kveðið á það voru þarna 5% og 2% og 20% hæst en í rauninni kannski stærsta ákvörðun sem var tekin hérna árið 2016 að taka ekki 44% launahækkun. Mér finnst það bara eitthvað sem við þurfum aðeins að muna og eiga. Sú ákvörðun var hér tekin og hún var bara frekar djörf og það var bara mjög djarft að endurskoða þetta launakerfi og það tók gríðarlega langan tíma og það var það sátt og svo finnst mér laun borgarfulltrúa í vísitölutengingu vísitala. Vísitala breytileg jafna. Hún fer upp og hún fer niður og hún há núna en hún ekki bara há vísitalan, heldur líka mikil verðbólga og háir vextir og það jafnan sem við erum bara mjög sammála sósíalistum það að við eigum ekki að taka hærri hækkanir heldur en almenni vinnumarkaðurinn og það þess vegna sem við leggjum til að þessari tillögu sé vísað til borgarráðs og það sé skoðað þar af því að ég held að það sé nú rétt eins og borgarfulltrúinn segir að ef við tökum þau viðmið sem við erum nú þegar með í prósentunni að þá séu hækkanir sem væru setta beint ofan á grunnlaun okkar hærri en vinnumarkaðurinn með og það eðlilegt að staldra þar við.
Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að koma upp í andsvörum en næstur tekur til máls borgarfulltrúin Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti og borgarstjórn, já, eins og félagi minn og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir fór yfir að þá liggja fordæmin aldeilis allt í kringum okkur þegar kemur að því að lækka laun borgarfulltrúa. Og við erum hér að tala að Reykjavík getur tekið ákvörðun að gera það og bara það eru engar afsakanir í okkar augum. Hér hefur verið talað að við fáum það sama í launa eitthvað annað fólk fær í kjarasamningum. Það er rangt, það er rangt þegar því er haldið fram að borgarfulltrúar fái þessar sömu hækkanir. Því eins og komið hefur verið inn á prósentuhækkanir að ræða. En það er áhugavert að heyra ánægja virðist ríkja þetta fyrirkomulag sem núna að borgarfulltrúar fái hærri hækkanir en annað fólk. Og eins og við færum fram tillöguna og málin fram er það þannig að launin, að það sé önnur viðmið sett upp varðandi launin og að það sé réttlætismál hvernig þau eru sett upp. Og friðurinn, hann kann að vera mikill meðal borgarfulltrúa varðandi launin en alls ekki á borgarbúum. Og þetta kemur mjög oft í samtölum við íbúa þegar við tölum við að óréttlæti vegna þessar launagreiðslna sé gríðarlegt. Og þetta snýst líka það að fulltrúar sé í tengslum við líf og raunveruleika almennings, ekki bara þeirra sem eru hátekjufólk. Af því að eins og ég kom inn á áðan, þá er ákveðin firring sem skapast í slíku ástandi sem mikil þörf að taka á. Þannig að við sósíalistar erum algjörlega ósammála þeim grunni sem núverandi launastrúktúr er byggður á og það að laun sé hækki prósentu miðað við launavísitölu. Og af því að það þýðir að fólk eins og við sem erum að háum launum erum að fá hærri hækkanir en flest annað launafólk. En svo spyr ég líka, hvað átt við þegar talað að laun mun ekki hækka meira en samið var á almennum markaði þegar verið að tala þessa tilvísunartillögu og verið að tala hér að launin hækki ekki meira en krónutöluhækkanir á almennum markaði. Ég væri til að fá nánari útskýringar á þessu. En svo ítreki aftur, þá erfitt að taka undir það að það sé sátt í samfélaginu þetta fyrirkomulag sem unnið eftir. Viðmiðin ætti að vera allt önnur en nú eru. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, mér finnst bara mjög mikilvægt að það sé engin misskilningur það að við erum að tala það að borgarfulltrúar eru ekki að fá hærri laun en vinnumarkaðurinn. Og það er rétt hjá borgarfulltrúanum að það er ákveðnar krónutölur sem að það liggja undir og það er bara mjög eðlilegt að þær verði skoðaðar. Það er að segja annars vegar prósentutölunar í vísitölunni og hins vegar hámarks eða þær tölur sem fyrirliggja í kjarasamningum nú þegar. Og þetta er eðlilegt að skoða og það er nægur tími því að þetta kemur ekki til greiðslu fyrir 1. ágúst og það er bara mikilvægt að skoða þetta frá öllum hliðum. Af því að þetta er kannski eitthvað það sem kallast einskiptis og þetta þarf að ræða í borgarráði sem hefur þá allar heimildir til þess að taka slíka ákvörðun í eitt skipti. En við erum ekki hér að leggja það til að breyta kerfinu eins og það er. Við erum ánægð með það af því að við erum sérstaklega óánægð með það að vera alltaf að ræða laun okkar. Það er bara mikilvægt við fókusurum á grunnþjónustuna á að halda hér góðri borg gangandi, frjálslyndri og skemmtilegri og blómlegri en ekki vera stöðugt að ræða eigin laun og það hefur verið mikill friður það hér áður og ég tel það farsælt. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, við erum að leggja fram þessa tillögu svo við séum ekki alltaf að ræða launum. Við viljum koma á nýjum viðmiðum, nýju fyrirkomulagi, nýjum grunni sem að launin byggja á til þess að þetta sé sátt ekki bara meðal borgarfulltrúa heldur líka í samfélaginu öllu. Þannig að þessi tillaga til þess fallin að við séum ekki alltaf að ræða launin af því það er mikil óánægja í samfélagi með stöðuna eins og hún er. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Forseti og borgarstjórn, þar sem ég náði ekki að koma inn á áðan því ég var að tala svo hratt að reyna að fara yfir þetta allt saman. Það talaði mitt að við erum að einblína bara á verkefnin sem að við erum hérna með borgarstjórn, grunnþjónustuna, velferðina. Það akkurat þegar við erum byrjað að kroppa í þjónustu við börn í hagræðingaraðgerðum sem að þá einmitt góður tími til þess að líta inn á við og hugsa bara, getum við laga eitthvað hjá okkur? Við erum hérna að skerða opnunartíma félagsmiðsta. Við erum að minnka tækjapott sem að leikskólar og grunnskólar fá til þess að kaupa það sem þau þurfa inn á leik- og grunnskólana í 1 ár. Það hefur verið samþykkt að breyta unglingasmiðjum sem þó ekki búið að útfæra, en þar átti að koma einhver hagræðing. Það alls konar svona tillögur sem hafa verið lagðar fram sem að miða því að kroppa í grunnþjónustu við börn. Þannig að meðan við erum á þeim stað, þá fullkomlega eðlilegt að við spyrjum, höfum við virkilega velt við öllum steinum og skoðað þar með talið okkar laun í því samhengi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að komast á mælendaskrá og telst þá umræðu þessa tillögu lokið. Það hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðar borgarráðs og við tökum þá tillöguna til afgreiðslu. Þá ber forseti upp tillöguna, allir borgarfulltrúar eru mættir í salinn og þá hefst atkvæðagreiðsla. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir tillögunni að tillögunni verði vísað til meðferðar borgarráðs, vinsamlega skipið merki. Tillagan er Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera. Atkvæðagreiðslan fór þá þannig að það voru 22 gegn 1 atkvæði fulltrúa Vinstri grænna. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem er svo mikið sem umræða stöðu sviðslista og sjálfstæðra menningarhópa í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna. Til máls tekur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, við Vinstri græn vildum vekja umræðu hér í borgarstjórn stöðu sviðslista í Reykjavík en af fréttum að dæma virðast þær ekki standa stöðugum og öruggum fótum. Og ef ekkert verður að gert gæti svo gróskumikla starfsemi Tjarnarbíó sem hefur verið að sækja sér veðrið undanfarið lagst niður. Og það samræðast ekki þeirri metnaðarfullu menningarstefnu sem við höfum samþykkt og okkur ber skylda að fara eftir. Fjölbreytnin og tækifærin sem Tjarnarbíó býr yfir bæði fyrir okkur sem njótum og sækjum sýningarnar en eins þeirra sem að stíga sín fyrstu skref í heimi leiklistarinnar, hvort sem það að koma fram eða semja hvers kyns verk eða setja þau upp, eru ómetanleg. En í Tjarnarbíó býr líka þekking og reynsla og þar starfar fagfólk fram í fingurgóma af ástríðu og sköpun. Við Reykvíkingar, við státum okkur að ríku menningarlífi í sinni breiðustu mynd og ef við ætlum að halda áfram að gera það, þá verðum við að leysa þann hnúta sem starfsemi Tjarnarbíó stendur frammi fyrir. Á dögunum voru fluttar fréttir af því að Gaflaraleikhúsið í Hafnarfirði missti húsnæði sitt þar sem það hefur verið til 30 ára. Óvissa ríkir starfsemina og munir leikhúsins hafi verið seldir. Það kom á hótel í staðinn. Hafnarfjörður er orðin einni menningarstarfsemi fátækari og það ríkir óviss hvað tekur við og það fólk sem gistir á hótelinu
hefur minna við að vera og sækja og þetta er dapurlegt. Og þetta megum við ekki láta gerast í Reykjavík. Forseti, í okkar góðu menningarstefnu segir með leyfi forseta: áhersla er lögð á að styðja við sjálfstæð menningarverkefni sem stuðla að fjölbreytni og inngildingu viðkvæmra og jaðarsetta hópa. Og þar segir einnig með leyfi forseta: Reykjavík, borg sem listafólki þykir gott að búa og starfa í. Og enn fremur með leyfi forseta: stutt við faglegt umhverfi lista með því að efla listrými, vinnustofur og aðra aðstöðu listafólks og skapandi framleiðenda, og Reykjavíkurborg mun auðvelda og auka aðgengi listrænna starfsemi og ónýttu húsnæði víða í borginni, bæði einkaeigu sem og húsnæði sem borgin hefur til umráða. Tilvitnunum lýkur. Við borgarfulltrúar höfum flest fengið góða brýningu frá Sindra Þór Sigríðarsyni, framkvæmdastjóra Tjarnarbíós, þar sem að fer vel yfir þá mörgu þætti sem kippa þarf í liðinn svo Tjarnarbíó geti haldið óskertri starfsemi út árið. Og auðvitað framvegis og ókomna framtíð. Eins eru reifaðar hugmyndir sem gæti elt starfið en frekar, og það liggur í augum uppi að Reykjavíkurborg verði að leggja sitt að mörkum, svo Tjarnarbíó endi ekki eins og Gaflaraleikhúsið, Loftkastalinn, Iðnó og Norðurpóllinn, og að svo margþætta sviðslistasaga og miðlun menningar og innblástur og skemmtunar heyri sögunni til. Sýningarrýmum fækkar því miður hratt og eins hef ég farið lauslega yfir það hér og minni á að ár eftir ár er götuleikhúsi á hrakhólum. Það á líka við í ár. Það dugir ekki bara að samþykkja metnaðarfulla stefnu, heldur verður að sýna í verki að okkur er alvara með henni. Á þjóðhátíðardaginn tilnefndu við Egil Ólason sem borgarlistamann. Í samtali við vin minn stöðu Tjarnarbíós bar það á góma að það verður enginn Egill Ólason nema þessi til pláss til að verða Egill Ólason. Og það er einmitt það sem borgin hefur gert svo vel í lista- og menningarlífinu að búa til plássið. Leysum þá stöðu sem sviðslistir eru í og veitum þeim þann sess sem þau eiga skilið svo þau geta haldið áfram að auðga anda okkar hinna og gleðja og græta og færa okkur aðeins nær mennskunni. Ég hlakka til að heyra umræður hér á eftir og vonandi einhverja hugmyndir að lausn málsins. Lífi Tjarnarbíó. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti, borgarstjórn, ég þakka fyrir að þessi málaflokkur er komin rafskrá sem er mjög kær. Reykjavík er borg menningar og lista á svo mörgum sviðum. Það hefur verið mín eigin forréttindi að fá að styðja kynningu íslenska bókmennta erlendis og margir gera sér kannski ekki alveg grein fyrir hversu mikið útflutningsvara íslensk listsköpun, bókmenntir, tónlist, myndlist eða kvikmyndir eru. Margir íslensku óperusöngvarar standa á stórum sviðum erlendis og þó að íslensk leiklist hefur kannski eðli málsins samkvæmt ekki verið svo áberandi erlendis, þá hafa íslenski leikarar samt teygt anga sína víðar. Til dæmis rak fyrrverandi borgarlistamaður Reykjavíkur Helgi Björnsson heilt leikhús í Berlín. Ég hef sjálf flutt út 2 unga listamenn. Það er þess vegna mér mikið hugarefni að skapa hér góða aðstæðu, þannig ég vona að ég færi heim aftur einhver tíma. En saga og hefð sjálfstæðra atvinnu og áhugamannaleikhópa þar sem landamærin milli tónlistar, dans og leiklista er löng og sterk á Íslandi og hófst lengi áður en þjóðleikhús, stóra atvinnuleikhús kom til sögunar. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir er búin að nefna menningarstefnu og ég er sammála, þetta er mjög metnaðarfull stefna, er í gildi til ársins 2030 og það kemur skýrt fram í nálgun og aðgerðum að við viljum tryggja framúrskarandi aðstæður til listsköpunar. Mikið samráð var haft við sjálfstætt starfandi listhópa við gerð stefnunnar og almennt ríkir ánægja með hana. Þessi 3 meginstef hennar sem skipta máli hér og tengjast alveg umræðinu í dag eru ævileg inngilding og aðgengi borgarbúa að menningu og listum, að Reykjavík sé borg sem listafólk þykir gott að búa og starfa í
og að við fáum og sjáum menningar og listir í öllum hverfum borgarinnar. Og Reykjavíkurborg með samstarfssamninga við hinn ýmsu menningarfélög, listrými og listahópa og að veita styrki álægi til sjálfstæðra listamanna og listhópa. Það rosalega mikilvægt að hugsa það því að það ekki bara beina styrkir til staðir eins og Tjarnarbíó sem við erum að tala sérstaklega í dag, heldur líka til þeirra hópa sem eru að sýna og skapa. Og það finnum við sem sagt ákvæði sem snerta umræðinu okkar hér í dag með beinum hætti, en það segir með leyfi forseta stutt ef við falið umhverfi lista með því að efla listrými, vinnustofur og aðra aðstöðu listafólks og skapandi framleiðenda. Reykjavík auðvelda og auka aðgengi listrænna starfsemi að ónýttu húsnæði víða í borginni, bæði einkaeigu sem á húsnæði sem borgin hefur til umræða. Þannig að hérna við erum að skoða líka einmitt æfingaaðstöður og það snertir Tjarnarbíó sérstaklega. Umræðan í dag, forseti, helgastöðu sviðslista og sér í lagi Tjarnarbíó. Tjarnarbíó eins og hefur komið fram hér, í raun eina heimili sjálfstæðra sviðlista í dag á öllu höfuðborgarsvæðinu, eftir að Gaflara leikhús í Hafnarfirði lokaði síðustu helgi. Og lokun Gaflara leikhússins án mótvægis aðgerða áætlun af hálfu Hafnarfjarðarbæjar vegur þungt þar. Tjarnarbíó fullbókað og annar varla eftirspurn, en gróskan þar mikið og aðsóknin einnig mikil, með mesta móti. Og endurspegla fjölbreytileika mannlífsins, það eru tækifæri til jaðarhópar og við sjáum það mjög mikið, það sé mikið aðsókn jaðarhópar og áhuga leikhópa, sértækja sýningar og mikið tilraunastarfsemi. Reksturinn hússins hins vegar mjög viðkvæmur. Sviðið lítið og nokkuð veginn eina eða aðal æfingaaðstaða. Aðstöður til að geyma leikmyndir og tæknibúið eru nánast engin. En stuðningun hingað til hefur verið frá Reykjavíkurborgar samstarfssamning sem einmitt í gildi nú til 1 árs að þeirra ósk. Umfram samstarfssamningin fá þau styrk vegna innri leigu, vegna nýtingar fasteigna og búnaðar og greiða þar af leiðandi enga leigu. Og sá styrkur greiðist að ramma menningar íþróttasviðs tæplega 40 milljóna króna sem bætist þá við þessar 22 milljónir sem eru í samstarfssamningi núna. Þannig eins og ég sagði, það má aldrei horfa bara á þessi eina tölu af því að það margt sem tikkar þar inn. Mikilvægt að hafa einmitt eins og bendi á að huga að styrkveitingar borgarinnar styðja starfsemi þeirra listhópa sem koma fram og mynda grundvöll starfsins í Tjarnarbíó. En í greinargerð faghópsins sem vann tillögur að úthlutun styrkja má sjá að af 44 umsóknum sem bárust frá hinum ýmsu hópum innan sviðlista fengu 22 þeirra styrk. Árangurshlutfall þeirra sem sagt 50%. Og heildarfjárhæð sem úthlutað var til almenna styrka af samstarfssamningi meðtöldum var 60,4 milljónir króna. Og þar fóru 18 milljónir króna til sviðslista eða 30%, tónlistin þar og eftir með 28%. Það hefur aldrei verið spurning vilja bæði pólitíska fulltrúa sviðsins einlægan áhuga og vilja til að standa úrbótum að aðstöðunni með forsvarsmönnum Tjarnarbíós. Við höfum þess vegna leitt viðræður við menntamálaráðherra undanfarna mánuði að borg og ríki styðji sameiginlega við bakið á þeim úrbótum. Þær viðræður hafa meðal annars falið í sér að unnin verið þarfagreining fyrir sviðlistagerðin á höfuðborgarsvæðinu í heild með áherslu á Tjarnarbíó og framtíðarþarfir leikhússins. Og má það kannski nefna að menningarráðherra hefur lagt fram hugmyndir að ríkið búa sér í fyrsta skipti til sviðlistastefnu. Þannig að við vonumst eftir niðurstöðu úr þessu viðræðum allra næstu vikum og stefnt að því að þarfagreiningin getur skila okkur skýru uppleggi með tillögum sem fyrst. Aðgerðaáætlun menningarstefnun einnig í endurskoðun eftir að þessi 2 svið voru sameinuð í 1 svið, menningar íþrótta, höfuðborgarstofa var lögð niður, viðburðateymi borgarinn færðist.
og meðal aðgerða sem þar eru í vinnslu og tengjast sviðlistum eru endurskoðun á styrkjum til menningarmála almennt, kortlagning á viðburða vinnustofurýmum í hverfum borgarinnar með það markmiði að styðja betur við listafólk. Og þarfagreining á aðstöðu sjálfstæðra sviðlista á höfuðborgarsvæðinu er þar hafin með það fyrir augum að greina tækifæri áskoranir og það verður sérstök áhersla sem bendi álögð á Tjarnarbíó. En Tjarnarbíó og sjálfstæðu sviðslistinar eru afskaplega mikilvægi til að stuða og viðhalda grósku og nýsköpun í sviðlistum í borginni og landinu öllu reyndar. Ungi listamenn þurfa vettvang til að þróa sína listsköpun og koma á framfæri, skolast til og þroskast sem listamenn og prófa nýjar og djarfa róttækar leiðir sem stóru atvinnuleikhúsin koma kannski ekki fyrir í sinni dagskráfumáli. Þannig að ég er vongóð að við fáum að skapa hér gott umhverfið og menningarlíf í borginni. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Birna Hafstein. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum svo lánsöm hér á landi að eiga stórkostlega listamenn sem af hugsjón og ástríðu og oft ótrúlegri útsjónarsemi skapa ómetanleg verðmæti fyrir samfélagið okkar. Verðmæti sem eru svo samofin okkar daglega lífi að það væri óhugsandi að gera sér í hugarlund hvernig líf okkar væri án þeirra. Listræn sköpun er eins og stærsta auðlind sem við eigum og það er í allra þágu að hlúa vel að henni og taka henni ekki sem sjálfsagðum hlut, því í henni leynist einn dýrmætasti auður okkar Íslendinga í skapandi hugsun og í skapandi fólki. Sviðslistir á Íslandi er í miklum vexti. Einna mestur er vöxturinn innan sjálfstæða sviðslistageirans. Tjarnarbíó er heimili sjálfstæðra leikhópa og grasrótar sviðslista á Íslandi. Samkvæmt upplýsingum frá forsvarsfólki Tjarnarbíós er Tjarnarbíó ekki bara þéttsetnasta svið landsins, heldur frumsýnir það flest ný íslensk verk hér á landi á ári með 55% frumsýndra verka heilt yfir á ári. Eins og bent hefur verið á í umræðu aðbúnað fyrir sjálfstætt starfandi sviðslistafólk voru hér áður fyrir fjölmörg hús fyrir sjálfstæðu senuna, en Tjarnarbíó stendur eitt eftir og nú ríkir fullkomin óvissa hvað það verður. Framlag borgarinnar var óbreytt á milli áranna 2022 og 2023 og til að starfsemin hefjist aftur í haust þarf viðbótar framlag. Annars er fyrir séð að hinn framsækna grasrót sviðslistana, tugir sviðslistahópa verði húsnæðislaus og menningarborgin Reykjavík verði þar með snauðari og litlausari og standi illa undir nafni. Við þurfum að horfast í augu við aðkallandi fjárhagsvanda og hvernig rekstrar fyrirkomulagi Tjarnarbíós verður háttað til framtíðar. Það þarf að ráðast af krafti í endurskoðun þá sem lagt hefur verið til að fari fram á milli ríkis, borgar og Tjarnarbíós framtíðarhorfur og þarfir. Vandi Tjarnarbíós er ekki nýtilkominn og það þarf að bregðast við hratt og með vilja til að mæta þörfum sjálfstæðu senunar sem sannarlega er stór hluti af menningarborginni Reykjavík. Það er menningarpólitísk ákvörðun að setja fjármagn í listir og menningu og það er sorgleg staðreynd að ekki hefur verið hlustað nógu vel og hugað að þessari starfsemi í Tjarnarbíói eins mikilvægu hlutverki og hún nú gegnir í lista- og menningarlífi Reykjavíkur. Fyrirsjáanleikinn er nánast enginn og hækkanir framlagsborgarinnar hafa ekki haldist í hendur við efnahagsþróun, launahækkanir, verðbólgu eða aukinn kostnað á aðföngum eða gjöldum.
Verðmætin sem verða til innan veggja Tjarnarbíós eru ómetanleg til fjár. Og sem fyrrverandi stjórnarmaður og stjórnarformaður í SL, bandalagi sjálfstæða leikhúsanna, og sem framleiðandi og fyrrverandi framkvæmdastjóri sjálfstæðs leikhóps til margra ára, veit ég að hver einasti listamaður hjá sjálfstæðu senunni vinnur ótal klukkustundir, jafnvel daga og vikur án greiðslu í sjálfboðavinnu til að fullbúa sitt verk til sýninga. Þetta kerfi þarf að skoða í grunninn og það þarf að gera í samstarfi við alla hagaðila og ekki síst við þá listamenn sem í þessum geira starfa. Til að bregðast við bráðavanda Tjarnarbíós, svo ekki komið til lokunar þessa mikilvæga menningarhús í haust og með stefnu til framtíðar að leiðarljósi, þá viljum við sjálfstæðismenn leggja hér fram tillögu með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til að borgarstjórn samþykki 7 milljón króna aukafjárveitingu til að mæta bráðavanda Tjarnarbíós og koma í veg fyrir lokun þess í haust. Samhliða verði útgáfa árlegs bæklings húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík hætt og það fjármagn sem nýtt var til þess verði meðal annars nýtt til ofangreinds. Kostnaður vegna þeirra útgáfu var síðastliðinn nóvember krónur 13.322.240 auk virðisaukaskatts. Flýtt verði eins og unnt þarfagreiningu á aðstöðumálum Tjarnarbíós og sjálfstæðra sviðslista almennt sem fyrirhugað í samstarfi við ríkið, líkt og samþykkt var á fundi menningar, íþrótta og tómstundaráðs 10. febrúar 2023. Kostnaðarmat verði framkvæmt á þörfum og óskum rekstraraðila Tjarnarbíós vegna Tjarnargötu 12. Einnig lagt til að borgarstjórn samþykki að Reykjavíkurborg hefji viðræður formlegt samstarf við ríkið til að móta stefnu til framtíðar fyrir sjálfstæða sviðslistastarfsemi í Reykjavík og til að skjóta styrkari stoðum fjárhagslega undir starfsemina. Ég óska eftir að þessi tillaga verði tekin inn með afbrigðum og það von mín að borgarstjórn styðji þessa tillögu, meirihluti og minnihluti og standi þannig sameinuð á bakvið sjálfstæða sviðslistastarfsemi í Reykjavík. Takk. Borgarfulltrúi Birna Hafstein hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúin hefur boðað tillögu með afbrigðum. Sú tillaga verður tekin fyrir í lok fundar. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, hún verður væntanlega tekin til afgreiðslu hér í lok umræðu en ekki fundar. Nei, bara alveg, ok, allt í lagi. Já, heyriði, ég kem í rauninni bara hingað síðust til þess að loka umræðunni. Það hefði verið sannarlega gaman að hafa Skúla Þór Helgason borgarfulltrúa hérna í salnum þar sem hann fer nú fyrir þessu ráði og kannski að heyra aðeins meira frá borgarfulltrúum meirihlutans hvernig þetta blasir við. Verkefnið ærið, það tvíþætt eins og hefur verið farið hér yfir og þetta snýst auðvitað alltaf fjármagn. Og flest svona lítil, þetta fyrirkomulag, þetta út allan heim og það oftast stutt af hinu opinbera, nema kannski á Broadway. Það geta einhverjir örfá sviðslista hópar staðið undir kostnaði. En þetta raunveruleikinn sem að blasir við okkur. Og þá bara spurningin, hvað ætlum við að gera? Við verðum fátækari ef að Tjarnarbíó leggur upp laupana. Við verðum mun fátækari. Og eins og ég segi á tyllidögum þá segjum við að við erum stolt af okkar menningarstarfsemi í Reykjavík. Hún öflug og frábær, en við þurfum þá líka að viðhalda henni. Hér í þessum sali erum við ofta að ræða stöðu fólks með lágar tekjur, fátæksfólks, fátækra barna. En við megum ekki gleyma ríkidæminu sem að fylgja menningunni og listunum. Við megum heldur ekki verða menningarlega fátæk. Og það þýðir þó bara að við þurfum að halda vel utan það og standa þá straum af þeim kostnaði sem að þarf til. Það þarf ekki alltaf að kosta hvítun úr augunum. Það hægt að vera úrræðagóður og varðandi húsnæði og annað. Ég veit til þess að það hefur verið gefin afsláttur á innri leigu til dæmis í Tjarnarbíói sem hefur orðið til þess að koma aðeins styrkari stoðum undir starfsemina.
En gott og vel, í menningarstefnu borgarinnar þá er líka kveðið á það að við borgum listafólki og það skulum við alltaf hafa hugfast. Við viljum ekki að fólk sé að gefa vinnun sína, við viljum vera vinnustaður, við viljum skapa góðan vinnustað fyrir listafólk. Að í Reykjavík er gott að starfa og búa hér og það er meðal annars út af því listalífi sem að Reykjavíkurborg sem stjórnvald styður við. Þannig að rétt eins og við náðum lendingum með Bíó Paradís þá er ég fullvonar að við getum leyst úr þessu. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Sabine Leskop, gjörðu svo vel. Semdi var en það. Mér finnst ég frábið mér líka að fá svona diss frá borgarfulltrúum Líf Magnúðardóttir eða óska hún að ég held ræðuna mína aftur. Takk. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvarið borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, athugasemd mín með Skúla Þór Helgason að það hefði verið gott og gagnlegt að eiga í þessu samtali við hann í þessum sal í dag vegna þess að ég veit að hann hefur lagt töluvert á sig til þess að ná lendingu í þessu máli og það hefur bara verið mjög gagnlegt að fá smá yfirferð hvað hefur við rætt, hvað að gerast þannig að það var ekki, ég var ekki að dissa einni en neitt og með þykir bara miður að borgarfulltrúin upplifir það frá mér, þá bara vil ég leiðrétta það hér og þar fyrir utan þá þótti mér ræða Sabine Leskop borgarfulltrúa bara fjári góð og ég hlusta á hvert einasta orð í henni og ég er bara þakklátt fyrir þessa yfirferð sem við fengum úr ræðustól frá Sabine Leskop borgarfulltrúa. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu. Forseti minnir borgarfulltrúa á að sletta ekki í máli sínu og nota íslensku. Þá hafa ekki borgarfulltrúin Sabine Leskop óskar eftir því að veita andsvar öðru sinni. Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að hafna helming af þessari athugasemd forsetans. Það er svo sem rétt að það er ekki góð vinnubrögð að slétta en ég var að nota íslensku. Einmitt vegna þess að ég er að nota ensku slettur eins og allir Íslendingar gera. Takk. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur veitt andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, ég ætla bara að vera hér í meðsvari með Sabine Leskop borgarfulltrúa og vil þá bara forseti leggja fram þau orð sem að honum er ekki þóknanleg að hrjóti að vörum borgarfulltrúa í ræðustól. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Forseti áréttar það að hér hefur það verið við lýði að við notum íslensku og að við slettum ekki erlendum tungumálum í mál okkar. Það hafa fleiri forsetar hér áréttað og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir sem hefur verið hér forseti borgarstjórnar og er hér einn af varaforsetum ætti að vera fullkunnugt það. En að því sögðu þá telst umræðu þennan lið lokið og við gerum matarhlé í 20 mínútur.
Fundur er settur aftur í borgarstjórn 20. júní og nú bið ég borgarfulltrúa að fylgja mér í dagskránni. Við höfum lokið umræðu og atkvæðagreiðslu 6 liði af 23 á þessum fundi hér í dag. Forseti leggur til að mál 7, 8, 9 og 10 þeim verði frestað. Það er umræða hlutverk Reykjavíkurflugvallar sem flugvallar með tilliti til sjúkraflugs á beiðni Sjálfstæðisflokksins. Það er umræða vinnuskóla að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það er umræða Keldnaland að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og umræða málefni Ljósleiðarans ehf. að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá leggur forseti til þið viljið atkvæðagreiðslu. Það hefur verið óskað eftir atkvæðagreiðslu. Þá skulum við ganga til atkvæða tillögu forseta frestun mála númer 7. Já. Er í lagi að taka atkvæðagreiðsluna þetta allt í einu? Ekki? Já. Takk fyrir það. Þá leggur forseti til að umræða mál 7, 8 og 9 og 10 verði frestað. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki. Og það er meirihlutinn og Vinstri grænir. Þeir sem á móti kunna vera. Og það er Sjálfstæðisflokkurinn og hjáseta hjá Sósíalistum og Flokki fólksins. Takk fyrir það. 13/6. Þá er komið að kosningu forseta til 1 árs og 4 varaforseta og við dreifum atkvæðaseðlum. Magnaða stýrir þessu. Já, svo ég sanns ekki kjósa. Ef
einhver er óviss hvað eigi að gera, þá er þið með atkvæðaseðla hjá ykkur, þið merkið við 1 nafn og svo verða seðlarnir teknir hjá ykkur og svo fer forseti yfir í lokin. Þannig að merkið við 1 nafn fyrir að kjósa forseta, fyrsta forseta, ekki varaforseta, svo það sé á hreinu. Er einhverjar spurningar? Allir með þetta á hreinu? Get ég fengið skrifara til mín þegar það fylgjast með talningu? Það er gömlu skrifarana. Gömlu, núverandi. Núverandi skrifara. Mjög mikilvægt atkvæði. Núverandi skrifarar. Veitu, en þetta eru gömlu skrifarar? Já. Ok, nú fer yfirferð á atkvæðum og forseti mun lesa upp hvert atkvæði og skrifarar fylgjast með, svo sé tryggt að allt sé rétt. Og hérna er fyrsta atkvæði, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, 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 Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Hildur Björnsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Auður Seðill, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Og þá öll atkvæðin verið talin. 19 atkvæði samþykki. Þórdís Lóa, 3 Auður og 1 Hildur Björnsdóttir. Okay. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu varaforseta. Forseti leggur til tillögu varaforseta sem að lesa upp. Og þeir verða skoðar samþykktir ef ekki enginn hefur mótmælum, en tillagan er svohljóðandi.
1. varaforseti verður kosin Magnea Gná Jóhannsdóttir. 2. forseti verður kosin Líf Magneuðdóttir. 3. varaforseti er kosin Sabine Leskov. 4. varaforseti verður kosin Marta Guðjónsdóttir. Og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það er samþykkt. Það er fram forsetaskipti. Innilegar hamingjuóskir. Takk fyrir. Kæra borgarstjórn, þessi forseti þakkar traustið og óskar varaforsetum einnig til hamingju með kjörið og segi að það hefur verið gott, hreinskiptið og kröftugt samstarf á milli forseta. Við erum ekki alltaf sammála öll í þessum sal og það er ekki endilega forseta allir, en þeir hafa hingað til verið samvinnu, mikið góð og samvinna og sátt og vilji til þess að láta hlutina ganga. Og ég þakka fyrir það. En þá erum við komin að kosningum. Og vorum við ekki með blöð hérna? Ég tek hvert og eitt. Passaði bara sko úr því að sömur þarf að taka inn með orðinu. Það er merkt sérstaklega. Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð til dæmis. Með ábyrgðum. Er ekki, það segir bara, það er óskar eftir því að kosningum mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð verði lagtur til að tekið verið dagskrá og svo leggur til. Er það allt með Friðjóni? Allt með, nei, það sem að Píratar og voru tekin inn, það er bara placeholder. Er það bara þetta hérna? Allt það sem stendur hérna lagt til fyrst. Ég er að fara að lesa þetta allt saman eftir. Að það er heim? Nei. Er þetta nýflaska? Þetta er bara fórsetnum, það bara getur reyðið. Er það eina? Er þetta annars rétt röð? Já, þetta er rétt röð, stafrófsröð og tegund ráðs. Fórsetisnefnd, þetta var síðast? Já. Þetta bara var einn skjál. Kæra borgarstjórn, mér langar að biðja ykkur að fylgja mér í dagskráni. Ég ætla að fara nú í kosningar, árlegar í kosningar sem við munum fara í gegnum. Það eru tvær kosningar sem við leggjum til að verði tekin á dagskrá með afbrigðum að beiðni Sjálfstæðisflokksins sem snýr að endurkomu borgarfulltrúa Friðjóns R. Friðjónssonar. Ég ætla að fá að fara bara í gegnum þetta og ég lít svo á ef enginn hefur mótmælum að þá verður það samþykkt, en ég mun fara í gegnum hvert og eitt. En þið munu sjá misræmi á dagskráni annars vegar á því sem ég les upp og misræmi felst í þessu. En þá erum við með kosningu 2 skrifara og 2 til vara og lagt til að Magnús Norðdahl og Líf Magneuðdóttir verði skrifara til 1 árs og Alexander Brím og Friðjón R. Friðjónsson verði skrifara til vara. Og ég lít svo á að það sé samþykkt. Þá er það kosning í borgarráð og þá er lagt til að Einar Þorsteinsson, Heiða Björg Hilmisdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir, Þórdís Lóa Þorleifsdóttir, Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir taki sæti í borgarráð til 1 árs. Jafnframt er lagt til að Einar Þorsteinsson verði formaður ráðsins. Einnig er lagt til að Árelía Eydís Guðmundsdóttir, Skúli Helgason, Alexandra Brím, Pavel Bartósek, Kjartan Magnússon, Marta Guðjónsdóttir og Trausti Breiðfjörð Magnússon taki sæti sem varafulltrúar í borgarráði til 1 árs. Og ég lít svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Þá er það kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og þá er lagt til að tekið verði á dagskrá og hér er misræmi við útsenda dagskrá, kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og lagt er til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Söndru Hlífar og Karis. Og ég lít svo á að það sé samþykkt. Kosning í menningar-, íþrótta- og tómstundaráðs, lagt er til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti sem varafulltrúi í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði í stað Helga Ás Gretarssonar. Og ég lít svo á að það sé samþykkt.
Kosning í stafrænt ráð, lagt til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti í stafrænu ráði í stað Söndru Hlífar og Kares. Jafnframt lagt til að Sandra taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Egils Þórs Jónssonar og ég líti á það að það sé samþykkt. Það er kosning í velferðarráð og við leggjum til frestun á því og kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks verði líka einnig frestað og kosningu í heilbrigðisnefnd verði einnig frestað. Kosning í innkaup- og framkvæmdaráð, þar er lagt til að tekið verði á dagskrá og þarna er líka misræmi verandi útsenda dagskrá og kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Lagt til að Sandra Hlíf og Kares taki sæti í innkaup- og framkvæmdaráð í stað Birnu Hafstein og jafnframt lagt til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Söndru. Og ég lít svo á að það sé samþykkt. Þá er að kosning í íbúaráð Háaleitis og Bústaða og þar er lagt til að tekið verði á dagskrá kosning. Já. Lagt til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti í íbúaráði Háaleitis og Bústaða í stað Helgu Margrétar Marilíusardóttur. Nei, þetta er Háaleitis og Bústaðir. Háaleitis og Bústaða, stemmir þetta ekki? Það var frestað. Kosning í íbúaráð Laugardals, lögð til að því verði frestað. Þá er að kosning í íbúaráð miðborgar Hlíðar, lagt til að tekið verði á dagskrá, kosning í mannréttinda- og ofbeldis... Nei, þetta er... Miðborgar Hlíðar. Já. Lagt til að Sandra Hlíf og Kares taki sæti í íbúaráði miðborgar Hlíðar í stað Þorkels Sigurlaugarsson. Og það er samþykkt. Kosning í stjórn félagsbústaða, lögð til frestun og kosning í stjórn Faxaflóahafna SF. Lagt til að Þórdís Lóa Þórðardóttir, Hildur Björnsdóttir, Már Másson og Ragnheiður H. Magnúsdóttir taki sæti í stjórn Faxaflóahafna SF til 1 árs og Friðjón Friðjónsson og Pavel Bartusek, Íris Baldursdóttir og Sigurbjörg Ásta Jónsdóttir taki sæti til vara. Jafnframt er lagt til að Þórdís Lóa Þórðardóttir verði formaður stjórnar og ég lít svo á að það sé samþykkt. Þá erum við búin að fara í gegnum kosningarnar og erum þar að leiðandi búin að fara í gegnum liði 11 til 21 í útsendi dagskrá. Þá erum við komin að fundargerð borgarráðs frá 8. júní. Þar eru undir hingurum í smá stund, þannig að forseti heldur áfram. Koma inn varamaður bara? Já. Það er smá innáskiptingar. Þá heldur forseti áfram. Við förum í 22. lið fundargerð borgarráðs frá 8. júní og þar er og frá borgarráðs frá 15. júní. Og auk þeirra fundargerða allra sem þar eru undir eru nokkrir liðir sem þarf að samþykkja. Það er 4. liður frá 8. júní, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023, 7. liður nýtt deiliskipulag fyrir Holtsgötu 10 og 12 og Brekkustíg 16 í dagins og síðan fundargerð borgarráðs frá 15. júní, 10. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023 og 12. liður tillögur vegna ráðninga leikskóla í Reykjavíkurborgar. Og ég fæ nú veif það að Líf var búinn og svo var ekki Sanna? Nei. Nei, Líf var fyrst. Já. Það er Alda og Trausti og Kjartan og Sanna. Já. Og forseti óskar eftir því að þið upplýsið undir hvaða lið í þessum borgarráðsfundargerðum borgarfulltrúarnir óska eftir að taka til máls. Fyrst á mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel.
Ágætu forseti, ég kem hér upp undir 7. lið frá fundargerð borgarráðs frá 8. júní. Þetta er auglýsing á nýju deiliskipulagi fyrir Holtsgötu 10 og 12 og Brekkustíg 16. Og ég er komin hingað upp til þess að mótmæla þessum áformum, enda fer það ekki vel á því að rífa gömul hús í viðkvæmri og gróinni byggð. Þannig að ég kem hingað upp til þess að lesa bókun okkar Vinstri grænna og láta borgarstjórn vita að þessu máli hvergi nærri lokið. Borgarfulltrúi Vinstri grænna setur sig alfarið á móti niðurrifi á húsum á Holtsgötu 10 og Brekkustíg 16 og því deiliskipulagi sem nú fer í auglýsingu. Betur hefði farið að því að varðveita á þessum gróna og viðkoma reit í Vesturbænum, eldra byggðamynstur og hús. Þó það sé vissulega ákjósanlegt að fjölga íbúðum og þétta byggð, þá er það ekki sama hvernig það er gert. Niðurrifi húsa er óafturkræf aðgerð og ætti í lengstu lög að varðveita, endurgera og byggja við gömul hús, frekar en að rífa þau. Fulltrúi Vinstri grænna greiði því atkvæði gegn þeirri deiliskipulagstillögu sem nú verður send í auglýsingu, enda hefði hún betur tekið tillit til ofangreindra þátta og annara. Eins er vísað í umsögn Borgarsögusafns varðveislu gildi umræddra húsa og menningarsögu. Og þá lýkur lestri þessarar bókunar. Ég vil líka árétta hér í þessum sal að við höfum samþykkt aðgerðaáætlun í loftslagsmálum þar sem að einni nýrri aðgerð var komið inn og það er vistferilsgreining á þá uppbyggingu vistvæns húsnæðis. Vegna þess að það er líka loftslagsmál að rífa niður það sem fyrir er. Og við Vinstri græn, við viljum að við förum eftir þeim samþykktum og þeim stefnum sem við samþykkjum hér í þessum sal, því ella erum við bara hræsnarar. Þannig að þessu er haldið til haga hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það er Alexandra Brím, gjör svo vel. Forseti, ég vildi nú bara árétta það að hér er ekki endanlegt samþykki á deiliskipulagi að ræða, heldur er verið að samþykkja tillögu að deiliskipulagi til auglýsingar og það er alls ekkert útilokað að þetta deiliskipulag eða tillaga taki breytingum eða í samræmi þá við athugasemdir sem kunna að koma fram í auglýsingaferlinu. Þannig ég hvet bara borgarfulltrúann og þau sem að kunna hafa athugasemdir við þetta deiliskipulag að senda inn umsagnir og það verður bara litið til þess væntanlega þegar auglýsingatímanum lýkur. Ég get alveg, hvað segjum við, samþykkt að það eru ákveðnir efasemdir þetta víðar. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir, gjör svo vel. Já, forseti, ég hefði aldrei sendt þetta deiliskipulag út í auglýsingu. Aldrei. Það er með því er verið að segja, jú, okkur finnst þetta bara allt í lagi, hvað finnst ykkur hinum? Og ég hefði alltaf stöðvað þetta í fæðingu og unnið meira með þetta. Ég er, eins og ég sagði hér í ræðu, ég er alfarið á móti þessari deiliskipulagsbreytingu. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar, óskar andsvar öðru sinni nei. Þá höldum við áfram og næstur á mælskrá er Trausti Breiðfjörð Magnússon, gjör svo vel. Forseti og borgarstjórn, ég tek til máls undir lið 4 í fundargerð borgarráðs frá 15. júní. Þetta varðar málefni vinnuskólans af því að mér finnst mikilvægt að umræðan sé tekin málefni vinnuskólans. Hvert er hlutverk þess og hvernig lítum við á vinnuskólan? Er þetta staður svo að börn sé ekki heima í eirðarleys á sumrin eða er þetta vinna eða er þetta skóli? Eru launin sanngjörn og er það við hæfi að borgarfulltrúar séu að vasast í þeim?
Þetta allt hlutir sem ég verið að velta fyrir mig síðustu dag í kjölfar frétta að ekki standi til að hækka laun ungmenna í Vinnuskóla Reykjavíkur. Og eins og við vorum að tala áðan í tillögu sósíalista, þegar ég skoða laun borgarfulltrúa fyrirkomulagi þar, þá varst mér erfitt að sjá hversna laun ungmenna fylgja ekki líka vísitölu. En borginni þótti samt ekki ástæða til að hækka launin í ár miðað við árið í fyrra. Launin eru svona í dag. Þau ungmenni sem hafa lokið 8. bekk 13 til 14 ára unglingar fá 711 krónur á tíman. Launin hækka svo örlítið eftir aldri. Unglingar í 9. bekk eru með 947 krónur á tíman og þau sem hafa lokið grunnskóla fá 1184 krónur á tíman. Og ég vil að pælum aðeins í hvað okkur finnst vera sanngjörn laun hjá ungmennum og hvort okkur finnst þau vera ásættanleg. Af því að svo virðist vera að fólki finnst þau vera ásættanleg fyrst þau voru ekki hækkuð. En þá erum við kannski að skoða betur hvað við eigum við með því að þetta sé vinnuskóli og hvað verið að kenna ungmennum hér. Á þetta verið einhvers konar útungunarstaðar sem fólk læri hvernig vinnulöggjöfin virkar og ef það tilgangurinn sem nafnið gefur til kynna þá margt sem þarf að laga. Og þar getum við byrjað að tala í því samhengi hvernig ungmennin hafa engin réttindi sem vinnulöggjöf kveður á fyrir starfsfólk á öðrum vinnustöðum. Þar má nefna samningsstöðu gagnvart vinnuveitenda og réttinn til að vera í verkalýðsfélagi og veikindarétt. Og staðan auk þess þannig eins og við komum inn á að launin eru ákvörðuð einhliða af vinnuveitandanum sem Reykjavíkurborg. Og ég spyr hvort þetta sé góð lexía fyrir ungmennin til að læra hvernig vinnumarkaðurinn virkar. Af því að ef þetta er raunverulegur vinnuskóli hlýtur að felast í því kennsla eða lexía í því hvernig fyrirkomulag vinnu virkar, ekki bara þannig að þú skilir að hlýða yfirmanninum og hvernig að vinna verkin, heldur einnig hvaða réttindi felast í vinnunni. En til að koma svo að nýjustu fréttum vegna vinnuskólans, þá er ljóst að ekki var ákveðið að hækka launin í ár. Rökin fyrir því eru bara engin af því sem ég best veit, ég hef ekki séð þau, en fróðlegt var að heyra þau frá þeim sem fara með málin í meirihlutanum. Og ég spyr líka hvers vegna var ákveðið að frysta launin. Ungmennaráð Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða hefur auk þess fordæmt ákvörðunina. Unga fólki sem vinnur störfin ekki ánægt. Í yfirlýsingunni kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Ungmennaráð Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða fordæmir ákvörðun umhverfis- og skipulagssvið varðandi launagjöf ungmenna í Vinnuskóla Reykjavíkur. Launin hafa ekki hækkað frá því í fyrra þrátt fyrir gífurlega verðbólgu. Unglingar í vinnuskólanum hafa nú unnið í 4 daga án þess að vita launin sín. Þetta er hvorki boðlegt né sanngjarnt. Ungmennin hafa hvorki verkfallsrétt né veikindarétt. Viljum við kenna þessu unga fólki sem nú að kynnast vinnumarkaðnum að þetta sé eðlilegt? Erum við að senda þeim réttu skilaboðin með því að segja þeim of seint frá laununum sínum, borga þeim of lítið og skerða þau af réttindum sínum? Tilvitnun lýkur. Það væri gott ef það væri einhver sýn í borgarstjórn hvernig vinnuskólinn á að vera af því að þetta er voðalega óskýrt eins og staðan er núna. Er þetta staður til að fræðast hvernig vinna virkar eða er þetta vinnustaður? Í síðustu fjárhagsáætlun var ákveðið að draga úr umfangi fræðslu í vinnuskólanum og leggja meiri áherslu á vinnu og verk og ef svo er raunin þá er þetta orðið að vinnustað frekar en skóla og ef það er staðan þá ættu ungmennin auðvitað að fá frelsi til að semja kaup og kjör. Og yfirlýsing ungmennaráðsins ber þess merki að þau vilji hafa þessi réttindi og ef það er vilji ungmenna að hafa þessi réttindi þá styðja þau alla leið í þeirri baráttu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjóri, vá hvað ég er ánægð að fá fleiri sem að standa með í þessu máli og þetta er bara þverpólitískt eins og þið sjáið og bara ég kalla fram alla bjargvætti gamallra húsa hér, sama í hvaða flokki þeir kunna að vera. Bara stöndum saman, greiðu fyrir Sæmundarhlíð. Já, ok, ágæti forseti og borgarstjórn, þetta verður þannig að ég ætla bara að segja ykkur söguna af Sæmundarhlíð og hafa undir smá ágrip á sögur Reykjavíkurleiðinni því að þetta er náttúrulega samofið. Eins og þið vitið þá stendur til að setja auglýsingu deiliskipulagsbreytingu sem felur í sig niðurrif Sæmundarhlíðar á Hólsgötu 10 og Brekkustíg 16. En Sæmundarhlíð er 119 ára gamalt timburhús sem var byggt af Sæmundi Sveinssyni
og saga hans og hússins í raun og veru magna dæmi þrautseigju fyrstu vesturbæingana sem fluttust til Reykjavíkur með ekkert á milli handana nema bara heilsu sína og verkvit í leit að betra lífi. En Sæmundur fæddist í Bergvallskoti í Snæfellssýslu árið 1841. Hann var skráður tökubarn í Lágubúð í sömu sveit ári síðar, en þegar bóndinn þar lést þegar hann var einungis 11 ára gamall og þá fluttist hann á Hóli, þar sem hann kynntist fyrstu eiginkonu sinni Guðrúnu. En ári eftir giftingu þeirra, sem var ári eftir giftingu þeirra, þá missir hann Sæmundur konu sína af barnsfarasótt og þá var hann orðinn 31 ára gamall, ekkill og faðir. En hann fluttist síðan með sveitina þar til hann kynntist seinni eiginkonu sinni árið 1877 sem hét líka Guðrún og er hér. En fyrsta barn þeirra deyr einungis nokkra daga gömul, en hún átti eina dóttur fyrir, en upp úr árinu 1883 þá flytja til Reykjavíkur þar sem þau búa fyrst í Ánanesti þar til Sæmundur fær lóð á holtinu og byggir þar lítinn bæ. Svona hefur verið að litast. Þetta er Túngatan sem að fólk er að labba upp og niður. Skemmtilegt. Og hann hefur verið þá í sambærilegum bæ eins og þessum, fjölskyldum þegar þau koma fyrst til Reykjavíkur og eins og þessum. En sem sagt upp úr aldamótunum 1800 þá er byggðin í Reykjavík hægt og rólega byrjuð að teygja sig úr aðalstrætinu og það tekið að myndast á þessu svæði vestankvosarinnar, svona byggð torfbæja sem að voru flestir byggðir af svoköllum tómthúsmönnum og það er það sem heitir nú í dag Gamli Vesturbærinn. Undir aldalok var þessi byggð byrjuð svo fikra sig meðfram slóðum og götum og 2 nýjar götur voru teknar myndast upp úr Vesturgötunni sem leit svona út þetta ár. Annars vegar var það Bráðræðisstígur sem varð að Framnesvegi eins og við þekkjum hann í dag og hins vegar Bræðraborgarstígur. En á milli þeirra mynduðust einnig svona stígar og götur sem eru Holtsgata og Brekkustígur og þar á meðal elstu gatna. En Sæmundarhlið er skráð í mannatali árið 1890 og þar er Sæmundur sagður lifa á landvinnu. Og til útskýringa þá var lengst af litið niður á svona landvinnulaunamenn eða tómthúsmenn fyrir að vera ekki í búskap enda áttu þeir bara ekkert land. En þeir fluttu til kaupstaðana og lifðu á fiskgróðri og hinni ýmsu dagvinnu frekar sem enn að ráða sig á sveitabæina. Og umræðan tómthúsmenn var ofta þann veg að þeir kæmust alltaf af í góðæri og væru bara strax komin á sveitina og í fátækrasjóðin leið og eitthvað bæri út af. Og það var jafnvel sett í lög árið 1907 að fólk þyrfti sérstakt leyfi til þess að vera tómthúsmaður í Reykjavík, þó svo að á þessum tíma var helmingur Reykvíkinga tómthúsmenn. Og þessari stétt fjölgaði mjög ört í henni. Þetta var náttúrulega fólk sem var bara, launamenn, eins og við þekkjum í dag. Og eftir því sem að verslunarfrelsi jókst og fyrst vinnslu aðferðir urðu meiri, var bara betri var ennþá meiri eftirspurn eftir vinnuafli og þessi atvinnustétt tómthúsmanna tók að því að byggja upp Vesturbæinn. Og í dag erum við öll eintómir tómthúsmenn í Reykjavík. En þetta er nóta úr einkaskjalasamni Geirs Zoga sem byrjaði sem tómthúsmaður og var svo kaup- og útgerðarmaður frá árinu 1887 og hér er kort af byggðinni í Vesturbænum frá sama ári. Og það er skráð margvísleg störf Sæmundar og til þess að nefna eitthvað þá er það heiburður, haugmokstur, bryggjuvinna, Sæmundur slátraði hestum, leiddi kýr undir naut, rakaði selskinn og húðir, mokaði húsdýraáburð og tún og svo fór hann líka í sendiferðir. Og fyrir sunnudagsvinnu voru honum greiddi 25 aurar á tíman, en þetta sama ár var þetta að kaupa hveitibrauð á 22 aura, hvítan sykur á 32 aura og exportkaffi á 45 aura hjá Gránu versluninni í Oddeyri á Akureyri. Ég gleymdi að taka fram undir hvaða lið ég er að tala, það er Holtsgötuliðurinn náttúrulega og ég sé það vera blikk á mig, þannig ég ætla að koma upp aftur og halda áfram. Þannig að ég bara hef frá svo miklu að segja. Við þakkum borgarfulltrúanum fyrir, hún hefur lokið mál sínu og forseti setur hana aftur á mælendaskrá. Og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar við þessa ræðu og það er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel.
eftir alla ræðuna, en mér langar bara að þakka henni fyrir áhugan og tryggðina sem hún sýnir hérna gömlu húsunum í borginni. Það mjög mikilvægt að við séum öll meðvituð það. En bara til að halda þetta til haga eins og formaður umhverfis- og skipulagsráðs kom hér áðan í andsvari að hér verið að leggja fram til auglýsingar deiliskipulag og þar munu koma án efa ýmsar athugasemdir fram. Þetta hús illa farið og ég sé nú í umræðum á samfélagsmiðlum að eigandinn og íbúinn í þessu húsi minnist á það að þarna hafi verið dæmt ónýtt af borgaryfirvöldum árið 2004. Það séu þarna veggjatíllur og burðarvirki standist ekki öryggisviðmið og það illa fyrir þessu húsi komið. Þarna eru uppi áform sem að Minjastofnun gerir ekki athugasemdir við. Þótt að varðveislugildi húsanna sé misjafnlega mikið, sumir hafa meira svona menningarsögulegt verðmæti heldur en kannski út frá byggingarlist og slíku, en þetta deiliskipulag er þá að fara í auglýsingu og fær þá þessa hefðbundnu meðferð samkvæmt því ferli. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, bara haldið fast Einar, þetta verður bara betra. Ég, eins og allir vita hérna, nema kannski þau sem hafa ekki verið á fundum undanfarið, þá er ég náttúrulega fanatíker, elska gömul hús og er bara mun fram í rauðan dauðan verja þau frá niðurrifi eins og ég get. Þú hefur þetta að lesa náttúrulega mótsvar mitt við ágætu athugasemd, ég held að þú hafi gert það, þannig að þú kannski ert búin að fá smá sneak peek á það sem að koma skal, því að þá ætla ég að segja söguna frá húsi sem að var talið ónýtt í 50 ár, þangað til að menn gerðu það upp og glæsilega. Og til að taka fram önnur dæmi í þessu þá er þetta minnst Bernhóðstörfan, eins og hún leggur sig, hún var náttúrulega bara ónýtt og veggjatíllar og alls staðar og allt í rústi, en svo er hún tekin og löguð og svo er það einn mjög vitur maður sem sagði hér fyrir við mig í dag, hann sagði ónýtt hús eru bara hús sem tekur lengri tíma að laga. Veistu hvað mann ég er að tala um? Hann er rosalega vitur, hann gefur sér öllu fram hérna eftir. En ég kemur náttúrulega með restun eftir og þá veit ég að þú verður komin á þann stað með mér að segja bara sleppum þessu, burt með þetta úr auglýsingu, þetta er bara beilum á þessu deiliskipulagsbreytingu, þetta er bara búið. Og ef ekki þá bara hringið í kvöld og hangast þið með það? Nei. Borgarfulltrúar er lokið við að svara andsvari og þá er andsvarinu lokið eða, já. Og þá er næstur mælskrá Kjartan Magnússon, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla að gera hér málefni vinnuskólans að umtalsefni samkvæmt 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. júní. Nú, þetta hefur aðeins verið í fréttum og það sem er að gerast, við erum að vinnuskólinn er tekinn til starfa eins og hann gerir á hverju ári. Það hafa orðið allnokkrar launabreitingar í þjóðfélaginu frá fyrra ári og meirihlutinn virðist vera að taka það ákvörðun að frysta laun unglinga í vinnuskólanum sem er óheppilegt og getur við sagt ósanngjarnt. Ég held að þyrfti ekki að minna á það hér í sölum borgarstjórnar að vinnuskólinn, hann og þeir sem í honum starfa, unglingavinnan öðru nafni, gegna mjög mikilvægu hlutverki við að sinna verkefnum hér í borginni á sviðir hreinsunar, fegrunar og viðhalds. Til þess nýtum við þetta stutta sumar sem við fáum og ég myndi segja að ástand borgarlandsins er þannig og borgarinnar að það hefur sjaldan eða aldrei verið meiri þörf fyrir það núna að það sé myndarlega tekið til hendi á sviði hreinsunar, fegrunar og viðhalds. Nú, allt hefur sitt verð og óneitanlega þá sýnir maður kannski hug sinn til margvíslegra hluta með verðmæta mati og unglingarnir í vinnuskólanum hafa svo sem aldrei verið, held ég,
haldnir í launum. En mér finnst algjört lágmark að þegar að við þær aðstæður sem núna eru uppi, það töluverð verðbólga, þannig að það mikil umræða það að þau kjör sem eru í landinu, eða það launahækkanir, kjarabætur, það jafnvel í mestalagi geri bara rétt til að halda í við hækkanir vegna verðbólgunar og ljóst að einhverjir að sætta sig við kjarabætur sem bara rétt haldi í horfinu og aðri minna. Og við slíkar aðstæður algjörlega óviðunandi að frysta laun. Það eru rúmlega 3.000 unglingar sem hafa skráð sig í vinnuskólan, margir eru teknir til starfa og það óviðunandi eins og ég segi að frysta laun þeirra. Að minnstakosti þarf að hækka launin þannig að þau verði í samræmi við laun fyrir árs og í rauninni dugir það skammt, bara það sko, vegna þess að eins og við vitum með prósentuhækkanir á launum að þeir sem fara auðvitað best út úr prósentuhækkunum það eru þeir sem hafa há laun en þeir bera minnst úr bítum, þeir sem hafa lægstu launin við sömu prósentuhækkun, þannig að bilið breikkar. Þannig að bara með því að haldi í horfinu próstulega sé þá breikka bilið en þarna erum við að launa frystingu þannig að þarna erum við að skilja þennan hóp unglinga eftir. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við leggjum fram tillögu sem verður væntanlega tengið til atkvæða síðar á fundinum og hún hljóðar svo. Lagt til að tímalaun unglinga í Vinnuskóla Reykjavíkur verði uppfærð á milli ára í samræmi við launavísitölu Hagstofu Íslands og hækki þannig 9%. Hækkunin verði fjármögnuð af lið 09205 ófyrirséð í gildandi fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar en ég get glatt borgarfulltrúa með því að þessi liður einn sá bólgnasti í jákvæðri merkingu þess orðs því að nú það að vera liðin helmingur ársins og það til marks eitthvað, ég veit ekki hvort þetta sé að trausta fjármálastjórn en kannski íhaldssama fjármálastjórn til á fyrri hluta ársins að það hefur lítið verið átt við þennan lið sem vissulega krukkað í kannski meira eftir sem líður á árið og framkvæmdir eru boðnar meira út en ég lít svo á að vinnuskólinn, unglingarnir þar vinna gegn mjög mikilvægu hlutverki í framkvæmdum borgarinnar og þess vegna ætti að vera hægt að fjármagna þetta, getur verið 30 milljónir króna ef allt gengur eftir með þeim lið. Mér finnst þetta ákveðið svona grundvallaratriði, mér finnst ótækt að þegar við erum að semja hér við all okkar hópum einhverjar kjarabætur að þá sé þessi hópur tekinn út og skilinn algjörlega eftir. Borgarfulltrúar hafa lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það alveg rétt að það hefur verið... Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það rétt að það hefur verið umræða laun nemenda í vinnuskólanum. Langar að benda á það að öllum sviðum var gert að hagræða í síðustu fjárhagsáætlun og umhverfis- og skipulagssvið hefur ákveðnum fjármunum að spila þegar kemur að vinnuskólanum og núna í vor stóð sviðið frammi fyrir því álitaefni hvort að það ætti að hækka laun eða hækka laun og hleypa þá færri börnum inn í vinnuskólan eða halda laununum óbreyttum og reyna að hleypa öllum sem vildu inn í vinnuskólan. Þessar tölur bárust frekar seint af því að það verið að sækja alveg fram á síðustu mínútu og sumir hætta við, þannig að þessi launaákvörðun kom óþægilega seint inn og ég hef lagt til að það verði annað verklag við þetta næsta sumar. Þetta nú skýringin á því, þetta ákvörðun sem við tókum að reyna að gefa sem flestum börnum kost á því að komast í vinnuskólan. Svo það alveg rétt sem bent var á hér áðan að við þessa sömu fjárhagsáætlunar gerð var áhersla lögð á það að vinnuskólinn yrði meira svona í ætt við venjulega vinnu, minni lífsleikni og minni leikur en það bara skemmst frá því að segja að sú vinna hefur ekki komist almennilega af stað og vinnuskólinn eiginlega með svipuðu formi í sumar eins og síðasta sumar og þannig að ég held að það sé
þessi sóknarfæri í því að breyta vinnuskólanum og uppfæra hann svona í takt við það sem að það er áherslu sem við töluðum fyrir þá og vonandi verður hægt að hækka launin næsta sumar en svona verður þetta núna í ár. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, að svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóri fyrir hans svör sem voru ágætt eins langt og þau náðu og þetta var auðvitað svar svona svolítið kerfiskarlsins, öllum sviðum var gert að hagræða, þarna gerðist eitthvað, annarkvort það gátu komið færri börn og þá voru hærri laun eða fleiri börn og lægri laun. Sko borgarstjóri góður, það hefur verið eitt helsta stolt sko Reykjavíkurborgar að ég man ekki eftir því að unglingum hafi nokkuð tíma verið úthýst úr unglingavinnunni. Þarna bara sagt eins og góður maður fyrir 2000 árum, leyfið börnunum að koma til mín og bannið þeim það eigi. Það hefur verið tekið á móti öllum. Það hafa verið kjarabætur á hverju ári, minnstakosti til þess að halda í við verðbólguna svo lengi sem ég man. Það á ekki að þurfa að segja bara ef við eigum að hækka launin til samræmis við vísitöluna þá þurfa að koma færri börn eða ef við viljum fleiri börn þá lægri laun. Svona eigum við ekki að hugsa, svona eigum við ekki að koma framkvæmd okkar þeim hópi sem er ekki í skjóli verkalýðsfélags, hefur ekki samningssett. Það má vel verið að hafa orðið samskiptaleysi og misskilningur innan kerfisins, það kemur á hverjum degi, en Reykjavíkurborg er sama fyrirtækið og ef það hefur orðið misskilningur og samskiptaleysi þá eigum við auðvitað bara að bæta úr því með því að bæta hérna í, þetta tæplega 30 milljónir. Látum það ekki bitna á unglingunum okkar sem eru að hreinsa borgin okkar þó að hafi orðið samskiptaleysi eða misskilningur hjá okkur í kerfinu. Borgarstjóri góður. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki alveg hvaða samskiptaleysi eða mistök borgarfulltrúinn er að vísa í. Þetta er bara staðan. Mér finnst eiginlega engin bragur á því að sjálfstæðismenn komi hérna upp í borgarstjórn með hverja útgjaldatillöguna á fætur annarri. Áðan var hérna tillaga að setja 7 milljónir í Tjarnarbíó þegar við erum í vinnu við að greina hvernig staðan er þannig og afla sér vinsælda út frá því. Svo er hérna tillaga bara inn á fundinum það að hækka launin í vinnuskólanum. Ég veit ekki í hvaða borg sjálfstæðisflokkurinn býr í ef að þau halda það að það sé hægt að koma bara hingað inn með tillögur endalaus útgjöld alveg ábyrgðarlaust. Við erum hér að reyna að taka niður hallann. Við ákvörðum fjármagn til sviðana í ljósi þeirra stöðu sem að borgin er í og kannski eru þetta ekki stórar upphæðir í hinu stóra samhengi reksturs borgarinnar, það er alveg rétt. 7 milljónir hér, 30 milljónir þarna. En þetta skiptir allt saman máli og ég veit að laun barna og unglinga í vinnuskólanum skipta þau að sjálfsögðu máli en það skiptir líka máli að þau hafa eitthvað að gera á sumrin og þarna fá sem flest börn tækifæri til þess að vera með félögum sínum úti í borginni að hreinsa og laga og njóta þess að vera saman staðinn fyrir að hanga bara heim í tölvunni. Og þetta er hagsmunamat og ég bara stend við það. Ég held að þetta sé skynsamlegra að gefa sem flestum börnum kost á því að vera í vinnuskólanum og svo kemur betri tíð síðar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti vill árétta að vísað var í tillögur sem ekki eru fyrir fundinum, heldur hefur verið óskað eftir að koma inn með afbrigðum verið tekið fyrir seinna. Og nú svarar Kjartan andsvari en Birna, borgarstjóri er í andsvari við Kjartan Magnússon. Nei, ég get heimila stutta athugasemd eftir smástund en ég ætla að heimila Kjartani Magnússoni borgarfulltrúa að taka til andsvars öðru sinni. Gjörðu svo vel. Já, forseti, góði borgarfulltrúar, já, ég tel alveg að borgarstjóri hafi verið í fullur rétti að svara því að hann var bara að svara mér að því ég boðaði tillögur svona til framtíðar og ekkert að því þó að sé ekki að þá búið að taka tillöguna fyrir. Þetta var bara ákveðin hugsun og
ég ekki sammála borgarstjóra það að sjálfstæðismenn komi hér upp og boði endalaus útgjöld. Bara við fjárhagsáætlun í desember þá lögðum við fyrir tillögur sem voru eiginlega allar felldar, sem fóli sér myndi ég segja varlega áætlað 7 milljarða króna sparnað á ársgrundvelli. Meirihluti lagði fram kannski 1 eða 1,5 milljarð og þannig að ég held að ef við erum að fara að tala hver að trompa hvernig því, þá held ég að Sjálfstæðisflokkurinn hafi nú vinninginn. Við bendum reglulega á það í ráðum og nefndum alls konar framkvæmdir, til dæmis fækkun bílastæði í borginni og alls konar vinna sem mætti fella niður að minnstakosti fresta. Þannig að ef ég fengi að komast hér að kjötkötlunum þá var ég mjög fljótur að spara minnstakosti fyrir þessum 30 milljónum sem við erum að tala um hér. En þarna finnst mér líka bara að vera prinsippmál, borgarstjóri góður, að við höfum svo lengi bara hleypt þeim í vinnuskólum sem vilja koma. Mér finnst þetta svo ótrúleg gjörð að segja bara við ætlum ekki eins og að verðbæta þetta. Og þetta eru mikilvægir starfsmenn, því það má standa betur að viðhaldi og þrifum og umhirði borginni. Og ég er algjörlega sammála um því, það má nýta vinnuskólan betur og við ættum að gera það. Og ég er alveg viss það að þeir starfsmenn sem fá ekki eins og verðbætur á milli ára, þeir eru ekki ánægðir. Ég er full að trúa því að ánægðir starfsmenn sem fá að minnstakosti vísitölu bótina, þó ekki sem meira, þeir hljóta að vera ánægðir með okkur sem vinnuveitendur. Þetta er viðkvæmur hópur sem er að stíga sem fyrstu skref á vinnumarkaði. Mér finnst alveg ömurlegt að fyrstu skref þessa hóps á vinnumarkaði sem verði þau, að það sé sagt við þau, þeir fáið ekki eins og verðbætur á það sem var greitt í fyrra. Borgarstjóri góður, svona gerir maður ekki. Wynn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti ætlar að heimila Birnu Hafstein að bera af sér sakir. Gjör svo vel. Örstutt, Birna. Þú ítir á takkan og kemur ekki rautt? Jú. Geggjað. Ég ætla bara að segja þegar að vera að vísa í orði mín hér úr pontu áðan, svolítið svona eins og við værum einhverju bruðlarar og byggjum í undarlegri borg. Ég kom með mjög skýra hagræðingartillögu sem meiri sem skilar afgangi varðandi þessar 7 milljónir sem ég legg til að verði sett hér í mjög mikilvægt menningarhús sem er það bil að fara að loka, sem er auðvitað alveg til skammar, þannig að bara það sé alveg skýrt. Ég var búin að hugsa það út, að það þyrfti eitthvað að koma á móti. Takk. Takk fyrir það og forseti brýnir okkur öll að vera ekki að vísa í andsvörum við einn borgarfulltrúa í ræður annara og borgarstjóri tekur það til sín. Þá er komið að Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, gjör svo vel. Fundargerð borgarráðs frá 15. júní, tillögur vegna ráðninga í leikskóla Reykjavíkurborgar. Hér er gríðarlega stórt mál að ræða sem þarfnast miklu lengri tíma en 5 mínútur til að ræða og ég óska því eftir að koma aftur upp í mælendaskrá. Hvert hefur vandamál leikskólana verið samkvæmt starfsfólki og stjórnendum þeirra hér í Reykjavík? Jú, eitt af aðalvandamálunum sem hrjáir og hrjáð hefur leikskólan er mönnun. Og svo hefur verið langt árabil. Það sækir ekki nógu margir stöður sem losna og sömuleiðis hefur langan tíma tekið að ná fullri mönnun á haustin. Síðastliðin ár hefur færst í aukana að stöður losni óvænt og það hefur sömuleiðis þurft að bæta við stöðugildum í nýjum leikskólum sem byggðir hafa verið, en á sama tíma hefur umsækjendum ekki fjölgað nóg til að fylla þær. Álag sem af því hefur hlotist hefur færst í aukana og því fylgt langtímaveikindi og annars konar brottföll úr stétt leikskólakennara og uppsagnir afarendra leikskólastjórnenda sömuleiðis. Vandinn sem steðjar að leikskólastjórum er að ekki hafa nógu margir sótt lausar stöður.
Í tillögunni sjálfri kemur fram að vandinn sem steðja hafi að afleysingastofu sé að ekki hafi nógu margir sótt lausar stöður. Hvernig ætlar afleysingastofa að leysa vanda annara sem hún virðist ekki ráða við að leysa þegar hann hrjáir hana sjálfa? Eitt af vandamálunum sem steðjar að leikskólanum í Reykjavík er mikil starfsmannavelta og undirmönnun. Annað sem starfsfólk, stjórnendur og fagfólk hefur kvartað hástöfum er virðingarleysi í garð leikskólastarfsfólks og starfsins sem fer fram í leikskólanum. Hér stendur til að leysa vanda sem stafar meðal annars af hárri starfsmannaveltu með því að leggja enn meiri áherslu á og beinlínis auglýsa á forsendum íhlaupamönsku. Og ekki búist til þess að bæta við stöðugildum sem leikskólastjórar hafa ítrekað kallað eftir, heldur ætlar borgarstjóri að bæta við fólki á mannauðssviði og færa því 57 milljónir til verksins. Án þess að sýna stjórnendum leikskólana þá lágmarksvirðingu að hafa við þá eða fulltrúa þeirra samráð hugmyndina. Er ekki ráðlegt að leita til starfsfólksins, fagfólksins og stjórnendana ef tilgangurinn er í alvörunni að bæta úr þeim vanda sem ígar að vilja leysa. Leikskólastjórar hafa ekki á nokkurn tíma gefið til kynna aðstoð þessu tagi sé á forgangslista hjá þeim, en hins vegar ítrekað beðið það að ráðnir verði umsjónarmenn fasteigna, húsverðir með reynslu af og þekkingu á viðhaldi húsa til þess að taka viðhaldsverkefnum leikskólastjórana, samskiptum við og eftirliti með verktökum sem annast viðgerðir, framkvæmdir og þrif meðal annars. Upplagt væri að slíkur mannskapur hefði aðstöðu í hverfastöðunum 4, norður, suður, austur og vestur miðstöð og fjöldi þeirra metin eftir þörfum í hverfunum og fjölda leikskólana sem undir þær heyra. Sósíalistar kalla eftir því að hlustað verði á ákall leikskólastjóra ef til stendur að bæta við nýjum stöðugildum til að ráða úr einhverja vanda leikskólans eða létta undir með þeim. Ekki að fari verði að fjölga mannauðssérfræðingum beiðni skrifstofu fólks. Viðbrögð allra þeirra sem við höfum leitað til umsagnar þessa tillögu, fagfólks, leikskólastjórnendar, verkalýðshreyfingarinnar, þetta er allt á sama veg. Þessi tillaga hefði aldrei átt að líta dagsins ljós og hvað þá að fara í framkvæmd. Hér er verið að fara í slökkvi aðgerðir og nota til þess bensín í stað vatns. Kostnaður vegna tillögunnar er 57 milljónir. Hér á að verja hárri upphæð í eitthvað sem gengur alls ekki upp og við segjum nei. Ég ætla með leyfi forseta að fá að lesa umsögn. Þarf ég að koma aftur upp eða fæ ég til þess? Herði, þá ætlum ég bara að fá að koma aftur á mælendaskrá. Klukkan segir að ég eigi klukkan er að segja eitthvað annað en hálfa mínútu. En ég kem upp. Ok, ég kem aftur upp bara. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseti hefur sett borgarfulltrúinn aftur á mælendaskrá. Það eru 2 sem hafa óskað eftir að koma í andsvar. Já. Ok. Já, þá ætla ég að, þá er þá bara á mælendaskrá. Þá er næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér einnig upp í 12. lið í fundargerð borgarráðs 15. júní og það varðar ráðningarmál eða tillögur meirihlutans vegna ráðninga í leikskóla. Það er að sjálfsögðu löngu tímabært að taka svona af alvöru á mönnunarvanda leikskólana. Öll þessi ár sem að ég hef verið hér og langt aftur í tíman að þá hefur þetta vandamál verið mjög alvarlegt og er virkilega svona einhvern veginn fast og rótgróið. Og það er kannski, í fyrsta sinn svolítið núna sem maður er að sjá að það er verið að reyna að leggjast yfir þetta eitthvað heildstætt.
og það er gott og margar af þessum tillögum eru ágætar. En öll þessi ár erum við samt búin að vera að ræða þetta hér í borgarstjórn og Flokkur fólksins hefur sendt inn 20 bókana og nokkrar mjög góðar tillögur í gegnum árin og auðvitað fyrirspurnir hvernig hægt væri mögulega að taka á þessu og bara hreinlega líka að fara að bretta upp ermarnar og gera eitthvað í þessari manneklu vanda. Engin vandi einhvern veginn svo erfiður og þungur ekki hægt að taka á honum ef vilji fyrir hendi. En stærsti vandamálið má að mestu rekja til tveggja þátta. Það eru auðvitað launamálin sem eru bara allt og lág með að við bara hversu erfitt og álagsmikið þessi störf eru. Og einnig bara mikið álag í starfi, svo bættust við erfiðar aðstæður vegna myglu og raka og þrengsla og við sem hefum kannski komið í leikskóla nokkra þá sjáum við bara við hvaða aðstæður fólk ofta að vinna og börnunum boðið upp á. En nú á sem sagt að fara að skoða þetta eitthvað aðeins meira og ég vil taka undir það sem fram hefur komið hér að það mjög sérkennilegt í allar þessari sparnaðar umræðu meirihlutans að nú á að bæta við stöðugildi mannauðs ráðgjafa eða einstaklingi sem á að ráða fólk eða vinna í að ráða fólk. Nýtt stöðugildi, enn eitt nýtt stöðugildi og þegar að fyrir að ég held einir 8 svona sambærilegir ráðgjafar á sviðinu að þá að bæta við enn einum og talandi sparnað, hvar hann í þessu? Á meðan síðan að vera að klípa af vinnuskólanum eða allan að sjá til þess að launin sé ekki að hækka og svona höggva í viðkvæmustu hópana. Þar verið að spara. En það virðist allt svona endalaust vera hægt alltaf að bæta einhverju við samkvæmt þessu í stað þess að nota það fólk sem fyrir Ég vil einnig koma inn á þetta með afleysingastofu sem búin að vera virk í nokkur ár og nú fyrst allt í hugmyndin að nota hana í þetta verkefni. En þá vil ég líka taka undir það sem kom fram hér áðan varðandi hvort að þarna sé verið mögulega að brjóta á fólki allan að bjóða upp á samninga sem ekki boðlegir og það þarf að skoða þetta á lengra haldið. Það kannski ekki allir sem hugsa þetta til enda. Þannig að ræða einhverja svokallaða núllsamninga og þetta kunna að vera kjör sem ekki eru í samræmi við það sem bara verið að krefjast að fólk í þessum störfum sem verið að bjóða fólki. Og það samtök vinnandi fólks hafa lýst yfir mikill andstöðu við þessa tegund samninga sem liggja til grundvallar ráðningum afleysingastofu. Þannig að þetta bara eitthvað sem Flokkur fólksins vill láta skoða og fá úr þessu skorið áður en að lengra haldið. En auðvitað átti kannski bara strax í byrjun að fá afleysingastofu borð í þetta flókna og mikla verkefni. En allavega það svo sérkennilegt að þetta með sparnaðinn að meirihlutinn virðist leita að þessum krónum til að spara hjá þeim hópum sem minnst mega sín og þá erum við kannski komin að umræðinu vinnuskólan sem ég vil líka segja nokkur orðum. Þetta liðið 4 í fundargerð borgarráðs 15.7. og þetta hefur vakið mikla athygli að við skulum bara koma svona fram við ungmenni okkar og það ekki rétt að einhvern veginn, jú, vissulega var kannski öllum boðið en það voru bara nokkuð margir sem fengu ekki þann tíma sem hentuðu þeim. Þannig að það var mjög takmarkað, það var bara ákveðin hópur sem fór í fyrra tímabilið og síðan var það seinna tímabilið og margir krakkar gátu ekki nýtt þetta vegna þess að þetta passaði ekki við tímasetningu fjölskyldunar til þess að bara vera hér á landinu þess vegna fólk að ferðast landið og út á land með börnin sín. Þannig að það ekki rétt að þetta svona svolítið sett í fagran búning og auðvitað áttu laun úlingana í vinnuskólanum að fylgja venjulegum og eðlilegum verðbætum. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessu umræða þessa tillögu aflýsingastofu kemur dálítið óvart.
Ég held að við værum að reyna að bregðast við vanda í leikskólakerfinu, að það væri undirmönnun og það væri mikið álag bæði á leikskólakennurum, stjórnendum í leikskólunum og sjálfsögðu hjá fjölskyldunum hérna út í samfélaginu. Þar sem að börnin bíði eftir leikskólaplássi, meðal annars vegna þess að það tekst ekki að manna. Nú leggjum við hérna á borðið tillögu þar sem við erum að reyna að leita allra leiða til þess að hjálpa leikskólanum að vera með fulla mönnun, til þess að nýta leikskólaplássin sem eru ónýtt. Hér eru við miðlægt að reyna að veita starfsfólki í gegnum miðlæga aðgerð með því að einmitt, ráða fólkinu á aflýsingaskrifstofuna til þess að fara út á feltið, sækja fólk með uppeldismenntun og draga þau inn í leikskólana. Sýna þeim þessar frábæru stofnanir og þessar frábæru vinnustaði. Það byrjar sem aflýsing og við viljum ekki vera með þannig kerfi að leikskólarnir séu stanslaust með aflýsingar. En við einhvers staðar verðum að byrja. Og við vitum það vel að þeir sem að fara inn á vinnustæði, þeir ílengjast gjarnan þar áfram, ef þeim líkar vel. Þannig að með þessari tillögu erum við að miðlægt að styðja við leikskólana. Við erum líka með þessari tillögu að nýta þann mannauð sem að felst í bæði hópi innflytjenda, flóttafólks frá Venesúela og Úkraínu, þar sem eru margir með uppeldis og kennslufræðimenntun. Okkur langar til þess að höfða til þessa hóps, gefa honum tækifæri til þess að starfa í íslenskum leikskólum, styðja við þá með íslenskukennslu, af því að þau hafa öðlast sína menntun í sínum heimalöndum en þurfa ekkert annað en að koma hingað. Borgin styður þá til þess að læra íslensku og þau geta farið í svona starfstengt nám inn í skólunum og leikskólunum í Reykjavík. Ég sé ekkert að þessari tillögu. Hún einmitt viðbragð við algjöru neyðarástandi í leikskólamálum og við verðum að styðja við leikskólana. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, viðbragð við neyðarástandi, það er sannarlega rétt til orða tekið en það má ekki verða til þess að það sé einhverja vísbendingar að brotið sé á fólki. Borgin hefur verið að státa sig að jafnrétti og mannréttindum og vera virkilega velkomin svona í launamálum. Það þarf til dæmis að tryggja það að þessi samningar séu þess legir að það sé aðkoma stéttarfélags þegar við erum að tala um aflýsingastofu. Varðandi fólk frá Venesúela og íslenskuna að þá er að gera virkilega yndislegt að skoða þann hóp sem hefur menntunina en við vitum það líka að þessi hópur fer ekki inn í leikskóluna fyrir en þau eru búin að ná tökum á málinu svona upp á einhverju marki. Það er ekki nóg að senda fólk á 1-2 námskeið. Það fá að minna aftur á tillögu Flokks fólksins frá því fyrir í dag hér að það þarf að bjóða upp á þjálfun og þetta gerist ekkert á einni nóttu. Þannig að svona reddingar við neyðar ástandinu, það þarf líka að hugsa að það sé ekki verið að valda yfir fólk og brjóta á réttindum þess á sama tíma. Borgarfulltrúar lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki alveg í hvaða umræðu borgarfulltrúin er að vísa þegar hún talar að það sé verið að brjóta á réttindum starfsfólks. Ég ætla nú rétt að vona að það sé ekki verið að því hér í Reykjavíkurborg og hefur reyndar enga trú á því. Og við vitum það að í hópi fólks frá Venesúela eru til dæmis 20 einstaklingar með kennslu og uppeldismenntun á skrá hjá Vinnumálastofnun og eru í leita starfi. Við vitum það að þegar einstaklingur sækir vinnu á einum tilteknum leikskóla og fær ekki, þá dettur umsóknin bara niður. Hún nýtist ekki kannski í öðrum leikskólum það sem vantar starfsfólk. Þetta er ekki gott kerfi. Þá er betra að reyna að taka þetta miðlægt og stýra þessum einstaklingum sem eru að leita sér að starfi og dreifa því út á leikskólana þannig að við séum með skilvirkt ráðningarferli inn í þessar ótrúlega mikilvægu stofnanir sem að leikskólarnir eru. Þannig að ég er aldrei undrandi á þessari umræðu. Við erum að fagna því að við séum að setja fjármagn í það, forgangsraða fjármagni í þágu barna og barnafjölskyldna, styðja við leikskólana, leysa mönnunarvandann, fjölga leikskólaplássum. Þetta er bara umræða sem við erum stanslaust í hérna og þess vegna kemur hún mér dálítið óvart þessi umræða. Áslaugar Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, það nú kannski tímabært að borgarstjóri fari bara hreinlega svona að upplifa það að engin máli að koma honum á óvart hér. Hér bara umræða. Það heldur enginn að mótmæla því að hlutin megi verið eitthvað miðlægt í þessu og það heldur enginn að segja að verið sé að brjóta fólki. Svo ég fá að endurtaka að þá ef það eru hina minnstu vísbendingar að það geti verið eitthvað slíkt að þá vil flokk fólksins að þetta verið skoðað og sérstaklega hvað var að stéttarfélagsmálin hjá þessu fólki sem að koma inn í afleysingar og síðan að verið gætt að því að hlúa vel að fólki af erlendu bergi sem að koma í vinnu að það finni sig öruggt og fullt af sjálfstrausti þegar að það búið að fara á sín íslensku námskeið og fá viðeigandi þjálfun. Þannig að þetta var nú svona umræðan varðandi þessi ráðningamál, allt undir lið, ráðningar í leikskóla. Þannig að umræðan nú ekki meira út á suður en það. Borgarfulltrúanum lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Og ég gerir ráð fyrir því að við fáum áfram kynningu. Það er bóttið. Með æsispennandi og gott erindi, þótt ég segi sjálf frá. Hér sjáu þið að Brekkustígurinn og Holtsgatan, þetta voru bara með fyrstu götum Vesturbæjarins. Þannig að fyrstu götu ekki skemmtilegt. En eftir þetta uppbyggingatímabil sem var þannig rétt fyrir aldamótin 1900, þá þessi byggð torfhúsa, steinbæja og þegar þessi byggð torfhúsa, steinbæja og einstaka timburhúsa var til við fyrstu götunar í Vesturbænum, þá hægist aðeins á. Og Vesturbærinn tekur að þéttast frekar en að þenjast. Og þessi steinbæir og timburhús fara að leysa af torfbæina og mynda svona samfelldari byggð meðfram götunum. Og í þessum anda árið 1902 byggir okkar maður, hann Sæmundur timburhúsið sitt, sem að stendur enn. Og sagan segir að þegar hérna þetta frábæra timburhús, að þegar að Sæmundur var að byggja húsið sitt, að þá hafi Hallgrímur Sveinsson biskup, sem hérna ásamt syni sínum, komið þar á kvöldgöngu sinni og spurt Sæmund hvað á húsið svo að heita. Og ætli það verði ekki bara Sæmundarkot, svaraði húsbyggjandinn af alkunnu lítillæti. Sæmundarhlíð skal það heita, sagði biskup. Og það má gera sér hugarlund að þarna hafi hann, biskupinn, verið að gera því afreki sem það var að ná að byggja þetta hóvara en þó fína timburhús á tómt hús mannalaunum herra undir höfði. En árið 1910 þá voru alls 17 manns skráð til heimilis í Sæmundarhlíð og á 4 heimilum og árið 1912 var húsið lengt 3 metra til vesturs. En eftir stækkunina þá verðu 2 íbúðir í húsinu og séríbúðir kjallara. En þannig byggum marga kynslóðar fjölskyldu Sæmundar og vinafólk sem hjálpuðust öll að í lífsbaráttunni og tímabilið var saumastofa þannig með 7-8 konur í vinnu. En hér mynda Hótel Reykjavík og þetta það sem Kjarvalsstofa í núna og ég segi það vegna þess að eftir brunan í miðbæ Reykjavíkur árið 1915 að þá voru settar mikla skorður við byggingu timburhúsa. Og þar með gekk svokölluð steinsteypuöld í garð og fyrsti skipulagsuppdráttur Reykjavíkur, svona þetta annars litið út, var samþykktur árið 1927 en þar var gert ráð fyrir svona samfelldum röðum, 2- og 3 hæða steinhúsa meðfram götunum með svokölluð randbyggð og að því menn voru samlað að slík hús væri sko hagkvæmari í byggingu og myndi þar litið henta vel efnaminna fólki. En við ákveðna götur í Vesturbænum var samt að gert ráð fyrir svona stakstæðum íbúðarhúsum með svona steinsteyptum einbýlishúsum í anda nýklassíkarinnar og erlenda múrara meistara villa. En skipulagið hérna hafði mikil áhrif á þróun byggðarinnar innan Hringbrautar en það náði hins vegar aldrei að ganga fram í heild sinni vegna þess að sú byggð sem að var, Sæmundarhlíð þar á meðal, var ekki rifin. Og eins og hafði verið gert ráð fyrir að gera og því standa víða innan þessa eldri byggð stök steinsteypt hús frá þessum tíma sem áttu að vera hluti af sambýri húsaröð eða stök eldri hús á millri stuttra randbyggðra kafla og þetta eitt af sérkennum þessara byggðar að byggðarmynstus innan Hringbrautar. Og í rúm 100 ár hefur þannig litla timburhúsi tómthúsmannsins Sæmundarhlíð tekist að standa af sér bara fjölmargan misvindinn og nú svo komið að
Af þessari steinbæ- og timburhúsabyggð sem reisa á þessum reit í byrjun 20. aldar standa einungis 2 hús eftir og það er Sæmundarhlíð og Brekkustígur 10. En Sæmundarhlíð hefur hátt varðveislugildi þó hún sé kannski íburðarminni en nýklassíkin og múrara mistara Willunnar. En hún er hins vegar mikilvægur vitnisburður þrautseigju og framtakssemi þessa efnaminni frumbyggja Vesturbæjarins sem er bara mjög vont að svipta af framtíðarkynslum Reykvíkinga. Og þess vegna er ég að biðja ykkur að gefa Sæmundarhlíð grið og standa vörð hana. Og hér er eitt hús sem ég vildi bara svo skemmtilega til að ég gekk á reisu minni Ísafirði og það er eldra, þetta er nákvæmlega eins stíll og Sæmundarhlíð en þetta er þó eldra og það er búið að gera svona fallega hús, fallega upp minna ég. Og ég ætla bara að minna á það hefur aldrei neitt séð eftir því að bjarga gömlu húsi en oft er eftir sjá af því að rífa þau niður. Og í lokin kemur hérna sagan fyrir borgarstjóra og það er sem sagt sagan af þessu húsi sem ég var að gista í Ísafirði en þegar núverandi eigandi tók við því þá var það verulega illa statt og svo illa statt að þegar eigandi reyndi fyrst að kaupa húsið að þá var það ekki hægt vegna þess að það var búið að húsið var vist ekki til. Það var nefnilega dæmt ónýtt fyrir 50 árum áður en keypti það og samkvæmt öllu átti að vera rifið en það var bara einhver verndarengill sem fylgdi þeirri ákvörðun ekki eftir og því stóð húsið enn. Og eigandinn kaupir það og í kringum með 2008 og þá var það alveg bara ónýtt eins og ónýtt og það gerist. En núna er þetta bara hinn mesta bæjarprýði og umsetningistaður og þar sem ég hef verið þar þá get ég bara mælt með þessu og sagt við stöndum vörð gömul hús, bara hættum við að senda þetta í auglýsingu, annars þarf ég að ganga hús í hús með undirskriftalista og ég geri það sko. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, var á leiðinni í göngutúr. Takk fyrir þetta, en næst tekur til mál Sanna Magdalena Martardóttir. Tólfta lið fundargerðar borgarráðs frá 15. júní tillögur vegna ráðninga í leikskóla Reykjavíkurborgar. Og þetta er ekki sú nálgun sem leikskólastjóri hafa verið að kalla eftir og þetta er það sem við sósíalistar leggjum áherslu á að við allar svona stefnubreytingar í ráðningum og öllu sem tengist því að unnið sé í nánir samstarfi við leikskólana það verður þá útfært með starfsfólkinu og verkalýðshreyfingunni og við þurfum að fá svona þeirra sjónarmið þar inni. En til að gefa bara mjög gott samhengi yfir það hvað við erum að tala þá ætlum ég að fá að lesa með leyfi forseta umsögn ASÍ málið sem skýrir þetta mjög vel. Það er dagsett 19. júní 2023, berist til þess sem málefni varðar hjá borgarstjórn Reykjavíkur. Barátta fyrir grundvallarréttindum í vinnulöggjöf hefur verið háð langt skeið og réttindi sem við teljum sjálfsögð í dag voru það ekki alltaf. Má þar nefna starfs- og framfærsluöryggi, veikindarétt, uppsagnarétt og svo mætti lengi telja. Gig-störf hafa verið að stóraukast á heimsvísu og hafa því miður oftar en ekki leitt til afturhvarfs hvað þetta varðar og eru þjóðir vísvegar að eiga við eftirmála slíkra ráðningar forma. Mörgum vafamálum er alla jafna ósvarað, svo sem tryggð framfærsla til heimilis, stjórnunarréttur og ákvörðunarréttur, bæði þess sem nýti sér slíka starfskrafta og svo þeir sem stunda slík störf og hvað varðar ýmis form tryggingar, svo sem veikinda- og slysarétt, tryggingar og sjúkrasjóðum, atvinnuleysistryggingar og fleira. ASÍ er meðvitað þá breytingar sem eru á samfélagslegri gerð og að slík störf geti ákveðnum tilvikum átt rétt á sér. Þá er það ekki útilokað að slík störf geti henta ákveðnum aðilum sem einhverju hluta vegna eiga erfitt uppdráttar í föstu ráðningaformi. Hins vegar skal gæta því eftir fremsta megni hvaða aðstæðum slíkt vinnuform nýtt og hvernig það er útfært. Vara skal að beita slíkum úrræðum þrátt fyrir að mönnunarvandi blasi við, leita skal fremur lausna á þeim djúpstæða vanda sem uppi er en varast að plástra vandann. ASÍ hvetur Reykjavíkurborg til þess að endurskoða afstöðu sína gagnvart gigvæðingu starfa á leikskólum og víðar. Það er óhætt að segja að gig-störfum á ekki að beita í auknum mæli á kostnað annarra starfa sem skapi ríkari réttindi og fyrirsjáanleika.
Áhyggjur ASÍ lúta að þeirri breytingu sem getur á orðið og að erfitt getur reynst að leiðrétta það sem miður getur farið eftir á. Það getur skapað dræmt fordæmi þegar stærsta sveitarfélag landsins fer fremst í flokki slíkra starfa sem eðli máls samkvæmt skapi mesta hættu fyrir viðkvæmustu hópa vinnumarkaðarins, láglauna einstaklinga, erlends fólks og ungs fólks. Hætta er á að aðrir atvinnurekendur bæði á almennum og opinberum markaði muni fylgja í framhaldinu. Að því sögðu vill ASÍ jafnframt koma því að framfæra að borgin ræði við hagsmuna aðila ætli hún sér að ráðast í svo umfangsmiklar breytingar og aukningu starfa sem hreyfingin hefur þegar gert athugasemdir við þegar Aflýsingastofa hóf störf upphaflega árinu 2018. Margar spurningar vakna við lestur tillögu vegna ráðninga á leikskóla Reykjavíkurborgar frá borgarstjóra lagt fyrir borgarráð Aflýsingastofu og því aukna verkefni sem stofunni verður ætlað. Mun Aflýsingastofa ráða starfsfólk fyrir hönd leikskólastjóra þegar ein af meginskyldum leikskólastjóra er að vinna að slíku sjálfur samkvæmt kjarasamningi. Mun henni ætla það hlutverk og borgin geti mannað eftir eigin hentuleika og þörfum einhliða í stöður eða mun starfsfólk hafa raunverulegt vald til frjáls vinnutíma og gengið út frá því að störf verði í boði þegar þarfnast vinnu, eða er einfaldlega verið að fjalla tímabundin störf sem hægt er að útfæra með einföldum hætti í ráðningarsamningum. Við það má bæta að spurningar vakna jafnframt hvað varðar kjarasamninga aðila, svo sem hver ber stjórnunarrétt gagnvart starfsfólki, hver er starfsstöð starfsfólks og hvernig er greiðslum háttað þegar starfsstöðum verður breytt með stuttum fyrirvara. Það á því jafnframt velt upp hvaða áhrif slík störf muni hafa á framfylgni stjórnsýslulaga enda ber ekki að auglýsa og þar með ráði í störf eftir hæfni þegar tímabundin störf er að ræða. ASÍ lýsir yfir fullum vilja til frekara samtals og samráðs og undir þetta skrifar Karin Ósk N. Björnsdóttir lögfræðingur hjá ASÍ, tilvitnun lýkur, og þá vitna ég einnig í það að Efling tekur undir afstöðu ASÍ varðandi Aflýsingastofu og jafnframt lýsir Efling yfir fullum vilja til samtals og samráðs málið og er kvitta undir þetta af Sólveig Önnu Jónsdóttir, formanni Eflingar. Og þetta er þetta heildarsamhengi sem er svo mikilvægt, þannig að núna þau komið með það og að lokum segi ég að það hefði verið eðlilegt að leita þá frekari samráðs og samvinnu áður en þessi tillaga var lögð fram og einmitt hlusta á það sem kemur fram í þessum umsögnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, aftur heldur hátíðin hérna hjá mér þar sem að nú er komið tvennt á dagskrá sem að er mér ljúft og skylt að fjalla þar sem að nýjasta bókin mín sem að kom út fyrir 2 árum fjallar GK-kerfið og heitir Vönundarhús tækifæranna. Og svo skulum við fara yfir grundvallaratriði í sambandi við mannauðsstjórnun. Það verður að segjast eins og að það er eiginlega ekki til meiri vandlægting gagnvart hlutverki mannauðsfólks heldur en þegar talað er að það sé óþarfi að ráða það. Og það að við séum stödd hér árið 2023 og það sé ennþá umræða það að það sé rangt að ráða mannauðsfólk sýnir bara ótrúlega vanþekkingu á málefninu. Það er talað það. Ráðning er ekki þannig að það bara bing-boing leið og einhver mætir og svæðið og það bara ekkert mál. Ráðning er ferill sem tekur marga mánuði. Það er talað það í stjórnun að leið og fyrirtæki eða deildir orðið 60 manna, þá sé komin tími til að ráða mannauðssérfræðing. Við erum að tala það að á skóla- og frístundasviði séu 600 manns á bak við hvern mannauðssérfræðing. Og hvað finnst ykkur það? Hvað finnst ykkur það? Hvernig getið þið haldið því fram að við eigum að vera faglegri í ráðningum, að við eigum að bæta okkur í ráðningum, að við eigum að setja inn ráðningu fyrir starfsfólk? Þetta er svo mikil vanvirðing á störfum þeirra sem þarna starfa. Er þetta eitthvað öðruvísi fólk sem er hjá skóla- og frístundasviði eða er á leikskólum heldur en í öðrum störfum? Ég spyr mig. Þannig að þegar við erum að tala mannauðsstjórnun þá er algjör vanvirðing að halda því fram að það sé ekki vel með féfarið. Það er ekki hægt að bæta ráðningaferill öðruvísi heldur en að hafa sérfræðingana til þess. Nema að leggja það ofan á stjórnendur sem að þið sjálf eru búin að tala að séu störfum hlaðin. Það er eitt. Í öðru lagi að þá kemur mér það ekki á óvart að ASÍ sendi þessa yfirlýsingu frá sér. Ég er vinnumarkaðsfræðingur, ég skrifaði doktorsritgerð vinnumarkaðinn eins og hann er uppbyggður
og það í eðli stóra hreyfinga eins og verkalýðshreyfinganna að standa á móti framþróun. Ef þið kynnið ykkur afleysingarstofuna sem að hluta til uppbyggð á sjálfstætt og giggurum, að þá sjáu þið að það var leita til fagfólks, þar að segja stéttarfélags, þeirra sem þarna starfa, sem að vildu hafa meiri sveigjanleika það að segja hvenær þeir komu inn. Ég hef hitt fyrir og búin að heimsækja marga leikskóla í vetur, þá hef ég hitt fyrir bæði alveg svakalega ánægða leikskóla menntaða einstaklinga sem að koma inn og geta haga lífi sínu þannig að þau velja hvenær þau koma inn og hvenær ekki. Það er að segja þau geta verið 3 mánuði, svo faraði 3 mánuði í burtu. Auðvitað eru þau með áunnin réttindi. Það þarf ekki eins og að spurja að því Reykjavíkurborg gæti ekki brotið lög. 40% er það starfshlutfall sem að þar þarf til. Ég hef líka hitt, mér að óvörum hef ég hitt fólk sem að tók hjá mér MBA-nám, 3 einstaklinga í vetur, sem að ég hitti fyrir í leikskólum, sem hafa ákveðið að starfa í leikskólum, meðal annars, þetta tónlistamenn, viðskiptafræðingar, sem að hafa vilja koma inn tímabundið en hafa ekki vilja til þess. Það mestur vöxtur á vinnumarkaði í svokölluðum gigstörfum, í því að vera sjálfstætt starfandi. Það að gerast alls staðar í hinu vestræna heimi og verkalýðshreyfingin getur staðið á móti því og öskra sig hása, en þetta þróun sem að við stöndum frammi fyrir og það þarf að taka utan hana í staðinn fyrir að standa á mótinni. BHM hefur nú þegar sagt að það mestur vöxtur innan þeirra raða í sérfræðingum sem að núna þessa mundir að fræðafélag, það getur verið skapandi greinar. Þetta ekki lengur þannig og það tvennt, þetta ólíkt. Það til eitthvað sem heitir harkhagkerfi og síðan til störf, sjálfstætt einstaklingar sem starfa í þekkingariðnaði. Og það bara, mér finnst einhvern veginn, færum okkur bara inn í nútíman í umræðinni. Þannig að þegar við erum komin hérna með tillögur það hvernig við viljum manna leikskólan, þá allt í einu þetta bara allt ómögulegt og þá verið að miða við ykkur fórsendur sem að ég hélt bara hreinlega að væri bara löngu farnar úr munni fólks fyrir allavega 30 árum síðan. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það eru Kolbrún Ásdóttir Baldursdóttir og síðan Sanna. Kolbrún, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, nú verð ég nú bara að segja eins og borgarstjóri áðan að ég veit ekki hvaða umræða nú borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir komin í og maður bara alveg gapandi hissa. En allt sem, svona meira minni allt sem framkom í ræðu borgarfulltrúans var allavega ekki sagt hér í þessum sal hér áðan. Og við erum að tala að fyrir inniheld 8 mannauðsstjórar eða starfsmenn sem flokkast sem mannauðsstjórar á sviðinu. Og spurningin nú í öllum sparnaðinum hvort ekki væri mögulega hægt að nýta þennan mannauð sem fyrir og mögulega skipuleggja starf þeirra öðruvísi þannig að þið getur tekið utan þennan málaflokk og hjálpa til við ráðningar á leikskóla, frekar en að búa til enn eitt nýtt stöðugildi. Á meðan verið að leggja niður og halda launum unglingana óbreyttu og annað sem má alls ekki hækka eða bæta þjónustu af því að það verið svo mikið að spara enda auðvitað peningamál borgarinnar helja þröm. Þetta allt spurning hvar á að höggva, í hvað á að höggva. Og þessi svart-hvíta ræða borgarfulltrúans, hún á bara ekkert við neitt sem að hér var að tala áður. Og við viljum öll það sama, við viljum auðvitað þennan manneklu vanda burt og það fyrir lifandis löngu. Og eins og framkom í ræðu minni áðan, þá margt gott í þessum tillögum, þannig að það engin alveg að óskapast yfir þessu öllu. Það eru svona fullyrðingar bara allt eða ekkert sem eiga bara ekkert við hér og við viljum virkilega gera þetta en það þarf líka að passa sig að stíga ekki einhverja tær á leiðinni og það sjálfsagt að skoða málin eins og með aflýsingarstofu og svo samninga og sem fram hefur komið það sakar aldrei að fá meiri upplýsingar skaða aldrei. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari? Nei.
Og þá veit ég þá ansvar Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, nú er talað virðingu og virðingarleysi. Ef að borgin hefði sýnt leikskólum og leikskólastarfsfólki meiri virðingu gegnum tíðina, þá er ég viss það að við værum ekki á þeim stað sem við erum á í dag. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir talar að verkalýðshreyfingin standi í vegi fyrir framþróun. Mér finnst alveg magnað eftir að ég lesi upp umsögn ASÍ að það sé ekki hægt að lesa, að sé ekki hægt að ræða umsögnina efnislega og það sem kemur fram í henni, að það sé ekki hlusta á það sem þau hafa að segja og það tekið til skoðunar eins og ég var að leggja til að við myndum gera. Við hlustum á það sem þau hafa að segja og við síðan bregðumst við því. Við getum ekki einhvern veginn einhlega sagt, já, herði, verkalýðshreyfingin er bara standi í vegi fyrir framþróun, við erum ekki sammála þeim, við ætlum bara að halda áfram með það að breyta fyrirkomulagi ráðningarsambands. Þetta er gríðarlega stórt ef við ætlum að fara að breyta öllum strúktúrnum í kringum það, hvernig við ráða fólk inn til leikskóla og það er gríðarlega mikilvægt að við séum alltaf að gera þetta út frá því sem að leikskólastarfsfólk og stjórnendur hafa sjálfur verið að kalla eftir. Borgarfulltrúum lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, borgarfulltrúar og þetta var ágætis ábending frá Sönnu Magdalenu borgarfulltrúa. Sko ég var að vísa í þegar ég sagði að verkalýðshreyfingin stæði á móti framþróun, þá var ég nú að vísa í bókina þannig að það sé á hreinu. Ég er ekki að tala að verkalýðshreyfingin standi á móti framþróun varðandi hafi staðið á móti framþróun vinnumarkaði guð mig góður, það væri náttúrulega algjörlega út í hött. Þannig að gott að leiðrétta þetta og við munum að sjálfsögðu vinna með, en við höfum unnið með fagfélaginu þessar niðurstöður, þessar tillögur. Og þær eru unnar af mannauðssviði borgarinnar, þannig að ég efast ekki að það sé verið að fara eftir öllum reglum og vinnumarkaðsákvæðum. Borgarfulltrúar lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvari sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, sökum mikill annað hef ég ekki komið í eins mikinn lestur og ég hefði viljað koma mér í og ekki náða að lesa bækur sem að þykja áhugaverðar, en þegar ég heyri bara standi vegi fyrir framþróun þá heyri ég bara þau orð og hef náttúrulega enga hugmyndum að það sé að heita á einhverjum bók. Nú er þetta komið fram, nú höfum við þessa umsögn frá ASÍ og ég tel að þetta rétt að við bregðust við henni, að við tökum hana til skoðunar áður en þessi tillaga er samþykkt og því legg ég til ef að það er hægt að við frestum þessari tillögu ráðningar að staðfesta tillögu úr borgarráði ráðningar í leikskólum. Reykjavíkurborg hefur mikið talað að hún sé fylgjandi samráðs og samvinnu, að það þurfi einhvern veginn að vinna hlutina vel með öllum og fá inn umsagnir og taka það síðan til skoðunar. Mér finnst þetta bara vera í grunninn það stór breyting á því hvernig við erum að ráða starfsfólk inn til borgarinnar og að það þurfi virkilega að skoða það og útferða það vel áður en við fyrir að ákvæða eitthvað sem getur síðan verið erfitt að taka tilbaka. Og það er öllum fyrir bestu, því væntanlega viljum við standa vel að þessu, bara leikskólanum til bóta, börnunum til bóta sem eru í leikskólanum og fjölskyldunum sem treysta á leikskólana. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara ansvari og þá eru ansvörum lokið. Forseti bendir á að það hefði þátt að fresta þessu í borgarráði. Hér erum við komin í borgarstjórn og það verður þá að koma formleg málsmeðferðartillaga eða eitthvað slíkt ef að þessi er óskað, en við hyggjumst halda áfram og ganga til atkvæða á eftir. En næstur mælskrá er Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Ágæta borgarstjórn. Ég kem undir lið fundargerðar borgarráðs frá 15. júní síðastliðinn og er að vísa þá í 11. lið. Þar var samþykkt í borgarráð tillögur að úrræðum vegna dagforeldramála og ég vildi gera þetta aðeins að umtalsefni. Ég að vísu var áður en ég kom upp að leita gögnum í svokölluðu gagnahlaðborði Reykjavíkurborgar og mér sýndist það nú ekki alveg virka, en ég er vonandi með nægilega mikið af gögnum fyrir framan mig. Það sem ég vildi leggja áherslu á varðandi dagforeldrana og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarráði samþykktu tillöguna og bókuðu efni hennar, meðal annars á þá leið að fulltrúar flokksins hefðu margoft lagt fram hugmyndir í þessum efnum
og sumar af þessum tillögum væru í þeim anda. Ég vil líka taka sérstaklega fram með tilliti til stjórnsýslunar að ég byrjaði sem fulltrúi í skóla- og frístundaráði 19. september síðastliðinn að fá faglega eða pólitíska umræðu stöðu dagforeldrakerfisins. Ég fór síðan fram á 3. október á fundi ráðsins og 21. nóvember, svo endaði með því að það var lögð fram tillaga 5. desember í ráðinu og aldrei gat meirihlutinn séð ástæðu til þess að taka málinu fyrir á fundi fagráðsins. Svo var umræða í borgarstjórn 21. mars þar sem meðal annars var verið að ræða tillögur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar sem dagforeldrakerfið kom við sögu. Og á þess fundi ráðsins 22. maí síðastliðinn var þeim tillögum vísað frá, en það sem var þá athyglisvert að það var fyrst þá 22. maí 2023 og beiðnin, nota bene, hún kom fyrst fram 19. september að þetta yrði tekið fyrir á fundi fagráðsins. Og þetta eru svona vinnubrögðin eins og þetta blasir við mér í minnihluta að hugðarefni sem lítur á því að vera liður í að leysa dagvistunarvanda í Reykjavík, að það ekki hægt í fagráði að fá umfjöllun það og fá upplýsingar fyrir mörgum mánuðum eftir að fyrsta tillagan það efni lögð fram. Það líka svolítið hlálegt með fullri virðingu fyrir ágætis fulltrúum í meirihluta að gera þetta að einhverju sigur tillögu og koma síðan fram í fjölmiðlum í síðustu viku. Eftir allan þennan meðgöngutíma. Ég vil líka benda á í þessu samhengi að daginn eftir að þær tillögur voru lagðar fram var birt grein eftir eftir formenn tveggja hagsmunasamtaka dagforeldra sem ber yfirskriftina Ólga meðal dagforeldra og dagsett 16. júní. Og þar til dæmis eitt atriði í lokin sem skortur á samráði hvað sé hægt að gera fyrir alla hagsmunaaðila og dagforeldrana sjálfa. Ég vildi bara draga fram vinnubrögðin og aðferðafræðina pólitískt og hvernig svona mál unnin. Það eitt. Það sem skiptir náttúrulega mestu máli fyrir samfélagið til lengri tíma hver stefnan og hún líkleg til að skila árangri. Ég þeirrar skoðunar, þeirrar persónulegu skoðunar að það sé skynsamlegri stefnumótun til lengri tíma að til dæmis að fjárfesta í starfsumhverfi dagforeldra þannig geti verið 2 og 2 saman og að sú starfsemi frekar stækki en minnki í stað þess að borgin sé að binda verulegt fjármagn bæði í byggingum og í starfsfólki víðs vegar borgina þannig að það verði meiri pólitísk sátt það að eðlilegt að börn fari seinna inn í leikskóla en leið eftir fæðingarorlof. Vegna þess að slíkar hugmyndir og slík loforð eru de facto óraunhæf og alltaf kostnaðarsöm. En á meðan að menn stinga sandinum í hausnir í sandinn, þá náttúrulega erfitt við þetta að eiga. En sem sagt, ég vildi bara vekja máls á þessu, en að sama skapi líka taka undir það að það var jákvætt að þessar tillögur voru þó samþykktar og vonandi hægt að halda áfram að vinna að bæta þetta kerfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að stinga sandinum neitt, en það gladdi mig að sjá Sjálfstæðisflokkinn samþykkja þessar tillögur í borgarráði í síðustu viku. Þetta er gríðarlega mikilvægt að fjölga úrræðum. Þetta úrræði sem að margir foreldrar kjósa og best að dagforeldrar séu 2 og 2 saman þannig að það sé svona meira öryggi í því.
Við erum að leitast við með þessum tillögum að fjölga dagforeldrum í stéttinni og þess vegna erum við að auglýsa eftir húsnæði frá einkaaðilum og höfum fengið þokkalega góða viðtökur við því þar sem að við getum greitt fyrir því að dagforeldrar finni húsnæði við hæfi sem að kannski nýtist ekki sem leikskólahúsnæði en hentar samkvæmt reglunum fyrir dagforeldra. Ýmsar aðrar aðgerðir eru í þessum tillögum til þess að laða að dagforeldra inn í stéttina. Það komur örlítið óvart, ég verð að viðurkenna það, að sjá frekar neikvæð viðbrögð frá formönnum félaga dagforeldra. Ég vissi til þess að það hafði verið haldinn fundur með þessum félögum þar sem að þessar tillögur voru kynntar og meðal annars á grunni þess fundar var bætt inn í þessar tillögur ákvæði tryggingu ef að börn hættu eftir 1. maí og þá eiga dagforeldrar gjarnan erfitt með að fylla plássin af því að börnin eru að fara með foreldrum sínum í sumarfrí og fleira í þeim dúr. Þannig að þessari vinnu er hins vegar ekki lokið, hún heldur áfram. Við þurfum að endurreisa dagforeldrakerfið og gera það að brúnni sem það var. Á meðan við erum sérstaklega í þessum mikla skafli, í viðhaldsátaki, í leikskólahúsnæði og reyndar mönnunarvandræðum eins og við höfum verið hér að ræða og vinnum það hratt og vel. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarstjórunum fyrir svarið og það er gott að hann sé ekkert á leiðinni að stinga sandinum eitthvað. En ég vona innilega að hann átti sig að það er gott að stinga hausnum í rétt samband og að við í Sjálfstæðisflokknum getum stutt góð mál. Og ég held að það sé mjög mikilvægt til lengri tíma varðandi dagforeldrakerfið að það séu skilgreind mælanleg markmið með rækslu þess og að sé sett svona raunsær verðmiði á það til samanburða við leikskólaúrlausnina eða aðrar lausnir. Þannig að kannski að þetta geti verið mikilvæg stoð í yngsta hópnum, svona alltaf 18 mánaða eða svo. Og ég tel að vera mikilvægt sem sagt að það sé farið varlegar í uppbyggingu leikskóla ef að það skortir fé að halda byggingunum við og að fá starfsfólk í byggingarnar. En annars þakka ég bara borgarstjóra fyrir að koma og svara eða koma með viðbótar upplýsingar í þessu máli. Borgarfulltrúi er lokið við að svara andsvari og veitir þá svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta svar, borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Það er mikilvægt að það sé öryggi í þessari starfsstétt og rekstraröryggi, þannig að fólk hafi fyrirsjáanleika og vilji starfa í þessari grein. Þessar tillögur miða af því, en mér langaði að koma því að þessari umræðu hérna sem hefur farið í raun og veru ekki mikið fyrir að því að það svona eiginlega drukknaði í annarri umræðu þessar tillögur, að í þessum tillögum erum við að jafna stöðu foreldra sem eru komin með 18 mánaða börn og eldri, þannig að foreldrar þessara barna greiða jafn mikið og hjá dagforeldrinu og ef að barnið væri í leikskóla. Og þetta er risastórt skref fyrir barnafjölskyldur af því það er dýrara að vera hjá dagforeldri heldur en í leikskóla og þetta getur munað tugum þúsunda fyrir foreldra. Þannig að mér langaði bara að halda þetta til haga að við erum að forgangsraða fjármunum í þágu barna og barnafjölskyldna og þessi aðgerð ein og sér hefði nú verið tilefni til þess að hossa sér í fréttatilkynningu eða viðtali en við erum kannski ekki nógu dugleg við það.
Þá lokið við að veita andsvara öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir lið 22. Og þá hringir forseti inn fyrir atkvæðagreiðslu. Forseti bendir á að nýju spjöldin okkar eru tilvalin blævangur. En við ætlum að nota þau hins vegar í atkvæðagreiðslu núna á öllu gríni sleftu. Við byrjum á fundargerð borgarráðs 8. júní. Þar er það 4. liður, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og forseti ber það upp til samþykktar. Og þeir sem eru samþykkir gefa merki. Og þeir sem á móti kunna vera, og þetta samþykkt með meirihlutanum Flokki fólksins, Vinstri-grænum og Sósíalistum og hjásetu Sjálfstæðisflokki. Þá er að liður 6, nýtt deiliskipulag, auglýsing fyrir Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16. Þeir sem eru samþykkir því, vinstri það gefur merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það eru samþykkir meirihlutin og það er minnihlutin og Sjálfstæðisflokkur, Flokkur fólksins og Vinstri-grænar og hjáseta hjá Sósíalistum. Má ég forseti byrja hljóð? Það er 12 á móti 8. 12 á móti 8. Og þá erum við komin að fundargerð borgarráðs 15. júní. Þar eru það 2 liðir. Okkur hefur borist málsmeðferðartillaga við seinni liðin. Ég ætla að byrja á því að bera upp fyrri liðin. Það er 10. liður frá borgarráðs frá 15. júní, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. Þeir sem eru samþykkir vinsamlega gefa merki. Þeir sem móti kunna vera. Nú bið ég borgarfulltrúa að fylgja forseta vel. Við erum í fundargerð borgarráðs frá 15. júní, 10. lið, viðauki við fjárhagsáætlun frá 2023. Hvernig var handritið hjá Sjálfstæðisflokknum? Ok, það var hjáseta, þá var það rétt. Niðurstaða þetta var samþykkt með atkvæði meirihlutans og hjásetu annarra. Og þá er það 12. liður tillögu vegna ráðningar á leikskóla Reykjavíkurborgar. Það búið að klára atkvæðagreiðslu þetta mál. Já, forseti ákveði það. Ég sé ekki ástæðu til þess að það var ekki búið að byrja þetta. Forseti ítrekka nú að svona komið með góðum fyrirvara. Er þetta mikið mál? Já, býtu. Þetta er 8. Já, svona. Þetta er, má ég biðja hljóð, þetta er í rauninni inn í viðaukinn er bara 1 liður, hann er sameiginlegur, hann endar á 0. Þannig að það er ekki hægt að greiða atkvæði það í sikkur lagi, en forseti hvetur bara borgarfulltrúan að bóka það. Þá erum við komin að 12. lið og það er tillögum vegna ráðninga á leikskóla Reykjavíkurborgar og þá er hér tillaga frestun sem er þá málsmeðferðartillaga. Hún hljóðar svona. Lagt er til að tillögur vegna ráðninga í leikskóla Reykjavíkurborgar dags 13. júní 2023 verið frestað fram til næsta borgarstjórnarfundar. Fari
Fram að þeirri afgreiðslu verði litið til umsagnar ASÍ máli dagsett 19. júní 2023 og svo málsnúmer. Og forseti leggur þessa málsmeðferðartillögu hér upp. Þeir sem samþykkja frestun, og það eru þá samþykkt, og þeir sem á móti kunna vera. Má forseti biðja hljóð, og það þá fellt með atkvæði meirihlutans. Þeir sem samþykktu voru sósíalistar, Vinstri grænir og Flokkur fólksins. Aðrir sátu hjá. Þá erum við komin að fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní. Já, það rétt. Já, ég ætla að klára, það alveg hárrétt. Ég þarf að klára tillöguna 12. liðinn. Og það 12. liður tillögu vegna ráðningar leikskóla Reykjavíkur. Þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifi merki. Það meirihlutinn Sjálfstæðisflokkurinn. Og þeir sem á móti kunna vera eru sósíalistar og hjáseta Flokk fólksins og Vinstri græna. Takk fyrir þetta. Og þá útskipting. Borgarstjórn andar djúpt, nýtur momentsins. Sólarmegin í lífinu. Ætlar þú maður, sko? Og svo, ætlar þú ekki að leysa mig af? Sabíne, ok. Þú að byrja. Já, ég ætla að byrja. Sabíne, þú tekur þá við. Já. Partí. En við stendum bara svo. Þórdís Lóa að fylgja saman breytinguna eftir. Það sér best mann. Já. Allt komið? Allt komið? Nei, já, bara alls ekki. En byrjum bara. Já. En það búin að skipta? Já. Já. Var hún að taka fundarlega? Þá erum við haldið áfram með dagskráni og það 23. lið, fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní og það undir fundargerð mannréttinda og ofbeldisvarnaráðs frá 8. júní, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 9. júní, fundargerð skólafrísnaráðs frá 12. júní, fundargerð stafrænsráðs frá 25. maí og 14. júní, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. og 14. júní og fundargerð velferðarráðs frá 7. júní. Og fyrst hefur kveðið sem máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég kem hér undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní. Þar ég ætla að ræða 7. lið og 8. lið og það eru sem þar af leiðandi samþykktarbreytingar og síðan fundardagatal sem liggur hér fyrir fundinum.
Á síðasta fundi borgarstjórnar þá vorum við í fyrri umræðu samþykktarbreytingar og ég ætla ekki að fara djúpt ofan í það aftur. Við ræddum hér af hverju við fórum á stað, vinnudaga sem við héldum, málamiðlanir sem við tókum og það var mjög kröftug og fín umræða hér. Og eftir þá umræðu þá ákváðum við að fella frá tillögu að breyta ræðutíma úr 10 mínútum í 8 mínútur og sáum að það væri þá ágætt að leggja það bara til strax á milli funda og tilkynntum það inn í forsætisnefnd. Við höfum hins vegar fengið nokkra breytingartillögur sem við munum fara þá í gegnum hér á eftir, en þetta eru þá þessar, ef ég flýg svolítið í gegnum þetta, að þá eru þetta nokkra greinar sem við erum að breyta í samþykktu núna og erum í síðari umræðu og það er þá 8. greinin sem snýr að því klukkan hvað borgarstjórnarfundir byrja og eins og allir þekkja þá stendur í samþykktum að þeir eigi að byrja klukkan 14. Við höfum hins vegar undanfarið ár allt saman byrja klukkan 12. Það hefur verið mikil umræða það hvort við eigum að byrja fyrr. Við erum hér með breytingartillögur bæði frá Sjálfstæðisflokki sem leggur til að fundi byrja klukkan 9 og Sósíalistaflokki sem leggur til að fundi byrja klukkan 10. Ég legg til að þessum tveimur tillögum verði vísað áfram inn í forsætisnefnd því að það hefur verið umræða breyttan tíma. Það er alveg vilji til að skoða það hvað við getum fært borgarstjórn mikið fram, en það þarf að skoða það. Það þarf að skoða með tilliti til kostnaðar og skipulags. Slík breyting verður ekki gerð öðruvísi en að styrkja þá umgjörð sem borgarstjórn út af þeim tímaramma sem vikan hefur. Þetta viljum við láta greina, þetta höfum við sagt áður, þannig að ég legg nú bara til að þessi vinna henni verði framhaldið, hvernig þetta sem enda, hvort þetta endar á fundi klukkan 9, 10 eða 11 eða óbreytt, en mér finnst mjög eðlilegt að við skoðum það. Í 10. grein, í 3. málsgrein, er nú svona tæknileg breyting, hún snýr að því að fyrst að við erum að færa fundina í samþykktum fram til klukkan 12, að þá verði skilað inn tillögum og umræðum til forsætisnefndar klukkan 9 á föstudeginum og undan til þess að skrifstofan hafi tækifæri til þess að undirbúa forsætisnefndarfundi og gera það vel og passa upp á villur og fleira. Í 22. grein er lagt til að verði breyting á því að borgarfulltrúar tali ekki 3 heldur 2 af frummælanda undanskildum. Og við höfum fengið breytingartillögu frá Sósíalistaflokki sem að fylgja gögnunum einnig sem að við munum þá taka til afgreiðslu hér á eftir. En hún snýr aðeins efnislega að öðru, hún snýr að meira svona fljótandi þriðjuræðu. Ef ég leyfi mér að túlka tillögu sósíalista, þá er þetta svona fljótandi þriðjuræða. Síðan er það þá 24. greinin og hún snýr að því að andsvari verði breytt úr 2 mínútum í 1 mínútu og það eru einnig konar breytingartillögur við þá tillögu og það er frá sósíalistum það að andsvar verði 1,5 mínúta. Og þetta eru þær breytingartillögur sem eru á þessum samþykktartillögum sem við ræddum hérna á síðasta borgarstjórnarfundi. Við, eins og ég segi, drögum tilbaka tillöguna ræðutímann. Við föllumst á það að 10 mínútur er góður tími til að halda ræðu og eins og ég sagði hérna síðast að það var mikil umræða það hvort það ætti að hreyfa ræðutíma þannig að mögulega auka í ræðutíma hjá frummælanda upp í 12 mínútur og fara með aðra ræðunni í 8 mínútur. Sumir vildu jafnvel fara lengra niður og sögðu 6 mínútur. Ef við getum ekki kjarna okkur á svona stuttum tíma þá er þetta ekki ræður var sagt, það voru allskyns sjónarmið í þessu, sumir vilja ótakmarkaðan tíma, hér var vísað í fundagerðir á Akureyri, það sem er ótakmarkaður tími, það er gaman að skoða fundagerðir hjá nágrannasveitarfélögum okkar og Akureyri, til dæmis á Akureyri eru aldrei nein mál lögð fram, aldrei tillögur lagðar fram á fundum eða umræður. Það sem er á fundum til dæmis á bæjarstjórn Akureyrar er einungis fundagerðir sem fyrir liggja og það eru þær sem draga tillögurnar. Það er líka spurning hvort að það er eitthvað sem við viljum hér í borgarstjórn, að hér verði aldrei lagðar til umræður eða tillögur, heldur bara dregið upp það sem er verið að gera í kerfinu, það er að segja fundargerðir verði eina málið. En við erum ekki þar núna, en ég segi þetta bara því þetta var rætt hérna síðast
og sérstaklega vísa til Akureyrar og þegar maður skoðar það að þá er þetta staðan. Takk fyrir. Á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðs undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní 7. lið varðandi breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp. Hér er búið að kynna til sögunar tillögur og ég verð að segja að það er ánægjulegt að það hefur verið dregin tilbaka sú tillaga að ræðutími fari úr 10 mínútum niður í 8 mínútur. Það var allt og langt seilst. Það er búið að minnka ræðutímann allt og mikið að mínu viti og það var gert á síðasta kjörtímabili sem á takmarkar okkar möguleika verulega til að tjá okkur hér í borgarstjórn. Ég er líka ánægð með þá málsmeðferð að breytingartillaga okkar að henni verði vísað inn í forsætisnefnd til meðferðar, þar segja breytingartillögu það að borgarstjórnarfundir hefjist klukkan 9 en ekki klukkan 12 eins og boðað í þessum breytingum. Ég held að það sé vel til fallið til þess að gera borgarstjórna enn fjölskylduvænni vinnustað en ef við byrjum klukkan 12. Margir borgarfulltrúar hafa kvartað yfir því að fundir standi hér langt fram á kvöld og þegar við byrjum klukkan 14 að þá hafi þeir dregist fram úr hófi. En þessar tillögur höfum við viðrað áður og lagt fram áður, þannig að við skulum vona það að með því að vísa tillögunni inn í forsætisnefnd til meðferðar að hún verði samþykkt á endanum. En hins vegar liggja hér fyrir tillögur að breytingu sem að við getum engan veginn samþykkt vegna þess að það er þrengja störfum borgarfulltrúa og takmarka málfrelsi okkar á þessum 2 borgarstjórnarfundum sem haldnir eru í hverju mánuði og með því að andsvar fari úr 2 mínútum í 1 mínútu og að ræður fari úr 3 í 2 að undanskildum frummælenda, þá er verulega verið að takmarka málfrelsi okkar og þannig að við getum komið sjónarmiðum okkar hér almennilega á framfæri. Við megum ekki gleyma því að þetta er málstofa okkar. Borgarstjórn er málstofa okkar borgarfulltrúa og það er mikilvægt að þar gefist nægt rými til að ræða mikilvæga mál sem að snertir borgarbúa og að þeir hafi möguleika á því að hlusta á okkar sjónarmið og það er náttúrulega í anda lýðræðislegra vinnubragða. Hitt er andlýðræðislegt að takmarka málfrelsi borgarfulltrúa þannig að þeir geti ekki komið sjónarmiðum sínum almennilega á framfæri til borgarbúa. En við hér í Sjálfstæðisflokknum, við erum með bókun við þennan lið og ég ætla að lesa hana upp og hún hljóðar svo: Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks geta með engu móti samþykkt tillögur meirihlutans enda vega þær að opinni lýðræðislegri umræðu og takmarka rétt borgarfulltrúa til að koma sjónarmiðum og málefnum á framfæri á vettvangi borgarstjórnar. Borgarstjórn er málstofa borgarfulltrúa og með takmörkun umræðna og fjöldatillagna í borgarstjórn ásamt því að takmarka lengd funda er gengið á rétt borgarfulltrúa, málfrelsi þeirra og tillögurétt. Tillögur meirihlutans snúa meðal annars að því að gera borgarstjórn fjölskylduvænni vinnustað og gera ráð fyrir að borgarstjórnarfundir hefjist á hádegi og borgarfulltrúar yfirgefi fundasal borgarstjórnar á 8. tímanum að kvöldi. Slíkt getur varla talist fjölskylduvænt fyrirkomulag. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa margbent á það að tillaga flokksins að hefja borgarstjórnarfundi klukkan 9 að morgni myndi tryggja fjölskylduvænt starfsumhverfi án þess að takmarka lýðræðislega umræðu í borgarstjórn. Hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Alexandra Brím óskað eftir að veita andsvar.
Forseti, ég ætla nú ekki að lengja fundinn með því að fara í heila ræðu en mér fannst ágætt að það komi fram að eins og ég reyndar nefndi á síðasta fundi borgarstjórnar að öll fundarsköp og allar reglur ræðutíma og fjölda ræða eru samkvæmt einhverri skilgreiningu takmörkun á tjáningarfrelsi þeirra sem það gilda og slíkum reglum ætlað að bara tryggja að fundurinn sé uppbyggilegur og fleiri komist að heldur en einn. Ef það væri engin fundarsköp og engin hámarkstímalengd þá gæti fyrsti sem kemst á mælendaskrá talað í heila viku. Þannig að það sé verið að breyta reglunum með tilliti til reynslunar til þess að gera fundina betri. Ég sé ekki að það sé eitthvað meiri aðför að rétti borgarfulltrúa heldur en reglunar sem við hvort þið með, enda séu þær hugsaðar til að gera fundin í heild betri. Þannig að ég svo fór yfir þetta síðast, ég vildi bara svona ítreka þetta. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Alexandra Brím viðrar hér sínar persónulega skoðanir á því hvað vont og hvað slæmt. Að sjálfsögðu vilja allir að það sé farið að fundarsköpum og það gildi einhver fundarsköp fundina. Skárra væri það nú. Hins vegar erum við hér að benda á að það alltaf verið að skerða þennan ræðutíma sem hér hefur verið í borgarstjórn frá kjörtímabili til kjörtímabils og endanum þá endum við kannski á 1 mínútu og síðan hálfri mínútu og síðan sekundu og síðan engum tíma. Þannig að við þurfum enga borgarstjórn. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari það ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Líf Magnadóttir. Já, ágætu forseti og borgarstjórn, ég kem hingað upp undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní og þetta varðar ekki hagsmuni borgarfulltrúa, heldur varðar þetta hagsmuni Reykjavíkur allrar. Og það 7. liður aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í jafnréttis- og mannréttindamálum 2023 til 2026. Og ég verð að segja að það vekur furðu mína að við höfum og ekki tekið þetta út sem sjálfstæðan lið og að þetta fái þá umfjöllun sem hún á skilið þessi aðgerðaáætlun. Þetta bara stefna í jafnréttis- og mannréttindamáli Reykjavíkurborgar og að sjálfsögðu eigum við að gefa okkur góðan tíma í að fjalla það. Þannig að ég vil halda því til haga hér að við kannski bara ræðum þetta þá strax eftir sumarfrí vegna þess að þetta eitt af mikilvægustu stefnumarkandi plöggum sem við störum eftir hér í borgarstjórn. Gefur máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ég ætla að ræða hérna aðeins undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní, 4. lið tillaga sumarleyfi borgarstjórnar 2023 en eins og við vitum þegar að fundir borgarstjórnar falla niður yfir sumartímann þá fer borgarráð með sömu heimildir borgarstjórnar en það ekki í borgarstjórn þá eru fulltrúar allra flokka með atkvæðarétt en þannig það ekki borgarráði og þannig við telum eðlilegt að við komum síðan með einhverjum svona breytingar þannig við getum tryggt jafna aðkomu allra flokka í borgarstjórn að málum í borgarráði eins og á við í borgarstjórn. Því eins og við vitum í borgarráði og þá eru dæmi að það séu áheyrnarfulltrúar sem að sitja þar sem að hafa ekki kosningarétt. En annars ég hérna undir, ætla ég líka að tala undir 7. lið fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar síðari umræða. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fór yfir hérna fyrir breytinguna hvenær fundir að hefjast og því vísað inn til skoðunar í forsætisnefnd og svo erum við einnig að leggja til hérna svona breytingu að prófa eitthvað nýtt varðandi það að ef að þetta sem sagt undir 20. grein í samþykktinni þar sem við leggjum til að fullnýti borgarfulltrúi annar en frummælandi ekki rétt til andmæla undir málinu honum heimilt að koma upp í ræðu í 3. sinn. Þannig að þarna erum við að leggja til smá
okkar að ef þú sem sagt fullnýtir réttinn til ansvara undir öllum liðum, að þá sérstu svona dálítið búin að taka út það sem að er mikilvægt að koma á framfæri undir því og þá sérstu ekki með heimild til þriðju ræðu. En ef að þú hafir ekki fullnýtt ansvarin, að þá getur þú komið upp í þriðja skiptið. Þannig við leggjum þetta til og að sama skapi erum við að leggja til að ansvarstími að hann verði 1,5 mínúta og við viljum koma á framfæri að þegar við erum að innleiða breytingar sem snúa að umgjörð borgarstjórnarfundana að það verði brýnt fyrir borgarfulltrúum nauðsyn þess að mæta tímanlega svo fundir borgarstjórnar geti hafist á réttum tíma. Það er svona ýmislegt sem er oft í gangi fyrir fundi sem leiðir til þess að við höfum held ég bara sjaldan byrjað á þeim auglýstum tíma sem fundir eru og þetta á ekki bara við borgarstjórn heldur líka öðrum ráðum og nefndum og hefur svona áhrif inn í daginn og skipulagið og við viljum líka að það verði svona gerð meiri krafa viðveru í salnum þannig að verði ekki heimilt að dvelja löngum stundum fyrir utan sal borgarstjórnar á meðan umræður fara fram að því að mikilvægt að borgarfulltrúar fylgist vel með umræðum í borgarstjórn svo málin fái faglega meðferð og þetta er náttúrulega málstofa okkar og þess vegna finnst okkur mikilvægt að við fáum alveg tíma til þess að ræða málin til dýptar og við byrjum fyrr og að þá þarf að skoða hvað þarf til þess að það geti orðið að veruleika, að starfsfólki sem sér undirbúning fundi hafi þá það sem þörf á, svo hægt sé að hefja fundi fyrr og já, þá held ég að ég sé búin að fara yfir allar þessar breytingar sem við höfum lagt til hér. Takk. Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Trausti Breiðfjörður Magnússon. Já, forseti og borgarstjórn, ég er að tala undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 14. júní og þetta varðar 13. lið í fundargerðinni þar sem fyrirspurn fulltrúa sósíalista er svarað vegna vagnaflota strætó. Í fyrirspurninni var óskað eftir svörum vegna vagnaflota strætó og spurt var hversu marga vagna þyrfti að endurnýja og hver áætlaður kostnaður væri vegna þess. Auk þess var óskað eftir svörum hvers vegna ekki hefði verið ráðist í nein vagnakaup og hvenær mætti búast við því að slíkt yrði gert. Svar barst síðan frá framkvæmdastjóra strætó á þessum fundi, Jóhannes R. Rúnarsinni, og í því kemur fram að mikil þörf sé fyrir endurnýjun vagnaflota strætó þar sem stór hluti flotan sé vel komin til ára sinna. Þörfin fyrir endurnýjun á þessu næsta ári væri þannig alltaf 40 vagnar og síðan 6 vagnar á ári eftir það miðað við núverandi og fyrirhugaðan akstur. Kostnaður við slík vagnakaup gæti numið alltaf 2,5 milljörðum króna þar sem er að ræða vagnar sem knúnir eru endurnýjanlegum orkugjöfum. Í lok svarsins kemur svo fram að af 66 vögnum sem eru í notkun í dag séu 45 þeirra 8 ára og eldri, en líftími strætisvagna er 7 til 10 ár og eykst viðhaldskostnaður umtalsvert eftir fyrstu 67 árin og það er því ljóst að á næstu 2 árum erum við að sjá að tæplega 70% vagna í eigu strætó er að fara að enda sinn líftíma. En þrátt fyrir það þá eru engar stefnur uppi eða áætlanir það að fjárfesta eða kaupa nýja vagna. Jóhannes, framkvæmdastjórinn, hann segir að rekstur strætó hafi verið í járnum eftir heimsfaraldur og stríð í Úkraínu, tekjurnar hafi þannig dregist umtalsvert saman og verðhækkanir á olíu og öðrum aðföngum aukist verulega. Og það sé vegna þess sem félagið hafa ekki haft neitt fé til aflögu til að kaupa nýja vagna. En rétt er að benda á að þau sveitarfélög sem reka Strætó BS gætu á hvaða tímapunkti sem er ákveðið að styrkja félagið til vagnakaupa en kjósa að gera það ekki. Hugmyndafræðin að Strætó megi ekki vera rekin með miklu tapi ríkir enn og meira að segja hjá fulltrúa Reykjavíkur í stjórninni sem að kýs með auknum útvistunum. En ef þá ekki að kaupa nýja vagna þrátt fyrir þörfina þá er einmitt bara einn valkostur eftir í stöðunni sem er útvistun og stjórn Strætó hefur á síðustu mánuðum unnið að því að bjóða út þjónustu til einkafyrirtækja. Í stað þess að reiða út fé til vagnakaupa og starfsfólks er því líklegasta niðurstaðan að Strætó niðurgreiði rútufyrirtækjum fyrir að reka og keyra vagna.
Í stjórn Strætó hefur Reykjavík verið með fulltrúa undanfarna mánuði, Alexandru Brím. Hún hefur setið þar og stutt útvistun sem margir hafa kallað einkavæðingu að innan. Fyrirtæki eins og Hagvagnar og Kynnisferðir hafa sinnt slíkri verktöku og hluta vagnaflotans hingað til. Og þannig munu þau fá niðurgreiðslu og hafa fengið niðurgreiðslu frá sveitarfélögum fyrir að keyra Strætó. Vagnstjóri sem ég ræddi við í gær og keyrir fyrir Strætó hefur miklar áhyggjur af stöðunni. Hann í miklum samskiptum við aðra vagnstjóra og hann upplifir ásamt starfsfélögum sínum mikið óöryggi í starfinu vegna stöðunar. Af því að ef fram fer sem horfir þá verða þeir neyddir til að hætta eða þiggja störf og verri kjörum hjá verktökum. Launin hjá verktökunum eru umtalsvert verri heldur en hjá þeim sem vinna beint fyrir Strætó. Þannig að við sjáum að 70% af vagnaflota Strætó verður ónothæfur innan 2 ára. Þrátt fyrir það hefur ekki verið ákveðið að kaupa nýja vagna og fulltrúar allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu vilja frekar auka niðurgreiðslu til rútufyrirtækja fyrir að keyra það. Ég hvet fulltrúa Reykjavíkur í stjórn Strætó til að standa með vagnstjóranum og láta ekki bjóða sér svona vinnubrögð því að það er mikilvægt að fá svör við því hvað fulltrúi Reykjavíkur í stjórn Strætó hyggst gera, hvort að það sé markmið að leyfa vögnum í eigu Strætó að fjara út án þess að endurnýja flotann og hvort það kom ekki til greina þá hjá Reykjavíkurborg að tryggja endurnýjun vagnaflota allan á þeim leiðum sem ganga innan marka Reykjavíkur. Eða ætlum við að elta hins sveitarfélögin í byggðasamlaginu og halda áfram einkavæðingu að innan hjá Strætó. Og það er gríðarlega mikilvægt að öll sveitarfélög tryggi þessa endurnýjun á vagnaflotanum en ef að það stendur í vegi fyrir þessari ákvörðun að hins sveitarfélögin standi í vegi fyrir þá Reykjavík einfaldlega að gera betur innan sinna marka. Fjárfesting í Strætó skilar sér nefnilega margfalt tilbaka og það er hálfótrúlegt að meirihluti sem kennir sig við góðar almenningssamgöngur sé ekki að fjárfesta meir í Strætó. Og það er ekki boðlegt lengur að beita því fyrir sig að önnur sveitarfélag sé að standa sig illa hérna. Ef að þau hafa ekki metnað til að reka Strætó þá verður Reykjavík bara að gera betur með eða án hinna sveitarfélagana. En það er rétt að taka fram að Strætó bjó yfir eyrnamerktum fjármunum áður en heimsfaraldurinn skall á til að nýta í endurnýjun vagna. En þegar faraldurinn skall á var mikið tekjutap í rekstri og þeir fjármunir voru notaðir til að tryggja reksturinn. Ríkið hafði þarna neitað að koma nægt fé inn til að tryggja reksturinn og sagði Strætó bara að nota þetta eyrnamerkta fjármagn sem ætlað var til vagnakaupa í reksturinn. Þannig að þetta er fjölþættur vandi. En við í Reykjavík getum og eigum að gera betur. Ef hins sveitarfélögin vilja ekki efla almenningssamgöngur þá ætti borgin að taka málin í sínar hendur og ég tel tímabært að farið sé alvöru í endurskoðun á BS fyrirkomulaginu og hvernig það hefur verið að reynast Reykjavíkurborg. Hefur það verið að skila sér þeim gæða almenningssamgöngur sem vonir stöðu til með? Þetta er eitthvað sem borgarstjórn ætti að fara að skoða betur. Veita ansvar og það er Alexandra Brím. Forseti, já, ég ætla nú kannski ekki að fara mjög mikið í þetta en það er bara vissulega þannig að BS fyrirkomulagið er ekki gott og það þarf að finna einhverja breytingu á því, það er eitthvað sem ég hef talað lengi. Það er ekki þannig að vagnaflotinn sé þannig sundurgreinanlegur að við getum skipt út bara þeim vögnum sem aka í Reykjavík og það kemur ekki til greina að við förum einhvern veginn einhliða í það að greiða þetta þannig að önnur sveitarfélög geti bara svona svolítið skellt kostnaðinum á okkur með því að draga lappirnar. Það myndi heldur, það væri líka bara mjög slæm ákvörðun að fara frá samþættum almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu í að vera bara með Reykjavíkurvagna. Það margar af algengustu leiðunum ganga milli sveitarfélagana. Það bara gengur ekki upp. Ég átta mig á því að þetta færi taugarnar á borgarfulltrúum og íbúum og fleirum og þetta verið mjög í taugarnar á mér. Það er hins vegar verið að vinna í svona langtíma samkomulagi hvernig við ætlum að reka Strætó og borgarlínu. Það eru viðræður í gangi við ríkið. Það er alltaf verið að tala við okkur eins og það sé eitthvað að færast nær og vissulega virðist vera allan að mjakast í þeim viðræðum en sko þar til að við fáum að hreint hvernig því er lent þá er erfitt að taka einhverjar mjög stórar ákvarðanir en við höfum verið að ræða vagnastöðun, hún er ekki góð og það þarf að finna einhverja lausn á því bara mjög fljótlega. Það er ekki, stjórn Strætó er alveg sammála um það að það er ekki hægt að ýta þessu vanda á undan okkur lengur, vagnastaðan er orðin það slæm.
En eins og ég segi, Reykjavíkurborg getur ekki tekið einhliða ákvörðun að gera þetta og þetta bara pínu hnútur og þetta gott dæmi það af hverju byggðasamlag ekki góður rekstrarleið. Alexandra Brím lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Alexandra Brím, borgarfulltrúin talar að þetta rekstrarfyrirkomulag sé mögulega úr sig gengið. Hefur hún hugsað sér hver næstu skref verða þá í þeim málum? Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon lokið við að svara ansvari, veitir það ansvari sinni Alexandra Brím. Það bara liggur fyrir að það þarf að taka ákvörðun það í stefnuráði SSH, Samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, með hvaða hætti við viljum reka þessar samgöngur, en sennilega munum við þá taka inn í það samtal, eða þau sem í stefnuráðinu, ég þar ekki lengur, út frá svona niðurstöðum viðræðnanna við ríkið, af því að það í rauninni væri mjög skrítið að taka einhverja mjög stórar umbreytingar ákvarðanir núna samt rétt áður heldur en stór umbreyting sem nauðsynleg út af bara hvernig borgarlínan og strætó verða rekin og þá kannski með einhverju aðkomu frá ríkinu eða öðruvísi samkomulagi við ríkið. Þannig að í rauninni setjum við í pínu pattstöðu með það líka þar til að þessar viðræður klárast sem bara mjög óheppilegt líka. En ég eins og ég segi, mjög á því að það þarf að breyta rekstrarform og það bara í gegnum þetta vettvangi stefnuráðsins sem hægt að taka slíka ákvörðun. Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari sinni og ansvörum lokið þá. Það ætla borgarfulltrúin að svara ansvari öðru sinni? Nei. Þá næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Heyrðu, hérna ágæti forseti og borgarstjórn. Ég semst komið varðandi 7. lið samþykktinnar til þess að bara árétta þá skoðun mína að þykja það bara algjörlega fráleitt að kenna sig við lýðræðisleg vinnubrögð og breyta svo samþykktum borgarstjórnar á grundvelli huglægs mats á ræðu minnihlutans eða eins og sagt var hérna síðast vegna þess að þær eru almennt svo gæðalitlar, tilbreytingarlausar eða leiðilegar á köflum. Þetta orðið þannig að maður þorir varla að segja neitt leiðilegt ansvör meðan styttast þau aftur og aftur og Guð bara blessi athugasemdirnar eða bera sér sakir. Það verður náttúrulega örugglega komið út úr samþykktunum eftir 2 ár. En þetta segir sér sjálft náttúrulega ef sjálfstæðisflokkurinn væri inn í meirihluta og léti sér þetta í hug með þessari röksemdafærslu að þá væri við verið upphrópuð andlýðræðislegu spillingaflokkur en ekki það þurfi neitt mikið til þess að kýtla til þeirra upphrópunar og það er sérstaklega af hinum ágæta Pírataflokki. En það er því þessu nákvæmlega eins og mörgum öðrum málum hérna undanförnu að mér finnst það sem að það er greinilegt að afstöður og orðræður borgarfulltrúa meirihlutans stýrir svolítið af því hver á í hlut sem að er dapurlegt. Takk fyrir. Næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek hérna til máls undir 7. lið fundargerðar forsætisnefndar frá 16. júní og svo 12. og 18. liðar fundargerðar umhverfis- og skipulagsráðs frá 14. júní. Bara örstutt samþykktina því við ræddum þetta mikið síðast. Það er auðvitað fagnaðarefni að sú tillaga að minnka ræðutímann hefur verið dregin tilbaka. Og ég vil líka bara segja að ef það sé áhuga á að draga úr tímanum fyrir andsvör þá líst mér nú strax skárra á tillögu sósíalista að þetta fari niður í 1,5 mínútu. Svo náttúrulega
eins og við ræddum hérna aðeins undir liðnum hérna beina kosningu borgarstjóra að Reykjavíkurborg með algjörða sérstöðu hérna á landinu sem sveitafélag og þegar við erum kannski að bera saman eins og Akureyri, þar sem kannski búið að afgreiða þá öll mál áður en að bæjarstjórnarfundur haldinn, að þá eðlilegt að stjórnsýslan sé þar þannig. Hér hins vegar erum við með miklu stærra apparát og hér erum við sem erum í andstöðu sérstaklega, höfum hér tækifæri að bera upp mál og að veita meirihlutanum aðhald og hafa yfirsýn yfir starfsemina í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Þannig að það mjög mikill munur þar á. Nú sé ég nú ekki hversu mikinn tíma ég á eftir, þannig ég reikna með að hann sé óendanlegur. En ég vildi bara koma á þessu framföri en vísa öðru leyti til bókunar sem var lesin upp hérna áðan. Ég ætlaði síðan hérna undir umhverfis- og skipulagsráði fundinum sem var núna miðvikudaginn 14. júní síðastliðinn. Þá var undir 12. lið af því að ég er líka í íbúðaráði Breiðholts og við fengum áhugaverða kynningu frá einu fyrirtæki og það var bara að það sé mikilvægt að huga að stefnu, allavega í Breiðholti og kannski annar staðar safnstæði fyrir rafskutur innan þess hverfis og ég tel að í sjálfu sér brýnt að við almennt séð setjum einhverja reglur hérna í Reykjavík slík safnstæði og þau séu aukin til þess að auka notkun rafskútna en þó fyrst og fremst í mínum huga auka öryggi við notkun þeirra. En ég tel að það væri mikill kostur að væri hugað aðeins að framförum í stefnumótum á því sviði og það myndi náttúrulega þá stuðla að annars konar samgöngumáta en til dæmis að fara á bíl. Nú varðandi 18. lið að þá það nokkuð skondið mál en mun vantilega að lifa lengur í kerfinu en það varðar umferðaröryggi í Fálkabakka, aftur komum við að hagsmunum Breiðholts og það lítur að svo sem það voru gerð viss mistök við afgreiðslu þess tiltekins liðar en það verður vonandi bætt úr því síðar í stjórnsýslunni en aðalatriðið þar að efst í brekkunni í Fálkabakka það reynsla vagnstjóra og annarra að það sé hætta í mikilli snjófærð að bílstjórar missi stjórn á ökutækinu. Og við hérna íbúðaráði Breiðholts þá vildi ég leggja til að það yrði eitthvað gert eða ályktað á vegum íbúðaráðsins. Góður félagi minn, Kjartan Magnússon, hafði verið með svona tillögu í umhverfis- og skipulagsráði fyrr á þessu ári þetta mál og ég held að því hafi lokið með tilteknum hætti. En ég vildi bara benda á þetta mál og ég vona innilega að þetta tiltekna atriði að vísa til meðferðar umhverfis- og skipulagssviðs, skrifstofu samgangna og borgarhönnunar, að það sé hægt að vinna með þetta mál á þess að leiði til mikils pólitísk ágreinings vegna þess að aðstæður að manni hefur virst efst í brekkunum við vissar aðstæður séu alls ekki nógu góðar. Nú það er nú gaman að enda umfjöllun hérna snjóinn og Fálkabakkann hérna í sólinni og ég er bara mjög ánægður að sólin sé komin upp hérna og að það sé að fá smá sól hérna í þessu íslenska sumri en ég tók í nokkuð. Herru, ég bara annars þakka fyrir mig. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil hérna bæta aðeins í samgöngumálinu eins og tveir borgarfulltrúar gerðu á undan mér. Fyrst var það Trausti Breiðfjörð, borgarfulltrúi sósíalista sem talaði almenningssamgöngunar og ástandi hjá Strætó. Ég vil bara taka undir það með honum
það verður að skoða þessi mál að meiri þunga heldur en gert hefur verið. Maður skynjar það að það komin, eins og kom fram, ákveðin þreyta í marga strætisvagnastjóra og ekki til fyrirmyndar hvernig vagnaflotinn og ég ætla alls ekki að spá því að hann sé eitthvað að hrynja, það gerist nú sjaldnast, en þetta samt komið fram yfir ákveðin mörk, aldur vagnaflotans og ástand hans og ég vil bara beina því til stjórnarmanns okkar í Strætó OBS og borgarstjóra, því að stjórnarmaðurinn gerir lítið einn og sér, að taka þessi mál til endurskoðunar. Það hefur reyndar mörg undanfarin ár, þá hefur orðræðan svolítið verið þessi leið. Ástandi hefur smám saman versnað. Það hefur verið gripið til margvíslegra úrræða til að halda þessu öllu saman gangandi og það hefur yfirleitt tekist. En þá hefur líka mjög mikið verið vísað til þess til framtíðarinnar að borgarlínan komi og þá mun þetta allt batna. Ég held að við verðum með sér að mér finnst að vera ákveðin rómantík í því og ég held að við verðum átt okkur af því að það verður jafnvel þó að borgarlínan komi með einhverjum hætti, þá verður áfram að reka þetta kerfi og við getum ekki leyft okkur að láta núverandi kerfi danka í ljósi þess að í framtíðinni komi eitthvað alveg nýtt kerfi. Reykjavík ber auðvitað sína ábyrgð, við erum langstærsti aðilinn í byggðasamlaginu, eigum meirihluti því og þó það sé alveg rétt að það verður að Reykjavíkurborg getur ekki knúið einhverja breytingar í gegn með valdi í þessu byggðasamlagi, þá held ég að við þurfum að huga öðrum leiðum. Þetta byggðasamlagslíkan að miklu leyti tekið frá frændum okkar Svíum og þar sem slík byggðasamlag hafa verið rekin á borgarsvæðum og jafnvel í heilu héruðunum með margar sýslur og borgir innanborðs og svo mikið veit ég að þar ólíkt þjónustustig, það eru kannski ólíkir vagnar samt allt rekið undir sama hattinum. Þannig að mér finnst athyglisverð þessi hugmynd sem kom fram og Trausti borgarfulltrúi talaði að jafnvel væri hægt að kaupa vagna sem gengi ákveðnum leiðum og það rétt sem síðan stjórnarmorgun Strætó bent á að þetta eru blandaðar leiðir en við erum samt með nokkrar leiðir sem að langmestu leyti hreinar Reykjavíkurleiðir og væri kannski að ná samkomulagi og síðan vil ég líka bara hvetja til þess eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á hérna í upphafi fundarins. Það eru svona ákveðin atriði sem kostar ekki mikið að laga eins og bara biðskilamálin okkar, hægt að koma uppbyttu biðskili, bara stóru skiptistöðarnar, opnunartími þeirra og aðbúnaður í þeim. Sjálfur sér ekki svo mikið mál að laga ef skilningur fyrir hendi og vilji, en segir alveg sitt gagnvart okkar farþegum sem við viljum þetta laða inn í þetta kerfi. Og annað þessu tengt sem Helga Skreitarsson borgarfulltrúi kom inn á varðandi Fálkabakkann, þá það rétt sem hann sagði. Við höfum verið að vinna í þessu máli núna mánuðum saman og reyndar þetta mun eldra mál, þetta margar ára gamalt mál, en ég vil endilega hvetja borgarstjóra sem býr nú í Breiðholti, ef ég man rétt, að huga sérstaklega þessu Fálkabakkamáli. Það er hægt að benda honum á íbúa og strætisvagnafarþega og vagnstjóra sem eru vitni að því þegar að vagn festist þarna í brekkunni vegna þess komst ekki upp hann, ég held að verið 25. janúar og frásagnir fleiri tilvik. Mér finnst með ólíkindum að tillaga okkar sjálfstæðismanni máli skuli hafa verið felld af meirihlutanum í umhverfis- og skipulagsráði 19. apríl eða í apríl og þegar slík öryggismál er að ræða þá hlýtur að vera hægt að fá mannis og borgarstjóra til þess að skoða þau með opnum og fordómalausum hætti, því ég er alveg viss að hann gerir það. Þá mun hann beita sér fyrir löngu tímabærum úrbótum í þessu máli sem hefur verið kallað eftir árum saman hjá vagnstjórum.
Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það er Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér ætla þess að bregðast við ummælum eða ábendingum borgarfulltrúa Kjartan Magnússonar varðandi öryggismál í Fálkabakkabrekkunni. En ég ætla að benda á það að árið 2017 voru gerðar ítarlegar breytingar á deiliskipulagi einmitt í Fálkabakkabrekkunni til þess að sem snúa að öryggismálum og þar var ekki talin ástæða til þess að setja hita nákvæmlega þarna í beina niður bakkan. Vegna þess að ef að skoða er slysasjá fyrir þetta svæði að þá eru flest slysin aftan á keyslur upp Fálkabrekkubrúna, ekki niður. Og þessar deiliskipulagsbreytingar sem voru samþykktar 2017 voru einmitt gerðar á þeim stað og sem sneru að inngangi inn á leikskólann, Arnarbakka. Þannig að þarna var árið 2017 var ekki talið kannski hvað maður að segja, það var brýnna að laga innkeysluna inn í Arnarbakka, inn á Fálkabakka, heldur en að setja hita í brekkuna. Þannig að ég myndi vilja að borgarfulltrúinn myndi kynna sér þetta fyrst áður en að lagt verði í að fara í dýrar ráðstafanir að hita brekkuna með þessum hætti sem að borgarfulltrúinn að leggja til hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég man vel eftir þessu frá 2017, kynnti mér málin þá. Sko, ég held að hér séum raunin 2 aðskilin mál að ræða. Og það er alveg rétt að það var ráðist í þessar deiliskipulagsbreytingar á þessum tíma. Ég man ekki nákvæmlega hvað í þeim fólst, en ég held að það hafi bætt aðstæður þarna við innkeysluna sem borgarfulltrúinn nefnir. Varðandi slysasjá, þá er það alveg ein ákveðin leið til þess að vinna út svartbletti í borginni eða slysastæði í borginni, en svolítið gamaldags, bara góð leið sem slík, en við getum ekki eingöngu miðað við það hvað nákvæmlega hafa orðið einhver hræðileg slys, því að nú er líka komið til skjalana bara ákveðið áhættumat, það sem brattinn í viðkomandi brekku er metin út frá ýmsum atriðum, og það segir mér það vagnstjórar að þetta bara sé sá staður sem þeir séu hræddastir við að aka, sérstaklega í hálku. Það er reyndar mikil áhersla lögð á það hjá borginni að salta þessa brekku mjög vel. Hins vegar er það bara, það er mannlegt verk og test kannski ekki alltaf 100% eða er ekki alltaf á nákvæmlega réttum tíma. Þannig að ég hef í brjósti varandi þennan stað og skildi ekkert í meirihlutanum að fella þessa tillögu þarna í apríl. Kannski var það með ráðgjöf þeirra sem lögðu þennan dóm á málinn 2017. Ég held að það hefði verið rangur dómur og þetta sé einn mikilvægasti staður í borginni sem þurfa að athuga. Og ég tek líka fram, það er talað um upphitun ákveðnum stöðum eins og hefur ekki við góð raun annars þeirra í borginni. Það var líka nefnt svo leið að setja þá strætisvagna sem þarna aka á nagladekk, að minnsta kosti aftan eins og var gert hér í eina tíð árum saman, en ég held að því hafi alveg verið hætt núna og ég er ekki viss að það hafi verið rétt. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvarari sinni Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í deiliskipulaginu með leyfi forseta kemur fram að til að bæta umferðaröryggi verður ný innkeyrsla frá Arnarbakka þar sem umferðarhraði er 30 km á klukkustund og aðeins fjær í gatnamótum, fjær Arnarbakka Fálkabakka. Gert er ráð fyrir gangbraut í innkeyslunum með núverandi göngustíg. Þarna á að vera að tryggja öryggi gangandi og hjólandi fram hjá leikskólanum. Og það vildi svo til á þessum tíma var ég með 2 börn í þessum skóla og ég meira þess að barðist fyrir þessum breytingum á þessum tíma. Þannig að þegar þú ert með umferðaröryggisáætlun þá þarf að forgangsraða fénu vel. Og þarna var forgangsraðar í þágu gangandi og hjólandi og til þess að tryggja það að bílarnir myndi ekki renna inn á bílastæði sem var raunin. En þarna var ekki metið sem svo að það þyrfti að setja hita í alla brekkuna.
Og það mjög skrítið að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon tala fyrir ráðdeild og sparsemi á einum stað og gagnrýnir meirihlutann í Hvívetna, en svo hann að tala þarna, borgarfulltrúinn, að setja hita sem geti kostað 30 til 60 milljónir fyrir mjög svona, já, hvað að segja, við erum að tala hluti sem voru teknir í gegn árið 2017 og það kannski brýnna öryggisatriði annars staðar í borginni heldur en akkúrat á þessum stað og þessum tíma og slysasjáin, hún bendir líka til þess. Borgarfulltrúinn lokið við andsvaraðurinn sinni og svara þá andsvaraðurinn sinni Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, eitt af því sem ég lærði fyrst þegar ég fór að tjá mig umferðaröryggismál að forðast fullyrðingar og alhæfingar og svona hrókafullan tón í máli mínu þegar maður að tala hugsanlega slysastaði í borginni. Nú, þetta hljómar svolítið þannig eins og þegar ég tala fyrir auknu öryggi í Fálkabakkaprekkjunni, þá sé ég að tala á móti umferðaröryggisaðgerðum sem voru gerðar þarna á Ardabakkanum 2017. Því fer fjarri. Ég alveg viss að þær aðgerðir voru, og ég man eftir því, þær aðgerðir voru mjög góðar og fullkomlega réttlætanlegar og þeim fjármunum var vel varið. En annar hlutur þarf ekki að útiloka hinn. Hinn hlutur sem að tala sem eru ákveðin vandræði þá ofar í brekkunni og í sjálfri brekkunni, bara allt annað mál heldur en umferðaröryggismál við leikskólan í þá gangandi hjólandi. Þarna maður frekar að tala umferðaröryggi, já, þeirra sem eru á bílum og ekki síst strætisvagna farþega. Ég held ég hef aldrei sagt að það þyrfti hita í alla brekkuna. Það ákveðin hluti í brekkuna sem brattari heldur en hinir hlutarinnar og þar mætti setja hita. Og það fer alls ekki gegn málflutningi mínum ráðdeild og sparsemi að verja fé til umferðaröryggismála. Það hefur verið margoft sannað af aðilum innanlands og utan, meðal annars OECD, að þeim fjármunum sem varið til umferðaröryggismála í borgum einhver best varðir fjármunir og alls ekki hægt að kalla það eyðslusemi þegar dregið úr hættum á slíkum stöðum. Þannig að ég held að við ættum að forðast svona kannski alhæfingar og hálfgerðar ásakanir þegar við fjallum þessi mál, en bara reyni fagna því að það ég að taka þetta til endurmats sem vonandi leiði til þess að úrbætur verði gerðar áður en því að þarna hefur svo sannarlega skapast hætta og gerði það síðasta minnsta kosti í janúar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá umræðum lokið undir þessum lið. Nú þarf ég að fá alla borgarfulltrúa í salinu og eitur skarpa og einbeitta. Forseti mun standa yfir þessum lið. Já. Kæru félagar, þá erum við komin að lokum þessa liðar númer 23. Við eigum eftir að fara hér í nokkrar atkvæðagreiðslur. Einnig liggja fyrir tillögur frá Sjálfstæðisflokki sem að borgarfulltrúar munu fá senda á næstu mínútum, þar sem óskað er eftir að taka inn nokkur mál með afbrigðum. Þetta eru ekki breytingartillögur við samþykktirnar. Allir borgarfulltrúar fengu þær fyrr í dag. Nú einbeitum við okkur. Eitur skarp. Byrjum á þessu einfalda og það hér beiðni tímabundna lausn frá störfum og það óskað eftir borist hefur beiðni Rannveigar Ernudóttur varaborgarfulltrúa tímabundna lausn frá störfum frá 1. ágúst 2023 til 1. september 2024 vegna annarra starfa og ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá það næsta mál, það 4. liður undir fundargerð forsætisnefndar. Það tillaga forsætisnefndar að fella niður reglulega fundi borgarstjórnar í júlí og ágúst 2023. Lagt til að forsætisnefnd vísi svohljóðandi tilhugsun til meðferðar borgarstjórnar á fundi hennar og hún hljóðar svo. Lagt til að borgarstjórn samþykki að fella niður reglulega fundi borgarstjórnar í júlí og ágúst
næstkomandi samkvæmt heimild í 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar númer 1020/2019 í sumarleyfi borgarstjórnar fer borgarráð með sömu heimildir og borgarstjórn hefur ellegar samanber ákvæði 5. grein 35. málsgreinar í sveitarstjórnarlögum. Og ef enginn hefur mótmælum við því, að þá gjörðu svo vel, óskar fulltrúinn eftir að það verði atkvæðagreiðsla. Nú erum við búin að tæma fundar, við erum búin að tæma mælendaskrá. Óskar fulltrúinn sem gera örstuttu athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara koma því á framfæri að þar sem að borgarráð fær heimildir borgarstjórnar í sumarleyfi okkar, að þeir fari varlega með þetta vald, að þeir sé ekki að taka veigamikil mál og afgreiða þau yfir hásumarið þegar allir borgarfulltrúar eru fjarri og hafa ekki aðkomu að ákvörðunum. Takk fyrir það. Skilaboð móttekin, en forseti leggur hér þessa tillögu fram til samþykktar og ef enginn hefur mótmælum þá er hún samþykkt. Takk fyrir það. Þú vilt atkvæðagreiðslu? Já, þá þarf að gefa merki með það, en þá það er sjálfsagt ef forseti þá leggur þessa tillögu að fella niður reglulega fundi borgarstjórnar í júlí og ágúst upp til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast að gefa merki. Og þeir sem að móti kunna vera, og það er samþykkt með hjásættu sósíalistaflokks. Þá er það aðgerðaráætlun, það er liður 6, aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar í jafnréttis- og mannréttindamálum 2023 til 2026 og forseti hefur móttekið skilaboð frá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur þar sem hún hvatti okkur til þess að ræða þetta enn frekar að hausti og ég held að það sé bara vel til fundið og við munum það saman og tökum það upp, en hér er þessi aðgerðaráætlun lögð fram til samþykktar og þeir sem að samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Aðgerðaráætlunin og hún er samþykkt samhljóða. Og þá er það 7. liður, það er breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar síðar umræða. Og nú bið ég borgarfulltrúa sérstaklega að fylgja mér vel. Þið fenguð fyrr á fundinum sent skjal þar sem breytingarnar eru. Við förum í hverja grein fyrir sig, það eru breytingatillögur. Við byrjum á þeirri sem gengur lengst, fyrst og svo koll af kolli. Allir með? Eiturfókus. Það er fyrst breytingar á samþykkt þá stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna funda borgarstjórnar, það er 8. grein og fyrst í skjalinu, ég ætla nú ekki að lesa hana alla því þið eru með þetta fyrir framan ykkur, þar er greinin eins og hún er í dag í samþykktum. Síðan er það tillaga forsætisnefndar og þessi grein hljómar þá upp á það að borgarstjórn skuli að jafnaði funda 2 sinnum í mánuði á þriðjudögum sem ekki ber upp á helgidaga eða annað frídaga og fundi skuli hefjast klukkan 12. Og síðan er hér breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokks vegna þessara tillögu og þeirra breytingartillaga gengur út á það að fundi skuli hefjast klukkan 9 að morgni og sú breytingartillaga gengur lengra heldur en breytingartillaga Sósíalistaflokks sem snýr að því að ganga til klukkan 10. Forseti hefur þegar kynnt málsmeðferðartillögu á þessum 2 tillögum það að þeim verði vísað til forsætisnefndar til frekari skoðunar og ef að fundurinn er samþykkur þá óskar forseti eftir því að þessar 2 tillögur verði bornar upp saman í vísun til forsætisnefndar. Er það samþykkt? Það er þá samþykkt, þessar 2 tillögur, breytingar til. Hins vegar ber forseti síðan upp tillögu forsætisnefndar sem segir að samkvæmt fundadagatali sem borgarstjórn samþykkir á síðasta fundi sínu fyrir sumarleyfi að þá erum við með það hérna seinna á fundinum að fundi skuli hefjast þá klukkan 12 og vera þá 2 sinnum í mánuði á þriðjudögum og þá ber forseti þá tillögu upp til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast að gefa merki og það eru meirihlutinn Vinstri grænir og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera og það er hálfur Sjálfstæðisflokkur, allur Sjálfstæðisflokkur og hjáseta Flokk fólksins. Takk fyrir þetta. Þá förum við í 10. grein.
Þar greinin hljómar upp á það að skriflega eigi að skila inn gögnum á föstudegi fyrir klukkan 11 en vegna tíman sem breytt og hefur verið samþykkt hér að þá þar lagt til að sú breyting verði á að það verði klukkan 9 og við þessa grein engin breytingartillaga þannig að forseti leggur hér upp þessa breytingu að dagskrá borgarstjórnar skal tilkynna að borgarfulltrúi sem óskar eftir að fá mál tekið á dagskrá borgarstjórnar skal tilkynna forsætisnefndar skriflega fyrir klukkan 9 föstudegi fyrir reglulegan fund forsætisnefndar. Þeir sem eru því samþykkir vinsamlega skrifi merki. Og það samþykkt og þeir sem móti kunna fyrra og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og mótatkvæði Vinstri grænna. Það ekki? Já, já. Já. Og þá það 22. grein og hún hljóðar í dag upp á að borgarfulltrúum sé heimilt að tala þrisvar í hverri, sem 3 ræður í hverju máli og forsætisnefnd leggur til að borgarfulltrúar megi tala tvisvar en frumælanda undanskildum sem hafi þá málsrétt þrisvar. Og breytingartillaga frá Sósíalistaflokk og hér lögð fyrir og hún hljóðar að fullnýti borgarfulltrúi annar en frumælandi ekki rétt til andsvara undir málinu og hún heimilt að koma upp í ræðu 3. sinn. Og forseti ber þá fyrst upp breytingartillögu Sósíalistaflokksins og þeir sem eru samþykkir tillögu Sósíalistaflokksins vinsamlega skrifa merki og það Flokkur fólksins, Sósíalistar og Sjálfstæðisflokkur, þeir sem á móti kunna vera, það meirihlutinn og hjáseta Vinstri grænna. Og þá það 24. grein og þar það rétt, alveg hárrétt. Forseti á það til að hlaupa svolítið á undan sér. Þá leggur forseti upp tillögu forsætisnefndar breytingu á 22. grein sem hljómar upp á 2 ræður í hverju máli að frumælanda undanskildum þeir sem eru samþykkir því gefi merki og það Magnea biðum þig að það þá meirihluti og VG þeir sem á móti kunna vera það eru Sósíalistaflokkur og Sjálfstæðisflokkur og hjáseta Flokk fólksins. Vertu með okkur, Kolbrún. Bara, nú gerum við ekkert annað núna en að greiða atkvæði. 24. grein og núverandi grein hljómar upp á andsvör og að þær séu í 2 mínútur og tillaga forsætisnefndar á 24. grein hljómar upp á breytingu á því að andsvar verði 1 mínúta. Sósíalistaflokkurinn með breytingartillögu á því og leggur til að andsvör sé 1,5 mínúta og við byrjum að leggja fram breytingartillögu Sósíalistaflokksins. Þeir sem eru sammála því að samþykkja breytingartillögu Sósíalistaflokksins gefi merki. Og það þá Sósíalistaflokkur og Sjálfstæðisflokkur allur, já, og Flokkur fólksins, þeir sem eru á móti breytingartillögu Sósíalistaflokksins. Og hún þá felld og þá legg ég upp breytingartillögu forsætisnefndar 1 mínútu andsvar og þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifi merki og það meirihlutinn ásamt VG þeir sem á móti kunna vera og það Sjálfstæðisflokkur og hjáseta Sósíalista og Flokk fólksins. Þá reiknist mér að ég sé búið með þetta. Ég búin að bera upp breytingartillögu Sósíalista og ég búin að bera upp 23. 1 mínútu. Passar? Já. Jú, það búið að samþykkja alla leiðir sem var að breyta. Það þarf ekki að... Takk fyrir það. Já. Síðan erum við hér með fundardagatalið sem fylgdi gögnunum. Og fyrir liggur fundardagatal borgarstjórnar og forsætisnefndar
þar sem að dagskrá næstu vertíðar, næsta veturs, sem hefst þá á borgarstjórnarfundi 5. september. Hér leggjum við þá dagatal til samþykktar. Hér búið að taka tillit til fjárhagsáætlunar og ársreiknings og öllu því sem við getum séð fyrir núna, frítugum og vetrarfríum og öðru. Auðvitað getur það komið upp að það þurfi að breyta dagatali. Forseti vill árétta það, en dagatali þá samþykkt og við leggjum það hér upp til samþykktar. Þeir sem samþykkja dagatal borgarstjórnar fyrir næsta ár, vinsamlegast gefið merki. Og það samþykkt með meirihluta Flokk fólksins, Vinstri grænum og sósíalistum, þeir sem á móti kunna vera. Og það Sjálfstæðisflokkurinn sem á móti því. Þá hefur forseti farið í gegnum alla liði undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. júní. Og erum við ekki alveg 100 á því að við séum búin? Flott. Þá leggjum við fram, eins og forseti var farið hér yfir áðan, það þessa fundargerð, þá búið að lesa það upp. En þá eru eftir hér nokkrar tillögur sem forseta hafa borist, sem að borgarfulltrúar hafa fengið sent núna, það sem að forseta hefur borist 7 dagskrárbreytingartillögur sem leita þarf afbrigða með. Og ég gerir ráð fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn óska eftir því að hver og ein tillaga verði tekin fyrir sig. Þá borist hefur, og hér verið að óska eftir því að taka inn þessar tillögur með afbrigðum. Borist hefur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins varðandi laun í vinnuskóla og þeir sem eru samþykkir því að taka þessa grein með afbrigðum inn, vinsamlegast gefið merki. Og það Sjálfstæðisflokkur, Flokkur fólksins, Vinstri grænir og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera. Og það eru atkvæði meirihlutans. Borist hefur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins varðandi Tjarnarbíó að taka tillögun inn með afbrigðum og þeir sem samþykkja að taka tillögun á dagskrá fundarins með afbrigðum gefa þess merki og þeir sem á móti kunna vera og það fellt með. Og þá borist hefur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar varðandi heimild að kalla borgarstjórn í sumarleyfi. Næstu 3 breytingartillögur snúa allar að störfum borgarstjórnar og forseti myndi gjarnan vilja bara ræða þetta næsta haust, þannig að þrátt fyrir það að það stefnir nú ekki að þessar tillögur verði samþykktar inn á þennan fund, þá finnst mér bara mjög eðlilegt að þessar tillögur ræðist seinna í forsætisnefnd ef áhugi fyrir. Gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, varðandi tillöguna það að það verði veitt heimild til þess að kalla borgarstjórn saman ef nauðsyn krefur vegna aðkallandi mála í sumarleyfi, kallana sem sagt úr fríi. Mér finnst náttúrulega nauðsynlegt þar sem við erum að fara í sumarleyfi að sú tillaga fái afgreiðslu hérna á þessum fundi en ekki í haust. Nú þegar í samþykktum heimild til að kalla til aukafunda. Það er ekkert sem stoppar borgarstjórn að kalla til aukafunda ef þess óskað. En þegar svona viðfangsmiklar breytingar koma með svo stuttum fyrirvara að enginn hefur haft neinn tíma til þess að ræða þetta, en allt þetta góðar og gildir umræðupunktar. Það var punktur forseta. Þannig að ég hvet Sjálfstæðisflokkinn til að ræða þetta frekar í haust, en ég ætla að leggja þessar, að því hér verið að óska eftir að taka þessar dagskrárbreytingartillögur inn með afbrigðum og fara í umræðu það hér á þessum fundi, hér og nú, það það sem verið að óska eftir, og ganga til atkvæða það, og ég að leggja það upp til atkvæða, en ekki efnislega hvað þær segja. En forseti ber þetta upp, borist hefur tillaga Sjálfstæðisflokksins breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar varðandi heimild að kalla saman borgarstjórn í sumarleyfi. Þeir sem eru samþykkir því að taka hana inn með afbrigðum gefið merki. Það Sjálfstæðisflokkur, sósíalistar og Flokkur fólksins og þeir sem á móti kunna vera.
Og þá það borist hefur tillaga Sjálfstæðisflokksins breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar á fundarsköp röðun mála á dagskrá og þau sem að samþykkja að taka þessa tillögu inn með afbrigðum gefið merki. Og það Sjálfstæðisflokkur, Sósíalistar og Flokkur fólksins. Þeir móti kunna vera og meirihluti og Vinstri grænir. Og borist hefur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks breytingu á stjórnum samþykkt Reykjavíkurborgar á fundarsköp varðandi andsvör við borgarstjóra. Þau samþykkja tillöguna á dagskrá fundarins með afbrigðum vinsamlega gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, og það meirihlutinn og Vinstri grænir og hjáseta Sósíalista og Flokk fólksins. Hver séu? Fólks greiddi atkvæði með. Greiddi atkvæði með, ok, takk fyrir það. Forseti ítrekar enn og aftur að þegar borgarstjórn kemur saman í haust að þá erum við með þessum samþykktum búin að ramma okkur ágætlega inn hvað varðar að koma með tillögur og umræður tímalega inn. Það koma mjög gjarnan mjög góðar tillögur og skemmtilegar til umræðu en það skiptir máli að við höfum tíma til þess að vinna það, vinna úr því, greina hvað málsmeðferðartillaga, breytingartillaga eða hvað annað og svo ég tala nú ekki tíma til þess að meta og ræða okkur saman það hvað við viljum gera. Þannig að ég hvet okkur til góðra verka að næsta haust hvað það varðar. En okkur ekkert að vanbúnaði. Ég veit ekki betur en að allar bókanir séu komnar inn. Fyrir ekki Kolbrún, hvað? Má ég biðja að kveikja mikrofónunum? Ég ekki... Já, ég rugglast aðeins á einni tillögunni sem ég held ég hafi ætlað bara að sitja hjá. Ertu að óska eftir að við tökum upp atkvæðagreiðslu í einhverju tillögu? Já, það með röðun mála. Ég fór línuvillt Ertu að meina í samþykktarbreytingunum sjálfum? Nei, núna í þessu með afbrigðum. Tekið inn með afbrigðum, Sjálfstæðisflokksins. Vegna röðun mála á dagskrá borgarstjórnar með 4. Já. Ég held ég hafi verið greitt atkvæði með, en ég ætla ekki að gera það. Ég ekki búin að skoða þetta nógu vel til að Borgarstjórn, kæra borgarstjórn, borgarfulltrúi Flokk fólksins hefur óskað eftir að tillagan sem í raun númer 4 á listanum sem þið fengu send verði tekin upp aftur og forseti ætlar að vera við því. Þannig að ég geri ráð fyrir að allir séu hér tilbúnir. Ég ætla að lesa upp þessa tillögu. Það þó tekin upp atkvæðagreiðsla. Það borist hefur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingu á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar á fundarsköp varðar röðun mála á dagskrá borgarstjórnar. Þeir sem eru samþykkir því að taka þessa tillögu inn með afbrigðum vinsamlega gefið merki og það Sjálfstæðisflokkur og Sósíalistar. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera. Og þú ætlar að sitja hjá, Kolbrún. Þú ætlar að móti. Ok, þeir sem á móti eru þá meirihlutinn, Flokkur fólksins og Vinstri grænir. Ok. Og það varðandi þessa atkvæðagreiðslu það? Já. Já. Ok. Takk. Nei, þetta var ástæðan fyrir því að forseti sagði að nú verðum við að vera eiturskörp. Það koma nokkrir fundir á ári þar sem við þurfum að fara í gegnum heljarnar atkvæðagreiðslur og það getur bara gengið ágætlega eins og núna ef við erum eiturfókusverðuð. Takk fyrir það. Við höfum oft þurft að fara í gegnum þetta með meiri látum, þannig að þetta var nú bara fínt. En þá var ég að heyra það að það eitthvað bókun að koma eða sem ekki inn í kerfinu. Það bókun út af frestun eða hvaða bókun það? Býttu nú við, ekki búið að senda hann inn eða? Nei, ég var að skrifa hana því að það var fyrir nokkuð Nei, sko, það ekki hægt að bóka við mál sem ekki á dagskrá. Fyrirgeðu, hvaða mál þetta, Kjartan? Viltu fara að þessi mikrofónu sem ég heyri þér? Þetta bókun út af tillögu okkar vinnuskólan. Vinnuskólan? Já, launin í vinnuskólanum. Hún ekki á dagskrá?
Já, en hún var tekið til afgreiðslu, eða sem sagt, það var greitt atkvæði um hana. Nei, það var ekki samþykkt að taka hana á dagskrá, þannig að hún er ekki á dagskrá. Tillagan var felld að taka hana á dagskrá. Já, það var atkvæðagreiðsla til hana, þá lítur með að bóka við atkvæðagreiðsluna. Nei. Jú. Nei, það er ekki þannig, Kjartan. Þú þekkir þetta. Já, ég þekki það. Það er hér voru tillögur sem voru felldar við það að taka þær á dagskrá, þá eru þær ekki á dagskrá. Það hefur ekki verið þannig. Já, ég er búinn að setja bókunna á óskrift og hún verið tekið fyrir, ef hún verið bókuð. Undir atkvæðagreiðslunni. Við vitum það, Líf, við vitum það. Já. Við þurfum þá að skoða það, þetta er bókun. Ef ekki undir atkvæðagreiðslunni, þá undir fundargerð borgarása sem alveg að tekið fyrir. Helga, við séum þegar með... Bókan er þar. Hvað segirðu? Þegar með bókun þar. Já, er sjálfstæðisflokkurinn bókuð þar? Já. Já, þá skiptum við bara bókun á milli okkar eins og við gerum stundum. Gerðu þið það? Já. En þetta er nákvæmlega það sem við höfum verið að ræða með fyrirvara, kæru félagar, þetta er fyrirvari. Nú megið þið skipta upp bókunum og bóka sem einstaklingar, en þið verðið að gera það í einu grænum. Einu grænum, já. Já. Já, ég tek bara, verð að taka smá fundarhlé, það er örstutt fundarhlé. Ég held að það hafi verið
hljóð í salnum, kæru félagar. Mér sýnist það sé búið að skipta þessu upp. Forseti bara ítrekar. Það algjör óþarfi að við séum að gera þetta í lokfundar. Þetta eigum við að vita löngu fyrir lokfundar þegar að bókanir verða of margar undir liðum. En mér sýnist vera komið lausn á þessu. En Kjartan, má ég þá ekki biðja þig að lesa bókunina? Og þú mátt gjarnan kveikja á þér. Já, ég kynni bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna tillögu laun í Vinnuskóla Reykjavíkur sem var hafnað að taka á dagskrá með afbrigðum. Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að tímalaun unglinga í Vinnuskóla Reykjavíkur hækki 9% á milli ára eða í samræmi við launavísitölu. Slík launaleiðrétting í þágu unglinga í vinnuskólanum grundvallaratriði sem myndi auk þess valda óverulegum útgjaldaauka fyrir borgarsjóð. Við hörmum að meirihluti Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar neiti að taka tillöguna til afgreiðslu á þessum fundi. Með launafrystingu 13 til 16 ára eru kjör þess aldurshóps skert verulega þar sem verðbólga mælist nú mikil á meðan allir aðrir kjarahópar hjá Reykjavíkurborg fá umtalsverðar kjarabætur. Öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa hækkað vinnuskólalaun sín verulega á milli ára að Reykjavíkurborg undanskilinni sem borgar nú langlægstu launin. Tímalaun vinnuskóla flestra nágrannasveitarfélagana eru nú 12% hærri en í Reykjavík og í Mosfellsbæ eru þau 17% hærri. Vinnuskólinn fyrsta reynsla þúsunda unglinga af vinnumarkaðnum. Með slíkri launafrystingu sendir meirihluti borgarstjórnar þessum unglingum slæm skilaboð og sýnir mikilvægu vinnuframlagi þeirra í þágu Reykjavíkurborgar óvirðingu. Takk fyrir það. Aðrar bókanir hafa borist og okkur ekkert að vanbúnaði en að slíta fundi. Og fundi slitið í borgarstjórn og borgarstjórn heldur í sumarleyfi 20. júní kl. 22:05.